Iya, ngurusu masigi, ya aja. Ya ko engka caleg tapoda bani, ada bangun kampung. Ini penting saya sampaikan. Pemimpin itu memang harus begitu. Jadi aja tasisala-sala gara-gara caleg, apalagi mangkoko apa. Apa iya ko caleg DPRD mani, manrasaki ko tania sapota anggotata. Sibatta massikola. Tappa massiji maneng itu. Asang halo cappo, padahal dero nakena gora. Jadi aja tasisala-sala gara-gara itu, itu kan. Muba maneng itu makkokkoe. Ini gaga. Tapi ya ko ciaki bingung magampang. Cukup istikharah. Assempajang sunna istikharah ki minta petunjuk. Ya ko engka yalengi, iyaro tatoddo. Matu ko sorimonri taneki, manero mutoddo? Saya sudah minta petunjuk dalam sholat. Dena malampe pakkutanana. Yo poko makkeda manero mutoddo? Anggotaku, tajengi jolo anggotamu. Tong pasilolongang. Itu, Pak. Tasakami pertanggungjawabanna lino tu maka rejji, Pak, ko sorimonri. Pemimpin itu jangan lihat dari depannya. Mendapat jabatan, mendapat gaji, mendapat fasilitas, itu bagian depannya. Tapi ingat bagian belakangnya. Di hari kemudian, tidak akan masuk surga seseorang kecuali tidak boleh mengangkat kakinya selangkah bergeser, kecuali ditanya semua, "Dari mana kau gunakan harta yang kau miliki? Dan hidupmu kau abdikan untuk apa?" Di hari kemudian. Aja na iyaro mayolona tita. Makanya itu, Pak, jabatannya bahaya lah. Pak, mega apa tu tau di mana jabatan, kasi jabatan punggawa si, kasi nala si, penasehat si, obe. Gapa ka? Lebih 30 SK ko bolana tapi de kena jama. De to gaga ko Penra, de gaga, de gaga. Iya, penting mapparingerrang aja. Iya. Kemudian, upasengi, usahakan banyak bersedekah. Tapi gai massidekah. Magai, nasaba yang bisa meredam murka Allah itu hanya sedekah. Nappa nia ko meki asa tau kanja pa abessa bawani. Ya ko engka passempajang na masekke, de nakkeda tu te tau kanja. Makkedani tau passempajang tapi keddi patu. Tette engka maccu itu keddi patu. Iya. Tapi namo de napassempajang te ko mabessai, tuli makkeda te we kanja payanu tu. Iya. Jadi ya ko meki yangga tau kanja okko tauwe abessaki. Sidekkaki. Nappa ni aja tetajeng aleta sogi. Kapo te keto naseto aku ya sogi pada lanu hais. Lawas sumbanga, pajaipa. Ya ko engka tau masekke kasiasi ya ko sogi makeddi. Nabitta makkeda, "Man lam yaskur qalilan falan yaskur kasiran." Nigi-nigi tau de nasukkuruki cedde maladdapi ko maegai. Makanya upasengngi, ini wasiat ulama kita. Iya ko tau kasiasi massumbang, de nulle tau sogi ekkalai sumbanganna tau kasiasi, Pak. Siaga standarna dina tau sogi kira-kira makkedaki 100 juta. Iya ko tau kasiasi siaga standarna dina makkeda 10 sebbu. Iya ko engka dina tau kasiasi 10 sebbu nassumbangang ko masigi 5 sebbu berarti 50% duina nabbereng. Iya ko engka tau sogi 100 juta dina ko bangngi tasuro gare mabbereng 50%. Berarti 50 juta nassumbangang napa pada? Mapeddi ulu. Iya. Pada-pada persenna, makanya sakka itu hitung persen bukan hitung nilai. Engka dimu 1 miliar tetap 2,5% dari 1 miliar. Engka dimu 100 miliar tetap 2,5% dari situ. Engka dimu 1 triliun tetap 2,5%, tidak berubah persennya. Iya ko engka tau kasiasi 10 sebbu dina nassumbang 5 sebbu berarti 50% duina nabbereng. Narekko engka tau sogi, iya ko 100 juta dina namelo maccuri tau kasiasi onna sumbanganna, 50 pa juta nassumbangeng nappa wedding padero 5 sebbu. Itu hebatnya orang miskin. Makanya illau dongi takasiasi matteru. Ko meloki malellung appalang. Makanya harta itu disebut fitnah. Karena di situ itu hebatnya orang miskin. Makanya aja tetajeng aleta sogi. Ya nengka tau, Pak, apalagi ko tau kasiasi biasa nengka dina 10 bisa nasa. Alam anak bawan ni dia tu sekadau goreng itu. Ya tomi tu, 100% orang peran anak bereng. Tau sogi 1 miliar dina nakkeda lam anak bawa mi turungi pusat. Makanya dermawanlah di waktu engkau miskin, karena di saat itu kau tidak bisa mengalahkan lagi di saat engkau kaya. Iya. Talomo iya memang ri wettu macipita. Iya nangka tapole cedde, iya di paggalungnge nangka tapole cedde. Meki no galungnge, apa jetta memang jo ku Puang Allah Ta'ala. Aja tattana bawang, aja taggugu bawang. Tapodang kada e Puang, dalle halala'mu rennuangngi. Tapassalamakanga Puang nangka wedding upake mabbangung masigi, nangka wedding upake bantui padakku rupa tau. Nangka wedding padecengi passikola wija-wijakku Puang. Millau dongi tu gagai makkeda we yakkegunangnga matu ko menre ka e. Yo, poko makkeda metana bejang ke kamajara cicilang oto. Ega. Oli cicila apa aja je makoko ate mage je maka galak macam jadi. Hah? Bah. Aja tamasessa, sebenarnya kita ini, Pak, banyak barang mati. Mega ladde anu masola yappunnai. Yasengnge anu masola deni pakkeguna. Ibu-ibu melli penne, ta 10 losi, asenna maneng minoki, hajjanu, hajjanu, hajjanu. Kenri taro, okki laleng lamarie. Penne ballo, monri lamari, yako memmanre, penne palastik. Iya motu pennena toli kaddikangnge toli napake. Engka lalo penne cuppe-cuppe ni banrena toli iya moparo napake, padahal engkai pennena 10 losi okki laleng lamarie maka ballo. Tegere. Cere, cere karistal. Minimal 1 juta. Lai jeje mappammulai maraja gangka madanni e. De nengka nipake. Iya motu pennoe osi toli napake. Sabboi cerena nabawa lo pasae natempele, yowe. Kunru paga. Makkotoga tau Penrange? Sirupa lasa tu pale. Iye. Awe, tapake pakeatta, Bu. Tapake iyaro barak-baratta. 40 essona tu de nipake kala minta pertanggungjawaban di yaumil akhir. Waju-waju makkoto, de na me paja melli waju-waju, penno lamarinna. Toli iya motu dastarna toli napake. Engka pa bahaya, melli sali sapa maka soli napake malleppe. Pura malleppe tauwe napakanjaki leppina napabbiringngi. Nappa sali sapa kaddikenna napake massempajang parellu. Iya lepperengnge sempajang sunna. Makkotoga tau Penrange? Maega-ega tongeng la satta tu seddi, Bu. Pakaian jangan terlalu banyak. Tabbagiangengngi wajujutta, Bu. Tassidakangngi. Maega waju-waju tu biasa de nirisseng makkeda langkape wajujukku makko, apalagi ko waju saragang. Tacciceng maneng mi napake. Pa engka metto dosana makkunrai tu depa na baju-waju na madosa. Yako me pake wajunna nasa makkedai matu te tolia mana napake, padahal de nengka nakkeda tau, alena mi makkeda. Iya tu aroane we de nengka najampangi tu makkeda-makkedana tau we maga ai tannia urusanna. Makanya aroane madari 7 tau jasana de natolaiwi. Kalalo aroane pak jasana napake kawin, napake pabbotting anakna. 22 taung napake wajujunna de natolai, makkunrai de namejaji. Oh. Kalalo majelis taklim mapeddi ulu sappa pajai, apa depa naleppa sarojaina nangka simejai. Tania to tau Penrange ro, tania to komi mero, komi mero. Makanya marepa tu acara mappa, maka de ko meki among amang okko kamponge, meki amang okko desata, amang okko pabbanuae, magampang. Cidi basipa'na Nabitta tala. Aja tasussai padatta rupa tau, amang kamponge. De'ga jamanna pak polisi na. Apalagi TNI, monro bamni ko kantoro'na. Pak desa mamma tinrona. Iyaro bawang, aja tasussai padatta rupa tau. Iyaro bawang. Iyanatu sipa'na Nabitta, yassir wala tu'assir, mudahkan dan jangan persulit. Iya ko engka gaga lomoiyangngi padatta rupa tau. Iya, oh, maka nyameng, Pak, ko mancaji imangngi alomoki, aja na malampe bacana. Lago-lago tenri nuttuna tena tuli engka mopa aqimis sholata lidulu. Wah. Iya. Kagi pu imang. Iya, aja na malampe. Na Nabitta makkada, iya ko mancaji makko paponco-poncoki bacamu. Nasaba maddupa-dupa tau maccio ko tu, engka tau jamba-jamba, engka tau mapeddi wettang. Iya. Engka tau mai pangonroang, engka tau engkai tamunna, make garupanna. Engka tau tau more-ore, engka tau bolokang, engka tau mapeddi ulu, engka tau maseka, maega rupanna, Pak. De nasirupa mi tolo mabbere jama. Magi nakkoro Nabitta nakkeda pendekkan bacaan. De namelo Nabitta ko sempajangnge mancaji sussa lokko umma'na. Itu hebatnya Rasulullah. Jangan menjadi beban. Tongengngi nassuroangang abbere jama ko, loki mabbere jama, aggangkuleangengngi, nappai podangi imangnge. Iyaro tau engka lo mabbere jama, aja musussai pappeneddinna. Jangan terlalu lama. Iya ko massempajang cadiddi ko iko mania, Pak, de to gaga tau mutajeng. Mappattaje, meki malampe, malampe. Makanya Nabitta ko massempajang cadiddi, Suratul Baqarah napalettu. Iyo pokoi matta meppa serattu Suratul Baqarah, cadde mana jamana. Iya. Tapi iya ko imam makanja tajwidna, Pak, makanja bacana, namo malampe manyametto. Iya mi komi merru-merru tona imam madodo tona, ai dega. Anak-anak maka rukka de. Masigi maka pella. Karpe mabbau kalelleang dega. Yo po masigi te ini luar biasa. Mangaseni magani. Tapi engka to tu kekuranganna masigi ko engka asena. Magampang te matinro. Ko to makkatobba juma nappai makkeda, "Alhamdulillah." Ega. Maderri mapeddi ati ko to makkatobba mage aja matinro maneng tau. Ini, makanya katobba itu de to nawedding malampe. Iya ko katobbana Nabitta paling malampe 7 menne. Tidak ada khutbahnya Nabi lebih dari 7 menit. Ada khutbahnya Nabi cuma 4 menit. Ya metoko engka pakkatobba, Pak, neppami menne makkatobba nangka tau matinro, patinro tongeng iya tu. Memang pendek, karena disunnahkan lebih panjang sholatnya dibanding khutbahnya. Itu agamata itu luar biasa. Apa iya tu tollai majjuma engka tau malasa ko tu, engka tau matoa-matoa, nasaba makkeda Nabitta kene muissengi padilana sempajang jumae, iya ko de mulle mallalengnge makkalolo ko lao majjuma. Ko de mulle makkalolo mupagaji tauwe nakka ko mulo majjuma. Itu hebatnya. Maiya makkoko tau biasa gara-gara maggalu de nalo majjuma. Tapi de to nakko tau Penrang. Aja tallalupa, tania galakna te makkareso na madeceng, tania maccana te mappikkiri mpai sogi, tania. Tania to paddoangeng pasogi tauwe, tania. Aga pale, itu hanya alat bantu. Puang Allah Ta'ala pattentui. Tania galakta makkareso, aja takkeda nasaba engka jama-jamakku mpai sogi ka, de, bikene jama-jamanna te, mega tau, Pak, pada-pada buka toko, pada-pada mawale, tapi engka tama burung gareja. Engka to serra mittama. Engka to tokke mittama. Engka to memang wale. Pada-pada mappatettong, sideppe, tapi tidak semua diberikan rezeki oleh Allah. Aja tamasela makkeda kenre lai sappa dalle'e, malaeka'e naita bolata, naita, naisseng tokki. Allah sudah mengutus malaikat untuk membagi rezeki. Majami ko de to makkareso. Nasaba nalemma i dalle'na Puang Allah Ta'ala ko cappa nakkareso. Iya ko makkareso te ampunan dosa. Nakkaresoki. Aja tonro bawang, mappale, nacecca to Puang Allah Ta'ala tau kuttue. Iya, toli mangillau mi bawang, anu cedde Puang, anu cedde, anu cedde, ai tau kunru iya tu. Iya. Akkaresoki. Tapi tania galakta, iya nadapi wettunna apa pisau. Iya na menre na manu'e maccekkeng aja to na takkareso, iya tu nakkeda gurutta tu manu'e nita malaeka'e. Kega wettu nano manu'e, kega wettu noni manu'e, kega wettu nenre maccekkeng. Iya ko dena nama, iya ko menre ni maccekkeng manu'e, makkeda itu sitokna tau panrita, enre tono salaini jama-jamammu. Magai, dena tu nabbarakka ko tu ko mujama mopi. Iyanatu nakkeda gurutta, hindari mencari rezeki di malam hari. Nasaba jarang tu dalle wenni yappamanareng. Tu pasenna gurutta. Tacoba-coba ni gare mite ko engka tau tuli makkareso esso wenni. Pappangoto passangking na majjama wenni. Makkotomi tu. Iya naenre masolati otona. Pattassi lettu tette 11 wenni. Napura mattarima takkancitoi masinana. Iya. Tanama-namai gare. Pappalario to wenni. Tita tigare. Kagana sororang. Jadi ada memang itu ukuran-ukuran dalam ilmu hikmah, Pak. Termasuk kedua jama-jamanna te ladde gurutta jama. Biasa napodanga, iya ko engka gaga meko majjama na, iya dua aja lalu mujamai, anu halala. Tapi mabela tu barakka. Nomoro siddi, mabbalu wae. Air galong. Makkedai gurutta, iya tomi tu muanrewe. Iya nengka pangusaha galo, de tu gana sororeng. Yang kedua, passensong. De to tu ga madeceng. Iyami tu madeceng padangkang ajue. Ko passensong de tu gana deceng. Namo tu bolana de tu nulle pajajiwi. Padahal aju najama. Tegere. Itu dua hal yang dia, de wissengngi makkeda magi. Alasannya kemarin gurutta ketika saya tanya, iyaro passensongnge na, naunu ajue na de nasiddimi tu naunu, tuli mabbunu matteru. Padahal sesuatu itu diperintahkan untuk ditanam supaya bisa bersedekah untuk alam. Yang kedua, pabbalu wae, iyatu wae napagaratis Puang Allah Taala, passidekkana Puang lokko atanna, tapi mubalui mabela tu barakka. Itu wasiatna gurutta. De taparessa-ressa moi. Ko engka pabbalu gallo sogi, podokkoro pole gallonna. Titai, kecuali es batu tidak masalah karena sudah diproses. Jadi, ya, tapi aja mo tasoroi di pabbalu gallongnge. Akkada kammai de natu gaga. Mesti ada pekerjaan lain yang kita lakukan. Iya. Makkeda gurutta aja na koro maddennuangeng. De tu ga musororeng na. Nah, itu. Pak megangi tu ongkosokna, megangi tu akkasolangenna ne mappedecenna lokko riko. Itu pesanna gurutta. Dan saya wallahu a'lam, itu pesan ulama seperti itu. Itu ilmu-ilmu hikmah, Pak, begitu. Iyanatu tomatoa riolo makkeda pemmali makko, pemmali makko, itu paddissengeng makkoro. De naweddingi pasala makkeda iyako mujame de mumadosa, tapi engka dampakna ko kehidupanmu. Makkiro. Pada mitu ko to manre de tu nawedding maliweng limae, Pak. Lenna ianrewe, nangka cinnai mabela. Taputara iyarega tillawi ko te tabe tapampengeng. De aja tamasiri millawi. Aja naliweng limata, pakatu to manre pada eskapatore limanna. Cenne-cenne. Pokoknya yolota tala. Dan itu sunnah Nabi memang. Makkeda to panrita, iya nangka tau manre na majjulekka limanna, na angka na anre nalangkahi, de napole dalle'na itu teko de naurusu. Iya natannia alena murusu, de nalai dalle'na. Tapi iya kongka tau iya miokkoi yolona nala, maka ita iya tu, iya kongka agaga tauwe murusukeng. De nangka niallupai ko mabbage-bage tauwe. Itu barakka'na itu. Makanya kan dalam kitab-kitab hikmah itu kan banyak. Namega ni nalanggar te makkokkoe. Nomoro siddi nattengi mappake sope, pakaian yang robek. Itu ndak boleh. Itu menolak rezeki 40 hari. Dena me madeceng tu te tuli mappake sope, anu pake sope. Na iya anakta makkokko anak muda, anak daraewe, baru sulara'na nasope uttuna. Itani gare. Padahal ini larangan, Pak. Nagi Nabitta nalena jai sendiri pakaianna. Karena dulu itu jarang pakaian. Makanya Nabi sendiri yang menjahit karena dia itu yang mau pakai. Upi di makkokko ya tungka sope. Yang kedua, usahakangngi salaiwi jama-jamangnge ko meni labu matanna essoe. Nasaba okkoni tu tattala jingnge, di situlah penyakit muncul. Mabela tu itu barakka. Yopui di anak darata ko meni labu matanna essoe, nappa manengngi massu mappoto. Samset gere. Itu gere. Setang. Ini gere. Masalah sisala memang. Iya, makanya saya sampaikan ada beberapa hal itu. Ya makkeda to panrita ko massappa-sappa dalle ko nak manu'e muaccori. Ya nenre na manu'e maccekkeng api sautono. Ya nano manu'e no tono. Ya natu nakkeda gurutta aja musalai masigi ko pusa mopo supaya de napusai ko dalle. Kega yaseng, iya ko mapettang mopi tanae muassu pole masigi e tu marejji tu musappa dalle. Tapi iya ko masieppi pita-pitanae muassu malomo tu dalle e murusu. Inatu ampai ko pure massempajang subuh sure monro massikkiri. Masieppi pita-pitanae nappa tollo galungnge pappasae makkoto, namakapoi ka pappasa depa najokka passempajang subuh najokka. Tapi de to nako atau penrange. Palallu dalle maneng iya tu. Nah, ini saya wasiatkan. Rasulullah sudah mengajarkan itu, Pak Bu. Onroki massikkiri, dena lao kega. Magai, iya tu usaha dua rupa, engka usaha melalui tangan bekerja, engka usaha melalui doa. Iya paddoangengnge jalur pintu langit. Iya makkaresoe melalui jalur pintu tanah. Igabungkangi dua-duanya. Akkaresoki tillau doang. Engka to tu tau, Pak, dena nakkareso, millau doammi nasaba jama-jamanna pada Pu Imang. Jama-jamanna imangnge masigi naurusu, umat dia urus. Engka doa khususna tu imangnge supaya ipaturungangi dalle. Ngo de nakkareso, engka to yalengi nasaba jama-jamanna memang. Yo pudi tania imang, akkaresoki. Ya Pak Imang engka. Cukup nabaca, "Wa subbatu alayya rizqa subbatu rahmatin fa anta raja'a qalbil kasirin minal khabats." Ko pura massempajang mangaribi, suruh baca 11 kali dan sholat subuh. Tiga kali setiap selesai sholat fardu. Insya Allah, ya nangka modal ko tu kampong engka nalolongeng. De napaja tu te pampeangengngi agaga. Nah, itu paddoangenna imangnge. Tapi imam ya, aja tosi naidi masyarakat e malai tau kuttui matu. Napalani Pu Imang kapang. Katu dalle, natasakame tu membaca Waqiah. Nangka moje he, sempajang sunat duha, patanrakang. Artinya patanraka, dua rakaci dibere selleng, aja nakurang eppa. Pak Nabitta makkada, de nakasia-sia tu teko massempajang sunat duha mui patanraka la yase. Minimal empat rakaat. Tapi yang kesempajang sunat duha, saya sampaikan ini dari Anas bin Malik. Itu hadis marfu, langsung dari Nabi. Rasulullah mau berwasiat, sholat sunat duha di awal waktu. Yana tette 7, adduhaki. Sekarang kan waktu syuruk itu jam 5 lewat 40 menit. Itu waktu syuruk masuk. Jadi waktu duha itu sekitar jam 6 lewat 20 menit. Tamani duha. Jadi sekitar setengah 7, adduhaki dua rakaat sempajang. Dipisahkan ini. Duha dua rakaat. Rakaat pertama sesudah Fatihah tabaca ayat kursi ke-10. Rakaat kedua sesudah Fatihah tabaca qul huwallahu ke-10. Maka di Nabitta, siapa yang mengerjakan sholat ini di awal waktu di duha, membaca dua surah ini, membaca dua ini tadi, ayat kursi dengan Al-Ikhlas masing-masing 10 kali. Maka di Nabitta, iya tu tauwe pura namasewi Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nakkeda tau pattasawufu e riolo, aja lalo na de mujama iya sempajangnge namo cicemmi seumur hidup. Supaya pura ko tama ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Tapalamo panguppuna to? Ayat kursi akka 10 raka pammulangnge. Raka kedua, qul huwallahu akka 10. Dipisahkan ini, dikerjakan di awal waktu. Ko purani madduha dua rakang, tapappisauni. Tette-tette 9pi matu, nappa tasambungi ko meki sambungi. Atau jam 8. Jadi dua dikerjakan di awal, dipisah. Jadi ko engka pejabat, ya tamelo lo kantoro e, meni lo kantoro e, tajamani, itu bisa sampai jam 7. Tajamani ya sempajang sunat ki jolo nappa jokka, supaya mabbarakka. Itu pejabat luar biasa, Pak. Apalagi ko ki kantorona, sebelum memulai aktivitas, sempajang sunat ki. Tapi saya wasiatkan, iya ko puraki massempajang tahajud atau sebelum sholat tahajud, assempajang sunat istikharah ki. Setiap malam mestinya istikharah, Pak. Apalagi kalau pejabat, ini pejabat, semua orang yang butuh di yang istilahna alena handle di kebijakannya, istikharah laloki. Aja nengka pemasalatan apa ki massempajang sunat istikharah. Istikharah itu dikerjakan setiap malam. Cuma narekko engka masalah marejji selesaikan, ulang dikerjakan. Mestinya itu istikharah ko patunjukna atau panrita, kerjakan selesai sholat tahajud. Assempajang sunat istikharah ki. Carana, pangolo ko Puang Allah Ta'ala, idi pitteranga po yang terbaik yang saya harus jalani. Iyanatu nakkeda tomatoatta riolo, ko engka mena pigau, de piga pappakedoku, apa nattoka nakiyakini meto makkeda de, namo wurusu de to naselesai. Manrasa-rasa bamma lao ko laoka. Jadi engka memang to patunjuk nasaba Puang Allah Ta'ala pitterangi jama-jamang. Makanya biarkan Allah yang menghandle kita setiap hari. Serahkangngi sepenuhnya. Aja naidi makkeda makanja kapa ko makki makanja, istikharahkan memang ni ko wenni. Iya makkeda meloi jama ko baji siesso, istikharahkan memang. Talengnga po yang terbaik, kasih kemudahan semua. Itu aja. Iya ko meloki leppa pole masalah, ini dari Syekh Syekh Al-Maliki dan para ulama-ulama waliullah itu mengajarkan. Saya sering ceramahkan juga ini. Tale lima atautta, palenna yokko wettatta sebelah kiri. Jadi tangan kanan dibawa ke perut sebelah kiri. Ibu jari agak didorong naik ke dekat jantung. Nappa ipalenna, naibaca Alam Nasrah akkatellu, Qul Huwallahu akkatellu, nappa Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qauli, Rabbi yassir wa la tuassir akkatellu. Magai? Supaya kongka urusatta, engka masalata, tauwe selesaikan. Dimudahkan semua dan tidak ada anak-anak kita yang palkan itu. Tapalamo to? Alam Nasrah. Ipalenna, ko to pura massempajang parellu ya, sebelum massempajang sunna. Ya ko purani doa bersama, sebelum makkedde, tapalenna i lima atautta sebelah kiri, ko wettang sebelah kiri. Kemudian baca itu Alam Nasrah tiga kali, Al-Ikhlas tiga kali, baru Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qauli, Rabbi yassir wa la tuassir, akkatellu. Nappaki makkedde massempajang sunna. Iya kongka aga-aga yoloi pak susah, insya Allah dimudahkan semua. Apalagi para pejabat yang menghadapi berbagai macam persoalan. Itu penting. Supaya selesai memang inappaki engka. Itu barakahnya. Ada-ada saja yang mengurus itu, Pak. Dimudahkan itu. Degaga tau kasiasi ko iyatu najama. Degaga wija-wijanna kasiasi ko iyatu namalkan. Itu tu barakah. Karena surah Al-Insyirah itu adalah satu surah yang memberikan diangkat derajatnya orang. Makanya tiap upau, maka de kongka tau matoa bisa mengamalkan, orang tua, santri, orang tua punya engka anakta, mahonor-honor mi kasi, ibunya mengamalkan. Kalau suami, istrinya mengamalkan. Suruh baca Alam Nasrah 100 kali dalam satu hari. Jangan kurang dari 100. Insya Allah, de nancaji anak guru tu akan terus diangkat derajatnya. Tapi aja takkeda Alam Nasrah, Alam Nasrah, Alam Nasrah, Alam Nasrah, Alam Nasrah. Dibaca satu surah. Insya Allah itu akan diangkat. Makanya ibu-ibu doakan suamita. Nasaba okko to sidi nataro Puang Allah Ta'ala pintunna paddoangeng. Wanita itu sebenarnya diberikan kemudahan untuk berdoa. Iya roanewe diberikan anu kekuatan untuk bekerja. Makanya simbol wanita berdoa, simbol laki-laki berusaha. Aja tapasibalikangi. Idi tosi mangatoro. Stres lakkai. Karena doanya wanita lebih cepat diijabah. Istrinya Pak Camat hadir, doakan Pak Camat. Doakan beliau karena menghadapi berbagai macam masyarakat. Iya, engka tau makarejji yatoro, Pak. Engka tau matanre pahanna marejji yatoro, tau madodo pahanna marejji to yatoro. Tette makko. Tau de napahang liwa parejjina yatoro. Tau matanre sikolana melo yaseng jago. Tau de gaga pahanna ipapahangi de nulle pahangi. Maka memang rejji. Pejabat itu susah. Pada mui Pak Bupati, nabangungi lalengnge makanja, manoko i tauwe, naseng siponenna aspal lalengnge, cappu manukku naleppoto. Wettunna de dibangun lalengnge, naseng maka sola lalengnge, padami lalengnge lao galung, maka ke protesna. De metto gaga memuaskan orang tidak bisa, Pak. Semua orang. Pada mui Pak Desa begitu juga. De gaga, pasti ada masalah. Makanya serahkan sepenuhnya kepada Allah. Istrinya kepala desa, istrinya Pak Camat, istrinya masyarakat, tillau doangengngi lakkaita. Karena tiga kali lebih cepat doata diijabah dibanding suami. Makanya kongka lakkai macanring, tillau doangengngi. Tapi aja na doa angkat tangan, doa sholat. Okkoki sempajangnge. Kongka gaga, Bu, meki masija sempajangnge nappa mello doang. Suju paccappurengnge onroi mangillau. Apa iya tu sempajangnge de na melalui jalur malaikat. De na melalui jalur perintah. Tapi iya ko sempajang melalui jalur Allah dengan hamba. Sisalah. Pada kongka sura, nakkomi Pak Camat ititip, ni suro tillau ko Pak Bupati. Mega tu leko-lekona. Tijo lao kantoro'na. Nappa nabawa lao ko kepala dinas. Nappa natitip, dalle moko lettui. Itu. Iya ko sempajang tidak melalui itu, langsung komunikasi hamba dengan Tuhannya. Makanya ko maccanringi lakkai, taja tillau doang, assempajang. Apa iya tu paddoangengnge kami si pini laporo. Yako maccanringi ko suattui tillau doa, depa tu nilaporo, nacata'mi malaika. Esso Aha, cata si malaika. Esso Sining nacata, mesani botting lakkai ta depa dilaporo. Tapahani? Iya, iya ko sampaja, iya tajamamoi, langsung. Iya tajamai, langsung. Makanya tu nakkeda Nabitta tu sampajangnge pakkakkasa napaturu Puang Allah Ta'ala untuk sipabbicara langsung ataena Puangnge. Iya tania perantara malaika, iya tu ko malaika Kamisi nalaporo. Iya ko millau doangngi nalaporo, ko Siningngi tillau, Salasa, Araba nacata maneng. Ina tu ampai pa mega tu to, Sining millau sapeda, Salasa millau motoro, Araba millau oto. Namo malaika e malasa ulu to. Asa desa kada ke gaji ilaporo. Ini re. Tapi kalau sholat itu langsung, makanya ibadah apapun pasti ada sholatnya. Musafir, ada doa musafir. Tapi kenapa ada sholat sunat musafir? Karena iya ko paddoangeng mesa rewe ni depa nilaporo. Iya ko massempajangnge tajokkai laporo toni. Tajamai laporo toni, engka yaseng istihara, engka yaseng hajat. Tapahang ya? Yang terakhir, saya wasiatkan, aja tamabela mala dasar. Ini saja yang kita ambil. Nabitta kita peringati maulidnya setiap tahun. Magi Nabitta niperingati kelahiranna? Engka ga tau iperingati kelahiranna, Pak? Orang hebat itu diperingati kematiannya. Disebut haul. Gus Dur itu diperingati kematiannya. Kiai Hasyim Asy'ari diperingati kematiannya. Ulama-ulama kita selalu kematiannya. Engka ga tau panrita mati peringati kelahiranna? Degaga. Tapi kenapa Nabi tidak diperingati kematiannya? Justru kelahirannya. Itu pesan bahwa Nabi tidak pernah mati untuk umatnya. De nengka namate Nabitta, justru dia hidup. Makanya tu ko kiringang bere sallang Nabitta, de tu to makkeda almarhum, de tu to makkeda ila ruh, tidak. Aga pe makkedaki ila hadratil Mustafa. Itu beda. Yo poko tau mate tu makkedaki ila ruh atau ila arwah. Napi baca Fatihah, kalau Nabitta tidak. Nabi Isa diperingati kelahirannya memang karena dia belum mati. Karena dia hanya diangkat ke langit. Coba. Itu hebatnya Rasulullah. Makanya tapegaiwi massalawa, Pak, Bu. Nasaba salawat e koneksi langsung. Nappani ibadah yang dua jalurnya itu cuma salawat. Yako massalawaki, syafaat lokko Nabitta. Yako massalawaki, paddoangeng addampengeng pole malaika. Yako massalawaki, Puang Allah Ta'ala maseki. Jadi satu-satunya ibadah yang tiga jalur, paddoangeng malaika, passalama pole Puang Allah Ta'ala, syafaat pole Nabitta. Yaitu ampai ibadah ta bagi dua mana, Pak, engka sunnah, engka wajib. Puasa wajib, engka puasa sunnah. Haji wajib, engka umrah sunnah. Syahadat wajib, engka sholawat sunnah. Zakat wajib, engka sedekah sunnah. Magi nengka sunnah? Karena sunnah lari ke syafaat, yang wajib lari ke pammase. Iya ko de tu lolongeng pammase, okopi syafaat malolongeng. Makanya aja tasalai sempajang sunnah. Aja tasalaiwi. Makanya tu ampe tomatoatta riolo ko mappasusakkai tette engka lebbinna. Makkedagai, passidekka supaya ko de ulolongengngi pammasena Puang ko pa syafaatna Nabitta. Itu kuncinya. Jadi semua itu ada timbangannya, Pak. De to gaga tu tau, Pak, aja mo tamaselang. Saya itu selalu penceramah yang mungkin salah satu dari sekian banyak penceramah yang selalu mengajak orang memudahkan dalam ibadah. Aja tasussai aleta. Malomo lalengnge, Pak, yola, insyaallah. Magi wakkeda malomo, purani laiyolo Nabitta millau doangengngi. Iya ko laleng kuburu natajengngi Nabitta. Sudah dia minta, ada ayat ini yang kau baca. Di padang mahsyar, Nabi menunggu kita. Di pintu surga Nabi, di dalam neraka pun Nabi menunggu kita. Berbolak-balik Rasulullah mengambil umatnya di dalam neraka. Aja tamaselang, tapi gai bawanni sholawat lao ri Nabitta supaya kita bisa mendapatkan syafaat. Iyanaro taala tuli iyanaro Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Iya ko tania ro kada bani sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Itu salawat Nuru Muhammad. Ada salawat, Pak, namanya salawat istighosah. Oke, meno Pak galungnge. Iya ko meki millau doang, mudah ditembus, diijabah doanya, pakai salawat istighosah. Iya ko engka gaga mi pammulai, meki millau doang, tapake jolo iyaro. Misalna meki mampo, atau meki maggugu, tabaca jolo hajaki 23 nappaki mikenna, nappa ipano. Bibi makkotoro ko mela pasako empangnge. Ikan ataupun udang, iyaro dibaca. Salawatnya itu agak simple. Tapi namanya salawat istighosah. Ini yang dibaca supaya doa itu bisa mustajabah. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an bi izzati. Itu dibaca 33 kali. Tapalani. Depa. La ulangi pemeng. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an bi izzati. Baca 33 kali baru minta apa yang kita hajatkan. Insya Allah dikabulkan itu. Iya. Ko dena meturu bosie itu bisa kita pakai. Itu namanya salawat istighosah, salawat yang bisa menembus pintu langit. Tapala moto? Demo pa? Wah, makunru-kunru tonga tu seddi. Makanya Pak, ko puraki Iya, ngurusu masigi, ya aja. Ya ko engka caleg tapoda bani, ada bangun kampung. Ini penting saya sampaikan. Pemimpin itu memang harus begitu. Jadi aja tasisala-sala gara-gara caleg, apalagi makkokko apa. Apa iya ko caleg ke DPRD mani, manrasaki ko tania sappota anggotata. Sibatta massikola. Tappa massiji maneng itu, asang halo cappo, padahal dero na kena gora. Itu gede. Muba maneng itu makkokkoe. Jadi gaga. Tapi ya ko ciaki bingung magampang. Cukup istikharah. Assempajang sunna istikharah ki minta petunjuk. Ya ko engka yalengi, iyaro tatoddo. Matu ko sori monri taneki, mana ro mutoddo? Saya sudah minta petunjuk dalam sholat. Dena malampe pakkutanana. Yo poko makkeda mana ro mutoddo? Anggotaku, tajeng jolo anggotamu. Toma pasilolongeng. Itu, Pak. Tasa kami pertanggungjawabanna lino tu maka rejji, Pak, ko sori monri. Pemimpin itu jangan lihat dari depannya. Mendapat jabatan, mendapat gaji, mendapat fasilitas. Itu bagian depannya, tapi ingat bagian belakangnya. Di hari kemudian, tidak akan masuk surga seseorang kecuali tidak boleh mengangkat kakinya selangkah bergeser, kecuali ditanya semua, "Dari mana kau gunakan harta yang kau miliki? Dan hidupmu kau abdikan untuk apa?" Aja na iyaro bayolona tita. Makanya itu, Pak, jabatannya bahaya ladde. Apa mega apa tu tau tuli mala jabatan, kasi jabatan punggawa si, kasi nala si, penasehat si, obe. Ega paga. Lebbi 30 SK okko bolana tapi de kana jama. De to gaga ko penra, de gaga, de gaga. Iya, penting mapparingerrang aja. Iya. Kemudian, upasengi, usahakan banyak bersedekah. Tapi gai massidekka. Magai? Nasaba yang bisa meredam murka Allah itu hanya sedekah. Nappa nia ko meki asa tau kanja pa abessa bawanni. Ya ko engka passempajang na masekke, de nakkeda tu te tau kanja. Makkedami tau passempajang tapi keddi patu. Nah, itu. Tetta engka maccu itu keddi patu. Iya. Tapi namo de na passempajang te ko mabessai, tuli makkeda te we kanja payanu tu. Iya, itu kere. Jadi ya ko meki yangga tau kanja okko tauwe abessaki. Sidekkaki. Nappa ni aja tatajeng aleta sogi. Maka apa te keto naseto aku ya sogi pada lanu hais. Lawas sumbanga, pajaipa. Ya ko engka tau masekke kasiasi ya ko sogi makeddi. Nabitta makkeda, "Man lam yaskur qalilan falam yaskur kasiran." Nigi-nigi tau de nasukkuruki cedde maladdapi ko maegai. Makanya upasengi, ini wasiat ulama kita. Iya ko tau kasiasi massumbang, de nulle tau sogi ekkalai sumbanganna tau kasiasi, Pak. Siaga standarna dina tau sogi kira-kira makkedaki 100 juta. Iya ko tau kasiasi siaga standarna dina makkeda 10.000. Iya ko engka dina tau kasiasi 10.000 nassumbangang ko masigi 5.000 berarti 50% duina nabbereng. Iya ko engka tau sogi 100 juta dina ko bangnge tasuro gare mabberengngi 50%. Berarti 50 juta nassumbangan apa pada? Mapeddi ulu. Sigere. Pada-pada persenna, makanya sakka itu hitung persen, bukan hitung nilai. Engka dimu 1 miliar, tetap 2,5% dari 1 miliar. Engka dimu 100 miliar, tetap 2,5% dari situ. Engka dimu 1 triliun, tetap 2,5%. Tidak berubah persennya. Iya ko engka tau kasiasi 50 sabbu dina nasumbang 5000, berarti 50% duina nabbereng. Narekko engka tau sogi, iya ko 100 juta dina namelo maccori tau kasiasio nasumbanganna, 50 pa juta nasumbangan nappa wedding padero 5000. Itu hebatnya orang miskin. Makanya illau dongi takasiasi matteru. Ko meloki malellung appalang. Makanya harta itu disebut fitnah. Karena di situ. Makanya aja tatajeng aleta sogi. Ya nengka tau, Pak, apalagi ko tau kasiasi biasa nengka dina 10 mi sabbu nasa. Ala mana bawang ni, de to sekadau gorang itu. Ya tomi tu, 100% warang paranna nabbereng. Tau sogi 1 miliar dina nakkada ala mana bawang mi naturungi pusa. Makanya dermawanlah di waktu engkau miskin, karena di saat itu kau tidak bisa mengalahkan lagi di saat engkau kaya. Iya. Talomo iya memang ri wettu macipita. Iya nengka tapole accedde, iya di paggalungnge nengka tapole accedde. Meki no galungnge, apa jetta memang ijo ko Puang Allah Ta'ala. Aja tattana bawang, aja taggugu bawang. Tapodang kada Puang, dalle halalakmu rennuangnge. Tapassalamakanga Puang, nengka wedding upake mabbangung masigi, nengka wedding upake bantui padakku rupa tau, nengka wedding padecengi passikola wija-wijakku Puang. Millau dongi tu gagai makkeda we yakkegunanga matu ko menre kae. Yo poko makkeda metana bejang ke kamajara cicilang oto. Ega. Oli cicilang apa aja je makokko ate mage je na maka galak macicil. Tapi de to nakko tau Penrange di. Hah? Bah. Aja tamasessa. Sebenarnya kita ini, Pak, banyak barang mati. Mega ladde anu masola yappunnai. Yasengnge anu masola de ni pakkeguna. Ibu-ibu melli penne, ta 10 losi, asenna maneng minoki, hajjanu, hajjanu, hajjanu. Kenri taro, okki laleng lamarie. Penne ballo, monri lamari, yako memmanre, penne palastik. Iya mo tu penne na toli kaddikangnge toli napake. Engka lalo apenne cuppe-cuppe ni banrena toli iya mo paru napake, padahal engkai pennena 10 losi okki laleng lamarie maka ballo. Tegere. Cere, cere karistal. Minimal 1 juta. Lai jeje mappammulai maraja gangka madanni e. De nengka ni pake. Iya motu pennoi osi toli napake. Sabboi cere'na nabawa lo pasae natempele, yowe. Kunru paga. Makkotoga tau Penrange? Sirupa lasa tu pale. Iye. Awe, tapake pakeatta, Bu. Tapake iyaro bara-baratta. 40 essona tu de ni pake kala minta pertanggungjawaban di yaumil akhir. Waju-waju makkoto, de na me paja melli waju-waju, penno lamarinna. Toli iya mo tu dastarna toli napake. Engka pa bahaya, melli salisapa maka soli napake malleppe. Pura malleppe tauwe napakanjaki leppina napabbiringngi. Nappa salisapa kaddikenna napake massempajang parellu. Iya lepperengnge sempajang sunna. Makkotoga tau Penrange? Maega-ega tongeng lasatta tu seddi, Bu. Pakaian jangan terlalu banyak. Tabbagiangengngi wajujutta, Bu. Tassidakangngi. Maega waju-waju tu biasa de nirisseng makkeda langkape wajujukku makko, apalagi ko waju saragang. Tacciceng maneng mi napake. Pa engka metto dosana makkunrai tu depa na baju-waju na madosa. Yako me pake wajunna nasa makkedai matu te tolia mana napake, padahal de nengka nakkeda tau, alena mi makkeda. Iya tu aroane we de nengka najampangi tu makkeda-makkedana tau we maga ai tannia urusanna. Makanya aroane maderri 7 tau jasana de natolaiwi. Kalalo aroane pak jasana napake kawin, napake pabbottingi anakna. 22 taung napake wajujunna de natolai, makkunrai de na mejaji. Oh. Kalalo majelis taklim mapeddi ulu sappa Pak Jaya, Pak depa naleppa sarojaina nangka simejai. Tania to tau Penrangero, tania to komi mero, komi mero. Makanya marepa tu acara mappa, maka de ko meki amang okko kampongnge, meki amang okko desata, amang okko pabbanuae, magampang. Cidi basipa'na Nabitta tala. Aja tasussai padatta rupa tau, amang kampongnge. De'ga jamanna pak polisi na. Apalagi TNI, monro bamni ko kantoro'na. Pak desa mamma tinrona. Iyaro bawang, aja tasussai padatta rupa tau. Iyaro bawang. Iyanatu sipa'na Nabitta, yassir wala tu'assir, mudahkan dan jangan persulit. Iya ko engka gaga lomoiyangngi padatta rupa tau. Iya. Oh, maka nyameng, Pak. Ko mancaji mangi alomoki, aja na malampe bacana. Lago-lago tenri nuttuna tena tuli engka mopa aqimis sholata dulu. Wah. Iya. Kagi Pu Imang. Iya, aja na malampe. Na Nabitta makkada, iya ko mancaji makko paponco-poncoki bacamu. Nasaba maddupa-dupa tau maccio ko tu, engka tau jamba-jamba, engka tau mapeddi wettang. Iya. Engka tau mai pangonroang, engka tau engkai tamunna, maka garupanna. Engka tau more-ore, engka tau bolokang, engka tau mapeddi ulu, engka tau maseka, mai garupanna, Pak. De nasirupa mi tolo mabbere jama. Magi nakkoro Nabitta nakkada pendekkan bacaan. De namelo Nabitta ko sempajangnge mancaji sussa lokko umma'na. Itu hebatnya Rasulullah. Jangan menjadi beban. Tongengngi nassuroangang abbere jama ko, loki mabbere jama, aggangkuleangengngi, nappai podangi imangnge. Iyaro tau engka lo mabbere jama, aja musussai pappeneddinna. Jangan terlalu lama. Iya ko massempajang cadiddi ko iko mania, Pak, de to gaga tau mutajeng. Mappattaje, meki malampe, malampe. Makanya Nabitta ko massempajang cadiddi, Suratul Baqarah napalettu. Iyo, pokoi matta meppa serattu Suratul Baqarah, cadde mana jamana. Iya. Tapi iya ko imam makanja tajwidna, Pak, makanja bacana, namo malampe manyametto. Iya mi ko mi merru-merru tona, imam madodong tona, ai dega. Anak-anak maka rukka de, masigi maka pella. Karpe mabbau kalelleang dega. Yo po masigi te ini luar biasa. Mangaseni magani. Tapi engka to tu kekuranganna masigi ko engka asena. Magampang te matinro. Ko to makkatobba juma nappai makkada, "Alhamdulillah." Ega. Maderri mapeddi ati ko to makkatobba mage aja na matinro maneng tau. Ini, makanya katobba itu de to nawedding malampe. Iya ko katobbana Nabitta paling malampe 7 menne. Tidak ada khutbahnya Nabi lebih dari 7 menit. Ada khutbahnya Nabi cuma 4 menit. Ya metoko engka pakkatobba, Pak, neppami menne makkatobba nangka tau matinro, patinro tongeng iya tu. Memang pendek, karena disunnahkan lebih panjang sholatnya dibanding khutbahnya. Itu agamata itu luar biasa. Apa iya tu tollai majjuma engka tau malasa ko tu, engka tau matoa-matoa, nasaba makkeda Nabitta kene muissengi padilana sempajang jumae, iya ko de mulle malalengnge makkalolo ko lao majjuma. Ko de mulle makkalolo mupagaji tauwe nakka ko mulo majjuma. Itu hebatnya. Maiya makkoko tauwe biasa gara-gara maggalu de nalo majjuma. Tapi de to nakko tau Penrang. Aja tallalupa, tania galakna te makkareso na madeceng, tania maccana te mappikkiri mpai sogi, tania. Tania to paddoangeng pasogi tauwe, tania. Aga pale, itu hanya alat bantu. Puang Allah Ta'ala pattentui. Tania galakta makkareso, aja takkeda nasaba engka jama-jamakku mpai sogi ka, de, bikene jama-jamanna te, mega tau, Pak, pada-pada buka toko, pada-pada mawale, tapi engka tama burung gareja. Engka to serra mittama. Engka to tokke mittama. Engka to memang wale. Pada-pada mappatettong, sideppe, tapi tidak semua diberikan rezeki oleh Allah. Aja tamasela makkeda kenre lai sappa dalle'e, malaeka'e naita bolata, naita, naisseng tokki. Allah sudah mengutus malaikat untuk membagi rezeki. Majami ko de to makkareso. Nasaba nalemma i dalle'na Puang Allah Ta'ala ko cappa'na kareso. Iya ko makkareso te ampunan dosa. Nakkaresoki. Aja tonro bawang, mappale, nacecca to Puang Allah Ta'ala tau kuttue. Iya, toli mangillau mi bawang, anu cedde Puang, anu cedde, anu cedde, ai tau kunru iya tu. Iya. Makkaresoki. Tapi tania galakta, iya nadapi wettunna apa pisau. Iya namenre na manu'e maccekkeng aja to natakkareso, iya tu nakkeda gurutta tu manu'e nita malaeka'e. Kega wettu nano manu'e, kega wettu noni manu'e, kega wettu nenre maccekkeng. Iya ko dena nama, iya ko menre ni maccekkeng manu'e, makkeda itu sitongeng to panritae, enre tono salaini jama-jamammu. Magai, dena tu nabbarakka ko tu ko mujama mopi. Iyanatu nakkeda gurutta, hindari mencari rezeki di malam hari. Nasaba jarang tu dalle wenni yappamanareng. Tu pasenna gurutta. Tacoba-coba ni gare mite ko engka tau tuli makkareso esso wenni. Pappangoto passangking na majjama wenni. Makkotomi tu. Iyana enre masolati otona. Pattassi lettu tette 11 wenni. Napura mattarima takkancing toi masinana. Iya. Tanama-namai gare. Pappalario to wenni. Taita tigare. Kakana sororang. Jadi ada memang itu ukuran-ukuran dalam ilmu hikmah, Pak. Termasuk engka dua jama-jamang nate ladde gurutta jama. Biasa napodanga, iya ko engka gaga meko majjama na, iya dua aja lalo mujamai, anu halala. Tapi mabela tu barakka. Nomoro siddi, mabbalu wae. Air galong. Makkedai gurutta, iya tomi tu muanrewe. Iya nengka pangusaha galo, de tu gana sororeng. Yang kedua, passensong. De to tu ga madeceng. Iyami tu madeceng padangkang ajue. Ko passensong de tu gana deceng. Namo tu bolana de tu nulle pajajiwi. Padahal aju najama. Tegere. Itu dua hal yang dia, de wissengngi makkeda magi. Alasannya kemarin gurutta ketika saya tanya, iyaro passensongnge nak naunu ajue na de nasiddi mitu naunu, tuli mabbunu matteru. Padahal sesuatu itu diperintahkan untuk ditanam supaya bisa bersedekah untuk alam. Yang kedua, pabbalu wae, iyatu wae napagaratis Puang Allah Taala, passidekkana Puang lokko atanna, tapi mubalui mabela tu barakka. Tu wasiatna gurutta. De taparessa-ressa moi. Ko engka pabbalu gallo sogi, podokkoro pole gallonna. Itai, kecuali es batu tidak masalah karena sudah diproses. Jadi, tapi aja mo tasoroi di pabbalu gallongnge. Makkeda kammai de natu gaga. Mesti ada pekerjaan lain yang kita lakukan. Iya. Makkeda gurutta aja na koro maddennuangeng. De tu ga musororeng nak. Nah, itu. Pak megangi tu ongkosokna, megangi tu akkasolangenna ne mappedecenna lokko riko. Itu pesanna gurutta. Dan saya wallahu a'lam, itu pesan ulama seperti itu. Itu ilmu-ilmu hikmah, Pak, begitu. Iyanatu tomatoa riolo makkeda pemmali makko, pemmali makko, itu paddissengeng makkoro. De naweddingi pasala makkeda iya ko mujame de mumadosa, tapi engka dampakna ko kehidupanmu. Makkiro. Pada mitu ko to manre de tu nawedding maliweng limae, Pak. Lenna ianrewe, nangka cinnai mabela. Taputara iyarega tillawi ko te tabe tapampeangeng. De aja tamasiri millawi. Aja naliweng limata, pakatu to manre pada eskapatore limanna. Cenne-cenne. Pokoknya yolota tala. Dan itu sunnah Nabi memang. Makkeda to panrita, iya nengka tau manre na majjulekka limanna, na engka na anre nalangkahi, de napole dalle'na itu teko de naurusu. Iya na tannia alena murusu, de nalai dalle'na. Tapi iya ko engka tau iya miokkoi yolona nala, maka ita iya tu, iya ko engka aga-aga tauwe murusukeng. De nengka niallupai ko mabbage-bage tauwe. Itu barakka'na itu. Makanya kan dalam kitab-kitab hikmah itu kan banyak. Namanya kan dinalanggar tema kokoe. Nomor siddi nattengi mappake sope, pakaian yang robek. Itu ndak boleh. Itu menolak rezeki 40 hari. Dena memang madeceng tu te tuli mappake sope, anu pake sope. Na iya anak tamakoko, anak muda, anak daraewe, baru sulara'na nasope uttuna. Itani gare. Padahal ini larangan, Pak. Nagi Nabitta nalena jai sendiri pakaianna. Karena dulu itu jarang pakaian. Makanya Nabi sendiri yang menjahit karena dia itu yang mau pakai. Yupi di makoko ya tungka sope. Yang kedua, usahakan salaiwi jama-jamangnge ko meni labu matanna essoe. Nasaba okkoni tu tattala jingnge, di situlah penyakit muncul. Mabela tu itu barakka. Yo pui di anak darata ko meni labu matanna soe, nappa manengi massu mappoto. Samset gere. Itu gere. Setang. Ini gere. Masalah sisala memang. Iya, makanya saya sampaikan ada beberapa hal itu. Ya makanya tau panrita ko massappa-sappa dalle ko nak manu'e muaccori. Ya nenre na manu'e maccekkeng api sautono. Ya nano manu'e notono. Ya natu nakala gurutta aja musalai masigi ko pusa mopo supaya dia napusai ko dalle. Kega yaseng, iya ko mapettang mopi tanae muassu pole masigi e tu, marejji tu musappa dalle. Tapi iya ko masieppi pita-pi tanae muassu, malomo tu dalle e murusu. Inatu ampai ko pura massempajang subuh, suro monro massikkiri. Masieppi pita-pi tanae, nappa tollo galungnge, pappasae makkoto, namakapoi ka pappasa, depa najokka passempajang subuh najokka. Tapi de to nako atau penrange. Pallalu dalle maneng iya tu. Nah, ini saya wasiatkan. Rasulullah sudah mengajarkan itu, Pak Bu. Onroki massikkiri, dena lao kega. Magai, iya tu usahae dua rupa, engka usaha melalui tangan bekerja, engka usaha melalui doa. Iya paddoangengnge jalur pintu langit. Iya makkaresoe melalui jalur pintu tanah. Igabungkangi dua-duanya. Akkaresoki tillau doang. Engka to tu tau, Pak, dena nakkareso, millau doammi nasaba jama-jamanna pada Pu Imang. Jama-jamanna imangnge masigi naurusu, umat dia urus. Engka doa khususna tu imangnge supaya ipaturungangi dalle. Ngode nakkareso, engka to yalengi nasaba jama-jamanna memang. Yo pudi tania imang, akkaresoki. Ya Pak Imang engka. Cukup nabaca, "Wa subbatu alayya rizqa subbatu rahmatin fa anta raja'a qalbil kasirin minal khabats." Ko pura massempajang mangaribi, suruh baca 11 kali dan sholat subuh. Tiga kali setiap selesai sholat fardu. Insya Allah, ya nangka modal leo ko tu kampong engka nalolongeng. De napaja tu te pampeangengngi agaga. Nah, itu paddoangenna imangnge. Tapi imam ya, aja tosi naidi masyarakat e malai tau kuttui matu. Napalani Pu Imang kapang. Katu dalle, natasakame tu membaca Waqiah. Nakamoje he, sempajang sunat duha, patanrakang. Artinya patanraka, dua rakaci dibere selleng, aja nakurang eppa. Pak Nabitta makkada, de nakasia-sia tu teko massempajang sunat duha mui patanraka la yase. Minimal empat rakaat. Tapi yang kesempajang sunat duha, saya sampaikan ini dari Anas bin Malik. Itu hadis marfu, langsung dari Nabi. Rasulullah mau berwasiat, sholat sunat duha di awal waktu. Iyana tette 7, adduhaki. Sekarang kan waktu syuruk itu jam 5 lewat 40 menit. Itu waktu syuruk masuk. Jadi waktu duha itu sekitar jam 6 lewat 20 menit. Tamani duha. Jadi sekitar setengah 7, adduhaki dua rakaat sempajang. Dipisahkan ini. Duha dua rakaat. Rakaat pertama sesudah Fatihah tabaca ayat kursi ke-10. Rakaat kedua sesudah Fatihah tabaca Qul Huwallahu ke-10. Maka di Nabitta, siapa yang mengerjakan sholat ini di awal waktu di duha, membaca dua surah ini, membaca dua ini tadi, ayat kursi dengan Al-Ikhlas, masing-masing 10 kali. Maka di Nabitta, iya tu tauwe pura namasewi Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nakkeda tau patasawufu e riolo, aja lalo na de mujama iya sempajangnge namo cicemmi seumur hidup. Supaya pura ko tama ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Tapalamo panguppuna to? Ayat kursi akka 10 raka pammulangi. Raka kedua, Qul Huwallahu akka 10. Dipisahkan ini, dikerjakan di awal waktu. Ko purani madduha dua rakang, tapappisauni. Tette-tette serapi matu, nappa tasambungi ko meki sambungi. Atau jam 8. Jadi dua dikerjakan di awal, dipisah. Jadi kongka pejabat, ya tamelo lo kantoro e, meni lo kantoro e, tajamani, itu bisa sampai jam 7. Tajamani ya sempajang sunat ki jolo nappa jokka, supaya mabbarakka. Itu pejabat luar biasa, Pak. Apalagi koki kantorona, sebelum memulai aktivitas, sempajang sunat ki. Tapi saya wasiatkan, iya ko puraki massempajang tahajud atau sebelum sholat tahajud, assempajang sunat istikharah ki. Setiap malam mestinya istikharah, Pak. Apalagi kalau pejabat. Ini pejabat, semua orang yang butuh di yang istilahna alena handle i kebijakannya, istikharah laloki. Aja nengka pa masalata napaki massempajang sunna istikharah. Istikharah itu dikerjakan setiap malam. Cuma narekko engka masalah marejji selesaikan, dipermantap dengan diulang dikerjakan. Mestinya itu istikharah ko patunjukna tau panrita, kerjakan di saat selesai sholat tahajud. Assempajang sunna istikharaki. Carana, pangolo ko Puang Allah Ta'ala, idi pitterengnga po yang terbaik yang saya harus jalani. Iyanatu nakkeda tomatoatta riolo, ko engka mena pigau, de piga pappakedoku, apa nattoka nakiyakini meto makkeda de, namo wurusu de to naselesai. Manrasa-rasa bamma lao ko laoka. Jadi engka memang to patunjuk nasaba Puang Allah Ta'ala pitterengngi jama-jamang. Makanya biarkan Allah yang menghandle kita setiap hari. Serahkangngi sepenuhnya. Aja naidi makkeda makanja kapa ko makki makanja, istikharaka memang ni ko wenni. Iya makkeda meloi jama ko baji sesso, istikharaka memang. Talengnga po yang terbaik, kasih kemudahan semua. Itu aja. Iya ko meloki leppa pole masalah, ini dari Syekh Al-Maliki dan para ulama-ulama wali Allah itu mengajarkan. Saya sering ceramahkan juga ini. Tale lima atautta, palenna yokko wattatta sebelah kiri. Jadi tangan kanan dibawa ke perut sebelah kiri. Ibu jari agak didorong naik ke dekat jantung. Nappa ipalenna, naibaca Alam Nasra akkatellu, Qul Huwallahu akkatellu, nappa Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli, Rabbi yassir wa la tuassir akkatellu. Magai? Supaya kongka urusatta, engka masalata, tauwe selesaikan. Dimudahkan semua dan tidak ada anak-anak kita yang fakir ketika orang tuanya mengamalkan itu. Tapala moto? Alam Nasrah. Ipalenna ko to pura massempajang parellu ya, sebelum massempajang sunna. Ya ko purani doa bersama, sebelum makkedde, tapalenna i lima atautta sebelah kiri, ko wettang sebelah kiri. Kemudian baca itu Alam Nasrah tiga kali, Al-Ikhlas tiga kali, baru Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli, Rabbi yassir wa la tuassir. Akkatellu. Nappaki makkedde massempajang sunna. Iya kongka aga-aga yoloi pak susah, insya Allah dimudahkan semua. Apalagi para pejabat yang menghadapi berbagai macam persoalan. Itu penting. Supaya selesai memang inappaki engka. Itu barakahnya. Ada-ada saja yang mengurus itu, Pak. Dimudahkan itu. Degaga tau kasiasi ko iyatu najama. Degaga wija-wijanna kasiasi ko iyatu namalkan. Itu tu barakah. Karena surah Al-Insyirah itu adalah satu surah yang memberikan diangkat derajatnya orang. Makanya tiap upau, maka de kongka tau matoa bisa mengamalkan, orang tua, santri, orang tua punya anakta, mahonor-honor mi kasi, ibunya mengamalkan. Kalau suami, istrinya mengamalkan. Suruh baca Alam Nasrah 100 kali dalam satu hari. Jangan kurang dari 100. Insya Allah, de nancaji anak guru tu akan terus diangkat derajatnya. Tapi aja tak Alam Nasrah, Alam Nasrah, Alam Nasrah, Alam Nasrah, Alam Nasrah. Dibaca satu surah. Insya Allah itu akan diangkat. Makanya ibu-ibu doakan suamita. Nasaba okko to sidi nataro Puang Allah Ta'ala pintunna paddoangeng. Wanita itu sebenarnya diberikan kemudahan untuk berdoa. Iya roanewe diberikan anu kekuatan untuk bekerja. Makanya simbol wanita berdoa, simbol laki-laki berusaha. Aja tapasibalikangi. Idi tosi mangatoro. Stres lakkai. Karena doanya wanita lebih cepat diijabah. Istrinya Pak Camat hadir, doakan Pak Camat. Doakan beliau karena menghadapi berbagai macam masyarakat. Iya, engka tau makarejji yatoro, Pak. Engka tau matanre pahanna marejji yatoro, tau madodo pahanna marejji to yatoro. Tette makko. Tau de napahang liwa parejjinna yatoro. Tau matanre sikolana melo yaseng jago. Tau de gaga pahanna ipapahangi de nulle pahangi. Maka memang rejji. Pejabat itu susah. Pada mui Pak Bupati, nabangungi lalengnge makanja, manoko i tauwe, naseng siponenna aspal lalengnge, cappu manukku naleppoto. Wettunna de dibangun lalengnge, naseng maka sola lalengnge, padami lalengnge lao galung, maka ke protesna. De metto gaga, memuaskan orang tidak bisa, Pak. Semua orang. Pada mui Pak Desa begitu juga. De gaga, pasti ada masalah. Makanya serahkan sepenuhnya kepada Allah. Istrinya kepala desa, istrinya Pak Camat, istrinya masyarakat, tillau doangengngi lakkaita. Karena tiga kali lebih cepat doata diijabah dibanding suami. Makanya ko engka lakkai maccanring, tillau doangengngi. Tapi aja na doa angkat tangan, doa sholat. Okkoki sempajangnge. Ko engka gaga, Bu, meki masija sempajangnge nappa mello doang. Suju paccappurengnge onroi mangillau. Apa iya tu sempajangnge de na melalui jalur malaikat. De na melalui jalur perintah. Tapi iya ko sempajang melalui jalur Allah dengan hamba. Sisala. Pada ko engka sura, nakkomi Pak Camat ititip, nisuro tillau ko Pak Bupati. Mega tu leko-lekona. Tijo lao kantoro'na. Nappa nabawa lao ko kepala dinas. Nappa natitip, dalle moko lettui. Itu. Iya ko sempajang tidak melalui itu, langsung komunikasi hamba dengan Tuhannya. Makanya ko maccanringi lakkai, taja tillau doang, assempajang. Apa iya tu paddoangengnge Kamisi pi nilaporo. Iya ko maccanringi ko sattui tillau doang, depa tu nilaporo, nacata'mi malaika'e. Esso Aha, cata si malaika'e. Esso Sining nacata, mesa'ni botting lakkaita depa nilaporo. Tapahani? Iya, iya ko sempajang, iya tajama moi, langsung. Iya tajamai, langsung. Makanya tu nakkeda Nabitta tu sempajangnge pakkakkasa napaturu Puang Allah Ta'ala untuk sipabbicara langsung atae na Puangnge. Iya tania perantara malaika, iya tu ko malaika Kamisi nalaporo. Iya ko millau doangngi nalaporo, ko Siningngi tillau, Salasa, Araba nacata maneng. Ina tu ampai, Pak, mega tu tau Sining millau sapeda, Salasa millau motor, Araba millau oto. Namo malaika e malasa ulu to. Asa desa kada ke gaji ilaporo. Ini re. Tapi kalau sholat itu langsung. Makanya ibadah apapun pasti ada sholatnya. Musafir, ada doa musafir. Tapi kenapa ada sholat sunat musafir? Karena iya ko paddoangeng mesa rewe ni depa nilaporo. Iya ko massempajang iya tajokkai laporo toni. Tajamai laporo toni, engka yaseng istihara, engka yaseng hajat. Tapahang ya? Yang terakhir, saya wasiatkan, aja tamabela mala dasar. Ini saja yang kita ambil. Nabitta kita peringati maulidnya setiap tahun. Magi Nabitta niperingati kelahiranna? Engka ga tau iperingati kelahiranna, Pak? Orang hebat itu diperingati kematiannya. Disebut haul. Gus Dur itu diperingati kematiannya. Kiai Hasyim Asy'ari diperingati kematiannya. Ulama-ulama kita selalu kematiannya. Engka ga tau panrita mati peringati kelahiranna? Degaga. Tapi kenapa Nabi tidak diperingati kematiannya? Justru kelahirannya. Itu pesan bahwa Nabi tidak pernah mati untuk umatnya. De nengka namate Nabitta, justru dia hidup. Makanya tu ko ikiringang bere selleng Nabitta, de tu to makkeda almarhum, de tu to makkeda ila ruh, tidak. Aga pe makkedaki ila hadratil Mustafa. Itu beda. Yo poko tau mate tu makkedaki ila ruh atau ila arwah. Napi baca Fatihah, kalau Nabitta tidak. Nabi Isa diperingati kelahirannya memang karena dia belum mati. Karena dia hanya diangkat ke langit. Coba. Itu hebatnya Rasulullah. Makanya tapegaiwi massalawa, Pak, Bu. Nasaba salawat e koneksi langsung. Nappani ibadah yang dua jalurnya itu cuma salawat. Yako massalawaki, syafaat lokko Nabitta. Yako massalawaki, paddoangeng addampengeng pole malaika. Yako massalawaki, Puang Allah Ta'ala maseki. Jadi satu-satunya ibadah yang tiga jalur, paddoangeng malaika, passalama pole Puang Allah Ta'ala, syafaat pole Nabitta. Yatu ampai ibadah ta bagi dua mana, Pak, engka sunnah, engka wajib. Puasa wajib, engka puasa sunnah. Haji wajib, engka umrah sunnah. Syahadat wajib, engka sholawat sunnah. Zakat wajib, engka sedekah sunnah. Magi nengka sunnah? Karena sunnah lari ke syafaat, yang wajib lari ke pammase. Iya ko de tu lolongeng pammase, ko kopi syafaat e malolongeng. Makanya aja tasalai sempajang sunnah. Aja tasalai. Makanya tu ampe tomatoatta riolo ko mappasussakkai tette engka lebbinna. Makkedagai, passidekka supaya ko de ulolongengngi pammasena Puang ko pa syafaatna Nabitta. Itu kuncinya. Jadi semua itu ada timbangannya, Pak. De to gaga tu tau, Pak, aja mo tamaselang. Saya itu selalu penceramah yang mungkin salah satu dari sekian banyak penceramah yang selalu mengajak orang memudahkan dalam ibadah. Aja tasussai aleta. Malomo lalengnge, Pak, yola, insyaallah. Magi wakkeda malomo, purani laiyolo Nabitta millau doangeng. Iya ko laleng kuburu natajengi Nabitta. Sudah dia minta, ada ayat ini yang kau baca. Di padang mahsyar, Nabi menunggu kita. Di pintu surga Nabi, di dalam neraka pun Nabi menunggu kita. Berbolak-balik Rasulullah mengambil umatnya di dalam neraka. Aja tamaselang, tapi gai bawanni salawat lao ri Nabitta supaya kita bisa mendapatkan syafaat. Iyanaro taala tuli iyanaro Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Iya ko tania ro akkeda bani sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Itu salawat Nuru Muhammad. Ada salawat, Pak, namanya salawat istighosah. Oke, meno Pak galungnge. Iya ko meki millau doang, mudah ditembus, diijabah doanya, pakai salawat istighosah. Iya ko engka gaga mi pammulai, meki millau doang, tapake jolo iyaro. Misalna meki mappano bine atau meloki mampo atau meki maggugu, tabacai jolo iyaro sempajang sunnah hajjaki, nappa tabaca ke 33, nappaki millau doang, tillo salamakenna, nappa ipano. Bibi makkotoro ko mela pasako empangnge, ikan ataupun udang, iyaro ibaca. Salawatnya itu agak simple, tapi namanya salawat istighosah. Ini yang dibaca supaya doa itu bisa mustajabah. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah, agisni sari'an bi izzati. Itu dibaca 33 kali. Tapalani. Depa. La ulangi pemeng. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah, agisni sari'an bi izzati. Baca 33 kali baru minta apa yang kita hajatkan. Insya Allah dikabulkan itu. Iya. Ko dena meturu bosie itu bisa kita pakai. Itu namanya salawat istighosah, salawat yang bisa menembus pintu langit. Tapala moto? Demo pa? Wah, makunru-kunru tonga tu sedding. Makanya Pak, ko puraki Iya, ngurusu masigi, ya aja. Ya ko engka caleg tapoda bani, ada bangun kampung. Ini penting saya sampaikan. Pemimpin itu memang harus begitu. Jadi aja tasisala-sala gara-gara caleg, apalagi makkokko apa. Apa iya ko caleg ke DPRD mani, manrasaki ko tania sappota anggotata. Sibatta massikola. Tappa massiji maneng itu, asang halo cappo, padahal ero nakana gora. Itu gede. Muba maneng itu makkokkoe. Jadi gaga. Tapi ya ko ciaki bingung magampang. Cukup istikharah. Assempajang sunnah istikharah ki minta petunjuk. Ya ko engka yalengi, iyaro tatoddo. Matu ko sori monri taneki, manero mutoddo? Saya sudah minta petunjuk dalam sholat. Dena malampe pakkutanana. Yo poko makkeda manero mutoddo? Anggotaku, tajengi jolo anggotamu. Tomapasilolongeng. Itu, Pak. Tasa kami pertanggungjawabanna lino tu maka rejji, Pak, ko sori monri. Pemimpin itu jangan lihat dari depannya. Mendapat jabatan, mendapat gaji, mendapat fasilitas. Itu bagian depannya, tapi ingat bagian belakangnya. Di hari kemudian, tidak akan masuk surga seseorang kecuali tidak boleh mengangkat kakinya selangkah bergeser, kecuali ditanya semua, "Dari mana kau gunakan harta yang kau miliki? Dan hidupmu kau abdikan untuk apa?" Aja na iyaro bayolona tita. Makanya itu, Pak, jabatannya bahaya ladde. Apa mega apa tu tau tuli mala jabatan, kasi jabatan punggawa si, kasi nala si, penasehat si, obe. Ega paga. Lebbi 30 SK ko bolana tapi de kana jama. De to gaga ko Penra, de gaga, de gaga. Iya, penting mapparingerrang ya. Iya. Kemudian, upasengi, usahakan banyak bersedekah. Tapi gai massidekka. Magai? Nasaba yang bisa meredam murka Allah itu hanya sedekah. Nappa nia ko meki asa tau kanja pa abessa bawanni. Ya ko engka passempajang na masekke, de nakkeda tu te tau kanja. Makkedami tau passempajang tapi keddi patu. Nah, itu. Tetta engka maccu itu keddi patu. Iya. Tapi namo de napassempajang te ko mabessai, tuli makkeda te we kanja payanu tu. Iya, itu kere. Jadi ya ko meki yangga tau kanja okko tauwe abessaki. Sidekkaki. Nappani aja tatajengi aleta sogi. Maka apa tega to naseto aku ya sogi pada lanu hais. Lawas sumbanga, pajai, Pak. Iya ko engka tau masekke kasiasi, iya ko sogi makeddi. Nabitta makkeda, "Man lam yaskur qalilan falam yaskur kasiran." Nigi-nigi tau de nasukkuruki cedde, maladdapi ko maegai. Makanya upasengi, ini wasiat ulama kita. Iya ko tau kasiasi massumbang, de nulle tau sogi ekkalai sumbanganna tau kasiasi, Pak. Siaga standarna dina tau sogi kira-kira makkedaki 100 juta. Iya ko tau kasiasi siaga standarna dina makkeda 10 sebbu. Iya ko engka dina tau kasiasi 10 sebbu nassumbangang ko masigi 5 sebbu, berarti 50 persen duina nabbereng. Iya ko engka tau sogi 100 juta dina ko bangnge tasuro gare mabbereng 50 persen. Berarti 50 juta nassumbangan apa pada? Mapeddi ulu. Sigere. Pada-pada persenna, makanya sakka itu hitung persen, bukan hitung nilai. Engka dimu 1 miliar, tetap 2,5 persen dari 1 miliar. Engka dimu 100 miliar, tetap 2,5 persen dari situ. Engka dimu 1 triliun, tetap 2,5 persen. Tidak berubah persennya. Iya ko engka tau kasiasi 10 sebbu dina nassumbang 5 sebbu, berarti 50 persen duina nabbereng. Narekko engka tau sogi, iya ko 100 juta dina namelo maccuri tau kasiasio nassumbanganna, 50 pa juta nassumbangan nappa wedding pada ero 5 sebbu. Itu hebatnya orang miskin. Makanya illau dongi takasiasi matteru. Ko meloki malellung appalang. Makanya harta itu disebut fitnah. Karena di situ. Makanya aja tatajeng aleta sogi. Ya nengka tau, Pak, apalagi ko tau kasiasi biasa nengka dina 10 mi sebbu nasa. Ala mana bawang ni, de to sekadau goreng itu. Ya tomi tu, 100 persen orang parana nabbereng. Tau sogi 1 miliar dina nakkada ala mana bawang mi naturungi pusa. Makanya dermawanlah di waktu engkau miskin, karena di saat itu kau tidak bisa mengalahkan lagi di saat engkau kaya. Iya. Talomo iya memang ri wettu macipita. Iya nengka tapole accedde, iya di paggalungnge nengka tapole accedde, meki no galungnge, apa jetta memang ijo ku Puang Allah Ta'ala. Aja tattana bawang, aja taggugu bawang. Tapodang kada, "E Puang, dalle halala'mu rennuangnge. Tapassalamakanga Puang, nengka wedding upake mabbangung masigi, nengka wedding upake bantui padakku rupa tau, nengka wedding padecengi passikola wija-wijakku Puang." Millau dongi tu gagai makkeda, "We, yakkegunanga matu ko menre kae." Yo, poko makkeda metana bejang ke kamajara cicilang oto. Ega. Oli cicilang, apa aja je makokko ate mage je na maka galak macicil. Tapi de to nakko to Penrang di. Hah? Bah. Aja tamasessa. Sebenarnya kita ini, Pak, banyak barang mati. Mega ladde anu masola yappunnai. Yasengnge anu masola deni pakkeguna. Ibu-ibu melli penne, ta 10 losi, asenna maneng minoki, hajjanu, hajjanu, hajjanu. Kenri taro, okki laleng lamarie. Penne ballo, monri lamari, yako memmanre, penne palastik. Iya motu pennena toli kaddikangnge toli napake. Engka lalo penne cuppe-cuppe ni banrena toli iya mopa ro napake, padahal engkai pennena 10 losi okki laleng lamarie maka ballo. Tegere. Cere, cere karistal. Minimal 1 juta. Lai jeje mappammulai maraja gangka madannie. De nengka nipake. Iya motu pennoe osi toli napake. Sabboi cerena nabawa lo pasae natempele, yowe. Kunru paga. Makkotoga tau Penrange? Sirupa lasa tu pale. Iye. Awe, tapake pakeatta, Bu. Tapake iyaro bara-baratta. 40 essona tu de nipake, kala minta pertanggungjawaban di yaumil akhir. Waju-waju makkoto, de na me paja melli waju-waju, penno lamarinna. Toli iya motu dasterna toli napake. Engka pa bahaya, melli sali sapa maka soli napake malleppe. Pura malleppe tauwe napakanjaki leppina napabbiringngi. Nappa sali sapa kaddikenna napake massempajang parellu. Iya lapparangnge sempajang sunna. Makkoto ko to Penrange. Maega-ega tongeng lasatta tu seddi, Bu. Pakaian jangan terlalu banyak. Tabbagiangengngi wajujutta, Bu. Tassidakkang. Maega waju-waju tu biasa de nirisseng makkeda langkape wajujukku makko, apalagi ko waju saragang. Tacciceng maneng mi napake. Pa engka metto dosana makkunrai tu depa na baju-waju na madosa. Yakko me pake wajunna nasa makkedai matu te to lia mana napake, padahal de nengka nakkeda tau, alena mi makkeda. Iya tu oroane we de nengka najampangi tu makkeda-makkedana tau we maga ai tannia urusanna. Makanya oroane maderri 7 tau jasana de natolaiwi. Kalalo oroane pa jasana napake kawin, napake pabbottingi anakna. 22 taung napake wajujunna de natolai, makkunrai de namejaji. Oh. Kalalo majelis taklim mapeddi ulu sappa pajai apa depa naleppa sarojaina nangka simejai. Tania to tau Penrangero, tania to komimero, komimero. Makanya marepa tu acara mappa, maka de ko meki among amang okko kamponge, meki amang okko desata, amang okko pabbanuae, magampang. Cidi basipa'na Nabi Tatala. Aja tasussai padatta rupa tau, amang kamponge. De'ga jamanna pak polisina. Apalagi TNI, monro bamni ko kantoro'na. Pak desa mamma tinrona. Iyaro bawang, aja tasussai padatta rupa tau. Iyaro bawang. Iyanatu sipa'na Nabitta, yassir wala tu'assir, mudahkan dan jangan persulit. Iya ko engka gaga lomoiyangngi padatta rupa tau. Iya, oh, maka nyameng, Pak, ko mancaji imangi alomoki aja na malampe bacana. Lago-lago tenri nuttuna tena tuli engka mopa aqimis sholata lidulu. Wah. Iya. Kagi pu imang. Iya, aja na malampe. Na Nabitta makkada, iya ko mancaji makko paponco-poncoki bacamu. Nasaba maddupa-dupa tau maccio ko tu, engka tau jamba-jamba, engka tau mapeddi wettang. Iya. Engka tau mai pangonroang, engka tau engkai tamunna, maka garupanna. Engka tau more-ore, engka tau bolokang, engka tau mapeddi ulu, engka tau maseka, maega rupanna, Pak. De nasirupa mi tolo mabbere jama. Magi nakkoro Nabitta nakkada pendekkan bacaan. De namelo Nabitta ko sempajangnge mancaji sussa lokko umma'na. Itu hebatnya Rasulullah. Jangan menjadi beban. Tongengngi nassuroangang abbere jama ko, loki mabbere jama, aggangkuleangengngi, nappai podangi imangnge. Iyaro tau engka lo mabbere jama, aja musussai pappeneddinna. Jangan terlalu lama. Iya ko massempajang cadiddi ko iko mania, Pak, de to gaga tau mutajeng. Mappattaje, meki malampe, malampe. Makanya Nabitta ko massempajang cadiddi, Suratul Baqarah napalettu. Iyo, pokoi matta meppa serattu Suratul Baqarah, cadde mana jamana. Iya. Tapi iya ko imam makanja tajwidna, Pak, makanja bacana, namo malampe manyametto. Iya mi komi merru-merru tona, imam madodong tona, ai de gaga. Anak-anak maka rukka de, masigi maka pella. Karpe mabbau kalelleang de gaga. Yo po masigi ta ini luar biasa. Mangaseni magani. Tapi engka to tu kekuranganna masigi kongkasena. Magampang te matinro. Ko to makkatobba juma nappai makkada, "Alhamdulillah." Ega. Maderri mapeddi ati ko to makkatobba mage aja matinro maneng tau. Ini, makanya katobba itu de to nawedding malampe. Iya ko katobbana Nabitta paling malampe 7 menne. Tidak ada khutbahnya Nabi lebih dari 7 menit. Ada khutbahnya Nabi cuma 4 menit. Ya metoko engka pakkatobba, Pak, neppami menne makkatobba nangka tau matinro, patinro tongeng iya tu. Memang pendek, karena disunnahkan lebih panjang sholatnya dibanding khutbahnya. Itu agamata itu luar biasa. Apa iya tu tollai majjuma engka tau malasa ko tu, engka tau matoa-matoa, nasaba makkeda Nabitta kene muissengi padilana sempajang jumae, iya ko de mulle mallalengnge makkalolo ko lao majjuma. Ko de mulle makkalolo mupagaji tauwe nakka ko mulo majjuma. Itu hebatnya. Maiya makkoko tauwe biasa gara-gara maggalu de nalo majjuma. Tapi de to nakko tau Penrang. Aja talalupa, tania galakna tae makkareso na madeceng. Tania maccana tae mappikkiri mpai sogi, tania. Tania to paddoangeng pasogi tauwe, tania. Aga pale, itu hanya alat bantu. Puang Allah Ta'ala pattentui. Tania galakta makkareso, aja takkeda nasaba engka jama-jamakku mpai sogi ka, de, bikene jama-jamanna te, mega tau, Pak, pada-pada buka toko, pada-pada mawale, tapi engka tama burung gareja. Engka to serra mittama, engka to tokke mittama, engka to memang wale. Pada-pada mappatettong, sideppe, tapi tidak semua diberikan rezeki oleh Allah. Aja tamasela makkeda kenre lai sappa dalle'e, malaeka'e naita bolata, naita, naisseng tokki. Allah sudah mengutus malaikat untuk membagi rezeki. Majami ko deto makkareso. Nasaba nalemma i dalle'na Puang Allah Ta'ala ko cappa'na kareso. Yako makkareso te ampunan dosa. Akkaresoki. Aja tonro bawang, mappale, nacecca to Puang Allah Ta'ala tau kuttue. Iya, toli mangillau mi bawang, anu cedde Puang, anu cedde, anu cedde, ai tau kunru iya tu. Iya. Akkaresoki. Tapi tania galakta, iya nadapi wettunna apa pisaui. Iya na menre na manu'e maccekkeng aja to na takkareso, iya tu nakkeda gurutta tu manu'e nita malaeka'e. Kega wettu nano manu'e, kega wettu naoni manu'e, kega wettu nenre maccekkeng. Iya ko dena nama, iya ko menre ni maccekkeng manu'e, makkeda itu sitongeng tau panrita, enre tono salaini jama-jamammu. Magai, dena tu nabbarakka ko tu ko mujama mopi. Iyanatu nakkeda gurutta, hindari mencari rezeki di malam hari. Nasaba jarang tu dalle wenni yappamanareng. Tu pasenna gurutta. Tacoba-coba ni gare mite ko engka tau tuli makkareso esso wenni. Pappangoto passangking na majjama wenni. Makkotomi tu. Iya naenre masolati otona. Pattasi lettu tette 11 wenni. Napura mattarima takkancitoi masinana. Iya. Tanama-namai gare. Pappalario to wenni. Teta tigare. Kagana sororang. Jadi ada memang itu ukuran-ukuran dalam ilmu hikmah, Pak. Termasuk engka dua jama-jamanna tialladde gurutta jama. Biasa napodanga, iya ko engka gaga meko majjama na, iya dua aja lalu mujamai, anu halala. Tapi mabela tu barakka. Nomoro siddi, mabbalu wae. Air galong. Makkedai gurutta, iya tomi tu muanrewe. Iya nengka pangusaha galo, de tu gana sororeng. Yang kedua, passensong. De to tu ga madeceng. Iyami tu madeceng padangkang ajue. Ko passensong de tu gana deceng. Namo tu bolana de tu nulle pajajiwi. Padahal aju najama. Tegere. Itu dua hal yang dia, de wissengngi makkeda magi. Alasannya kemarin gurutta ketika saya tanya, iyaro passensongnge na, naunu ajue na de nasiddi mitu naunu, tuli mabbunu matteru. Padahal sesuatu itu diperintahkan untuk ditanam supaya bisa bersedekah untuk alam. Yang kedua, pabbalu wae, iyatu wae napagaratis Puang Allah Ta'ala, passidekkana Puang lokko atanna, tapi mubalui mabela tu barakka. Tu wasiatna gurutta. De taparessa-ressa moi. Ko engka pabbalu gallo sogi, podokkoro pole gallonna. Titai, kecuali es batu tidak masalah karena sudah diproses. Jadi, tapi aja mo tasoroi di pabbalu gallongnge. Makkeda kammai de natu gaga. Mesti ada pekerjaan lain yang kita lakukan. Iya. Makkeda gurutta aja na koro maddennuangeng. De tu ga musororeng na. Nah, itu. Pak megangi tu ongkosokna, megangi tu akkasolangenna ne mappedecenna lokko riko. Itu pesanna gurutta. Dan saya wallahu a'lam, itu pesan ulama seperti itu. Itu ilmu-ilmu hikmah, Pak, begitu. Iyanatu tomatoa riolo makkeda pemmali makko, pemmali makko, itu paddissengeng makkoro. De naweddingi pasala makkeda iyako mujame de mumadosa, tapi engka dampakna ko kehidupanmu. Makkiro. Pada mitu ko to manre de tu nawedding maliweng limae, Pak. Lenna ianrewe, nangka cinnai mabela. Taputara iyarega tillawi ko te tabe tapampeangang. De aja tamasiri millawi. Aja naliweng limata, pakatu tau manre pada eskapatore limanna. Cenne-cenne. Pokoknya yolota tala. Dan itu sunnah Nabi memang. Makkeda to panrita, iya nangka tau manre na, na majjulekka limanna, na angka na anre nalangkahi, de napole dalle'na itu teko de naurusu. Iya natannia alena murusu de nalai dalle'na. Tapi iya kongka tau iya miokkoi yolona nala, maka ita iya tu, iya kongka aga-aga tauwe murusukeng. De nengka niallupai ko mabbage-bage tauwe. Itu barakka'na itu. Makanya kan dalam kitab-kitab hikmah itu kan banyak. Namega ni nalanggar te makkokkoe. Nomor sidi nattengi mappake sope, pakaian yang robek. Itu ndak boleh. Itu menolak rezeki 40 hari. Dena memang madeceng tu te tuli mappake sope, anu pake sope. Na iya anakta makkokko anak muda, anak daraewe, baru sulara'na nasope uttuna. Itani gare. Padahal ini larangan, Pak. Nagi Nabitta nalena jai sendiri pakaianna. Karena dulu itu jarang pakaian. Makanya Nabi sendiri yang menjahit karena dia itu yang mau pakai. Yupi di makkokko ya tungka sope. Yang kedua, usahakan salaiwi jama-jamangnge ko meni labu matanna essoe. Nasaba okkoni tu tattala jingnge, di situlah penyakit muncul. Mabela tu itu barakka. Yopui di anak darata ko meni labu matanna essoe, nappa manengngi massu mappoto. Samset gere. Setang. Ini gere. Masalah sisala memang. Iya, makanya saya sampaikan ada beberapa hal itu. Ya makanya tau panrita ko massappa-sappa dalle ko nak manu'e muacciori. Ya nenre na manu'e maccekkeng, pisau tono. Ya nano manu'e no tono. Ya natu nakala gurutta, aja musalai masigi ko pusa mopo supaya dia napusai ko dalle. Kega yaseng, iya ko mapettang mopi tanai muassu pole masigi e tu, marejji tu musappa dalle. Tapi iya ko masieppi pita-pi tanai muassu, malomo tu dalle e murusu. Inatu ampai ko pura massempajang subuh, suro monro massikkiri. Masieppi pita-pi tanae, nappa tollo galungnge, pappasae makkoto, namakapoi ka pappasa, depa najokka passempajang subuh najokka. Tapi de to nako atau penrange. Pallalu dalle maneng iya tu. Nah, ini saya wasiatkan. Rasulullah sudah mengajarkan itu, Pak Bu. Onroki massikkiri, dena lao kega. Magai, iya tu usahae dua rupa, engka usaha melalui tangan bekerja, engka usaha melalui doa. Iya paddoangengnge jalur pintu langit. Iya makkaresoe melalui jalur pintu tanah. Igabungkangi dua-duanya. Akkaresoki tillau doang. Engka to tu tau, Pak, dena nakkareso, millau doammi nasaba jama-jamanna pada Pu Imang. Jama-jamanna imangnge masigi naurusu, umat dia urus. Engka doa khususna tu imangnge supaya ipaturungangi dalle. Mo de nakkareso, engka to yalengi nasaba jama-jamanna memang. Yopu di tania imang, akkaresoki. Ya Pak Imang engka. Cukup nabaca, "Wa subbatu alayya rizqa subbatu rahmatin fa anta raja'a qalbil kasirin minal khabats." Ko pura massempajang mangaribi, suruh baca 11 kali dan sholat subuh. Tiga kali setiap selesai sholat fardu. Insya Allah, ya nangka modal liok ko tu kampong yang kena lolongang. Dena paja tu te pampeangang ya gaga. Nah, itu paddoangenna imangnge. Tapi imam ya, aja tosi naidi masyarakat e malai tau kuttui matu. Napalani Pu Imang kapang. Katu dalle, natasakame tu membaca Waqiah. Nakamu jehe, sempajang sunat duha, patanrakang. Artinya patanraka, dua rakaci dibere selleng, aja nakurang eppa. Pak Nabitta makkada, de nakasia-sia tu te ko massempajang sunat duha mui patanraka la yase. Minimal empat rakaat. Tapi yang kesempajang sunat duha, saya sampaikan ini dari Anas bin Malik. Itu hadis marfu, langsung dari Nabi. Rasulullah mau berwasiat, sholat sunat duha di awal waktu. Yana tette 7, adduhaki. Sekarang kan waktu syuruk itu jam 5 lewat 40 menit. Itu waktu syuruk masuk. Jadi waktu duha itu sekitar jam 6 lewat 20 menit. Tamani duha. Jadi sekitar setengah 7, adduhaki, dua rakaat sempajang. Dipisahkan ini. Duha dua rakaat. Rakaat pertama sesudah Fatihah tabaca ayat kursi ke-10. Rakaat kedua sesudah Fatihah tabaca Qul Huwallahu ke-10. Maka di Nabitta, siapa yang mengerjakan sholat ini di awal waktu di duha, membaca dua surah ini, membaca dua ini tadi, ayat kursi dengan Al-Ikhlas, masing-masing 10 kali. Maka di Nabitta, iya tu tauwe pura namaseiwi Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nakkeda tau pattasawufu e riolo, aja lalo na de mujamai iya sempajangnge namo cicemmi seumur hidup. Supaya pura ko tama ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Tapalamo panguppuna to? Ayat kursi akka 10 raka pammulangnge. Raka kedua, Qul Huwallahu akka 10. Dipisahkan ini, dikerjakan di awal waktu. Ko purani madduha dua rakang, tapappisauni. Tette-tette serapi matu, nappa tasambungi ko meki sambungi. Atau jam 8. Jadi dua dikerjakan di awal, dipisah. Jadi kongka pejabat, ya ta melo lo kantoro e, meni lo kantoro e, tajamani, itu bisa sampai jam 7. Tajamani sempajang sunna ki jolo nappa jokka, supaya mabbarakka. Itu pejabat luar biasa, Pak. Apalagi koki kantorona, sebelum memulai aktivitas, sempajang sunna ki. Tapi saya wasiatkan, iya ko puraki massempajang tahajud, atau sebelum sholat tahajud, assempajang sunna istikharah ki. Setiap malam mestinya istikharah, Pak. Apalagi kalau pejabat. Ini pejabat, semua orang yang butuh di yang istilahna alena handle di kebijakannya, istikharah laloki. Aja nengka pemasalatan apa ki massempajang sunna istikharah. Istikharah itu dikerjakan setiap malam. Cuma narekko engka masalah marejji selesaikan, dipermantap dengan diulang dikerjakan. Mestinya itu istikharah ko patunjukna tau panrita, kerjakan di saat selesai sholat tahajud. Assempajang sunna istikharah ki. Carana, pangolo ko Puang Allah Ta'ala, idi pitterengnga po yang terbaik yang saya harus jalani. Iyanatu nakkeda tomatoatta riolo, kongka bena pigau, de piga pappakedoku, apa nattoka nakiyakini meto makkeda de, namo wurusu de to naselesai. Manrasa-rasa bamma lao ko laoka. Jadi engka memang to patunjuk nasaba Puang Allah Ta'ala pitterengngi jama-jamang. Makanya biarkan Allah yang menghandle kita setiap hari. Serahkangngi sepenuhnya. Aja naidi makkeda makanja kapa ko makki makanja, istikharaka memang ni ko wenni. Iya makkeda melo ijama ko baji sesso, istikharaka memang. Talengnga po yang terbaik, kasih kemudahan semua. Itu aja. Iya ko meloki leppa pole masalah, ini dari Syekh Al-Maliki dan para ulama-ulama wali Allah itu mengajarkan. Saya sering ceramahkan juga ini. Tale lima atautta, palenna yokko wattatta sebelah kiri. Jadi tangan kanan dibawa ke perut sebelah kiri. Ibu jari agak didorong naik ke dekat jantung. Nappa ipalenna, naibaca Alam Nasra akkatellu, Qul Huwallahu akkatellu, nappa Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli, Rabbi yassir wa la tuassir akkatellu. Magai? Supaya kongka burusatta, engka masalata, tauwe selesaikan. Dimudahkan semua dan tidak ada anak-anak kita yang fakir ketika orang tuanya mengamalkan itu. Tapalamo to? Alam Nasrah. Ipalenna ko to pura massempajang parellu ya, sebelum massempajang sunna. Ya ko purani doa bersama, sebelum makkedde, tapalenna i lima atautta sebelah kiri, ko wettang sebelah kiri. Kemudian baca itu Alam Nasrah tiga kali, Al-Ikhlas tiga kali, baru Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli, Rabbi yassir wa la tuassir, akkatellu. Nappaki makkedde massempajang sunna. Ya kongka aga-aga yoloi pak susah, insya Allah dimudahkan semua. Apalagi para pejabat yang menghadapi berbagai macam persoalan. Itu penting. Supaya selesai memang inappaki engka. Itu barakahna. Ada-ada saja yang mengurus itu, Pak. Dimudahkan itu. Degaga tau kasiasi ko iyatu najama. Degaga wija-wijanna kasiasi ko iyatu naamalkan. Itu tu barakah. Karena surah Al-Insyirah itu adalah satu surah yang memberikan diangkat derajatnya orang. Makanya tiap upau, makanya kongka tau matoa bisa mengamalkan, orang tua santri, orang tua punya anakta, mahonor-honor mi kasi, ibunya mengamalkan. Kalau suami, istrinya mengamalkan. Suruh baca Alam Nasrah 100 kali dalam satu hari. Jangan kurang dari 100. Insya Allah, de nancaji anak guru tuh akan terus diangkat derajatnya. Tapi aja tak Alam Nasrah, Alam Nasrah, Alam Nasrah, Alam Nasrah, Alam Nasrah. Dibaca satu surah. Insya Allah itu akan diangkat. Makanya ibu-ibu doakan suamita. Nasaba okko tosi di nataro Puang Allah Ta'ala pintunna paddoangeng. Wanita itu sebenarnya diberikan kemudahan untuk berdoa. Iya roanewe diberikan anu kekuatan untuk bekerja. Makanya simbol wanita berdoa, simbol laki-laki berusaha. Aja tapasibalikangi. Idi tosi mangatoro. Stres lakkai. Karena doanya wanita lebih cepat diijabah. Istrinya Pak Camat hadir, doakan Pak Camat. Doakan beliau karena menghadapi berbagai macam masyarakat. Iya, engka tau makarejji yatoro, Pak. Engka tau matanre pahanna marejji yatoro, tau madodo pahanna marejji to yatoro. Tette makko. Tau de napahang liwa parejjina yatoro. Tau matanre sikolana melo yaseng jago. Tau de gaga pahanna ipapahangi de nulle pahangi. Maka memang rejji. Pejabat itu susah. Pada mui Pak Bupati, nabangungi lalengnge makanja, manoko itauwe, naseng siponenna aspal lalengnge, cappu manukku naleppoto. Wettunna de dibangun lalengnge, naseng maka sola lalengnge, padami lalengnge lao galung, maka ke protesna. De metto gaga memuaskan orang tidak bisa, Pak. Semua orang. Pada mui Pak Desa begitu juga. De gaga, pasti ada masalah. Makanya serahkan sepenuhnya kepada Allah. Istrinya kepala desa, istrinya Pak Camat, istrinya masyarakat, tillau doangengngi lakkaita. Karena tiga kali lebih cepat doata diijabah dibanding suami. Makanya ko engka lakkai macanring, tillau doang. Tapi aja na doa angkat tangan, doa salat. Okkoki sempajangnge. Ko engka gaga, Bu, meki masija sempajangnge nappa mello doang. Sujud paccappurengnge onroi mangillau. Apa iya tu sempajangnge de na melalui jalur malaikat. De na melalui jalur perintah. Tapi iya ko sempajang melalui jalur Allah dengan hamba. Sisalah. Pada ko engka sura, nakkomi Pak Camat ititip, nisuro tillau ko Pak Bupati. Mega tu leko-lekona. Tijo lao kantoro'na. Nappa nabawa lao ko kepala dinas. Nappa natitip, dalle moko lettui. Itu. Iya ko sempajang tidak melalui itu, langsung komunikasi hamba dengan Tuhannya. Makanya ko maccanringi lakkai, taja tillau doang, assempajang. Apa iya tu paddoangengnge Kamisi pi nilaporo. Iya ko maccanringi ko sattui tillau doang, depa tu nilaporo, nacata'mi malaika'e. Esso Aha, cata si malaika'e. Esso Sining nacata, mesa'ni botting lakkai, ta depa nilaporo. Tapahani? Iya, iya ko sempajang, iya tajamamoi, langsung. Iya tajamai, langsung. Makanya tu nakkeda Nabitta tu sempajangnge pakkakkasa napaturu Puang Allah Ta'ala untuk sipabbicara langsung ataena Puangnge. Iya tania perantara malaika, iya tu ko malaika Kamisi nalaporo. Iya ko millau doangngi nalaporo, ko Siningngi tillau, Salasa, Araba nacata maneng. Ina tu ampai, Pak, mega tu to, Sining millau sapeda, Salasa millau motoro, Araba millau oto. Namo malaika e malasa ulu to. Asa desa kada ke gaji ilaporo. Ini re. Tapi kalau sholat itu langsung. Makanya ibadah apapun pasti ada sholatnya. Musafir, ada doa musafir. Tapi kenapa ada sholat sunat musafir? Karena iya ko paddoangeng mesa rewa ni, depa nilaporo. Iya ko massempajang, iya tajokkai laporo toni. Tajamai laporo toni, engka yaseng istihara, engka yaseng hajat. Tapahang ya? Yang terakhir, saya wasiatkan, aja tamabela mala dasar. Ini saja yang kita ambil. Nabitta kita peringati maulidnya setiap tahun. Magi Nabitta niperingati kelahiranna? Engka ga tau iperingati kelahiranna, Pak? Orang hebat itu diperingati kematiannya. Disebut haul. Gus Dur itu diperingati kematiannya. Kiai Hasyim Asy'ari diperingati kematiannya. Ulama-ulama kita selalu kematiannya. Engka ga tau panrita mati peringati kelahiranna? Degaga. Tapi kenapa Nabi tidak diperingati kematiannya? Justru kelahirannya. Itu pesan bahwa Nabi tidak pernah mati untuk umatnya. De nengka namate Nabitta, justru dia hidup. Makanya tu ko kiringang bere sallang Nabitta, de tu to makkeda almarhum, de tu to makkeda ila ruh, tidak. Aga pe makkedaki ila hadratil Mustafa. Itu beda. Yo poko tau mate tu makkedaki ila ruh atau ila arwah. Napi baca Fatihah. Kalau Nabitta tidak. Nabi Isa diperingati kelahirannya memang karena dia belum mati. Karena dia hanya diangkat ke langit. Coba. Itu hebatnya Rasulullah. Makanya, tapegaiwi massalawa, Pak, Bu. Nasaba salawa e koneksi langsung. Nappani ibadah yang dua jalurnya itu cuma salawat. Yako massalawaki, syafaat lokko Nabitta. Yako massalawaki, paddoangeng addampengeng pole malaika. Yako massalawaki, Puang Allah Ta'ala maseki. Jadi satu-satunya ibadah yang tiga jalur, paddoangeng malaika, passalama pole Puang Allah Ta'ala, syafaat pole Nabitta. Yaitu ampai ibadah ta bagi dua mana, Pak, engka sunnah, engka wajib. Puasa wajib, engka puasa sunnah. Haji wajib, engka umrah sunnah. Syahadat wajib, engka sholawat sunnah. Zakat wajib, engka sedekah sunnah. Magi nengka sunnah? Karena sunnah lari ke syafaat, yang wajib lari ke pammase. Iya ko de tu lolongang pammase, ko kopi syafaat malolongang. Makanya aja tasalai sempajang sunnah. Aja tasalai. Makanya tu ampe tomatoatta riolo ko mappasusakkai tette engka lebbinna. Makkedagai, passidekka supaya ko de ulolongangi pammasena Puang ko pa syafaatna Nabitta. Itu kuncinya. Jadi semua itu ada timbangannya, Pak. De to gaga tu tau, Pak, aja mota maselang. Saya itu selalu penceramah yang mungkin salah satu dari sekian banyak penceramah yang selalu mengajak orang memudahkan dalam ibadah. Aja tasussai aleta. Malomo lalengnge, Pak, yola, insyaallah. Magi wakkeda malomo, purani la yolo Nabitta millau doangengngi. Iya ko laleng kuburu natajengngi Nabitta. Sudah dia minta, ada ayat ini yang kau baca. Di padang mahsyar, Nabi menunggu kita. Di pintu surga Nabi, di dalam neraka pun Nabi menunggu kita. Berbolak-balik Rasulullah mengambil umatnya di dalam neraka. Aja tamaselang. Tapi gai bawanni salawat lao ri Nabitta supaya kita bisa mendapatkan syafaat. Iyanaro taala tuli iyanaro Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Iya ko tania ro kada bani sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Itu salawat Nuru Muhammad. Ada salawat, Pak, namanya salawat istighosah. Oke, meno Pak galungnge. Iya ko meki millau doang, mudah ditembus, diijabah doanya, pakai salawat istighosah. Iya ko engka gaga mi pammulai, meki millau doang, tapake jolo iyaro. Misalna meki mappano bine atau meloki mampo atau meki maggugu, tabacai jolo iyaro sempajang sunnah hajjaki, nappa tabaca ke 33, nappaki millau doang, tillo salamakenna, nappa ipano. Bibi makkotoro ko mela pasako empangnge, ikan ataupun udang, iyaro ibaca. Salawatnya itu agak simple, tapi namanya salawat istighosah. Ini yang dibaca supaya doa itu bisa mustajabah. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an bi izzati. Itu dibaca 33 kali. Tapalani. Depa. La ulangi pemeng. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an bi izzati. Baca 33 kali baru minta apa yang kita hajatkan. Insyaallah dikabulkan itu. Iya. Ko dena meturu bosie itu bisa kita pakai. Itu namanya salawat istighosah, salawat yang bisa menembus pintu langit. Tapala moto? Demo pa? Wah, makunru-kunru tonga tu seddi. Makanya, Pak, ko puraki Iya, ngurusu masigi, ya aja. Ya ko engka caleg tapoda bani, ada bangun kampung. Ini penting saya sampaikan. Pemimpin itu memang harus begitu. Jadi aja tasisala-sala gara-gara caleg, apalagi makkokko apa. Apa iya ko caleg ke DPRD mani, manrasaki ko tania sappota anggotata. Sibatta massikola. Teppa massiji maneng itu. Asang halo cappo, padahal ero nakana gora. Itu gede. Muba maneng itu makkokkoe. Jadi gaga. Tapi ya ko ciaki bingung magampang. Cukup istikharah. Assempajang sunnah istikharah ki minta petunjuk. Ya ko engka yalengi, iyaro tatoddo. Matu ko suri monri taneki, manero mutoddo? Saya sudah minta petunjuk dalam sholat. Dena malampe pakkutanana. Yo poko makkeda manero mutoddo? Anggotaku, tajengi jolo anggotamu. Pamapasilolongeng. Itu, Pak. Tasa kami pertanggungjawabanna lino tu maka rejji, Pak, ko suri monri. Pemimpin itu jangan lihat dari depannya. Mendapat jabatan, mendapat gaji, mendapat fasilitas. Itu bagian depannya, tapi ingat bagian belakangnya. di hari kemudian. Tidak akan masuk surga seseorang kecuali tidak boleh mengangkat kakinya selangkah bergeser, kecuali ditanya semua, "Dari mana kau gunakan harta yang kau miliki dan hidupmu kau abdikan untuk apa?" Aja na iyaro bayolona tita. Makanya itu, Pak, jabatangnge bahaya ladde. Apa mega apa tu tau tuli mala jabatan, kasi jabatan punggawa si, kasi nala si, penasehat si, obe. Ega paga? Lebbi 30 SK okko bolana tapi de' gaga najama. De' to gaga ko Penra, de' gaga, de' gaga. Iya, penting mapparingerrang iya. Iya. Kemudian, upasengi, usahakan banyak bersedekah. Tapi gai massidekka. Magai? Nasaba yang bisa meredam murka Allah itu hanya sedekah. Nappa nia ko meki asa tau kanja pa abessa bawanni. Ya ko engka passempajang na masekke, de' nakkeda tu te tau kanja. Makkedami tau passempajang tapi keddi patu. Nah, itu. Tette engka maccu itu keddi patu. Iya. Tapi namo de' napassempajang te ko mabessai, tuli makkeda te we kanja payanu tu. Iya, itu kere. Jadi ya ko meki yangga tau kanja okko tauwe abessaki. Sidekkaki. Nappa ni aja tatajengi aleta sogi. Maka apa tega to naseto aku ya sogi pada lanu hais. Lawassumbanga, pajaipa. Ya ko engka tau masekke kasia-sia ko sogi makeddi. Nabitta makkeda, "Man lam yaskur qalilan falam yaskur kasiran." Nigi-nigi tau de' nasukkuruki cedde maladdepi ko maegai. Makanya upasengi, ini wasiat ulama kita. Iya ko tau kasiasi massumbang, de' nulle tau sogi e kalai sumbanganna tau kasiasi, Pak. Siaga standarna dina tau sogi kira-kira makkedaki 100 juta. Iya ko tau kasiasi siaga standarna dina makkeda 10 sebbu. Iya ko engka dina tau kasiasi 10 sebbu nassumbangangi ko masigi 5 sebbu berarti 50% duina nabbereng. Iya ko engka tau sogi 100 juta dina ko bangnge tasuro gare mabberengngi 50%. Berarti 50 juta nassumbangan apa pada? Mapeddi ulu. Gare. Pada-pada persenna, makanya sakka itu hitung persen, bukan hitung nilai. Engka dimu 1 miliar, tetap 2,5% dari 1 miliar. Engka dimu 100 miliar, tetap 2,5% dari situ. Engka dimu 1 triliun, tetap 2,5%. Tidak berubah persennya. Iya ko engka tau kasiasi 10 sebbu dina nassumbang 5 sebbu, berarti 50% duina nabbereng. Narekko engka tau sogi, iya ko 100 juta dina namelo maccuri tau kasiasio nassumbangenna, 50 pa juta nassumbangan nappa wedding pada ero 5 sebbu. Itu hebatnya orang miskin. Makanya illau dongi takasiasi matteru. Ko meloki malellung appalang. Makanya harta itu disebut fitnah. Karena di situ. Makanya aja tatajeng aleta sogi. Ya nengka tau, Pak, apalagi ko tau kasiasi biasa nengka dina 10 mi sebbu nasa. Ala mana bawan ni, de' to sekadau goreng itu. Ya tomi tu, 100% waramparanna nabbereng. Tau sogi 1 miliar dina nakkeda la mana bawa mi naturungi pusa. Makanya dermawanlah di waktu engkau miskin, karena di saat itu kau tidak bisa mengalahkan lagi di saat engkau kaya. Iya. Talomo iya memang ri wettu macipita. Iya nengka tapole accedde, iya di paggalungnge nengka tapole accedde. Meki no galungnge, apa jetta memang ijo ko Puang Allah Ta'ala. Aja tattana bawang, aja taggugu bawang. Tapodai kada e Puang, dalle halala'mu rennuangnge. Tapassalamakanga Puang, nengka wedding upake mabbangung masigi, nengka wedding upake bantui padakku rupa tau, nengka wedding padecengi passikola wija-wijakku Puang. Millau dongi tu gagai makkeda we yakkegunanga matu ko menre kae. Yo poko makkeda metana bejang ke kamajara cicilang oto. Ega. Oli cicilang apa aja je makokko ate mage je na maka galak macicil. Tapi de' to nakko tau Penrange di. Hah? Bah. Aja tamasessa. Sebenarnya kita ini, Pak, banyak barang mati. Mega ladde anu masola yappunnai. Yasengnge anu masola de' ni pakkeguna. Ibu-ibu melli penne, ta 10 losi, asenna maneng minoki, hajjanu, hajjanu, hajjanu. Kenri taro, okki laleng lamarie. Penne ballo, monri lamari, yako memmanre, penne palasti. Iya mo tu penne na toli kaddikangnge toli napake. Engka lalo penne cuppe-cuppe ni banrena toli iya mo paro napake, padahal engkai pennena 10 losio ki laleng lamarie maka bello. Tegere. Cere, cere karistal. Minimal 1 juta. Lai jeje mappammulai maraja gangka madanni e. De nengka nipake. Iya motu pennoe osi toli napake. Sabboi cerena nabawa lo pasae natempele yowe. Kunru paga. Makkotoga tau Penrange? Sirupa lasa tu pale. Iye. Awe, tapake pakeatta, Bu. Tapake iyaro bara-baratta. 40 essona tu de nipake kala minta pertanggungjawaban di yaumil akhir. Waju-waju makkoto, de na me paja melli waju-waju, penno lamarinna. Toli iya mo tu dastarna toli napake. Engka pa bahaya, melli sali sapa maka soli napake malleppe. Pura malleppe tauwe napakanjaki leppina napabbiringngi. Nappa sali sapa kaddikenna napake massempajang parellu. Iya lepperengnge sempajang sunna. Makkotoga tau Penrange? Maega-ega tongeng lasatta tu seddi, Bu. Pakaian jangan terlalu banyak. Tabbagiangengngi wajujutta, Bu. Tassidakangngi. Maega waju-waju tu biasa de nirisseng makkeda langkape wajujukku makko, apalagi ko waju saragang. Tacciceng maneng mi napake. Pa engka metto dosana makkunrai tu depa na baju-waju na madosa. Yakko mepake wajunna nasa makkedai matu te tolia mana napake, padahal de nengka nakkeda tau, alena mi makkeda. Iya tu aroane we de nengka najampangi tu makkeda-makkedana tau we maga ai tannia urusanna. Makanya aroane maderri 7 tau jasana de natolaiwi. Kalalo aroane pajjasana napake kawing, napake pabbotting anakna. 22 taung napake wajujunna de natolai, makkunrai de namejaji. Oh. Kalalo majelis taklim mapeddi ulu sappa pajai apa depa naleppa sarojaina nengka simejai. Tania to tau Penrange ro, tania to komi mero, komi mero. Makanya marepa tu acara mappa, maka de ko meki among amang okko kampongnge, meki amang okko desata, amang okko pabbanuae, magampang. Cidi basipa'na Nabitta tala. Aja tasussai padatta rupa tau, amang kampongnge. De'ga jamanna pak polisi na. Apalagi TNI, monro bamni ko kantoro'na. Pak desa mamma tinrona. Iyaro bawang, aja tasussai padatta rupa tau. Iyaro bawang. Iyanatu sipa'na Nabitta, yassir wala tu'assir, mudahkan dan jangan persulit. Iya ko engka gaga lomoiyangngi padatta rupa tau. Iya, oh, maka nyameng, Pak, ko mancaji imangngi alomoki, aja na malampe bacana. Lago-lago tenri nuttuna tena tuli engka mopa aqimis sholata lidulu. Wah. Iya. Kagi pu imang. Iya, aja na malampe. Na Nabitta makkada, iya ko mancaji makko paponco-poncoki bacamu. Nasaba maddupa-dupa tau maccio ko tu, engka tau jamba-jamba, engka tau mapeddi wettang. Iye. Engka tau mai pangonroang, engka tau engkai tamunna, make garupanna. Engka tau more-ore, engka tau bolokang, engka tau mapeddi ulu, engka tau maseka, mai garupanna, Pak. De nasirupa mi tolo mabbere jama. Magi nakkoro Nabitta nakkada pendekkan bacaan. De namelo Nabitta ko sempajangnge mancaji sussa lokko umma'na. Itu hebatnya Rasulullah. Jangan menjadi beban. Tongengngi nassuroangang abbere jama ko, loki mabbere jama, aggangkuleangengngi, nappai podangi imangnge. Iyaro tau engka lo mabbere jama, aja musussai pappeneddinna. Jangan terlalu lama. Iya ko massempajang cadiddi ko iko mania, Pak, de to gaga tau mutajeng. Mappattaje, meki malampe, malampe. Makanya Nabitta ko massempajang cadiddi, Suratul Baqarah napalettu. Iyo, pokoi matta meppa serattu Suratul Baqarah, cadde mana jamana. Iya. Tapi iya ko imam makanja tajwidna, Pak, makanja bacana, namo malampe manyametto. Iya mi komi merru-merru tona, imam madodo tona, ai dega. Anak-anak maka rukka de, masigi maka pella. Karpe mabbau kalelleang dega. Yo po masigi ta ini luar biasa. Mangaseni magani. Tapi engka to tu kekuranganna masigi kong kasena. Magampang te matinro. Ko to makkatobba juma nappai makkeda, "Alhamdulillah." Ega. Maderri mapeddi ati ko to makkatobba mage aja matinro maneng tau. Ini, makanya katobba itu de' to nawedding malampe. Iya ko katobbana Nabitta paling malampe 7 menne. Tidak ada khutbahnya Nabi lebih dari 7 menit. Ada khutbahnya Nabi cuma 4 menit. Ya metoko engka pakkatobba, Pak, neppami menne makkatobba nangka tau matinro, patinro tongeng iya tu. Memang pendek, karena disunnahkan lebih panjang sholatnya dibanding khutbahnya. Itu agamata itu luar biasa. Apa iya tu tollai majjuma engka tau malasa ko tu, engka tau matoa-matoa, nasaba makkeda Nabitta kene muissengi padilana sempajang jumae, iya ko de mulle mallalengnge makkalolo ko lao majjuma. Ko de mulle makkalolo mupagaji tauwe nakka ko mulao majjuma. Itu hebatnya. Maiya makkoko tauwe biasa gara-gara maggalu de nalao majjuma. Tapi de to nakko atau Penrang. Aja tallalupa, tania galakna tae makkareso na madeceng, tania maccana tae mappikkiri mpai sogi, tania. Tania to paddoangeng pasogi tauwe, tania. Aga pale, itu hanya alat bantu. Puang Allah Ta'ala pattentui. Tania galakta makkareso, aja takkeda nasaba engka jama-jamakku mpai sogi ka, de, bikene jama-jamanna te, mega tau, Pak, pada-pada buka toko, pada-pada mawale, tapi engka tama burung gareja. Engka to serra mittama, engka to tokke mittama, engka to memang wale, pada-pada mappatettong, sideppe, tapi tidak semua diberikan rezeki oleh Allah. Aja tamasela makkeda kenre lai sappa dalle'e, malaeka'e naita bolata, naita, naisseng tokki. Allah sudah mengutus malaikat untuk membagi rezeki. Majami ko de to makkareso. Nasaba nalemma i dalle'na Puang Allah Ta'ala ko cappa nakkareso. Iya ko makkareso te ampunan dosa. Nakkaresoki. Aja tonro bawang, mappale, nacecca to Puang Allah Ta'ala tau kuttue. Iya, toli mangillau mi bawang, anu cedde Puang, anu cedde, anu cedde, ai tau kunru iya tu. Iya. Akkaresoki. Tapi tania galakta, iya nadapi wettunna apa pisau. Iya namenre na manu'e maccekkeng aja to natakkareso, iya tu nakkeda gurutta tu manu'e nita malaeka'e. Kega wettu nano manu'e, kega wettu noni manu'e, kega wettu nenre maccekkeng. Iya ko dena nama, iya ko menreni maccekke manu'e, makkeda itu sitokna tau panritae, enre tono salaini jama-jamammu. Magai, dena tu nabbarakka ko tu ko mujama mopi. Iyanatu nakkeda gurutta, hindari mencari rezeki di malam hari. Nasaba jarang tu dalle wenni yappamanareng. Tu pasenna gurutta. Tacoba-coba ni gare mite ko engka tau tuli makkareso esso wenni. Pappangoto passangking na majjama wenni. Makkotomi tu. Iya naenre masolati otona. Pattassi lettu tette 11 wenni. Napura mattarima takkancitoi masinana. Iya. Tanama-namai gare. Pappalario to wenni. Tita tigare. Kakana sororang. Jadi ada memang itu ukuran-ukuran dalam ilmu hikmah, Pak. Termasuk engka dua jama-jamanna te ladde gurutta jama. Biasa napodanga, iya ko engka gaga meko majjama na, iya dua aja lalu mujamai, anu halala. Tapi mabela tu barakka. Nomoro siddi, mabbalu wae. Air galong. Makkedai gurutta, iya tomi tu muanrewe. Iya nengka pangusaha galo, de tu gana sororeng. Yang kedua, passensong. De to tu ga madeceng. Iyami tu madeceng padangkang ajue. Ko passensong de tu gana deceng. Namo tu bolana de tu nulle pajajiwi. Padahal aju najama. Tegere. Itu dua hal yang dia, de wissengngi makkeda magi. Alasannya kemarin gurutta ketika saya tanya, iyaro passensongnge na, naunu ajue na de nasiddi mitu naunu, tuli mabbunu matteru. Padahal sesuatu itu diperintahkan untuk ditanam supaya bisa bersedekah untuk alam. Yang kedua, pabbalu wae, iyatu wae napagaratis Puang Allah Ta'ala, passidekkana Puang lokko atanna, tapi mubalui mabela tu barakka. Tu wasiatna gurutta. De taparessa-ressa moi. Ko engka pabbalu gallo sogi, podokkoro pole gallonna. Titai, kecuali es batu tidak masalah karena sudah diproses. Jadi, ya, tapi aja mo tasoroi di pabbalu gallongnge. Akkada kammai de natu gaga. Mesti ada pekerjaan lain yang kita lakukan. Iya. Makkeda gurutta aja na koro maddennuangeng. De tu ga musororeng na. Nah, itu. Pak megangi tu ongkosokna, megangi tu akkasolangenna ne mappedecenna lokko riko. Itu pesanna gurutta. Dan saya wallahu a'lam, itu pesan ulama seperti itu. Itu ilmu-ilmu hikmah, Pak, begitu. Iyanatu tomatoa riolo makkeda pemmali makko, pemmali makko, itu paddissengeng makkoro. De naweddingi pasala makkeda iyako mujame de mumadosa, tapi engka dampakna ko kehidupanmu. Makkiro. Pada mitu ko to manre de tu nawedding maliweng limae, Pak. Lenna ianrewe, nangka cinnai mabela. Taputara iyarega tillawi ko te tabe tapampengeng. De aja tamasiri millawi. Aja naliweng limata, pakatu tau manre pada eskapatore limanna. Cenne-cenne. Pokoknya yolota tala. Dan itu sunnah Nabi memang. Makkeda to panrita, iya nangka tau manre na majjulekka limanna, na angka na anre nalangkahi, de napole dalle'na tu teko de naurusu. Iya na tannia alena murusu, de nalai dalle'na. Tapi iya kongka tau iya miokkoi yolona nala, maka ita iya tu, iya kongka agaga tauwe murusukeng. De nangka niallupai ko mabbage-bage tau. Itu barakka'na itu. Makanya kan dalam kitab-kitab hikmah itu kan banyak. Namega ni nalanggar te makkokkoe. Nomoro siddi natteangi mappake sope, pakaian yang robek. Itu ndak boleh. Itu menolak rezeki 40 hari. Dena memang madeceng tu te tuli mappake sope, anu pake sope. Na iya anakta makkokko anak muda, anak daraewe, baru sulara'na nasope uttuna. Itani gare. Padahal ini larangan, Pak. Nagi Nabitta nalena jai sendiri pakaianna. Karena dulu itu jarang pakaian. Makanya Nabi sendiri yang menjahit karena dia itu yang mau pakai. Upi di makkokko ya tungka sope. Yang kedua, usahakan salaiwi jama-jamangnge ko meni labu matanna essoe. Nasaba okkoni tu tattala jingnge, di situlah penyakit muncul. Mabela tu itu barakka. Yopui di anak darata ko meni labu matanna essoe, nappa manengngi massu mappoto. Samset gere. Gere. Setang. Gere. Masalah sisala memang. Iya, makanya saya sampaikan ada beberapa hal itu. Ya makanya to panrita ko massappa-sappa dalle ko nak manu'e muaccuri. Ya nenre na manu'e maccekkeng api sautono. Ya nano manu'e no tono. Ya natu nakala gurutta aja musalai masigi ko pusamopo supaya de napusai ko dalle. Kega yaseng, iya ko mapettammopi tanae muassu pole masigi e tu marejji tu musappa dalle. Tapi iya ko masieppi pita-pi tanae muassu malomo tu dalle e murusu. Inatu ampai ko pure massempajang subuh sure monro massikkiri. Masieppi pita-pi tanae nappa tollo galungnge pappasae makkoto, namakapoi ka pappasa depa najokka passempajang subuh najokka. Tapi de to nako atau penrange. Palallu dalle maneng iya tu. Nah, ini saya wasiatkan. Rasulullah sudah mengajarkan itu, Pak Bu. Onroki massikkiri, dena lao kega. Magai, iya tu usahae dua rupa, engka usaha melalui tangan bekerja, engka usaha melalui doa. Iya paddoangengnge jalur pintu langit. Iya makkaresoe melalui jalur pintu tanah. Igabungkangi dua-duanya. Akkaresoki tillau doang. Engka to tu tau, Pak, dena nakkareso, millau doammi nasaba jama-jamanna pada Pu Imang. Jama-jamanna imangnge masigi naurusu, umat dia urus. Engka doa khususna tu imangnge supaya ipaturungangi dalle. Ngode nakkareso, engka to yalengi nasaba jama-jamanna memang. Yo pudi tania imang, akkaresoki. Ya Pak Imang engka. Cukup nabaca, "Wa subbatu alayya rizqa subbatu rahmatin fa anta raja'a qalbil kasirin minal khabats." Ko pura massempajang mangaribi, suruh baca 11 kali dan sholat subuh. Tiga kali setiap selesai sholat fardu. Insya Allah, ya nangka modal liok ko tu kampong engka nalolongeng. Dena paja tu te pampeangengngi agaga. Nah, itu paddoangenna imangnge. Tapi imam ya, aja tosi naidi masyarakat e malai tau kuttui matu. Napalani Pu Imang kapang. Katu dalle, natasakame tu membaca wakia. Nangka moje he, sempajang sunat duha, patanrakang. Artinya patang raka, dua raka ci dibere selleng, aja na kurang eppa. Pak Nabitta makkada, de nakasia-sia tu teko massempajang sunna duha mui patang raka la yase. Minimal empat rakaat. Tapi yang ke sempajang sunna duha, saya sampaikan ini dari Anas bin Malik. Itu hadis marfu, langsung dari Nabi. Rasulullah mau berwasiat, sholat sunat duha di awal waktu. Yana tette 7, adduhaki. Sekarang kan waktu syuruk itu jam 5 lewat 40 menit. Itu waktu syuruk masuk. Jadi waktu duha itu sekitar jam 6 lewat 20 menit. Tamani duha. Jadi sekitar setengah 7, adduhaki dua rakaat sempajang. Dipisahkan ini. Duha dua rakaat. Rakaat pertama sesudah Fatihah tabaca ayat kursi ke-10. Rakaat kedua sesudah Fatihah tabaca qul huwallahu ke-10. Maka di Nabitta, siapa yang mengerjakan sholat ini di awal waktu di duha, membaca dua surah ini, membaca dua ini tadi, ayat kursi dengan Al-Ikhlas masing-masing 10 kali. Maka di Nabitta, iya tu tauwe pura namasewi Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nakkeda tau patasawufu e riolo, aja lalo na de mujama iya sempajangnge namo cicemmi seumur hidup. Supaya pura ko tama ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Tapalamo panguppuna to? Ayat kursi akka 10 raka pammulangi. Raka kedua, qul huwallahu akka 10. Dipisahkan ini, dikerjakan di awal waktu. Ko purani madduha dua rakang, tapappisauni. Tette-tette 9pi matu, nappa tasambungi ko meki sambungi. Atau jam 8. Jadi dua dikerjakan di awal, dipisah. Jadi ko engka pejabat, ya tamelo lo kantoro e, meni lo kantoro e, tajamani, itu bisa sampai jam 7. Tajamani ya sempajang sunna ki jolo nappa jokka, supaya mabbarakka. Itu pejabat luar biasa, Pak. Apalagi ko ki kantorona, sebelum memulai aktivitas, sempajang sunna ki. Tapi saya wasiatkan, iya ko puraki massempajang tahajud atau sebelum sholat tahajud, assempajang sunna istikharah ki. Setiap malam mestinya istikharah, Pak. Apalagi kalau pejabat. Ini pejabat, semua orang yang butuh di yang istilahna alena handle di kebijakannya, istikharah laloki. Aja nengka pa masalata nappaki massempajang sunna istikharah. Istikharah itu dikerjakan setiap malam. Cuma narekko engka masalah marejji selesaikan, dipermantap dengan diulang dikerjakan. Mestinya itu istikharah ko patunjukna tau panrita, kerjakan di saat selesai sholat tahajud. Assempajang sunna istikharah ki. Carana, pangolo ko Puang Allah Ta'ala, idi pitterengnga po yang terbaik yang saya harus jalani. Iyanatu nakkeda tomatoatta riolo, ko engka bena pigau, de piga pappakedoku, apa nattoka yakini meto makkeda de, namo wurusu de to naselesai. Manrasa-rasa bamma lao ko laoka. Jadi engka memang to patunjuk nasaba Puang Allah Ta'ala pitterengngi jama-jamang. Makanya biarkan Allah yang menghandle kita setiap hari. Serahkangngi sepenuhnya. Aja naidi makkeda makanja kapa ko makki makanja, istikharahkan memang ni ko wenni. Iya makkeda meloi jama ko baji sesso, istikharahkan memang. Talengnga po yang terbaik, kasih kemudahan semua. Itu aja. Iya ko meloki leppa pole masalah, ini dari Syekh Al-Maliki dan para ulama-ulama waliullah itu mengajarkan. Saya sering ceramahkan juga ini. Tale lima atautta, palenna yokko wattatta sebelah kiri. Jadi tangan kanan dibawa ke perut sebelah kiri. Ibu jari agak didorong naik ke dekat jantung. Nappa ipalenna, naibaca Alam Nasrah akkatellu, Qul Huwallahu akkatellu, nappa Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qauli, Rabbi yassir wa la tuassir akkatellu. Magai? Supaya kongka burusatta, engka masalata, tauwe selesaikan. Dimudahkan semua dan tidak ada anak-anak kita yang fakir ketika orang tuanya mengamalkan itu. Tapalamo to? Alam Nasrah. Ipalenna, ko to pura massempajang parellu ya, sebelum massempajang sunnah. Ya ko purani doa bersama, sebelum makkedde, tapalenna i lima atautta sebelah kiri, ko wettang sebelah kiri. Kemudian baca itu Alam Nasyrah tiga kali, Al-Ikhlas tiga kali, baru Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qauli, Rabbi yassir wa la tuassir. Akkatellu. Nappaki makkedde massempajang sunna. Iya kongka aga-aga yoloi pak susah, insya Allah dimudahkan semua. Apalagi para pejabat yang menghadapi berbagai macam persoalan. Itu penting. Supaya selesai memang inappaki engka. Itu barakahnya. Ada-ada saja yang mengurus itu, Pak. Dimudahkan itu. Degaga tau kasiasi ko iya tu najama. Degaga wija-wijanna kasiasi ko iya tu namalkan. Itu tu barakah. Karena surah Al-Insyirah itu adalah satu surah yang memberikan diangkat derajatnya orang. Makanya tiap upau, maka de kongka tau matoa bisa mengamalkan orang tua, santri, orang tua punya anakta, mahonor-honor mi kasi, ibunya mengamalkan. Kalau suami, istrinya mengamalkan. Suruh baca Alam Nasyrah 100 kali dalam satu hari. Jangan kurang dari 100. Insya Allah, de nancaji anak guru tu akan terus diangkat derajatnya. Tapi aja tak ke Alam Nasyrah, Alam Nasyrah, Alam Nasyrah, Alam Nasyrah, Alam Nasyrah. Dibaca satu surah. Insya Allah itu akan diangkat. Makanya ibu-ibu doakan suamita. Nasaba okko to sidi nataro Puang Allah Ta'ala pintunna paddoangeng. Wanita itu sebenarnya diberikan kemudahan untuk berdoa. Iya roanewe diberikan anu kekuatan untuk bekerja. Makanya simbol wanita berdoa, simbol laki-laki berusaha. Aja tapasibalikangi. Idi tosi mangatoro. Stres lakkai. Karena doanya wanita lebih cepat diijabah. Istrinya Pak Camat hadir, doakan Pak Camat. Doakan beliau karena menghadapi berbagai macam masyarakat. Iya, engka tau makarejji yatoro, Pak. Engka tau matanre pahanna marejji yatoro, tau madodo pahanna marejji to yatoro. Tette makko. Tau de napahang liwa parejjina yatoro. Tau matanre sikolana melo yaseng jago. Tau de gaga pahanna ipapahangi de nulle pahangi. Maka memang rejji. Pejabat itu susah. Pada mui Pak Bupati, nabangungi lalengnge makanja, manoko itauwe, nasa siponenna aspal lalengnge, cappu manukku naleppoto. Wettunna de dibangun lalengnge, nasa maka sola lalengnge, padami lalengnge lao galungnge, maka ke protesna. De metto gaga memuaskan orang tidak bisa, Pak. Semua orang. Pada mui Pak Desa begitu juga. De gaga, pasti ada masalah. Makanya serahkan sepenuhnya kepada Allah. Istrinya kepala desa, istrinya Pak Camat, istrinya masyarakat, tillau doangengngi lakkaita. Karena tiga kali lebih cepat doata diijabah dibanding suami. Makanya kongka lakkai macanring, tillau doangengngi. Tapi aja na doa angkat tangan, doa salat. Okkoki sempajangnge. Kongka gaga, Bu, meki masija sempajangnge nappa millau doang. Sujud paccappurengnge onroi mangillau. Apa iya tu sempajangnge de na melalui jalur malaikat. De na melalui jalur perintah. Tapi iya ko sempajang melalui jalur Allah dengan hamba. Sisala. Pada kongka sura, nakkomi Pak Camat ititip, nisuro tillau ko Pak Bupati. Mega tu leko-lekona. Tijo lao kantoro'na. Nappa nabawa lao ko kepala dinas. Nappa natitip, dalle moko lettui. Itu. Iya ko sempajang tidak melalui itu, langsung komunikasi hamba dengan Tuhannya. Makanya ko maccanringi lakkai, taja tillau doang, assempajang. Apa iya tu paddoangengnge kami sipi nilaporo. Yako maccanringi ko suattui tillau doang, depa tu nilaporo, nacata'mi malaika'e. Esso Aha, cata si malaika'e. Esso Sining nacata, mesa'ni botting lakkai, ta depa dilaporo. Tapahani? Iya, iya ko sempajang, iya tajamamoi, langsung. Iya tajamai, langsung. Makanya tu nakkeda Nabitta tu sempajangnge pakkakkasa napaturu Puang Allah Ta'ala untuk sipabbicara langsung ataena Puangnge. Iya tania perantara malaika, iya tu ko malaika kami si nalaporo. Iya ko millau doangngi nalaporo, ko Siningngi tillau Salasa Araba nacata maneng. Ina tu ampai Pak mega tu tau Sining millau sapeda, Salasa millau motor, Araba millau oto. Namo malaika e malasa ulu to. Asa desa kada ke gaji ilaporo. Ini re. Tapi kalau sholat itu langsung. Makanya ibadah apapun pasti ada sholatnya. Musafir, ada doa musafir. Tapi kenapa ada sholat sunat musafir? Karena iya ko paddoangeng mesa rewa ni depa nilaporo. Iya ko massempajang iya tajokkai laporo toni. Tajamai laporo toni, engka yaseng istihara, engka yaseng hajat. Tapahang ya? Yang terakhir. Saya wasiatkan, aja tamabela mala dasar. Ini saja yang kita ambil. Nabitta kita peringati maulidnya setiap tahun. Magi Nabitta niperingati kelahiranna? Engka ga tau iperingati kelahiranna, Pak? Orang hebat itu diperingati kematiannya. Disebut haul. Gus Dur itu diperingati kematiannya. Kiai Hasyim Asy'ari diperingati kematiannya. Ulama-ulama kita selalu kematiannya. Engka ga tau panrita mate peringati kelahiranna? Degaga. Tapi kenapa Nabi tidak diperingati kematiannya? Justru kelahirannya. Itu pesan bahwa Nabi tidak pernah mati untuk umatnya. De nengka namate Nabitta, justru dia hidup. Makanya tu ko ikiringang bere selleng Nabitta, de tu to makkeda almarhum, de tu to makkeda ila ruh, tidak. Aga pe makkedaki ila hadratil Mustafa. Itu beda. Yo poko tau mate tu makkedaki ila ruh atau ila arwah. Nappi baca Fatihah. Kalau Nabitta tidak. Nabi Isa diperingati kelahirannya, memang karena dia belum mati. Karena dia hanya diangkat ke langit. Coba. Itu hebatnya Rasulullah. Makanya, tapegaiwi massalawa, Pak, Bu. Nasaba salawa e koneksi langsung. Nappani ibadah yang dua jalurnya itu cuma salawat. Yako massalawaki, syafaat lokko Nabitta. Yako massalawaki, paddoangeng addampengeng pole malaika. Yako massalawaki, Puang Allah Ta'ala maseki. Jadi satu-satunya ibadah yang tiga jalur, paddoangeng malaika, passalama pole Puang Allah Ta'ala, syafaat pole Nabitta. Yaitu ampai ibadah ta bagi dua mana, Pak, engka sunnah, engka wajib. Puasa wajib, engka puasa sunnah. Haji wajib, engka umrah sunnah. Syahadat wajib, engka sholawat sunnah. Zakat wajib, engka sedekah sunnah. Magi nengka sunnah? Karena sunnah lari ke syafaat, yang wajib lari ke pammase. Iya ko de tu lolongeng pammase, okopi syafaat e malolongeng. Makanya aja tasalai sempajang sunnah. Aja tasalai. Makanya tu ampe tomatoatta riolo ko mappasussakka tette engka lebbinna. Makkedagai passidekka supaya ko de ulolongengi pammasena Puang ko pa syafaatna Nabitta. Itu kuncinya. Jadi semua itu ada timbangannya, Pak. De to gaga tu tau, Pak, aja mo tamaselang. Saya itu selalu penceramah yang mungkin salah satu dari sekian banyak penceramah yang selalu mengajak orang memudahkan dalam ibadah. Aja tasussa aleta. Malomo lalengnge, Pak, yola, insyaallah. Magi wakkeda malomo, purani la yolo Nabitta millau doangeng. Iya ko laleng kuburu natajengi Nabitta. Sudah dia minta, ada ayat ini yang kau baca. Di padang mahsyar, Nabi menunggu kita. Di pintu surga Nabi, di dalam neraka pun Nabi menunggu kita. Berbolak-balik Rasulullah mengambil umatnya di dalam neraka. Aja tamaselang, tapi gai bawanni salawat lao ri Nabitta supaya kita bisa mendapatkan syafaat. Iyanaro taala tulianaro Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Iya ko tanero kadabani sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Itu salawat Nuru Muhammad. Ada salawat, Pak, namanya salawat istighosah. Oke, meno Pak galungnge. Iya ko meki millau doang, mudah ditembus, diijabah doanya, pakai salawat istighosah. Iya ko engka gaga mi pammulai, meki millau doang, tapake jolo iyaro. Misalna meki mappano bine atau meloki mampo atau meki maggugu, tabacai jolo iyaro sempajang sunnah hajjaki, nappa tabaca ke 33, nappaki millau doang, tillo salamakenna, nappa ipano. Bibi makkotoro ko mela pasako empange, ikan ataupun udang, iyaro ibaca. Salawatnya itu agak simple, tapi namanya salawat istighosah. Ini yang dibaca supaya doa itu bisa mustajabah. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an bi izzati. Itu dibaca 33 kali. Tapalani. Depa. La ulangi pemeng. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an bi izzati. Baca 33 kali baru minta apa yang kita hajatkan. Insya Allah dikabulkan itu. Iya. Ko dena meturu bosie itu bisa kita pakai. Itu namanya salawat istighosah, salawat yang bisa menembus pintu langit. Tapala moto? Demo pa? Wah, makunru-kunru tonga tu seddi. Makanya Pak, ko puraki Iya, ngurusu masigi, ya aja. Ya ko engka caleg tapoda bani, ada bangun kampung. Ini penting saya sampaikan. Pemimpin itu memang harus begitu. Jadi aja tasisala-sala gara-gara caleg, apalagi makkokko apa. Apa iya ko caleg ke DPRD mani, manrasaki ko tania sappota anggotata. Sibatta massikola. Tappa massiji maneng itu, asang halo cappo, padahal ero na kena gora. Itu gede. Muba maneng itu makkokkoe. Jadi gaga. Tapi ya ko ciaki bingung magampang. Cukup istikharah. Assempajang sunna istikharah ki minta petunjuk. Ya ko engka yalengi, iyaro tatoddo. Matu ko sori monri taneki, mana ro mutoddo? Saya sudah minta petunjuk dalam sholat. Dena malampe pakkutanana. Yo poko makkeda mana ro mutoddo? Anggotaku, tajengi jolo anggotamu. Toma pasilolongang. Itu, Pak. Tasa kami pertanggungjawabanna lino tu maka rejji, Pak, ko sori monri. Pemimpin itu jangan lihat dari depannya. Mendapat jabatan, mendapat gaji, mendapat fasilitas. Itu bagian depannya, tapi ingat bagian belakangnya. Di hari kemudian, tidak akan masuk surga seseorang kecuali tidak boleh mengangkat kakinya selangkah bergeser, kecuali ditanya semua, "Dari mana kau gunakan harta yang kau miliki? Dan hidupmu kau abdikan untuk apa?" Aja na iyaro bayolona tita. Makanya itu, Pak, jabatannya bahaya ladde. Apa mega apa tu tau tuli mala jabatan, kasi jabatan punggawa si, kasi nala si, penasehat si, obe. Ega paga. Lebbi 30 SK ko bolana tapi de kena jama. De to gaga ko penra, de gaga, de gaga. Iya, penting mapparingerang aja. Iya. Kemudian, upasengi, usahakan banyak bersedekah. Tapi kai massidekka. Magai? Nasaba yang bisa meredam murka Allah itu hanya sedekah. Nappa ni yako meki asa tau kanja pa abessa bawanni. Yako engka passempajang na masekke, de nakkeda tu te tau kanja. Makkedami tau passempajang tapi keddi patu. Nah, itu. Tette engka maccu itu keddi patu. Iya. Tapi namo de na passempajang te ko mabessai, tuli makkeda te we kanja payanu tu. Iya, itu kere. Jadi ya ko meki yangga tau kanja okko tauwe abessaki. Sidekkaki. Nappa ni aja tatajeng aleta sogi. Maka apa te keto naseto aku ya sogi pada lanu hais. Lawas sumbanga, pajaipa. Ya ko engka tau masekke kasiasi ya ko sogi makeddi. Nabitta makkeda, "Man lam yaskur qalilan falam yaskur kasiran." Nigi-nigi tau de nasukkuruki cedde maladdapi ko maegai. Makanya upasengi, ini wasiat ulama kita. Iya ko tau kasiasi massumbang, de nulle tau sogi e kalai sumbanganna tau kasiasi, Pak. Siaga standarna dina tau sogi kira-kira makkedaki 100 juta. Iya ko tau kasiasi siaga standarna dina makkeda 10.000. Iya ko engka dina tau kasiasi 10.000 nassumbangang ko masigi 5.000 berarti 50% duina nabbereng. Iya ko engka tau sogi 100 juta dina ko bangnge tasuro gare mabbereng 50%. Berarti 50 juta nassumbangan apa pada? Mapeddi ulu. Sigere. Pada-pada persenna, makanya sakka itu hitung persen bukan hitung nilai. Engka dimu 1 miliar tetap 2,5% dari 1 miliar. Engka dimu 100 miliar tetap 2,5% dari situ. Engka dimu 1 triliun tetap 2,5%, tidak berubah persennya. Iya ko engka tau kasiasi 10.000 dina nasumba 5.000 berarti 50% duina nabbereng. Narekko engka tau sogi, iya ko 100 juta dina namelo maccuri tau kasiasio nasumbanganna 50 pa juta nasumbangan nappa wedding padero 5.000. Itu hebatnya orang miskin. Makanya illau dongi takasiasi matteru. Ko meloki malellung appalang. Makanya harta itu disebut fitnah. Karena di situ. Makanya aja tatajeng aleta sogi. Ya nengka tau, Pak, apalagi ko tau kasiasi biasa nengka dina 10 mi sabbu nasa. Ala mana bawang ni, de to sekadau goreng itu. Ya tomi tu, 100% warang paranna nabbereng. Tau sogi 1 miliar dina nakkeda ala mana bawang mi naturungi pusa. Makanya dermawanlah di waktu engkau miskin, karena di saat itu kau tidak bisa mengalahkan lagi di saat engkau kaya. Iya. Talomoyang memang ri wettu macipita. Iya nengka tapole accedde, iya di paggalungnge nengka tapole accedde, meki no galungnge, apa jetta memang ijo ku Puang Allah Ta'ala. Aja tattana bawang, aja taggugu bawang. Tapodang kada, "E Puang, dalle halala'mu rennuangnge. Tapassalamakanga Puang, nengka wedding upake mabbangung masigi, nengka wedding upake bantui padakku rupa tau. Nengka wedding padecengi passikola wija-wijakku Puang." Millau dong iya tu gagai makkeda, "We, yakkegunangnga matu ko menreka e." Yo, poko makkeda maitana bejang ke kamajara cicilang oto. Ega. Oli cicilang apa aja je makkokko ate mage je na maka galak macicil. Tapi de to nakko to Penrang di. Hah? Bah. Aja tamasessa, sebenarnya kita ini, Pak, banyak barang mati. Mega ladde anu masola yappunnai. Yasengnge anu masola deni pakkeguna. Ibu-ibu melli penne, ta 10 losi, asenna maneng minoki, hajjanu, hajjanu, hajjanu. Kenri taro, okki laleng lamarie. Penne ballo, monri lamari, yako memmanre, penne palastik. Iya motu pennena toli kaddikangnge toli napake. Engka lalo penne cuppe-cuppe ni banrena toli iya moparo napake, padahal engkai pennena 10 losi okki laleng lamarie maka ballo. Tegere. Cere, cere karistal. Minimal 1 juta. Lai jeje mappammula maraja gangka madanni e. De nengka nipake. Iya motu pennoi osi toli napake. Sabboi cerena nabawa lo pasae natempele yo we. Kunru paga. Makkotoga tau Penrange? Sirupa lasa tu pale. Iye. Awe, tapake pakeatta, Bu. Tapake iyaro barak-baratta. 40 essona tu de nipake kala minta pertanggungjawaban di yaumil akhir. Waju-waju makkoto, de na me pajang melli waju-waju, penno lamarinna. Toli iya motu dasterna toli napake. Engka pa bahaya, melli salisapa maka soli napake malleppe. Pura malleppe tauwe napakanjaki leppina napabbiringngi. Nappa salisapa kaddikenna napake massempajang parellu. Iya lepperengnge sempajang sunna. Makkotoga tau Penrange? Maega-ega tongeng lasatta tu seddi, Bu. Pakaian jangan terlalu banyak. Tabbagiangengngi wajujutta, Bu. Assidakkangngi. Maega waju-waju tu biasa de nirisseng makkeda langkape wajujukku makko, apalagi ko waju saragang. Tacciceng maneng mi napake. Pa engka metto dosana makkunrai tu, depa na baju-waju na madosa. Yako me pake wajunna nasa makkedai matu te tolia mana napake, padahal de nengka nakkeda tau, alena mi makkeda. Iya tu aroane we de nengka najampangi tu makkeda-makkedana tau we maga ai tannia urusanna. Makanya aroane maderri pitu tau jasana de natolaiwi. Kalalo aroane pak jasana napake kawin, napake pabbotting anakna. 22 taung napake wajujunna de natolai, makkunrai de namejaji. Oh. Kalalo majelis taklim mapeddi ulu sappa Pak Jai, apa depa naleppa saro jaina nengka simejai. Tania to tau Penrange ro, tania to komi mero, komi mero. Makanya marepa tu acara mappa, maka de ko meki among amang okko kampongnge, meki amang okko desata, amang okko pabbanuae, magampang. Cidi basipa'na Nabitta tala. Aja tasussai padatta rupa tau, amang kampongnge. De'ga jamanna pak polisi na. Apalagi TNI, monro bamni ko kantoro'na. Pak desa mamma tinrona. Iyaro bawang, aja tasussai padatta rupa tau. Iyaro bawang. Iyanatu sipa'na Nabitta, yassir wala tu'assir, mudahkan dan jangan persulit. Iya ko engka gaga lomoiyangngi padatta rupa tau. Iya, oh, maka nyameng, Pak, ko mancaji mangi alomoki, aja na malampe bacana. Lago-lago tenri nuttuna tena tuli engka mopa aqimis sholata li dulu. Wah. Iya. Kagi Pu Imang. Iya, aja na malampe. Na Nabitta makkada, iya ko mancaji makko paponco-poncoki bacamu. Nasaba maddupa-dupa tau maccio ko tu, engka tau jamba-jamba, engka tau mapeddi wettang. Iya. Engka tau mai pangonroang, engka tau engkai tamunna, maka garupanna. Engka to tau more-ore, engka tau bolokang, engka tau mapeddi ulu, engka tau maseka, maega rupanna, Pak. De nasirupa mi tolo mabbere jama. Magi nakkoro Nabitta nakkeda pendekkan bacaan. De namelo Nabitta ko sempajangnge mancaji sussa lokko umma'na. Itu hebatnya Rasulullah. Jangan menjadi beban. Tongengngi nassuroangang abbere jama ko, loki mabbere jama, aggangkuleangengngi, nappai podangi imangnge. Iyaro tau engka lo mabbere jama, aja musussai pappeneddinna. Jangan terlalu lama. Iya ko massempajang cadiddi ko, iko mania, Pak, de to gaga tau mutajeng. Mappattaje, meki malampe, malampe. Makanya Nabitta ko massempajang cadiddi, Suratul Baqarah napalettu. Iyo, pokoi matta meppa serattu Suratul Baqarah, cadde mana jamana. Iya. Tapi iya ko imam makanja tajwidna, Pak, makanja bacana, namo malampe manyametto. Iya mi ko mi merru-merru tona, imam madodong tona, ai dega. Anak-anak maka rukka de, masigi maka pella. Karpe mabbau kalelleang dega. Yo po masigi te ini luar biasa. Mangaseni magani. Tapi engka to tu kekuranganna masigi ko engka asena. Magampang te matinro. Ko to makkatobba juma nappai makkeda, "Alhamdulillah." Ega. Maderri mapeddi ati ko to makkatobba mage aja matinro maneng tau. Ini makanya katobba itu de to nawedding malampe. Iya ko katobbana Nabitta paling malampe 7 menne. Tidak ada khutbahnya Nabi lebih dari 7 menit. Ada khutbahnya Nabi cuma 4 menit. Ya metoko engka pakkatobba, Pak, neppami menne makkatobba nangka tau matinro, patinro tongeng iya tu. Memang pendek, karena disunnahkan lebih panjang sholatnya dibanding khutbahnya. Itu agamata itu luar biasa. Apa iya tu tollai majjuma engka tau malasa ko tu, engka tau matoa-matoa, nasaba makkeda Nabitta kene muissengi padilana sempajang jumae, iya ko de mulle mallalengnge makkalolo ko lao majjuma. Ko de mulle makkalolo mupagaji tauwe nakka ko mulo majjuma. Itu hebatnya. Maiya makkoko tau biasa gara-gara maggalu de nalo majjuma. Tapi de to nakko tau Penrang. Aja tallalupa, tania galakna te makkareso na madeceng, tania maccana te mappikkiri mpai sogi, tania. Tania to paddoang pasogi tauwe, tania. Aga pale, itu hanya alat bantu. Puang Allah Ta'ala pattentui. Tania galakta makkareso, aja takkeda nasaba engka jama-jamakku mpai sogi ka, de, bikene jama-jamanna te, mega tau, Pak, pada-pada buka toko, pada-pada mawale, tapi engka tama burung gareja. Engka to serra mittama. Engka to tokke mittama. Engka to memang wale. Pada-pada mappatettong, sideppe, tapi tidak semua diberikan rezeki oleh Allah. Aja tamasela makkeda kenre lai sappa dalle'e, malaika'e naita bolata, naita, naisseng tokki. Allah sudah mengutus malaikat untuk membagi rezeki. Majami ko de to makkareso. Nasaba nalemma i dalle'na Puang Allah Ta'ala ko cappa'na kareso. Iya ko makkareso te ampunan dosa. Akkaresoki. Aja tonro bawang, mappale, nacecca to Puang Allah Ta'ala tau kuttue. Iya, toli mangillau mi bawang, anu cedde Puang, anu cedde, anu cedde, ai tau kunru iya tu. Iya. Akkaresoki. Tapi tania galakta, iya nadapi wettunna apa pisau. Iya na menre na manu'e maccekkeng aja to na takkareso, iya tu nakkeda gurutta tu manu'e nita malaika'e. Kega wettu nano manu'e, kega wettu noni manu'e, kega wettu nenre maccekkeng. Iya ko dena nama, iya ko menreni maccekkeng manu'e, makkeda itu sitokna to panritae, enre tono salaini jama-jamammu. Magai, dena tu nabbarakka ko tu ko mujama mopi. Iyanatu nakkeda gurutta, hindari mencari rezeki di malam hari. Nasaba jarang tu dalle wenni yappamanareng. Tu pasenna gurutta. Tacoba-coba ni gare mite ko engka tau tuli makkareso esso wenni. Pappangoto passangking na majjama wenni. Makkotomi tu. Iya naenre masolati otona. Pattassi lettu tette 11 wenni. Napura mattarima takkancittoi masinana. Iya. Tanama-namai gare. Pappalario to wenni. Tita tigare. Kakana sororang. Jadi ada memang itu ukuran-ukuran dalam ilmu hikmah, Pak. Termasuk engka dua jama-jamanna te ladde gurutta jama. Biasa napodangnga, iya ko engka gaga meko majjama na, iya dua aja lalo mujamai, anu halala. Tapi mabela tu barakka. Nomoro siddi, mabbalu wae. Air galong. Makkedai gurutta, iya tomi tu muanrewe. Iya nengka pangusaha galo, de tu gana sororeng. Yang kedua, passensong. De to tu ga madeceng. Iyami tu madeceng padangkang ajue. Ko passensong de tu gana deceng. Namo tu bolana de tu nulle pajajiwi. Padahal aju najama. Tegere. Itu dua hal yang dia, de wissengngi makkeda magi. Alasannya kemarin gurutta ketika saya tanya, iyaro passensongnge na, naunu ajue na de nasiddi mitu naunu, tuli mabbunu matteru. Padahal sesuatu itu diperintahkan untuk ditanam supaya bisa bersedekah untuk alam. Yang kedua, pabbalu wae, iyatu wae napagaratis Puang Allah Taala, passidekkana Puang lokko atanna, tapi mubalui mabela tu barakka. Tu wasiatna gurutta. De taparessa-ressa moi. Ko engka pabbalu gallo sogi, podokkoro pole gallonna. Titai, kecuali es batu tidak masalah karena sudah diproses. Jadi, tapi aja mo tasoroi di pabbalu gallongnge. Makkeda kammai de natu gaga. Mesti ada pekerjaan lain yang kita lakukan. Iya. Makkeda gurutta aja na koro maddennuangeng. De tu kamu sororeng na. Nah, itu. Pak megangi tu ongkosokna, megangi tu akkasolangenna ne mappedecenna lokko riko. Itu pesanna gurutta. Dan saya wallahu a'lam, itu pesan ulama seperti itu. Itu ilmu-ilmu hikmah, Pak, begitu. Iyanatu tomatoa riolo makkeda pemmali makko, pemmali makko, itu paddissengeng makkoro. De naweddingi pasala makkeda iyako mujame de mumadosa, tapi engka dampakna ko kehidupanmu. Makkiro. Pada mitu ko to manre de tu nawedding maliweng limae, Pak. Lenna ianrewe, nangka cinai mabela. Taputara iyarega tillawi ko te tabe tapampeangeng. De aja tamasiri millawi. Aja naliweng limata, pakatu tau manre pada eskapatore limanna. Cenne-cenne. Pokoknya yolota tala. Dan itu sunnah Nabi memang. Makkeda to panrita, iya nangka tau manre na majjulekka limanna, na angka na anre nalangkahi, de napole dalle'na itu teko de naurusu. Iya na tannia alena murusu, de nalai dalle'na. Tapi iya kongka tau iya miokkoi yolona nala, maka ita iya tu, iya kongka agaga tauwe murusukeng. De nangka niallupai ko mabbage-bage tauwe. Itu barakka'na itu. Makanya kan dalam kitab-kitab hikmah itu kan banyak. Namanya kan nalanggar te makkokkoe. Nomor siddi natteangi mappake sope, pakaian yang robek. Itu ndak boleh. Itu menolak rezeki 40 hari. Dena memang madeceng tu te tuli mappake sope, anu pake sope. Na iya anakta makkokko anak muda, anak daraewe, baru sulara'na nasope uttuna. Itani gare. Padahal ini larangan, Pak. Nagi Nabitta nalena jai sendiri pakaianna. Karena dulu itu jarang pakaian. Makanya Nabi sendiri yang menjahit karena dia itu yang mau pakai. Yupi di makkokko ya tungka sope. Yang kedua, usahakan salaiwi jama-jamangnge ko meni labu matanna essoe. Nasaba okkoni tu tattala jingnge, di situlah penyakit muncul. Mabela tu itu barakka. Yopui di anak darata ko meni labu matanna essoe, nappa manengngi massu mappoto. Samset gere. Itu gere. Setang. Ini gere. Masalah sisala memang. Iya, makanya saya sampaikan ada beberapa hal itu. Ya makanya tau panrita ko massappa-sappa dalle ko nak manu'e muaccuri. Ya nenre na manu'e maccekkeng, ya pisau tono. Ya nano manu'e no tono. Ya natu nakala gurutta, aja musalai masigi ko pusa mopo supaya dia napusai ko dalle. Kega yaseng, iya ko mapettang mopi tanae muassu pole masigi e tu, marejji tu musappa dalle. Tapi iya ko masieppi pita-pi tanae muassu, malomo tu dalle e murusu. Inatu ampai ko pure massempajang subuh, sure monro massikkiri. Masieppi pita-pi tanae, nappa tollo galungnge, pappasae makkoto, namakapoi ka pappasa, depa najokka passempajang subuh najokka. Tapi de to nako atau penrange. Pallalu dalle maneng iya tu. Nah, ini saya wasiatkan. Rasulullah sudah mengajarkan itu, Pak Bu. Onroki massikkiri, dena lao kega. Magai, iya tu usahae dua rupa, engka usaha melalui tangan bekerja, engka usaha melalui doa. Iya paddoangengnge jalur pintu langit. Iya makkaresoe melalui jalur pintu tanah. Igabungkangi dua-duanya. Akkaresoki tillau doang. Engka to tu tau, Pak, de nakkareso, millau doammi nasaba jama-jamanna pada Pu Imang. Jama-jamanna imangnge masigi naurusu, umat dia urus. Engka doa khususna tu imangnge supaya ipaturungangi dalle. Mo de nakkareso, engka to yalengi nasaba jama-jamanna memang. Yo pudi tania imang, akkaresoki. Ya Pak Imang engka. Cukup nabaca, "Wa subbatu alayya rizqa subbatu rahmatin fa anta raja'a kalbil kasirin minal khabats." Ko pura massempajang mangaribi, suruh baca 11 kali dan sholat subuh. Tiga kali setiap selesai sholat fardu. Insya Allah, iya nangka modal leo ko tu kampong engka nalolongang. De napaja tu te pampeangengngi agaga. Nah, itu paddoangenna imangnge. Tapi imam ya, aja tosi naidi masyarakat e malai tau kuttui matu. Napalani Pu Imang kapang. Katu dalle, natasakame tu membaca Waqiah. Nakamoje he, sempajang sunat duha, patanrakang. Artinya patanraka, dua rakaci dibere selleng, aja nakurang eppa. Pak Nabitta makkada, de nakasia-sia tu te ko massempajang sunat duha mui patanraka la yase. Minimal empat rakaat. Tapi yang kesempajang sunat duha, saya sampaikan ini dari Anas bin Malik. Itu hadis marfu, langsung dari Nabi. Rasulullah mau berwasiat, sholat sunat duha di awal waktu. Iyana tette 7, adduhaki. Sekarang kan waktu syuruk itu jam 5 lewat 40 menit. Itu waktu syuruk masuk. Jadi waktu duha itu sekitar jam 6 lewat 20 menit. Tamani duha. Jadi sekitar setengah 7, adduhaki dua rakaat sempajang. Dipisahkan ini. Duha dua rakaat. Rakaat pertama sesudah Fatihah tabaca ayat kursi ke-10. Rakaat kedua sesudah Fatihah tabaca qul huwallahu ke-10. Maka di Nabitta, siapa yang mengerjakan sholat ini di awal waktu di duha, membaca dua surah ini, membaca dua ini tadi, ayat kursi dengan Al-Ikhlas masing-masing 10 kali, maka di Nabitta, iya tu tauwe pura namasewi Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nakkeda tau pattasawufu e riolo, aja lalo na de mujama iya sempajangnge namo cicemmi seumur hidup. Supaya pura ko tama ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Tapalamo panguppuna to? Ayat kursi akka 10 raka pammulangi. Raka kedua, qul huwallahu akka 10. Dipisahkan ini, dikerjakan di awal waktu. Ko purani madduha dua rakang, tapappisauni. Tette-tette 9-pi matu, nappa tasambungi ko meki sambungi. Atau jam 8. Jadi dua dikerjakan di awal, dipisah. Jadi ko engka pejabat, ya tamelo lo kantoro e, meni lo kantoro e, tajamani, itu bisa sampai jam 7. Tajamani ya sempajang sunat ki jolo nappa jokka, supaya mabbarakka. Itu pejabat luar biasa, Pak. Apalagi ko ki kantorona, sebelum memulai aktivitas, sempajang sunat ki. Tapi saya wasiatkan, iya ko puraki massempajang tahajud atau sebelum sholat tahajud, assempajang sunnah istikharah ki. Setiap malam mestinya istikharah, Pak. Apalagi kalau pejabat. Ini pejabat, semua orang yang butuh di yang istilahna alena handle di kebijakannya, istikharah laloki. Aja nengka pemasalatan apa ki massempajang sunnah istikharah. Istikharah itu dikerjakan setiap malam. Cuma narekko engka masalah marejji selesaikan, dipermantap dengan diulang dikerjakan. Mestinya itu istikharah ko patunjukna tau panrita, kerjakan di saat selesai sholat tahajud. Assempajang sunnah istikharah ki. Carana, pangolo ko Puang Allah Ta'ala, idi pitterengnga po yang terbaik yang saya harus jalani. Iyanatu nakkeda tomatoatta riolo, ko engka mena pigau, de piga pappakedoku, apa nattoka nakiyakini meto makkeda de, namo wurusu de to naselesai. Manrasa-rasa bamma lao ko laoka. Jadi engka memang to patunjuk nasaba Puang Allah Ta'ala pitterengngi jama-jamang. Makanya biarkan Allah yang menghandle kita setiap hari. Serahkangngi sepenuhnya. Aja naidi makkeda makanja kapa ko makki makanja, istikharahkan memang ni ko wenni. Iya makkeda meloi jama ko baja siesso, istikharahkan memang. Talengnga po yang terbaik, kasih kemudahan semua. Itu aja. Iya ko meloki leppa pole masalah, ini dari Syekh Al-Maliki dan para ulama-ulama waliullah itu mengajarkan. Saya sering ceramahkan juga ini. Tale lima atautta, palenna yokko wattatta sebelah kiri. Jadi tangan kanan dibawa ke perut sebelah kiri. Ibu jari agak didorong naik ke dekat jantung. Nappa ipalenna, naibaca Alam Nasra akkatellu, Qul Huwallahu akkatellu, nappa Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qauli, Rabbi yassir wa la tuassir akkatellu. Magai? Supaya kongka urusatta, engka masalata, tauwe selesaikan. Dimudahkan semua dan tidak ada anak-anak kita yang fakir ketika orang tuanya mengamalkan itu. Tapala moto? Alam Nasrah. Ipalenna, ko to pura massempajang parellu ya, sebelum massempajang sunna. Ya ko purani doa bersama, sebelum makkedde, tapalenna i lima atautta sebelah kiri, ko wettang sebelah kiri. Kemudian baca itu Alam Nasrah tiga kali, Al-Ikhlas tiga kali, baru Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qauli, Rabbi yassir wa la tuassir akkatellu. Nappaki makkedde massempajang sunna. Iya kongka aga-aga yoloi pak susah, insya Allah dimudahkan semua. Apalagi para pejabat yang menghadapi berbagai macam persoalan. Itu penting. Supaya selesai memang inappaki engka. Itu barakahnya. Ada-ada saja yang mengurus itu, Pak. Dimudahkan itu. Degaga tau kasiasi ko iyatu najama. Degaga wija-wijanna kasiasi ko iyatu namalkan. Itu tu barakah. Karena surah Al-Insyirah itu adalah satu surah yang memberikan diangkat derajatnya orang. Makanya tiap upau, maka de kongka tau matoa bisa mengamalkan, orang tua, santri, orang tua punya anakta, mahonor-honor mi kasi, ibunya mengamalkan. Kalau suami, istrinya mengamalkan. Suruh baca Alam Nasrah 100 kali dalam satu hari. Jangan kurang dari 100. Insya Allah, de nancaji anak guru tu akan terus diangkat derajatnya. Tapi aja takkeda Alam Nasrah, Alam Nasrah, Alam Nasrah, Alam Nasrah, Alam Nasrah. Dibaca satu surah. Insya Allah itu akan diangkat. Makanya ibu-ibu doakan suamita. Nasaba okko to sidi nataro Puang Allah Ta'ala pintunna paddoangeng. Wanita itu sebenarnya diberikan kemudahan untuk berdoa. Iya roanewe diberikan anu kekuatan untuk bekerja. Makanya simbol wanita berdoa, simbol laki-laki berusaha. Aja tapasibalikangi. Idi tosi mangatoro. Stres lakkai. Karena doanya wanita lebih cepat diijabah. Istrinya Pak Camat hadir, doakan Pak Camat. Doakan beliau karena menghadapi berbagai macam masyarakat. Iya, engka tau makarejji yatoro, Pak. Engka tau matanre pahanna marejji yatoro, tau madodo pahanna marejji to yatoro. Tette makko. Tau de napahang liwa parejjinna yatoro. Tau matanre sikolana melo yaseng jago. Tau de gaga pahanna ipapahangi de nulle pahangi. Maka memang rejji. Pejabat itu susah. Pada mui Pak Bupati, nabangungi lalengnge makanja, manoko i tauwe, naseng siponenna aspal lalengnge, cappu manukku naleppo to. Wettunna de dibangun lalengnge, naseng maka sola lalengnge, padami lalengnge lao galung, maka ga protesna. De metto gaga memuaskan orang tidak bisa, Pak. Semua orang. Pada mui Pak Desa begitu juga. De gaga, pasti ada masalah. Makanya serahkan sepenuhnya kepada Allah. Istrinya kepala desa, istrinya Pak Camat, istrinya masyarakat, tillau doangengngi lakkaita. Karena tiga kali lebih cepat doata diijabah dibanding suami. Makanya kongka lakkai macanring, tillau doangengngi. Tapi aja na doa angkat tangan, doa sholat. Okkoki sempajangngi. Kongka gaga, Bu, meki masija sempajangngi nappa mello doang. Suju paccappurengngi onroi mangillau. Apa iya tu sempajangnge de na melalui jalur malaikat. De na melalui jalur perintah. Tapi iya ko sempajang melalui jalur Allah dengan hamba. Sisala. Pada kongka sura, nakkomi Pak Camat ititip, ni suro tiloko Pak Bupati. Mega tu leko-lekona. Tijo lo kantoro'na. Nappa nabawa lo ko kepala dinas. Nappa natitip, dalle moko lettui. Itu. Iya ko sempajang tidak melalui itu, langsung komunikasi hamba dengan Tuhannya. Makanya ko macanringi lakkai, taja tillau doang, assempajang. Apa iya tu paddoangengnge Kamisi pi nilaporo. Yako maccanringi ko sattui tillau doa, depa tu nilaporo, nacata'mi malaeka'e. Esso Aha, cata' si malaeka'e. Esso Sining nacata', mesa'ni botting lakkai ta depa nilaporo. Tapahani? Iya, iya ko sempajang, iya tajama moi, langsung. Iya tajamai, langsung. Makanya tu nakkeda Nabitta tu sempajangnge pakkakkasa napaturu Puang Allah Ta'ala untuk sipabbicara langsung ataena Puangnge. Iya tania perantara malaeka, iya tu ko malaeka Kamisi nalaporo. Iya ko millau doangngi nalaporo, ko Siningngi tillau, Salasa, Araba nacata' maneng. Ina tu ampai pa mega tu to, Sining millau sapeda, Salasa millau motoro, Araba millau oto. Namo malaeka e malasa ulu to. Asa desa kada ke gaji ilaporo. Ini re. Tapi kalau sholat itu langsung, makanya ibadah apapun pasti ada sholatnya. Musafir, ada doa musafir. Tapi kenapa ada sholat sunat musafir? Karena iya ko paddoangeng mesa rewa ni depa nilaporo. Iya ko massempajangnge tajokkai laporo toni. Tajamai laporo toni, engka yaseng istihara, engka yaseng hajat. Tapahang ya? Yang terakhir, saya wasiatkan, aja tamabela mala dasar. Ini saja yang kita ambil. Nabitta kita peringati maulidnya setiap tahun. Magi Nabitta niperingati kelahiranna? Engka ga tau iperingati kelahiranna, Pak? Orang hebat itu diperingati kematiannya. Disebut haul. Gus Dur itu diperingati kematiannya. Kiai Hasyim Asy'ari diperingati kematiannya. Ulama-ulama kita selalu kematiannya. Engka ga tau panrita mati peringati kelahiranna? Degaga. Tapi kenapa Nabi tidak diperingati kematiannya? Justru kelahirannya. Itu pesan bahwa Nabi tidak pernah mati untuk umatnya. De nengka namate Nabitta, justru dia hidup. Makanya tu ko kiringang bere selleng Nabitta, de tu to makkeda almarhum, de tu to makkeda ila ruh, tidak. Aga pe makkedaki ila hadratil Mustafa. Itu beda. Yopo ko tau mate tu makkedaki ila ruh atau ila arwah. Napi baca Fatihah, kalau Nabitta tidak. Nabi Isa diperingati kelahirannya memang karena dia belum mati. Karena dia hanya diangkat ke langit. Coba. Itu hebatnya Rasulullah. Makanya tapegai massalawa, Pak, Bu. Nasaba salawa e koneksi langsung. Nappani ibadah yang dua jalurnya itu cuma salawat. Yako massalawaki, syafaat lokko Nabitta. Yako massalawaki, paddoangeng addampengeng pole malaika. Yako massalawaki, Puang Allah Ta'ala maseki. Jadi satu-satunya ibadah yang tiga jalur, paddoangeng malaika, passalama pole Puang Allah Ta'ala, syafaat pole Nabitta. Yatu ampai ibadah ta bagi dua mana, Pak, engka sunnah, engka wajib. Puasa wajib, engka puasa sunnah. Haji wajib, engka umrah sunnah. Syahadat wajib, engka sholawat sunnah. Zakat wajib, engka sedekah sunnah. Magi nengka sunnah? Karena sunnah lari ke syafaat, yang wajib lari ke pammase. Iya ko de tu le lolongeng pammase, ko kopi syafaat e malolongeng. Makanya aja tasalai sempajang sunnah. Aja tasalaiwi. Makanya tu ampe tomatoatta riolo ko mappasusakkai tette engka lebbinna. Makkedagai passidekka supaya ko de ulolongengngi pammasena Puang ko pa syafaatna Nabitta. Itu kuncinya. Jadi semua itu ada timbangannya, Pak. De to gaga tu tau, Pak, aja mo tamaselang. Saya itu selalu penceramah yang mungkin salah satu dari sekian banyak penceramah yang selalu mengajak orang memudahkan dalam ibadah. Aja tasussai aleta. Malomo lalengnge, Pak, yola, insyaallah. Magi wakkeda malomo, purani laiyolo Nabitta millau doangeng. Iya ko laleng kuburu natajengngi Nabitta. Sudah dia minta, ada ayat ini yang kau baca. Di padang mahsyar, Nabi menunggu kita. Di pintu surga Nabi, di dalam neraka pun Nabi menunggu kita. Berbolak-balik Rasulullah mengambil umatnya di dalam neraka. Aja tamaselang, tapi gai bawanni salawat lao ri Nabitta supaya kita bisa mendapatkan syafaat. Iyanaro taala tuli iyanaro Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Iya ko tanero akkeda sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Itu salawat Nuru Muhammad. Ada salawat, Pak, namanya salawat istighosah. Oke, menno, Pak, galungnge. Iya ko meki millau doang, mudah ditembus, diijabah doanya, pakai salawat istighosah. Iya ko engka gaga mi pammulai, meki millau doang, tapake jolo iyaro. Misalna meki mappano bine atau meloki mampo atau meki maggugu, tabacai jolo iyaro sempajang sunna hajjaki, nappa tabaca ke 33, nappaki millau doang. Tillau salamakenna. Nappa ipano. Bibi makkotoro ko mela pasako empangnge. Ikan ataupun udang, iyaro ibaca. Salawatnya itu agak simple. Tapi namanya salawat istighosah. Ini yang dibaca supaya doa itu bisa mustajabah. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an bi izzati. Itu dibaca 33 kali. Tapalani. Depa. La ulangi pemeng. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an bi izzati. Baca 33 kali baru minta apa yang kita hajatkan. Insya Allah dikabulkan itu. Iya. Ko dena meturu bosie itu bisa kita pakai. Itu namanya salawat istighosah, salawat yang bisa menembus pintu langit. Tapala moto? Demo pa? Wah, makunru-kunru tonga tu seddi. Makanya Pak, ko puraki Iya, ngurusu masigi, ya aja. Ya kongka caleg tapoda bani, ada bangun kampung. Ini penting saya sampaikan. Pemimpin itu memang harus begitu. Jadi aja tasisala-sala gara-gara caleg, apalagi makkokko apa. Apa iya ko caleg ke DPRD mani, manrasaki ko tania sappota anggotata. Sibatta massikola. Tappa massiji maneng itu, asang halo cappo, padahal dero nakena gora. Itu gede. Muba maneng itu makkokkoe. Jadi gaga. Tapi ya ko ciaki bingung magampang. Cukup istikharah. Assempajang sunna istikharah ki minta petunjuk. Ya kongka yalengi, iyaro tatoddo. Matu ko sori monri taneki, mana ro mutoddo? Saya sudah minta petunjuk dalam sholat. Dena malampe pakkutanana. Yo poko makkeda mana ro mutoddo? Anggotaku, tajeng jolo anggotamu. Toma pasilolongang. Itu, Pak. Tasa kami pertanggungjawabanna lino tu maka rejji, Pak, ko sori monri. Pemimpin itu jangan lihat dari depannya. Mendapat jabatan, mendapat gaji, mendapat fasilitas. Itu bagian depannya, tapi ingat bagian belakangnya. Di hari kemudian, tidak akan masuk surga seseorang kecuali tidak boleh mengangkat kakinya selangkah bergeser, kecuali ditanya semua, "Dari mana kau gunakan harta yang kau miliki? Dan hidupmu kau abdikan untuk apa?" Aja na iyaro bayolona tita. Makanya itu, Pak, jabatannya bahaya ladde. Apa mega apa tu tau tuli mala jabatan, kasi jabatan punggawa si, kasi nala si, penasehat si, obe. Ega paga. Lebbi 30 SK okko bolana tapi de kana jama. De to gaga ko penra, de gaga, de gaga. Iya, penting mapparingerrang aja. Iya. Kemudian, upasengi, usahakan banyak bersedekah. Tapi gai massidekka. Magai? Nasaba yang bisa meredam murka Allah itu hanya sedekah. Nappa nia ko meki asa tau kanja pa abessa bawanni. Ya ko engka passempajang na masekke, de nakkeda tu te tau kanja. Makkedami tau passempajang tapi keddi patu. Nah, itu. Tette engka maccu itu keddi patu. Iya. Tapi namo de na passempajang te ko mabessai, tuli makkeda te we kanja payanu tu. Iya, itu kere. Jadi ya ko meki yangga tau kanja okko tauwe abessaki. Sidekkaki. Nappa ni aja tetajeng aleta sogi. Maka apa te keto naseto aku ya sogi pada lanu hais. Lawas sumbang, pajaipa. Ya ko engka tau masekke kasiasi ya ko sogi makeddi. Nabitta makkeda, "Man lam yaskur qalilan falam yaskur kasiran." Nigi-nigi tau de nasukkuruki cedde maladdapi ko maegai. Makanya upasengi, ini wasiat ulama kita. Iya ko tau kasiasi massumbang, de nulle tau sogi ekkalai sumbanganna tau kasiasi, Pak. Siaga standarna dina tau sogi kira-kira makkedaki 100 juta. Iya ko tau kasiasi siaga standarna dina makkeda 10.000. Iya ko engka dina tau kasiasi 10.000 nassumbangang ko masigi 5.000 berarti 50% duina nabbereng. Iya ko engka tau sogi 100 juta dina ko bangnge tasuro gare mabberengngi 50%. Berarti 50 juta nassumbangan apa pada? Mapeddi ulu. Gare. Pada-pada persenna, makanya sakka itu hitung persen, bukan hitung nilai. Engka dimu 1 miliar, tetap 2,5% dari 1 miliar. Engka dimu 100 miliar, tetap 2,5% dari situ. Engka dimu 1 triliun, tetap 2,5%. Tidak berubah persennya. Iya ko engka tau kasiasi 50 sabbu dina nasumbang 5000, berarti 50% duina nabbereng. Narekko engka tau sogi, iya ko 100 juta dina namelo maccori tau kasiasio nasumbangenna, 50 pa juta nasumbangan nappa wedding padero 5000. Itu hebatnya orang miskin. Makanya illau dongi takasiasi matteru. Ko meloki malellung appalang. Makanya harta itu disebut fitnah. Karena di situ. Makanya aja tatajeng aleta sogi. Ya nengka tau, Pak, apalagi ko tau kasiasi biasa nengka dina 10 mi sabbu nasa. Ala mana bawang ni, de to sekadau gorang itu. Ya tomi tu, 100% waramparanna nabbereng. Tau sogi 1 miliar dina nakkada ala mana bawang mi naturungi pusa. Makanya dermawanlah di waktu engkau miskin, karena di saat itu kau tidak bisa mengalahkan lagi di saat engkau kaya. Iya. Talomo iya memang ri wettu macipita. Iya nengka tapole accedde, iya di paggalungnge nengka tapole accedde. Meki no galungnge, apa jetta memang ijo ko Puang Allah Ta'ala. Aja tattana bawang, aja taggugu bawang. Tapodang kada, "E Puang, dalle halala'mu rennuangnge. Tapassalamakanga Puang, nengka wedding upake mabbangung masigi, nengka wedding upake bantui padakku rupa tau, nengka wedding padecengi passikola wija-wijakku Puang." Millau dongi tu gagai makkeda, "We, yakkegunanga matu ko menre ka." Yo, poko makkeda metana bejang ke kamajara cicilang oto. Ega. Oli cicilang apa aja je makokko ate mage je na maka galak macicil. Tapi de to nakko to Penrange di. Hah? Bah. Aja tamasessa. Sebenarnya kita ini, Pak, banyak barang mati. Mega ladde anu masola yappunnai. Yasengnge anu masola deni pakkeguna. Ibu-ibu melli penne, ta 10 losi, asenna maneng minoki, hajjanu, hajjanu, hajjanu. Kenri taro, okki laleng lamarie. Penne ballo, monri lamari, yako memmanre, penne palastik. Iya motu pennena toli kaddikangnge toli napake. Engka lalo penne cuppe-cuppe ni banrena toli iya moparo napake, padahal engkai pennena 10 losi okki laleng lamarie maka ballo. Tegere. Cere, cere karistal. Minimal 1 juta. Lai jeje mappammulai maraja gangka madanni e. De nengka nipake. Iya motu pennoi osi toli napake. Sabboi cere'na nabawa lo pasae natempele, yowe. Kunru paga. Makkotoga tau Penrange? Sirupa lasa tu pale. Iye. Awe, tapake pakeatta, Bu. Tapake iyaro bara-baratta. 40 essona tu de nipake kala minta pertanggungjawaban di yaumil akhir. Waju-waju makkoto, de na me paja melli waju-waju, penno lamarinna. Toli iya motu dastarna toli napake. Engka pa bahaya, melli salisapa maka soli napake malleppe. Pura malleppe tauwe napakanjaki leppina napabbiringngi. Nappa salisapa kaddikenna napake massempajang parellu. Iya lepperengnge sempajang sunna. Makkotoga tau Penrange? Maega-ega tongeng lasatta tu seddi, Bu. Pakaian jangan terlalu banyak. Tabbagiangengngi wajujutta, Bu. Tassidakkang. Maega waju-waju tu biasa de nirisseng makkeda langkape wajujukku makko, apalagi ko waju saragang. Tacciceng maneng mi napake. Pa engka metto dosana makkunrai tu depa na baju-waju na madosa. Yako me pake wajunna nasa makkedai matu te to lia mana napake, padahal de nengka nakkeda tau, alena mi makkeda. Iya tu aroane we de nengka najampangi tu makkeda-makkedana tau we maga ai tannia urusanna. Makanya aroane maderri 7 tau jasana de natolaiwi. Kalalo aroane pak jasana napake kawin, napake pabbottingi anakna. 22 taung napake wajujunna de natolai, makkunrai de na mejaji. Oh. Kalalo majelis taklim mapeddi ulu sappa Pak Jai, Pak depa naleppa sarojaina nangka simejai. Tania to tau Penrangero, tania to komi mero, komi mero. Makanya marepa tu acara mappa, maka de ko meki amang okko kampongnge, meki amang okko desata, amang okko pabbanuae, magampang. Cidi basipa'na Nabitta tala. Aja tasussai padatta rupa tau, amang kampongnge. De'ga jamanna pak polisi na. Apalagi TNI, monro bamni ko kantoro'na. Pak desa mamma tinrona. Iyaro bawang, aja tasussai padatta rupa tau. Iyaro bawang. Iyanatu sipa'na Nabitta, yassir wala tu'assir, mudahkan dan jangan persulit. Iya ko engka gaga lomoiyangngi padatta rupa tau. Iya. Oh, maka nyameng, Pak. Ko mancaji mangi alomoki, aja na malampe bacana. Lago-lago tenri nuttuna tena tuli engka mopa aqimis sholata dulu. Wah. Kagi Pu Imang. Iya, aja na malampe. Na Nabitta makkada, iya ko mancaji makko paponco-poncoki bacamu. Nasaba maddupa-dupa tau maccio ko tu, engka tau jamba-jamba, engka tau mapeddi wettang. Iya. Engka tau mai pangonroang, engka tau engkai tamunna, maka garupanna. Engka tau more-ore, engka tau bolokang, engka tau mapeddi ulu, engka tau maseka, maega rupanna, Pak. De nasirupa mi tolo mabbere jama. Magi nakkoro Nabitta nakkada pendekkan bacaan. De namelo Nabitta ko sempajangnge mancaji sussa lokko umma'na. Itu hebatnya Rasulullah. Jangan menjadi beban. Tongengngi nassuroangang abbere jama ko, loki mabbere jama, aggangkuleangengngi, nappai podangi imangnge. Iyaro tau engka lo mabbere jama, aja musussai pappeneddinna. Jangan terlalu lama. Iya ko massempajang cadiddi ko, iko mania, Pak, de to gaga tau mutajeng. Mappattaje, meki malampe, malampe. Makanya Nabitta ko massempajang cadiddi, Suratul Baqarah napalettu. Iyo, pokoi matta meppa serattu Suratul Baqarah, cadde mana jamana. Iya. Tapi iya ko imam makanja tajwidna, Pak, makanja bacana, namo malampe manyametto. Iya mi ko mi merru-merru tona, imam madodong tona, ai de gaga. Anak-anak maka rukka de, masigi maka pella. Karpe mabbau kalelleang de gaga. Yo po masigi te ini luar biasa. Mangaseni magani. Tapi engka to tu kekuranganna masigi ko engka asena. Magampang te matinro. Ko to makkatobba juma nappai makkada, "Alhamdulillah." Maderri mapeddi ati ko to makkatobba mage aja na matinro maneng tau. Ini, makanya katobba itu de to nawedding malampe. Iya ko katobbana Nabitta paling malampe 7 menne. Tidak ada khutbahnya Nabi lebih dari 7 menit. Ada khutbahnya Nabi cuma 4 menit. Ya metoko engka pakkatobba, Pak, neppami menne makkatobba nangka tau matinro, patinro tongeng iya tu. Memang pendek, karena disunnahkan lebih panjang sholatnya dibanding khutbahnya. Itu agamata itu luar biasa. Apa iya tu tollai majjuma engka tau malasa ko tu, engka tau matoa-matoa, nasaba makkeda Nabitta kene muissengi padilana sempajang jumae, iya ko de mulle malalengnge makkalolo ko lao majjuma. Ko de mulle makkalolo mupagaji tauwe nakka ko mulo majjuma. Itu hebatnya. Maiya makkoko tauwe biasa gara-gara maggalu de nalo majjuma. Tapi de to nakko tau Penrang. Aja tallalupa, tania galakna tae makkareso na madeceng, tania maccana tae mappikkiri mpai sogi, tania. Tania to paddoangeng pasogi tauwe, tania. Aga pale, itu hanya alat bantu. Puang Allah Ta'ala pattentui. Tania galakta makkareso, aja takkeda nasaba engka jama-jamakku mpai sogi ka, de, bikene jama-jamanna te, mega tau, Pak, pada-pada buka toko, pada-pada mawale, tapi engka tama burung gareja. Engka to serra mittama. Engka to tokke mittama. Engka to memang wale. Pada-pada mappatettong, sideppe, tapi tidak semua diberikan rezeki oleh Allah. Aja tamasela makkeda kenre lao sappa dalle'e, malaeka'e naita bolata, naita, naisseng tokki. Allah sudah mengutus malaikat untuk membagi rezeki. Majami ko de to makkareso. Nasaba nalemma i dalle'na Puang Allah Ta'ala ko cappa'na kareso. Iya ko makkareso te ampunan dosa. Akkaresoki. Aja tonro bawang, mappale, nacecca to Puang Allah Ta'ala tau kuttue. Iya, toli mangillau mi bawang, anu cedde Puang, anu cedde, anu cedde, ai tau kunru iya tu. Iya. Makkaresoki. Tapi tania galakta, iya nadapi wettunna apa pisaui. Iya namenre na manu'e maccekkeng aja to natakkareso, iya tu nakkada gurutta tu manu'e nita malaeka'e. Kega wettu nano manu'e, kega wettu naoni manu'e, kega wettu nenre maccekkeng. Iya ko dena nama, iya ko menre ni maccekkeng manu'e, makkada itu sitongeng tau panritae, enre tono salaini jama-jamammu. Magai, dena tu nabbarakka ko tu ko mujama mopi. Iyanatu nakkada gurutta, hindari mencari rezeki di malam hari. Nasaba jarang tu dalle wenni yappamanareng. Tu pasenna gurutta. Tacoba-coba ni gare mite ko engka tau tuli makkareso esso wenni. Pappangoto passangking na majjama wenni. Makkotomi tu. Iyana enre masolati otona. Pattassi lettu tette 11 wenni. Napura mattarima takkancitoi masinana. Iya. Tanama-namai gare. Pappalario to wenni. Tita tigare. Kagana sororang. Jadi ada memang itu ukuran-ukuran dalam ilmu hikmah, Pak. Termasuk engka dua jama-jamanna te ladde gurutta jama. Biasa napodanga, iya ko engka gaga meko majjama na, iya dua aja lalo mujamai, anu halala. Tapi mabela tu barakka. Nomoro siddi, mabbalu wae. Air galong. Makkedai gurutta, iya tomi tu muanrewe. Iya nengka pangusaha galo, de tu gana sororeng. Yang kedua, passensong. De to tu ga madeceng. Iyami tu madeceng padangkang ajue. Ko passensong de tu gana deceng. Namo tu bolana de tu nulle pajajiwi. Padahal aju najama. Tegere. Itu dua hal yang dia, de wissengngi makkeda magi. Alasannya kemarin gurutta ketika saya tanya, iyaro passensongnge nak naunu ajue na de nasiddi mitu naunu, tuli mabbunu matteru. Padahal sesuatu itu diperintahkan untuk ditanam supaya bisa bersedekah untuk alam. Yang kedua, pabbalu wae, iyatu wae napagaratis Puang Allah Taala, passidekkana Puang lokko atanna, tapi mubalui mabela tu barakka. Tu wasiatna gurutta. De taparessa-ressa moi. Ko engka pabbalu gallo sogi, podokkoro pole gallonna. Titai, kecuali es batu tidak masalah karena sudah diproses. Jadi, tapi aja mo tasoroi di pabbalu gallongnge. Makkeda kammai de natu gaga. Mesti ada pekerjaan lain yang kita lakukan. Iya. Makkeda gurutta aja na koro maddennuangeng. De tu ga musororeng nak. Nah, itu. Pak megangi tu ongkosokna, megangi tu akkasolangenna ne mappedecenna lokko riko. Itu pesanna gurutta. Dan saya wallahu a'lam, itu pesan ulama seperti itu. Itu ilmu-ilmu hikmah, Pak, begitu. Iyanatu tomatoa riolo makkeda pemmali makko, pemmali makko, itu paddissengeng makkoro. De naweddingi pasala makkeda iya ko mujame de mumadosa, tapi engka dampakna ko kehidupanmu. Makkiro. Pada mitu ko tau manre de tu nawedding malliweng limae, Pak. Lenna ianrewe, nangka cinnai mabela. Taputara iyarega tillawi ko te tabe tapampeangang. De aja tamasiri millawi. Aja naliweng limata, pakatu tau manre pada eskapatore limanna. Cenne-cenne. Pokoknya yolota tala. Dan itu sunnah Nabi memang. Makkeda to panrita, iya nengka tau manre na majjulekka limanna, na engka na anre nalangkahi, de napole dalle'na itu teko de naurusu. Iya na tannia alena murusu, de nalai dalle'na. Tapi iya ko engka tau iya miokkoi yolona nala, maka ita iya tu, iya ko engka agaga tauwe murusukeng. De nengka niallupai ko mabbage-bage tauwe. Itu barakka'na itu. Makanya kan dalam kitab-kitab hikmah itu kan banyak. Namega ni nalanggar tema kokoe. Nomor siddi nattengi mappake sope, pakaian yang robek. Itu ndak boleh. Itu menolak rezeki 40 hari. Dena memang madeceng tu te tuli mappake sope, anu pake sope. Na iya anak tamakoko, anak muda, anak daraewe, baru sulara'na nasope uttuna. Itani gare. Padahal ini larangan, Pak. Nagi Nabitta nalena jai sendiri pakaianna. Karena dulu itu jarang pakaian. Makanya Nabi sendiri yang menjahit karena dia itu yang mau pakai. Yupi di makoko ya tungka sope. Yang kedua, usahakan salaiwi jama-jamangnge ko meni labu matanna essoe. Nasaba okkoni tu tattala jingnge, di situlah penyakit muncul. Mabela tu itu barakka. Yo pui di anak darata ko meni labu matanna soe, nappa manengi massu mappoto. Samset gere. Setang. Ini gere. Masalah sisala memang. Iya, makanya saya sampaikan ada beberapa hal itu. Ya makanya tau panrita ko massappa-sappa dalle ko nak manu'e muaccori. Ya nenre na manu'e maccekkeng api sautono. Ya nano manu'e notono. Ya natu nakala gurutta aja musalai masigi ko pusa mopo supaya dia napusai ko dalle. Kega yaseng, iya ko mapettang mopi tanae muassu pole masigi e tu, marejji tu musappa dalle. Tapi iya ko masieppi pita-pi tanae muassu, malomo tu dalle e murusu. Inatu ampai ko pura massempajang subuh suro monro massikkiri. Masieppi pita-pi tanae nappa tollo galungnge pappasae makkoto, namakapoi ka pappasa depa najokka passempajang subuh najokka. Tapi de to nako atau penrange. Pallalu dalle maneng iya tu. Nah, ini saya wasiatkan. Rasulullah sudah mengajarkan itu, Pak Bu. Onroki massikkiri, dena lao kega. Magai, iya tu usahae dua rupa, engka usaha melalui tangan bekerja, engka usaha melalui doa. Iya paddoangengnge jalur pintu langit. Iya makkaresoe melalui jalur pintu tanah. Igabungkangi dua-duanya. Akkaresoki tillau doang. Engka to tu tau, Pak, dena nakkareso, millau doammi nasaba jama-jamanna pada Pu Imang. Jama-jamanna imangnge masigi naurusu, umat dia urus. Engka doa khususna tu imangnge supaya ipaturungangi dalle. Ngo de nakkareso, engka to yalengi nasaba jama-jamanna memang. Yo pudi tania imang, akkaresoki. Ye Pak Imang engka. Cukup nabaca, "Wa subbatu alayya rizqa subbatu rahmatin fa anta raja'a qalbil kasirin minal khabats." Ko pura massempajang mangaribi, suruh baca 11 kali dan sholat subuh. Tiga kali setiap selesai sholat fardu. Insya Allah, ya nangka modal leo ko tu kampong engka nalolongeng. De napaja tu te pampeangengngi agaga. Nah, itu paddoangenna imangnge. Tapi imam ya, aja tosi naidi masyarakat e malai tau kuttui matu. Napalani Pu Imang kapang. Katu dalle, natasakame tu membaca Waqiah. Nakamoje he, sempajang sunat duha, patanrakang. Artinya patanraka, dua rakaci dibere selleng, aja nakurang eppa. Pak Nabitta makkada, de nakasia-sia tu teko massempajang sunat duha mui patanraka la yase. Minimal empat rakaat. Tapi yang kesempajang sunat duha, saya sampaikan ini dari Anas bin Malik. Itu hadis marfu, langsung dari Nabi. Rasulullah mau berwasiat, sholat sunat duha di awal waktu. Iyana tette 7, adduhaki. Sekarang kan waktu syuruk itu jam 5 lewat 40 menit. Itu waktu syuruk masuk. Jadi waktu duha itu sekitar jam 6 lewat 20 menit. Tamani duha. Jadi sekitar setengah 7, adduhaki dua rakaat sempajang. Dipisahkan ini. Duha dua rakaat. Rakaat pertama sesudah Fatihah tabaca ayat kursi ke-10. Rakaat kedua sesudah Fatihah tabaca Qul Huwallahu ke-10. Maka di Nabitta, siapa yang mengerjakan sholat ini di awal waktu di duha, membaca dua surah ini, membaca dua ini tadi, ayat kursi dengan Al-Ikhlas, masing-masing 10 kali. Maka di Nabitta, iya tu tauwe pura namaseiwi Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nakkeda tau pattasawufu e riolo, aja lalo na de mujama iya sempajangnge namo cicemmi seumur hidup. Supaya pura ko tama ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Tapalamo panguppuna to? Ayat kursi akka 10 raka pammulangi. Raka kedua, Qul Huwallahu akka 10. Dipisahkan ini, dikerjakan di awal waktu. Ko purani madduha dua rakang, tapappisauni. Tette-tette 9pi matu, nappa tasambungi ko meki sambungi. Atau jam 8. Jadi dua dikerjakan di awal, dipisah. Jadi kongka pejabat, ya tamelo lo kantoro e, meni lo kantoro e, tajamani, itu bisa sampai jam 7. Tajamani ya sempajang sunna ki jolo nappa jokka, supaya mabbarakka. Itu pejabat luar biasa, Pak. Apalagi koki kantorona, sebelum memulai aktivitas, sempajang sunna ki. Tapi saya wasiatkan, iya ko puraki massempajang tahajud atau sebelum sholat tahajud, assempajang sunna istikharah ki. Setiap malam mestinya istikharah, Pak. Apalagi kalau pejabat. Ini pejabat, semua orang yang butuh di yang istilahna alena handle i kebijakannya, istikharah laloki. Aja nengka pa masalata napaki massempajang sunna istikharah. Istikharah itu dikerjakan setiap malam. Cuma narekko engka masalah marejji selesaikan, dipermantap dengan diulang dikerjakan. Mestinya itu istikharah ko patunjukna tau panrita, kerjakan di saat selesai sholat tahajud. Assempajang sunna istikharaki. Carana, pangolo ko Puang Allah Ta'ala, idi pitterengnga po yang terbaik yang saya harus jalani. Iyanatu nakkeda tomatoatta riolo ko engka bena pigau, de piga pappakedoku, apa nattoka nakiyakini meto makkeda de, namo wurusu de to naselesai. Manrasa-rasa bamma lao ko laoka. Jadi engka memang to patunjuk nasaba Puang Allah Ta'ala pitterengngi jama-jamang. Nah, makanya biarkan Allah yang menghandle kita setiap hari. Serahkangngi sepenuhnya. Aja naidi makkeda makanja kapa ko makki makanja, istikharaka memang ni ko wenni. Iya makkeda melo ijama ko baji sesso, istikharaka memang. Talengnga po yang terbaik, kasih kemudahan semua. Itu aja. Iya ko meloki leppa pole masalah, ini dari Syekh Al-Maliki dan para ulama-ulama wali Allah itu mengajarkan. Saya sering ceramahkan juga ini. Tale lima atautta, palenna yokko wattatta sebelah kiri. Jadi tangan kanan dibawa ke perut sebelah kiri. Ibu jari agak didorong naik ke dekat jantung. Nappa ipalenna, naibaca Alam Nasra akkatellu, Qul Huwallahu akkatellu, nappa Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli, Rabbi yassir wa la tuassir akkatellu. Magai? Supaya kongka burusatta, engka masalata, tauwe selesaikan. Dimudahkan semua dan tidak ada anak-anak kita yang fakir ketika orang tuanya mengamalkan itu. Tapala moto? Alam Nasrah. Ipalenna ko to pura massempajang parellu ya, sebelum massempajang sunna. Ya ko purani doa bersama, sebelum makkedde, tapalenna i lima atautta sebelah kiri, ko wettang sebelah kiri. Kemudian baca itu Alam Nasrah tiga kali, Al-Ikhlas tiga kali, baru Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli, Rabbi yassir wa la tuassir, akkatellu. Nappaki makkedde massempajang sunna. Ya kongka aga-aga yoloi pak susah, insya Allah dimudahkan semua. Apalagi para pejabat yang menghadapi berbagai macam persoalan. Itu penting. Supaya selesai memang inappaki engka. Itu barakahnya. Ada-ada saja yang mengurus itu, Pak. Dimudahkan itu. Degaga tau kasiasi ko iyatu najama. Degaga wija-wijanna kasiasi ko iyatu namalkan. Itu tu barakahnya. Karena surah Al-Insyirah itu adalah satu surah yang memberikan diangkat derajatnya orang. Makanya tiap upau, maka de kongka tau matoa bisa mengamalkan, orang tua, santri, orang tua punya engka anakta, mahonor-honor mi kasi, ibunya mengamalkan. Kalau suami, istrinya mengamalkan. Suruh baca Alam Nasrah 100 kali dalam satu hari. Jangan kurang dari 100. Insya Allah, de nancaji anak guru tu akan terus diangkat derajatnya. Tapi aja tak Alam Nasrah, Alam Nasrah, Alam Nasrah, Alam Nasrah, Alam Nasrah. Dibaca satu surah. Insya Allah itu akan diangkat. Makanya ibu-ibu doakan suamita. Nasaba okko to sidi nataro Puang Allah Ta'ala pintunna paddoangeng. Wanita itu sebenarnya diberikan kemudahan untuk berdoa. Iya roanewe diberikan anu kekuatan untuk bekerja. Makanya simbol wanita berdoa, simbol laki-laki berusaha. Aja tapasibalikangi. Idi tosi mangatoro. Stres lakkai. Karena doanya wanita lebih cepat diijabah. Istrinya Pak Camat hadir, doakan Pak Camat. Doakan beliau karena menghadapi berbagai macam masyarakat. Iya, engka tau makarejji yatoro, Pak. Engka tau matanre pahanna marejji yatoro, tau madodo pahanna marejji to yatoro. Tette makko. Tau de napahang liwa parejjinna yatoro. Tau matanre sikolana melo yaseng jago. Tau de gaga pahanna ipapahangi de nulle pahangi. Maka memang rejji. Pejabat itu susah. Pada mui Pak Bupati, nabangungi lalengnge makanja, manoko i tauwe, naseng siponenna aspal lalengnge, cappu manukku naleppoto. Wettunna de dibangun lalengnge, naseng maka sola lalengnge, padami lalengnge lao galung, maka ga protesna. De metto gaga memuaskan orang tidak bisa, Pak. Semua orang. Pada mui Pak Desa begitu juga. De gaga, pasti ada masalah. Makanya serahkan sepenuhnya kepada Allah. Istrinya kepala desa, istrinya Pak Camat, istrinya masyarakat, tillau doangengngi lakkaita. Karena tiga kali lebih cepat doata diijabah dibanding suami. Makanya ko engka lakkai macanring, tillau doang. Tapi aja na doa angkat tangan, doa sholat. Okkoki sempajangnge. Ko engka gaga, Bu, meki masija sempajangnge napa mello doang. Suju paccappurengnge onroi mangillau. Apa iya tu sempajangnge dena melalui jalur malaikat. Dena melalui jalur perintah. Tapi iya ko sempajang melalui jalur Allah dengan hamba. Sisala. Pada ko engka sura, nakkomi Pak Camat ititip, nisuro tillau ko Pak Bupati. Mega tu leko-lekona. Tijo lao kantoro'na. Nappa nabawa lao ko kepala dinas. Nappa natitip, dalle moko lettui. Itu. Iya ko sempajang tidak melalui itu, langsung komunikasi hamba dengan Tuhannya. Makanya ko maccanringi lakkai, taja tillau doang, assempajang. Apa iya tu paddoangengnge Kamisi pi nilaporo. Iya ko maccanringi ko Sattui tillau doang, depa tu nilaporo, nacata'mi malaika'e. Esso Aha, cata si malaika'e. Esso Sining nacata, mesa'ni botting lakkaita depa nilaporo. Tapahani? Iya, iya ko sempajang, iya tajamamoi, langsung. Iya tajamai, langsung. Makanya tu nakkeda Nabitta tu sempajangnge pakkakkasa napaturu Puang Allah Ta'ala untuk sipabbicara langsung ataena Puangnge. Iya tania perantara malaika, iya tu ko malaika Kamisi nalaporo. Iya ko millau doangngi nalaporo, ko Siningngi tillau, Salasa, Araba nacata maneng. Ina tu ampai Pak mega tu to, Sining millau sapeda, Salasa millau motor, Araba millau oto. Namo malaika e malasa ulu to. Asa desa kada ke gaji ilaporo. Ini re. Tapi kalau sholat itu langsung. Makanya ibadah apapun pasti ada sholatnya. Musafir, ada doa musafir. Tapi kenapa ada sholat sunat musafir? Karena iya ko paddoangeng mesa rewa ni depa nilaporo. Iya ko massempajang iya tajokkai laporo toni. Tajamai laporo toni, engka yaseng istihara, engka yaseng hajat. Tapahang ya? Yang terakhir, saya wasiatkan, aja tamabela mala dasar. Ini saja yang kita ambil. Nabitta kita peringati maulidnya setiap tahun. Magi Nabitta niperingati kelahiranna? Engka ga tau iperingati kelahiranna, Pak? Orang hebat itu diperingati kematiannya. Disebut haul. Gus Dur itu diperingati kematiannya. Kiai Hasyim Asy'ari diperingati kematiannya. Ulama-ulama kita selalu kematiannya. Engka ga tau panrita mati peringati kelahiranna? Degaga. Tapi kenapa Nabi tidak diperingati kematiannya? Justru kelahirannya. Itu pesan bahwa Nabi tidak pernah mati untuk umatnya. De nengka namate Nabitta, justru dia hidup. Makanya tu ko kiringang bere sallang Nabitta, de tu to makkeda almarhum, de tu to makkeda ila ruh, tidak. Aga pe makkedaki ila hadratil Mustafa. Itu beda. Yo poko tau mate tu makkedaki ila ruh atau ila arwahi. Napi baca Fatihah, kalau Nabitta tidak. Nabi Isa diperingati kelahirannya memang karena dia belum mati. Karena dia hanya diangkat ke langit. Coba. Itu hebatnya Rasulullah. Makanya tapegaiwi massalawa, Pak, Bu. Nasaba salawat koneksi langsung. Nappani ibadah yang dua jalurnya itu cuma salawat. Yako massalawaki, syafaat lokko Nabitta. Yako massalawaki, paddoangeng addampengeng pole malaika. Yako massalawaki, Puang Allah Ta'ala maseki. Jadi satu-satunya ibadah yang tiga jalur, paddoangeng malaika, passalama pole Puang Allah Ta'ala, syafaat pole Nabitta. Yatu ampai ibadah ta bagi dua mana, Pak, engka sunnah, engka wajib. Puasa wajib, engka puasa sunnah. Haji wajib, engka umrah sunnah. Syahadat wajib, engka sholawat sunnah. Zakat wajib, engka sedekah sunnah. Magi nengka sunnah? Karena sunnah lari ke syafaat, yang wajib lari ke pammase. Iya ko de tu lolongeng pammase, ko kopi syafaat malolongeng. Makanya aja tasalai sempajang sunnah. Aja tasalai. Makanya tu ampe tomatoatta riolo ko mappasusakkai tette engka lebbinna. Makkedagai, passidekka supaya ko de ulolongengngi pammasena Puang ko pa syafaatna Nabitta. Itu kuncinya. Jadi semua itu ada timbangannya, Pak. De to gaga tu tau, Pak, aja mo tamaselang. Saya itu selalu penceramah yang mungkin salah satu dari sekian banyak penceramah yang selalu mengajak orang memudahkan dalam ibadah. Aja tasussai aleta. Malomo lalengnge, Pak, yola, insyaallah. Magi wakkeda malomo, purani la yolo Nabitta millau doangeng. Iya ko laleng kuburu natajengi Nabitta. Sudah dia minta, ada ayat ini yang kau baca. Di padang mahsyar, Nabi menunggu kita. Di pintu surga Nabi, di dalam neraka pun Nabi menunggu kita. Berbolak-balik Rasulullah mengambil umatnya di dalam neraka. Aja tamaselang, tapi gai bawanni salawat lao ri Nabitta supaya kita bisa mendapatkan syafaat. Iyanaro taala tuli iyanaro Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Iya ko tania ro akkeda bani sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Itu salawat Nuru Muhammad. Ada salawat, Pak, namanya salawat istighosah. Oke, meno Pak galungnge. Iya ko meki millau doang, mudah ditembus, diijabah doanya, pakai salawat istighosah. Iya ko engka gaga mi pammulai, meki millau doang, tapake jolo iyaro. Misalna meki mappano bine atau meloki mampo atau meki maggugu, tabacai jolo iyaro sempajang sunna hajjaki, nappa tabaca ke 33, nappaki millau doang, tillo salamakenna, nappa ipano. Bibi makkotoro ko mela pasako empangnge, ikan ataupun udang, iyaro ibaca. Salawatnya itu agak simple, tapi namanya salawat istighosah. Ini yang dibaca supaya doa itu bisa mustajabah. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah, agisni sari'an bi izzati. Itu dibaca 33 kali. Tapalani. Depa. La ulangi pemeng. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah, agisni sari'an bi izzati. Baca 33 kali baru minta apa yang kita hajatkan. Insya Allah dikabulkan itu. Iya. Ko dena meturu bosie itu bisa kita pakai. Itu namanya salawat istighosah, salawat yang bisa menembus pintu langit. Tapala moto? Demo pa? Wah, makunru-kunru tonga tu sedding. Makanya Pak, ko puraki Iya, ngurusu masigi, ya aja. Ya ko engka caleg tapoda bani, ada bangun kampung. Ini penting saya sampaikan. Pemimpin itu memang harus begitu. Jadi aja tasisala-sala gara-gara caleg, apalagi makkokko apa. Apa iya ko caleg ke DPRD mani, manrasaki ko tania sappota anggotata. Sibatta massikola. Teppa massiji maneng itu, asang halo cappo, padahal dero nakana gora. Itu gede. Muba maneng itu makkokkoe. Jadi gaga. Tapi ya ko ciaki bingung magampang. Cukup istikharah. Assempajang sunna istikharah ki minta petunjuk. Ya ko engka yalengi, iyaro tatoddo. Matu ko sori monri taneki, manero mutoddo? Saya sudah minta petunjuk dalam sholat. Dena malampe pakkutanana. Yo poko makkeda manero mutoddo? Anggotaku, tajengi jolo anggotamu. Pamapasilolongeng. Itu, Pak. Tasakami pertanggungjawabanna lino tu maka rejji, Pak, ko sori monri. Pemimpin itu jangan lihat dari depannya. Mendapat jabatan, mendapat gaji, mendapat fasilitas. Itu bagian depannya, tapi ingat bagian belakangnya. Di hari kemudian, tidak akan masuk surga seseorang kecuali tidak boleh mengangkat kakinya selangkah bergeser, kecuali ditanya semua, "Dari mana kau gunakan harta yang kau miliki? Dan hidupmu kau abdikan untuk apa?" Aja na iyaro bayolona tita. Makanya itu, Pak, jabatannya bahaya ladde. Apa mega apa tu tau tuli mala jabatan, kasi jabatan punggawa si, kasi nala si, penasehat si, obe. Ega paga. Lebbi 30 SK okko bolana tapi de kana jama. De to gaga ko penra, de gaga, de gaga. Iya, penting mapparingerrang aya. Iya. Kemudian, upasengi, usahakan banyak bersedekah. Tapi gai massidekka. Magai? Nasaba yang bisa meredam murka Allah itu hanya sedekah. Nappa nia ko meki asa tau kanja pa abessa bawanni. Ya ko engka passempajang na masekke, de nakkeda tu te tau kanja. Makkedami tau passempajang tapi keddi patu. Nah, itu. Tette engka maccu itu keddi patu. Iya. Tapi namo de napassempajang te ko mabessai, tuli makkeda te we kanja payanu tu. Iya, itu kere. Jadi ya ko meki yangga tau kanja okko tauwe abessaki. Sidekkaki. Nappa ni aja tatajeng aleta sogi. Maka apa tega to naseto aku ya sogi pada lanu hais. Lawassumbang, pajaipa. Iya ko engka tau masekke kasiasi, iya ko sogi makeddi. Nabitta makkeda, "Man lam yaskur qalilan falam yaskur kasiran." Nigi-nigi tau de nasukkuruki cedde, maladdapi ko maegai. Makanya upasengi, ini wasiat ulama kita. Iya ko tau kasiasi massumbang, de nulle tau sogi e kalai sumbanganna tau kasiasi e, Pak. Siaga standarna dina tau sogi kira-kira makkedaki 100 juta. Iya ko tau kasiasi siaga standarna dina makkeda 10 sebbu. Iya ko engka dina tau kasiasi 10 sebbu nassumbangang ko masigi 5 sebbu berarti 50% duina nabbereng. Iya ko engka tau sogi 100 juta dina ko bangnge tasuro gare mabbereng 50%. Berarti 50 juta nassumbangan apa pada? Mapeddi ulu. Gare. Pada-pada persenna, makanya sakka itu hitung persen, bukan hitung nilai. Engka dimu 1 miliar, tetap 2,5% dari 1 miliar. Engka dimu 100 miliar, tetap 2,5% dari situ. Engka dimu 1 triliun, tetap 2,5%. Tidak berubah persennya. Iya ko engka tau kasiasi 10 sebbu dina nassumbang 5 sebbu, berarti 50% duina nabbereng. Narekko engka tau sogi, iya ko 100 juta dina namelo maccuri tau kasiasio nassumbanganna, 50 pa juta nassumbangan nappa wedding pada ero 5 sebbu. Itu hebatnya orang miskin. Makanya illau dongi takasiasi matteru. Ko meloki malellung appalang. Makanya harta itu disebut fitnah. Karena di situ. Makanya aja tatajeng aleta sogi. Ya nengka tau, Pak, apalagi ko tau kasiasi biasa nengka dina 10 mi sebbu nasa. Ala mana bawan ni, de to sekadar goreng itu. Ya tomi tu, 100% waramparanna nabbereng. Tau sogi 1 miliar dina nakkada ala mana bawa mi naturungi pusa. Makanya dermawanlah di waktu engkau miskin, karena di saat itu kau tidak bisa mengalahkan lagi di saat engkau kaya. Iya. Talomo iya memang ri wettu macipita. Iya nengka tapole accedde, iya di paggalungnge nengka tapole accedde, meki no galungnge, apa jetta memang ijo ku Puang Allah Ta'ala. Aja tattana bawang, aja taggugu bawang. Tapodang kada, "E Puang, dalle halala'mu rennuangnge. Tapassalamakanga Puang, nengka wedding upake mabbangung masigi, nengka wedding upake bantui padakku rupa tau. Nengka wedding padecengi passikola wija-wijakku Puang." Millau dongi tu gagai makkeda, "We, yakkegunangnga matu ko menre kae." Yo, poko makkeda metana bejang ke kamajara cicilang oto. Ega. Oli cicilang, mapa aja je makokko ate mage je na maka galak macicil. Tapi de to nakko to Penrang di. Hah? Bah. Aja tamasessa. Sebenarnya kita ini, Pak, banyak barang mati. Mega ladde anu masola yappunnai. Yasengnge anu masola deni pakkeguna. Ibu-ibu melli penne, ta 10 losi, asenna maneng minoki, hajjanu, hajjanu, hajjanu. Kenri taro, okki laleng lamarie. Penne ballo, monri lamari, yako memmanre, penne palastik. Iya motu pennena toli kaddikangnge toli napake. Engka lalo apenne cuppe-cuppe ni banrena toli iya moparo napake, padahal engkai pennena 10 losi okki laleng lamarie maka ballo. Tegere. Cere, cere karistal. Minimal 1 juta. Lai jeje mappammulai maraja gangka madannie. De nengka nipake. Iya motu pennoi osi toli napake. Sabboi cerena nabawa lo pasae natempele, yowe. Kunru paga. Makkotoga tau Penrange? Sirupa lasa tu pale. Iye. Awe, tapake pakeatta, Bu. Tapake iyaro bara-baratta. 40 essona tu de nipake, kala minta pertanggungjawaban di yaumil akhir. Waju-waju makkoto, de na me paja melli waju-waju, penno lamarinna. Toli iya motu dastarna toli napake. Engka pa bahaya, melli sali sapa maka soli napake malleppe. Pura malleppe tauwe napakanjaki leppina napabbiringngi. Nappa sali sapa kaddikenna napake massempajang parellu. Iya lapparangnge sempajang sunna. Makkoto to Penrange. Maega-ega tongeng lasatta tu seddi, Bu. Pakaian jangan terlalu banyak. Tabbagiangengngi wajujutta, Bu. Assidakkangngi. Maega waju-waju tu biasa de nirisseng makkeda langkape wajujukku makko, apalagi ko waju saragang. Tacciceng maneng mi napake. Pa engka metto dosana makkunrai tu depa na baju-waju na madosa. Iya ko mepake wajunna nasa makkedai matu te to lia mana napake, padahal de nengka nakkeda tau, alena mi makkeda. Iya tu oroane we de nengka najampangi tu makkeda-makkedana tau we maga ai tannia urusanna. Makanya oroane maderri pitu tau jasana de natolaiwi. Kalalo oroane pa jasana napake kawing, napake pabbottingi anakna. 22 taung napake wajujunna de natolai, makkunrai de namejaji. Oh. Kalalo majelis taklim mapeddi ulu sappa pajai, apa depa naleppa sarojaina nengka simejai. Tania to tau Penrangero, tania to komi mero, komi mero. Makanya marepa tu acara mappa, maka de ko meki among amang okko kampongnge, meki amang okko desata, amang okko pabbanuae, magampang. Cidi basipa'na Nabitta tala. Aja tasussai padatta rupa tau, amang kampongnge. De'ga jamanna pak polisina. Apalagi TNI, monro bamni ko kantoro'na. Pak desa mamma tinrona. Iyaro bawang, aja tasussai padatta rupa tau. Iyaro bawang. Iyanatu sipa'na Nabitta, yassir wala tu'assir, mudahkan dan jangan persulit. Iya ko engka gaga lomoiyangngi padatta rupa tau. Iya. Oh, maka nyameng, Pak, ko mancaji imangngi alomoki, aja na malampe bacana. Lago-lago tenri nuttuna tena tuli engka mopa aqimis sholata lidulu. Wah. Iya. Kagi pu imang. Iya, aja na malampe. Na Nabitta makkada, iya ko mancaji makko paponco-poncoki bacamu. Nasaba maddupa-dupa tau maccio ko tu, engka tau jamba-jamba, engka tau mapeddi wettang. Iya. Engka tau mai pangonroang, engka tau engkai tamunna, maka garupanna. Engka tau more-ore, engka tau bolokang, engka tau mapeddi ulu, engka tau maseka, maega rupanna, Pak. De nasirupa mi tolo mabbere jama. Magi nakkoro Nabitta nakkada pendekkan bacaan. De namelo Nabitta ko sempajangnge mancaji sussa lokko umma'na. Itu hebatnya Rasulullah. Jangan menjadi beban. Tongengngi nassuroangang abbere jama ko, loki mabbere jama, aggangkuleangengngi, nappai podangngi imangnge. Iyaro tau engka lo mabbere jama, aja musussai pappeneddinna. Jangan terlalu lama. Iya ko massempajang cadiddi ko iko mania, Pak, de to gaga tau mutajeng. Mappattaje, meki malampe, malampe. Makanya Nabitta ko massempajang cadiddi, Suratul Baqarah napalettu. Iyo, pokoi matta meppa serattu Suratul Baqarah, cadde mana jamana. Iya. Tapi iya ko imam makanja tajwidna, Pak, makanja bacana, namo malampe manyametto. Iya mi komi merru-merru tona, imam madodong tona, ai dega. Anak-anak maka rukka de, masigi maka pella. Karpe mabbau kalelleang dega. Yo po masigi ta ini luar biasa. Mangaseni magani. Tapi engka to tu kekuranganna masigi ko engka asena. Magampang te matinro. Ko to makkatobba juma nappai makkada, "Alhamdulillah." Ega. Maderri mapeddi ati ko to makkatobba mage aja matinro maneng tau. Ini, makanya katobba itu de to nawedding malampe. Iya ko katobbana Nabitta paling malampe 7 menne. Tidak ada khutbahnya Nabi lebih dari 7 menit. Ada khutbahnya Nabi cuma 4 menit. Ya metoko engka pakkatobba, Pak, neppami menne makkatobba nangka tau matinro, patinro tongeng iya tu. Memang pendek, karena disunnahkan lebih panjang sholatnya dibanding khutbahnya. Itu agamata itu luar biasa. Apa iya tu tollai majjuma engka tau malasa ko tu, engka tau matoa-matoa, nasaba makkeda Nabitta kene muissengi padilana sempajang jumae, iya ko de mulle mallalengnge makkalolo ko lao majjuma. Ko de mulle makkalolo mupagaji tauwe nakka ko mulo majjuma. Itu hebatnya. Na iya makkoko tauwe biasa gara-gara maggalu de nalo majjuma. Tapi de to nakko tau Penrang. Aja tallalupa, tania galakna tae makkareso na madeceng. Tania maccana tae mappikkiri mpai sogi, tania. Tania to paddoangeng pasogi tauwe, tania. Aga pale, itu hanya alat bantu. Puang Allah Ta'ala pattentui. Tania galakta makkareso, aja takkeda nasaba engka jama-jamakku mpai sogi ka, de, bikene jama-jamanna te, mega tau, Pak, pada-pada buka toko, pada-pada mawale, tapi engka tama burung gareja. Engka to serra mittama, engka to tokke mittama, engka to memang wale, pada-pada mappatettong, sideppe, tapi tidak semua diberikan rezeki oleh Allah. Aja tamasela makkeda kenre lai sappa dalle'e, malaeka'e naita bolata, naita, naisseng tokki. Allah sudah mengutus malaikat untuk membagi rezeki. Majami ko deto makkareso. Nasaba nalemma i dalle'na Puang Allah Ta'ala ko cappa'na kareso. Yako makkareso te ampunan dosa. Akkaresoki. Aja tonro bawang, mappala, nacecca to Puang Allah Ta'ala tau kuttue. Iya, toli mangillau mi bawang, anu cedde Puang, anu cedde, anu cedde, ai tau kunru iya tu. Iya. Akkaresoki. Tapi tania galakta, iya nadapi wettunna apa pisau. Iya na menre na manu'e maccekkeng aja to na takkareso, iya tu nakkeda gurutta tu manu'e nita malaeka'e. Kega wettu nano manu'e, kega wettu noni manu'e, kega wettu nenre maccekkeng. Iya ko dena nama, iya ko menre ni maccekke manu'e, makkeda itu sitokna to panrita, enre tono salaini jama-jamammu. Magai, dena tu nabbarakka ko tu ko mujama mopi. Iyanatu nakkeda gurutta, hindari mencari rezeki di malam hari. Nasaba jarang tu dalle wenni yappamanareng. Tu pasenna gurutta. Tacoba-coba ni gare mite ko engka tau tuli makkareso esso wenni. Pappangoto passangking na majjama wenni. Makkotomi tu. Iya naenre masolati otona. Pattasi lettu tette 11 wenni. Napura mattarima takkancitoi masinana. Iya. Tanama-namai gare. Pappalario to wenni. Teta tigare. Kakana sororang. Jadi ada memang itu ukuran-ukuran dalam ilmu hikmah, Pak. Termasuk engka dua jama-jamanna tialladde gurutta jama. Biasa napodanga, iya ko engka gaga meko majjama na, iya dua aja lalu mujamai, anu halala. Tapi mabela tu barakka. Nomoro siddi, mabbalu wae. Air galong. Makkedai gurutta, iya tomi tu muanrewe. Iya nengka pangusaha galo, de tu gana sororeng. Yang kedua, passensong. De to tu ga madeceng. Iyami tu madeceng padangkang ajue. Ko passensong de tu gana deceng. Namo tu bolana de tu nulle pajajiwi. Padahal aju najama. Tegere. Itu dua hal yang dia, de wissengngi makkeda magi. Alasannya kemarin gurutta ketika saya tanya, iyaro passensongnge na, naunu ajue na de nasiddi mitu naunu, tuli mabbunu matteru. Padahal sesuatu itu diperintahkan untuk ditanam supaya bisa bersedekah untuk alam. Yang kedua, pabbalu wae, iyatu wae napagaratis Puang Allah Ta'ala, passidekkana Puang lokko atanna, tapi mubalui mabela tu barakka. Tu wasiatna gurutta. De taparessa-ressa moi. Kongka pabbalu gallo sogi. Podokkoro pole gallonna. Itai. Kecuali es batu tidak masalah karena sudah diproses. Jadi, tapi aja mo tasoroi di pabbalu gallongnge. Makkeda kammai de natu gaga. Mesti ada pekerjaan lain yang kita lakukan. Iya. Makkeda gurutta aja na koro maddennuangeng. De tu ga musororeng na. Nah, itu. Pak megangi tu ongkosokna, megangi tu akkasolangenna ne mappedecenna lokko riko. Itu pesanna gurutta. Dan saya wallahu a'lam, itu pesan ulama seperti itu. Itu ilmu-ilmu hikmah, Pak, begitu. Iyanatu tomatoa riolo makkeda pemmali makko, pemmali makko, itu paddissengeng makkoro. De naweddingi pasala makkeda iyako mujame de mumadosa, tapi engka dampakna ko kehidupanmu. Makkiro. Pada mitu ko to manre, de tu nawedding maliweng limae, Pak. Lenna ianrewe, nangka cinnai mabela. Taputara iyarega tillawi ko te tabe tapampeangeng. De aja tamasiri millawi. Aja naliweng limata, pakatu tau manre pada eskapatore limanna. Cenne-cenne. Pokoknya yolota tala. Dan itu sunnah Nabi memang. Makkeda to panrita, iya nangka tau manre na majjulekka limanna, na engka na anre nalangkahi, de napole dalle'na tu teko de naurusu. Iya natannia alena murusu de nalai dalle'na. Tapi iya kongka tau iya miokkoi yolona nala, maka ita iya tu, iya kongka aga-aga tauwe murusukeng. De nengka niallupai ko mabbage-bage tauwe. Itu barakka'na itu. Makanya kan dalam kitab-kitab hikmah itu kan banyak. Namega ni nalanggar te makkokkoe. Nomor sidi nattengi mappake sope, pakaian yang robek. Itu ndak boleh. Itu menolak rezeki 40 hari. Dena memang madeceng tu te tuli mappake sope, anu pake sope. Na iya anakta makkokko anak muda, anak daraewe, baru sulara'na nasope uttuna. Itani gare. Padahal ini larangan, Pak. Nagi Nabitta nalena jai sendiri pakaianna. Karena dulu itu jarang pakaian. Makanya Nabi sendiri yang menjahit karena dia itu yang mau pakai. Yupi di makkokko ya tungka sope. Yang kedua, usahakangngi salaiwi jama-jamangnge ko meni labu matanna essoe. Nasaba okkoni tu tattala jingnge, di situlah penyakit muncul. Mabela tu itu barakka. Yopui di anak darata ko meni labu matanna essoe, nappa manengngi massu mappoto. Samset gere. Setang. Ini gere. Masalah sisala memang. Iya, makanya saya sampaikan ada beberapa hal itu. Ya makanya tau panrita ko massappa-sappa dalle ko nak manu'e muacciori. Ya nenre na manu'e maccekkeng, ya pisau tono. Ya nano manu'e no tono. Ya natu nakala gurutta, aja musalai masigi ko pusa mopo supaya de napusai ko dalle. Kega yaseng, iya ko mapettang mopi tanae muassu pole masigi e tu, marejji tu musappa dalle. Tapi iya ko masieppi pita-pi tanae muassu, malomo tu dalle e murusu. Inatu ampai ko pura massempajang subuh, suro monro massikkiri. Masieppi pita-pi tanae, nappa tollo galungnge, pappasae makkoto, namakapoi ka pappasa, depa najokka passempajang subuh najokka. Tapi de to nako atau penrange. Pallalu dalle maneng iya tu. Nah, ini saya wasiatkan. Rasulullah sudah mengajarkan itu, Pak Bu. Onroki massikkiri, dena lao kega. Magai, iya tu usahae dua rupa, engka usaha melalui tangan bekerja, engka usaha melalui doa. Iya paddoangengnge jalur pintu langit. Iya makkaresoe melalui jalur pintu tanah. Igabungkangi dua-duanya. Akkaresoki tillau doang. Engka to tu tau, Pak, de nakkareso, millau doammi nasaba jama-jamanna pada Pu Imang. Jama-jamanna imangnge masigi naurusu, umat dia urus. Engka doa khususna tu imangnge supaya ipaturungangi dalle. Mo de nakkareso, engka to yalengi nasaba jama-jamanna memang. Yopu di tania imang, akkaresoki. Ya Pak Imang engka. Cukup nabaca, "Wa subbatu alayya rizqa subbatu rahmatin fa anta raja'a qalbil kasirin minal khabats." Ko pura massempajang mangaribi, suruh baca 11 kali dan sholat subuh. Tiga kali setiap selesai sholat fardu. Insya Allah, ya nangka modal liok ko tu kampong engka nalolongeng. De napaja tu te pampeangengngi agaga. Nah, itu paddoangenna imangnge. Tapi imam ya, aja tosi naidi masyarakat e malai tau kuttui matu. Napalani Pu Imang kapang. Katu dalle, natasakame tu membaca Waqiah. Nangka mojehe, sempajang sunat duha, patanrakang. Artinya patanraka, dua rakaci dibere selleng, aja nakurang eppa. Pak Nabitta makkada, de nakasia-sia tu teko massempajang sunat duha mui patanraka la yase. Minimal empat rakaat. Tapi yang kesempajang sunat duha, saya sampaikan ini dari Anas bin Malik. Itu hadis marfu, langsung dari Nabi. Rasulullah mau berwasiat, sholat sunat duha di awal waktu. Yana tette 7, adduhaki. Sekarang kan waktu syuruk itu jam 5 lewat 40 menit. Itu waktu syuruk masuk. Jadi waktu duha itu sekitar jam 6 lewat 20 menit. Tamani duha. Jadi sekitar setengah 7, adduhaki dua rakaat sempajang. Dipisahkan ini. Duha dua rakaat. Rakaat pertama sesudah Fatihah tabaca ayat kursi ke-10. Rakaat kedua sesudah Fatihah tabaca qul huwallahu ke-10. Maka di Nabitta, siapa yang mengerjakan sholat ini di awal waktu di duha, membaca dua surah ini, membaca dua ini tadi, ayat kursi dengan Al-Ikhlas masing-masing 10 kali. Maka di Nabitta, iya tu tauwe pura namaseiwi Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nakkeda tau patasawufu e riolo, aja lalo na de mujamai iya sempajangnge namo cicemmi seumur hidup. Supaya pura ko tama ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Tapalamo panguppuna to? Ayat kursi akka 10 raka pammulangnge. Raka kedua, Qul Huwallahu akka 10. Dipisahkan ini, dikerjakan di awal waktu. Ko purani madduha dua rakang, tapappisauni. Tette-tette serapi matu, nappa tasambungi ko meki sambungi. Atau jam 8. Jadi dua dikerjakan di awal, dipisah. Jadi ko engka pejabat, ya ta melo lo kantoro e, meni lo kantoro e, tajamani, itu bisa sampai jam 7. Tajamani sempajang sunna ki jolo nappa jokka, supaya mabbarakka. Itu pejabat luar biasa, Pak. Apalagi ko ki kantorona, sebelum memulai aktivitas, sempajang sunna ki. Tapi saya wasiatkan, iya ko puraki massempajang tahajud, atau sebelum sholat tahajud, assempajang sunna istikharah ki. Setiap malam mestinya istikharah, Pak. Apalagi kalau pejabat. Ini pejabat, semua orang yang butuh di yang istilahna alena handle di kebijakannya, istikharah laloki. Aja nengka pa masalata nappaki massempajang sunna istikharah. Istikharah itu dikerjakan setiap malam. Cuma narekko engka masalah marejji selesaikan, dipermantap dengan diulang dikerjakan. Mestinya itu istikharah ko patunjukna tau panrita, kerjakan di saat selesai sholat tahajud. Assempajang sunna istikharah ki. Carana, pangolo ko Puang Allah Ta'ala, idi pitterengnga po yang terbaik yang saya harus jalani. Iyanatu nakkeda tomatoatta riolo ko engka mena pigau, de piga pappakedoku, apa nattoka yakini meto makkeda de, namo wurusu de to naselesai. Manrasa-rasa bamma lao ko laoka. Jadi engka memang to patunjuk nasaba Puang Allah Ta'ala pitterengngi jama-jamang. Makanya biarkan Allah yang menghandle kita setiap hari. Serahkangngi sepenuhnya. Aja naidi makkeda makanja kapa ko makki makanja, istikharaka memang ni ko wenni. Iya makkeda melo ijama ko baji sesso, istikharaka memang. Talengnga po yang terbaik, kasih kemudahan semua. Itu aja. Iya ko meloki leppa pole masalah, ini dari Syekh Al-Maliki dan para ulama-ulama wali Allah itu mengajarkan. Saya sering ceramahkan juga ini. Tale lima atautta, palenna yokko wattatta sebelah kiri. Jadi tangan kanan dibawa ke perut sebelah kiri. Ibu jari agak didorong naik ke dekat jantung. Nappa ipalenna, naibaca Alam Nasra akkatellu, Qul Huwallahu akkatellu, nappa Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli, Rabbi yassir wa la tuassir akkatellu. Magai? Supaya ko engka urusatta, engka masalata, tauwe selesaikan. Dimudahkan semua dan tidak ada anak-anak kita yang fakir ketika orang tuanya mengamalkan itu. Tapalamo to? Alam Nasrah. Ipalenna ko to pura massempajang parellu ya, sebelum massempajang sunna. Ya ko purani doa bersama, sebelum makkedde, tapalenna i lima atautta sebelah kiri, ko wettang sebelah kiri. Kemudian baca itu Alam Nasrah tiga kali, Al-Ikhlas tiga kali, baru Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli, Rabbi yassir wa la tuassir, akkatellu. Nappaki makkedde massempajang sunna. Ya ko engka aga-aga yoloi pak susah, insya Allah dimudahkan semua. Apalagi para pejabat yang menghadapi berbagai macam persoalan. Itu penting. Supaya selesai memang inappaki engka. Itu barakahnya. Ada-ada saja yang mengurus itu, Pak. Dimudahkan itu. Degaga tau kasiasi ko iyatu najama. Degaga wija-wijanna kasiasi ko iyatu namalkan. Itu tu barakah. Karena surah Al-Insyirah itu adalah satu surah yang memberikan diangkat derajatnya orang. Makanya tiap upau, makanya ko engka tau matoa bisa mengamalkan, orang tua santri, orang tua punya engka anakta, mahonor-honor mi kasi, ibunya mengamalkan. Kalau suami, istrinya mengamalkan. Suruh baca Alam Nasrah 100 kali dalam satu hari. Jangan kurang dari 100. Insya Allah, de nancaji anak guru tuh akan terus diangkat derajatnya. Tapi aja takkeda Alam Nasrah, Alam Nasrah, Alam Nasrah, Alam Nasrah, Alam Nasrah. Dibaca satu surah. Insya Allah itu akan diangkat. Makanya ibu-ibu doakan suamita. Nasaba okko tosi idi nataro Puang Allah Ta'ala pintunna paddoangeng. Wanita itu sebenarnya diberikan kemudahan untuk berdoa. Iya roanewe diberikan anu kekuatan untuk bekerja. Makanya simbol wanita berdoa, simbol laki-laki berusaha. Aja tapasibalikangi. Idi tosi mangatoro. Stres lakkai. Karena doanya wanita lebih cepat diijabah. Istrinya Pak Camat hadir, doakan Pak Camat. Doakan beliau karena menghadapi berbagai macam masyarakat. Iya, engka tau makarejji yatoro, Pak. Engka tau matanre pahanna marejji yatoro, tau madodo pahanna marejji to yatoro. Tette makko. Tau de napahang liwa parejjina yatoro. Tau matanre sikolana melo yaseng jago. Tau de gaga pahanna ipapahangi de nulle pahangi. Maka memang rejji. Pejabat itu susah. Pada mui Pak Bupati, nabangungi lalengnge makanja, manoko i tauwe, naseng siponenna aspal lalengnge, cappu manukku naleppoto. Wettunna de dibangun lalengnge, naseng maka sola lalengnge, padami lalengnge lao galung, maka ke protesna. De metto gaga memuaskan orang tidak bisa, Pak. Semua orang. Pada mui Pak Desa begitu juga. De gaga, pasti ada masalah. Makanya serahkan sepenuhnya kepada Allah. Istrinya kepala desa, istrinya Pak Camat, istrinya masyarakat, tillau doangengngi lakkaita. Karena tiga kali lebih cepat doata diijabah dibanding suami. Makanya ko engka lakkai maccanring, tillau doangengngi. Tapi aja na doa angkat tangan, doa salat. Okkoki sempajangngi. Ko engka gaga, Bu, meki masija sempajangngi nappa mello doang. Suju paccappurengngi onroi mangillau. Apa iya tu sempajangnge de na melalui jalur malaikat. De na melalui jalur perintah. Tapi iya ko sempajang melalui jalur Allah dengan hamba. Sisalah. Pada ko engka sura, nakkomi Pak Camat ititip, nisuro tillau ko Pak Bupati. Mega tu leko-lekona. Tijo lao kantoro'na. Nappa nabawa lao ko kepala dinas. Nappa natitip, dalle moko lettui. Itu. Iya ko sempajang tidak melalui itu, langsung komunikasi hamba dengan Tuhannya. Makanya ko maccanringi lakkai, taja tillau doang, assempajang. Apa iya tu paddoangengnge Kamisi pi nilaporo. Iya ko maccanringi ko Sattui tillau doang, depa tu nilaporo, nacata'mi malaika'e. Esso Aha, cata si malaika'e. Esso Sining nacata, mesa'ni botting lakkaita depa nilaporo. Tapahani? Iya, iya ko sempajang, iya tajamamoi, langsung. Iya tajamai, langsung. Makanya tu nakkeda Nabitta tu sempajangnge pakkakkasa napaturu Puang Allah Ta'ala untuk sipabbicara langsung ataena Puangnge. Iya tania perantara malaika, iya tu ko malaika Kamisi nalaporo. Iya ko millau doangngi nalaporo, ko Siningngi tillau Salasa Araba nacata maneng. Ina tu ampai Pak mega tu tau Sining millau sapeda, Salasa millau motoro, Araba millau oto. Namo malaika e malasa ulu to. Asa desa kada ke gaji ilaporo. Ini re. Tapi kalau sholat itu langsung. Makanya ibadah apapun pasti ada sholatnya. Musafir, ada doa musafir. Tapi kenapa ada sholat sunat musafir? Karena iya ko paddoangeng mesa rewe ni depa nilaporo. Iya ko massempajang iya tajokkai laporo toni. Tajamai laporo toni, engka yaseng istihara, engka yaseng hajat. Tapahang ya? Yang terakhir, saya wasiatkan, aja tamabela mala dasar. Ini saja yang kita ambil. Nabitta kita peringati maulidnya setiap tahun. Magi Nabitta niperingati kelahiranna? Engka ga tau iperingati kelahiranna, Pak? Orang hebat itu diperingati kematiannya. Disebut haul. Gus Dur itu diperingati kematiannya. Kiai Hasyim Asy'ari diperingati kematiannya. Ulama-ulama kita selalu kematiannya. Engka ga tau panrita mati peringati kelahiranna? Degaga. Tapi kenapa Nabi tidak diperingati kematiannya? Justru kelahirannya. Itu pesan bahwa Nabi tidak pernah mati untuk umatnya. De nengka namate Nabitta, justru dia hidup. Makanya tu ko kiringang bere sallang Nabitta, de tu to makkeda almarhum, de tu to makkeda ila ruh, tidak. Aga pe makkedaki ila hadratil Mustafa. Itu beda. Yo poko tau mate tu makkedaki ila ruh atau ila arwah. Napi baca Fatihah, kalau Nabitta tidak. Nabi Isa diperingati kelahirannya, memang karena dia belum mati. Karena dia hanya diangkat ke langit. Coba. Itu hebatnya Rasulullah. Makanya, tapegaiwi massalawa, Pak, Bu. Nasaba salawa e koneksi langsung. Nappani ibadah yang dua jalurnya itu cuma salawat. Yako massalawaki, syafaat lokko Nabitta. Yako massalawaki, paddoangeng addampengeng pole malaika. Yako massalawaki, Puang Allah Ta'ala maseki. Jadi satu-satunya ibadah yang tiga jalur, paddoangeng malaika, passalama pole Puang Allah Ta'ala, syafaat pole Nabitta. Yatu ampai ibadata bagi dua maneng, Pak, engka sunnah, engka wajib. Puasa wajib, engka puasa sunnah. Haji wajib, engka umrah sunnah. Syahadat wajib, engka sholawat sunnah. Zakat wajib, engka sedekah sunnah. Magi nengka sunnah? Karena sunnah lari ke syafaat, yang wajib lari ke pammase. Iya ko de tu lolongang pammase, okopi syafaat malolongang. Makanya aja tasalai sempajang sunnah. Aja tasalaiwi. Makanya tu ampe tomatoatta riolo ko mappasusakkai tette engka lebbinna. Makkedagai, passidekka supaya ko de ulolongangi pammasena Puang ko pa syafaatna Nabitta. Itu kuncinya. Jadi semua itu ada timbangannya, Pak. De to gaga tu tau, Pak, aja mota maselang. Saya itu selalu penceramah yang mungkin salah satu dari sekian banyak penceramah yang selalu mengajak orang memudahkan dalam ibadah. Aja tasussai aleta. Malomo lalengnge, Pak, yola, insyaallah. Magi wakkeda malomo, purani laiyolo Nabitta millau doangengngi. Iya ko laleng kuburu natajengngi Nabitta. Sudah dia minta, ada ayat ini yang kau baca. Di padang mahsyar, Nabi menunggu kita. Di pintu surga Nabi, di dalam neraka pun Nabi menunggu kita. Berbolak-balik Rasulullah mengambil umatnya di dalam neraka. Aja tamaselang, tapi gai bawanni salawat lao ri Nabitta supaya kita bisa mendapatkan syafaat. Iyanaro taala tuli iyanaro Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Iya ko tania ro kada bani sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Itu salawat Nuru Muhammad. Ada salawat, Pak, namanya salawat istighosah. Oke, meno Pak galungnge. Iya ko meki millau doang, mudah ditembus, diijabah doanya, pakai salawat istighosah. Iya ko engka gaga mi pammulai, meki millau doang, tapake jolo iyaro. Misalna meki mappano bine atau meloki mampo atau meki maggugu, tabacai jolo iyaro sempajang sunnah hajjaki, nappa tabaca ke 33, nappaki millau doang, tillo salamakenna, nappa ipano. Bibi makkotoro ko mela pasako empangnge, ikan ataupun udang, iyaro ibaca. Salawatnya itu agak simple, tapi namanya salawat istighosah. Ini yang dibaca supaya doa itu bisa mustajabah. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an bi izzati. Itu dibaca 33 kali. Tapalani. Depa. Laulangi pemeng. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an bi izzati. Baca 33 kali baru minta apa yang kita hajatkan. Insya Allah dikabulkan itu. Iya. Ko dena meturu bosie itu bisa kita pakai. Itu namanya salawat istighosah, salawat yang bisa menembus pintu langit. Tapala moto? Demo pa? Wah, makunru-kunru tonga tu sedding. Makanya, Pak, ko puraki Iya, ngurusu masigi, ya aja. Ya ko engka caleg tapoda banni, ada bangun kampung. Ini penting saya sampaikan. Pemimpin itu memang harus begitu. Jadi aja tasi salah-salah gara-gara caleg, apalagi makkokko apa. Apa iya ko caleg ke DPRD mani, manrasaki ko tania sappota anggotata. Sibatta massikola. Teppa massiji maneng itu. Asang halo cappo, padahal ero nakana gora. Itu gede. Muba maneng itu makkokkoe. Jadi gaga. Tapi ya ko ciaki bingung magampang. Cukup istikharah. Assempajang sunnah istikharah ki minta petunjuk. Ya ko engka yalengi, iyaro tatoddo. Matu ko sori monri taneki, mana ro mutoddo? Saya sudah minta petunjuk dalam sholat. Dena malampe pakkutanana. Yo poko makkeda mana ro mutoddo? Anggotaku, tajengi jolo anggotamu. Pamapasilolongeng. Itu, Pak. Tasa kami pertanggungjawabanna lino tu maka rejji, Pak, ko sori monri. Pemimpin itu jangan lihat dari depannya. Mendapat jabatan, mendapat gaji, mendapat fasilitas. Itu bagian depannya, tapi ingat bagian belakangnya. di hari kemudian. Tidak akan masuk surga seseorang kecuali tidak boleh mengangkat kakinya selangkah bergeser, kecuali ditanya semua, "Dari mana kau gunakan harta yang kau miliki dan hidupmu kau abdikan untuk apa?" Aja na iyaro bayolona tita. Makanya itu, Pak, jabatangnge bahaya ladde. Apa mega apa tu tau tuli mala jabatan, kasi jabatan punggawa si, kasi nala si, penasehat si, obe. Ega paga. Lebbi 30 SK okko bolana tapi de' kana jama. De' to gaga ko Penra, de' gaga, de' gaga. Iya, penting mapparingerrang iya. Iya. Kemudian, upasengi, usahakan banyak bersedekah. Tapi gai massidekka. Magai? Nasaba yang bisa meredam murka Allah itu hanya sedekah. Nappa nia ko meki asa tau kanja pa abessa bawanni. Ya ko engka passempajang na masekke, de nakkeda tu te tau kanja. Makkedami tau passempajang tapi keddi patu. Nah, itu. Tette engka maccu itu keddi patu. Iya. Tapi namo de na passempajang te ko mabessai, tuli makkeda te we kanja pa iyanu tu. Iya, itu kere. Jadi ya ko meki yangga tau kanja okko tauwe abessaki. Sidekkaki. Nappa ni aja tatajengi aleta sogi. Maka apa te keto naseto aku ya sogi pada lanu hais. Lawassumbanga, pajaipa. Ya ko engka tau masekke kasiasi ya ko sogi makeddi. Nabitta makkeda, "Man lam yaskur qalilan falam yaskur kasiran." Nigi-nigi tau de nasukkuruki cedde maladdapi ko maegai. Makanya upasengi, ini wasiat ulama kita. Iya ko tau kasiasi massumbang, de nulle tau sogi ekkalai sumbanganna tau kasiasi, Pak. Siaga standarna dina tau sogi kira-kira makkedaki 100 juta. Iya ko tau kasiasi siaga standarna dina makkeda 10 sebbu. Iya ko engka dina tau kasiasi 10 sebbu nassumbangang ko masigi 5 sebbu berarti 50% duina nabbereng. Iya ko engka tau sogi 100 juta dina ko bangnge tasuro gare mabberengngi 50%. Berarti 50 juta nassumbangan apa pada? Mapeddi ulu. Gare. Pada-pada persenna, makanya sakka itu hitung persen bukan hitung nilai. Engka dimu 1 miliar tetap 2,5% dari 1 miliar. Engka dimu 100 miliar tetap 2,5% dari situ. Engka dimu 1 triliun tetap 2,5%, tidak berubah persennya. Iya ko engka tau kasiasi 10 sebbu dina nassumbang 5 sebbu berarti 50% duina nabbereng. Narekko engka tau sogi, iya ko 100 juta dina namelo maccuri tau kasiasio nassumbanganna 50 pa juta nassumbangan nappa wedding padero 5 sebbu. Itu hebatnya orang miskin. Makanya illau dongi takasiasi matteru. Ko meloki malellung appalang. Makanya harta itu disebut fitnah. Karena di situ. Makanya aja tatajeng aleta sogi. Ya nengka tau, Pak, apalagi ko tau kasiasi biasa nengka dina 10 mi sebbu nasa. Ala mana bawan ni, de to sekadau goreng itu. Ya tomi tu, 100% waramparanna nabbereng. Tau sogi 1 miliar dina nakkeda la mana bawa mi naturungi pusa. Makanya dermawanlah di waktu engkau miskin, karena di saat itu kau tidak bisa mengalahkan lagi di saat engkau kaya. Iya. Talomo iya memang ri wettu macipita. Iya nengka tapole accedde, iya di paggalungnge nengka tapole accedde. Meki no galungnge, apa jetta memang ijo ko Puang Allah Ta'ala. Aja tattana bawang, aja taggugu bawang. Tapodang kada e Puang, dalle halala'mu rennuangnge. Tapassalamakanga Puang, nengka wedding upake mabbangung masigi, nengka wedding upake bantui padakku rupa tau, nengka wedding padecengi passikola wija-wijakku Puang. Millau dong iya tu gagai makkeda we yakkegunanga matu ko menre ka e. Yo poko makkeda metana bejang ke kamajara cicilang oto. Ega. Oli cicilang apa aja je makokko ate mage je na maka galak macicil. Tapi de to nakko tau Penrange di. Hah? Bah. Aja tamasessa. Sebenarnya kita ini, Pak, banyak barang mati. Mega ladde anu masola yappunnai. Yasengnge anu masola deni pakkeguna. Ibu-ibu melli penne, ta 10 losi, asenna maneng minoki, hajjanu, hajjanu, hajjanu. Kenri taro, okki laleng lamarie. Penne ballo, monri lamari, yako memmanre, penne palasti. Iya mo tu penne na toli kaddikangnge toli napake. Engka lalo penne cuppe-cuppe ni banrena toli iya mo paro napake, padahal engkai pennena 10 losio ki laleng lamari maka bello. Tegere. Cere, cere karistal. Minimal 1 juta. Lai jeje mappammulai maraja gangka madanni e. De nengka nipake. Iya motu pennoi osi toli napake. Sabboi cerena nabawa lo pasae natempele, yowe. Kunru paga. Makkotoga tau Penrange? Sirupa lasa tu pale. Iye. Awe, tapake pakeatta, Bu. Tapake iyaro bara-baratta. 40 essona tu de nipake kala minta pertanggungjawaban di yaumil akhir. Waju-waju makkoto, de na me paja melli waju-waju, penno lamarinna. Toli iya motu dasterna toli napake. Engka pa bahaya, melli sali sapa maka soli napake malleppe. Pura malleppe tauwe napakanjaki leppina napabbiringngi. Nappa sali sapa kaddikenna napake massempajang parellu. Iya lepperengnge sempajang sunna. Makkotoga tau Penrange? Maega-ega tongeng lasatta tu seddi, Bu. Pakaian jangan terlalu banyak. Tabbagiangengngi wajujutta, Bu. Tassidakangngi. Maega waju-waju tu biasa de nirisseng makkeda langkape wajujukku makko, apalagi ko waju saragang. Tacciceng maneng mi napake. Pa engka meto dosana makkunrai tu, depa na baju-waju na madosa. Yakko me pake wajunna nasa makkedai matu te tolia mana napake, padahal de nengka nakkeda tau, alena mi makkeda. Iya tu oroane we de nengka najampangi iya tu makkeda-makkedana tau we maga ai tania urusanna. Makanya oroane maderri 7 tau jasana de natolaiwi. Kalalo oroane pa jasana napake kawing, napake pabbotting anakna. 22 taung napake wajujunna de natolai, makkunrai de namejaji. Oh. Kalalo majelis taklim mapeddi ulu sappa pajai, apa depa naleppa sarojaina nengka simejai. Tania to tau Penrange ro, tania to komi mero, komi mero. Makanya marepa tu acara mappa, maka de ko meki among amang okko kampongnge, meki amang okko desata, amang okko pabbanuae, magampang. Cidi basipa'na Nabitta tala. Aja tasussai padatta rupa tau, amang kampongnge. De'ga jamanna pak polisi na. Apalagi TNI, monro bamni ko kantoro'na. Pak desa mamma tinrona. Iyaro bawang, aja tasussai padatta rupa tau. Iyaro bawang. Iyanatu sipa'na Nabitta, yassir wala tu'assir, mudahkan dan jangan persulit. Iya ko engka gaga lomoiyangngi padatta rupa tau. Iya, oh, maka nyameng, Pak, ko mancaji mangi alomoki, aja na malampe bacana. Lago-lago tenri nuttuna tena tuli engka mopa aqimis sholata li dulu. Wah. Iya. Kagi Pu Imang. Iya, aja na malampe. Na Nabitta makkada, iya ko mancaji makko paponco-poncoki bacamu. Nasaba maddupa-dupa tau maccio ko tu, engka tau jamba-jamba, engka tau mapeddi wettang. Iye. Engka tau mai pangonroang, engka tau engkai tamunna, make garupanna. Engka tau tau more-ore, engka tau bolokang, engka tau mapeddi ulu, engka tau maseka, mai garupanna, Pak. De nasirupa mi tolo mabbere jama. Magi nakkoro Nabitta nakkada pendekkan bacaan. De namelo Nabitta ko sempajangnge mancaji sussa lokko umma'na. Itu hebatnya Rasulullah. Jangan menjadi beban. Tongengngi nassuroangang abbere jama ko, loki mabbere jama, aggangkuleangengngi, nappai podangi imangnge. Iyaro tau engka lo mabbere jama, aja musussai pappeneddinna. Jangan terlalu lama. Iya ko massempajang cadiddi ko iko mania, Pak, de to gaga tau mutajeng. Mappattaje, meki malampe, malampe. Makanya Nabitta ko massempajang cadiddi, Suratul Baqarah napalettu. Iyo, pokoi matta meppa serattu Suratul Baqarah, cadde mana jamana. Iya. Tapi iya ko imam makanja tajwidna, Pak, makanja bacana, namo malampe manyametto. Iya mi komi merru-merru tona, imam madodong tona, ai dega. Anak-anak maka rukka de, masigi maka pella. Karpe mabbau kalelleang dega. Yo po masigi ta ini luar biasa. Mangaseni magani. Tapi engka to tu kekuranganna masigi kong kasena. Magampang te matinro. Ko to makkatobba juma nappai makkeda, "Alhamdulillah." Ega. Maderri mapeddi ati ko to makkatobba mage aja matinro maneng tau. Ini, makanya katobba itu de' to nawedding malampe. Iya ko katobbana Nabitta paling malampe 7 menne. Tidak ada khutbahnya Nabi lebih dari 7 menit. Ada khutbahnya Nabi cuma 4 menit. Ya metoko engka pakkatobba, Pak, neppami menne makkatobba nangka tau matinro, patinro tongeng iya tu. Memang pendek, karena disunnahkan lebih panjang sholatnya dibanding khutbahnya. Itu agamata itu luar biasa. Apa iya tu tollai majjuma engka tau malasa ko tu, engka tau matoa-matoa, nasaba makkeda Nabitta kene muissengi padilana sempajang jumae, iya ko de mulle mallalengnge makkalolo ko lao majjuma. Ko de mulle makkalolo mupagaji tauwe nakka ko mulao majjuma. Itu hebatnya. Maiya makkoko tau biasa gara-gara maggalu de nalao majjuma. Tapi de to nakko atau Penrang. Aja tallalupa, tania galakna tae makkareso na madeceng, tania maccana tae mappikkiri mpai sogi, tania, tania to paddoangeng pasogi tauwe, tania. Aga pale, itu hanya alat bantu. Puang Allah Ta'ala pattentui. Tania galakta makkareso, aja takkeda nasaba engka jama-jamakku mpai sogi ka, de, bikene jama-jamanna te, mega tau, Pak, pada-pada buka toko, pada-pada mawale, tapi engka tama burung gereja. Engka to serra mittama, engka to tokke mittama, engka to memang wale, pada-pada mappatettong, sideppe, tapi tidak semua diberikan rezeki oleh Allah. Aja tamasela makkeda kenre lai sappa dalle'e, malaeka'e naita bolata, naita, naisseng tokki. Allah sudah mengutus malaikat untuk membagi rezeki. Majami ko de to makkareso. Nasaba nalemma i dalle'na Puang Allah Ta'ala ko cappa'na kareso. Iya ko makkareso te ampunan dosa. Akkaresoki. Aja tonro bawang, mappale, nacecca to Puang Allah Ta'ala tau kuttue. Iya, toli mangillau mi bawang, anu cedde Puang, anu cedde, anu cedde, ai tau kunru iya tu. Iya. Akkaresoki. Tapi tania galakta, iya nadapi wettunna apa pisau. Iya namenre na manu'e maccekkeng aja to natakkareso, iya tu nakkeda gurutta tu manu'e nita malaeka'e. Kega wettu nano manu'e, kega wettu noni manu'e, kega wettu nenre maccekkeng. Iya ko dena nama, iya ko menre'ni maccekke manu'e, makkeda itu sitongeng tau panritae, enre tono salaini jama-jamammu. Magai, dena tu nabbarakka ko tu ko mujama mopi. Iyanatu nakkeda gurutta, hindari mencari rezeki di malam hari. Nasaba jarang tu dalle wenni yappamanareng. Tu pasenna gurutta. Tacoba-coba ni gare mite ko engka tau tuli makkareso esso wenni. Pappangoto passangking na majjama wenni. Makkotomi tu. Iya naenre masolati otona. Pattassi lettu tette 11 wenni. Napura mattarima takkancitoi masinana. Iya. Tanama-namai gare. Pappalario to wenni. Teta tigare. Kakana sororang. Jadi ada memang itu ukuran-ukuran dalam ilmu hikmah, Pak. Termasuk engka dua jama-jamanna te ladde gurutta jama. Biasa napodanga, iya ko engka gaga meko majjama na, iya dua aja lalu mujamai, anu halala. Tapi mabela tu barakka. Nomoro siddi, mabbalu wae. Air galong. Makkedai gurutta, iya tomi tu muanrewe. Iya nengka pangusaha galo, de tu gana sororeng. Yang kedua, passensong. De to tu ga madeceng. Iyami tu madeceng padangkang ajue. Ko passensong de tu gana deceng. Namo tu bolana de tu nulle pajajiwi. Padahal aju najama. Tegere. Itu dua hal yang dia, de wissengngi makkeda magi. Alasannya kemarin gurutta ketika saya tanya, iyaro passensongnge na, naunu ajue na de nasiddi mitu naunu, tuli mabbunu matteru. Padahal sesuatu itu diperintahkan untuk ditanam supaya bisa bersedekah untuk alam. Yang kedua, pabbalu wae, iyatu wae napagaratis Puang Allah Ta'ala, passidekkana Puang yang lokko atanna, tapi mubalui mabela tu barakka. Tu wasiatna gurutta. De taparessa-ressa moi. Ko engka pabbalu gallo sogi, podokkoro pole gallonna. Titai, kecuali es batu tidak masalah karena sudah diproses. Jadi, ya, tapi aja mo tasoroi di pabbalu gallongnge. Akkada kammai de natu gaga. Mesti ada pekerjaan lain yang kita lakukan. Iya. Makkeda gurutta aja na koro maddennuangeng. De tu ga musororeng, Nak. Nah, itu. Pak megangi tu ongkosokna, megangi tu akkasolangenna ne mappedecenna lokko riko. Itu pesanna gurutta. Dan saya wallahu a'lam, itu pesan ulama seperti itu. Itu ilmu-ilmu hikmah, Pak, begitu. Iyanatu tomatoa riolo makkeda pemmali makko, pemmali makko, itu paddissengeng makkoro. De naweddingi pasala makkeda iyako mujame de mumadosa, tapi engka dampakna ko kehidupanmu. Makkiro. Pada mitu ko to manre de tu nawedding maliweng limae, Pak. Lenna ianrewe, nangka cinnai mabela. Taputara iyarega tillawi ko te tabe tapampeangeng. De aja tamasiri millawi. Aja naliweng limata, pakatu to manre pada eskapatore limanna. Cenne-cenne. Pokoknya yolota tala. Dan itu sunnah Nabi memang. Makkeda to panrita, iya nangka tau manre na majjulekka limanna, na engka na anre nalangkahi, de napole dalle'na itu teko de naurusu. Iya na tannia alena murusu, de nalai dalle'na. Tapi iya kongka tau iya miokkoi yolona nala, maka ita iya tu, iya kongka agaga tauwe murusukeng. De nengka niallupai ko mabbage-bage tau. Itu barakka'na itu. Makanya kan dalam kitab-kitab hikmah itu kan banyak. Namega ni nalanggar te makkokkoe. Nomoro siddi natteangi mappake sope, pakaian yang robek. Itu ndak boleh. Itu menolak rezeki 40 hari. Dena memang madeceng tu te tuli mappake sope, anu pake sope. Na iya anakta makkokko anak muda, anak daraewe, baru sulara'na nasope uttuna. Itani gare. Padahal ini larangan, Pak. Nagi Nabitta nalena jai sendiri pakaianna. Karena dulu itu jarang pakaian. Makanya Nabi sendiri yang menjahit karena dia itu yang mau pakai. Upi di makkokko ya tungka sope. Yang kedua, usahakan salaiwi jama-jamangnge ko meni labu matanna essoe. Nasaba okkoni tu tattala jingnge, di situlah penyakit muncul. Mabela tu itu barakka. Yopui di anak darata ko meni labu matanna essoe, nappa manengngi massu mappoto. Samset gere. Itu gere. Setang. Ini gere. Masalah sisala memang. Iya, makanya saya sampaikan ada beberapa hal itu. Ya makanya tau panrita ko massappa-sappa dalle ko nak manu'e muaccori. Ya nenre na manu'e maccekkeng, api sau tono. Ya nano manu'e no tono. Ya natu nakala gurutta, aja musalai masigi ko pusa mopo supaya dia napusai ko dalle. Kega yaseng, iya ko mapettang mopi tanai muassu pole masigi e tu, marejji tu musappa dalle. Tapi iya ko masieppi pita-pitanai muassu, malomo tu dalle e murusu. Inatu ampai ko pura massempajang subuh, suro monro massikkiri. Masieppi pita-pitana, nappa tollo galungnge, pappasae makkoto, namakapoi ka pappasa, depa najokka passempajang subuh najokka. Tapi de to nako atau penrange. Palallu dalle maneng iya tu. Nah, ini saya wasiatkan. Rasulullah sudah mengajarkan itu, Pak Bu. Onroki massikkiri, dena lao kega. Magai, iya tu usahae dua rupa, engka usaha melalui tangan bekerja, engka usaha melalui doa. Iya paddoangengnge jalur pintu langit. Iya makkaresoe melalui jalur pintu tanah. Igabungkangi dua-duanya. Akkaresoki tillau doang. Engka to tu tau, Pak, dena nakkareso, millau doammi nasaba jama-jamanna pada Pu Imang. Jama-jamanna imangnge masigi naurusu, umat dia urus. Engka doa khususna tu imangnge supaya ipaturungangi dalle. Ngode nakkareso, engka to yalengi nasaba jama-jamanna memang. Yo pudi tania imang, akkaresoki. Ya Pak Imang engka. Cukup nabaca, "Wa subbatu alayya rizqa subbatu rahmatin fa anta raja'a qalbil kasirin minal khabats." Ko pura massempajang mangaribi, suruh baca 11 kali dan sholat subuh. Tiga kali setiap selesai sholat fardu. Insya Allah, ya nangka modal liok ko tu kampung yang kena lolongang. Dena paja tu te pampeangang ya gaga. Nah, itu paddoangenna imangnge. Tapi imam ya, ya tosi naidi masyarakat e malai tau kuttui matu. Napalani Pu Imang kapang. Katu dalle, natasakame tu membaca wakia. Nangka moje he, sempajang sunat duha, patanrakang. Artinya patang raka, dua raka ci dibere selleng, aja na kurang eppa. Pak Nabitta makkada, de nakasia-sia tu te ko massempajang sunna duha mui patang raka la yase. Minimal empat rakaat. Tapi yang ke sempajang sunna duha, saya sampaikan ini dari Anas bin Malik. Itu hadis marfu, langsung dari Nabi. Rasulullah mau berwasiat, sholat sunat duha di awal waktu. Yana tette 7, adduhaki. Sekarang kan waktu syuruk itu jam 5 lewat 40 menit. Itu waktu syuruk masuk. Jadi waktu duha itu sekitar jam 6 lewat 20 menit. Tamani duha. Jadi sekitar setengah 7, adduhaki dua rakaat sempajang. Dipisahkan ini. Duha dua rakaat. Rakaat pertama sesudah Fatihah tabaca ayat kursi ke-10. Rakaat kedua sesudah Fatihah tabaca qul huwallahu ke-10. Maka di Nabitta, siapa yang mengerjakan sholat ini di awal waktu di duha, membaca dua surah ini, membaca dua ini tadi, ayat kursi dengan Al-Ikhlas masing-masing 10 kali. Maka di Nabitta, iya tu tauwe pura namasewi Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nakkeda tau patasawufu e riolo, aja lalo na de mujama iya sempajangnge namo cicemmi seumur hidup. Supaya pura ko tama ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Tapalamo panguppuna to? Ayat kursi akka 10 raka pammulangi. Raka kedua, qul huwallahu akka 10. Dipisahkan ini, dikerjakan di awal waktu. Ko purani madduha dua rakang, tapappisauni. Tette-tette 9pi matu, nappa tasambungi ko meki sambungi. Atau jam 8. Jadi dua dikerjakan di awal, dipisah. Jadi ko engka pejabat, ya tamelo lo kantoro e, meni lo kantoro e, tajamani, itu bisa sampai jam 7. Tajamani ya sempajang sunna ki jolo nappa jokka, supaya mabbarakka. Itu pejabat luar biasa, Pak. Apalagi ko ki kantorona, sebelum memulai aktivitas, sempajang sunna ki. Tapi saya wasiatkan, iya ko puraki massempajang tahajud atau sebelum sholat tahajud, assempajang sunna istikharah ki. Setiap malam mestinya istikharah, Pak. Apalagi kalau pejabat. Ini pejabat, semua orang yang butuh di yang istilahna alena handle di kebijakannya, istikharah laloki. Aja nengka pa masalata napaki massempajang sunna istikharah. Istikharah itu dikerjakan setiap malam. Cuma narekko engka masalah marejji selesaikan, dipermantap dengan diulang dikerjakan. Mestinya itu istikharah ko patunjukna tau panrita, kerjakan di saat selesai sholat tahajud. Assempajang sunna istikharah ki. Carana, pangolo ko Puang Allah Ta'ala, idi pitteranga po yang terbaik yang saya harus jalani. Iyanatu nakkeda tomatoatta riolo, ko engka bena pigau, de piga pappakedoku, apa nattoka yakini meto makkeda de, namo wurusu de to naselesai. Manrasa-rasa bamma lao ko laoka. Jadi engka memang to patunjuk nasaba Puang Allah Ta'ala pitterangi jama-jamang. Makanya biarkan Allah yang menghandle kita setiap hari. Serahkangi sepenuhnya. Aja naidi makkeda makanja kapa ko makki makanja, istikharahkan memang ni ko wenni. Iya makkeda meloi jama ko baji sesso, istikharahkan memang. Talenga po yang terbaik, kasih kemudahan semua. Itu aja. Iya ko meloki leppa pole masalah, ini dari Syekh Al-Maliki dan para ulama-ulama waliullah itu mengajarkan. Saya sering ceramahkan juga ini. Tale lima atautta, palenna yokko wattatta sebelah kiri. Jadi tangan kanan dibawa ke perut sebelah kiri. Ibu jari agak didorong naik ke dekat jantung. Nappa ipalenna, naibaca Alam Nasrah akkatellu, Qul Huwallahu akkatellu, nappa Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli, Rabbi yassir wa la tuassir akkatellu. Magai? Supaya kongka burusatta, engka masalata, tauwe selesaikan. Dimudahkan semua dan tidak ada anak-anak kita yang fakir ketika orang tuanya mengamalkan itu. Tapalamo to? Alam Nasrah. Ipalenna, ko to pura massempajang parellu ya, sebelum massempajang sunna. Ya ko purani doa bersama, sebelum makkedde, tapalenna i lima atautta sebelah kiri, ko wettang sebelah kiri. Kemudian baca itu Alam Nasyrah tiga kali, Al-Ikhlas tiga kali, baru Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qauli, Rabbi yassir wa la tuassir. Akkatellu. Nappaki makkedde massempajang sunna. Iya kongka aga-aga yoloi pak susah, insya Allah dimudahkan semua. Apalagi para pejabat yang menghadapi berbagai macam persoalan. Itu penting. Supaya selesai memang inappaki engka. Itu barakahnya. Ada-ada saja yang mengurus itu, Pak. Dimudahkan itu. Degaga tau kasiasi ko iya tu najama. Degaga wija-wijanna kasiasi ko iya tu namalkan. Itu tu barakah. Karena surah Al-Insyirah itu adalah satu surah yang memberikan diangkat derajatnya orang. Makanya tiap upau, maka de kongka tau matoa bisa mengamalkan orang tua, santri, orang tua punya anakta, mahonor-honor mi kasi, ibunya mengamalkan. Kalau suami, istrinya mengamalkan. Suruh baca Alam Nasyrah 100 kali dalam satu hari. Jangan kurang dari 100. Insya Allah, de nancaji anak guru tu akan terus diangkat derajatnya. Tapi aja tak ke Alam Nasyrah, Alam Nasyrah, Alam Nasyrah, Alam Nasyrah, Alam Nasyrah. Dibaca satu surah. Insya Allah itu akan diangkat. Makanya ibu-ibu doakan suamita. Nasaba okko to sidi nataro Puang Allah Ta'ala pintunna paddoangeng. Wanita itu sebenarnya diberikan kemudahan untuk berdoa. Iya roanewe diberikan anu kekuatan untuk bekerja. Makanya simbol wanita berdoa, simbol laki-laki berusaha. Aja tapasibalikangi. Idi tosi mangatoro. Stres lakkai. Karena doanya wanita lebih cepat diijabah. Istrinya Pak Camat hadir, doakan Pak Camat. Doakan beliau karena menghadapi berbagai macam masyarakat. Iya, engka tau makarejji yatoro, Pak. Engka tau matanre pahanna marejji yatoro, tau madodo pahanna marejji to yatoro. Tette makko. Tau de napahang liwa parejjina yatoro. Tau matanre sikolana melo yaseng jago. Tau de gaga pahanna ipapahangi de nulle pahangi. Maka memang rejji. Pejabat itu susah. Pada mui Pak Bupati, nabangungi lalengnge makanja, manoko i tauwe, naseng siponenna aspal lalengnge, cappu manukku naleppoto. Wettunna de dibangun lalengnge, naseng maka sola lalengnge, padami lalengnge lao galung, maka ke protesna. De metto gaga memuaskan orang tidak bisa, Pak. Semua orang. Pada mui Pak Desa begitu juga. De gaga, pasti ada masalah. Makanya serahkan sepenuhnya kepada Allah. Istrinya kepala desa, istrinya Pak Camat, istrinya masyarakat, tillau doangengngi lakkaita. Karena tiga kali lebih cepat doata diijabah dibanding suami. Makanya kongka lakkai macanring, tillau doangengngi. Tapi aja na doa angkat tangan, doa salat. Okkoki sempajangnge. Kongka gaga, Bu, meki masija sempajangnge nappa millau doang. Sujud paccappurengnge onroi mangillau. Apa iya tu sempajangnge de na melalui jalur malaikat. De na melalui jalur perintah. Tapi iya ko sempajang melalui jalur Allah dengan hamba. Sisala. Pada kongka sura, nakkomi Pak Camat ititip, nisuro tillau ko Pak Bupati. Mega tu leko-lekona. Tijo lao kantoro'na. Nappa nabawa lao ko kepala dinas. Nappa natitip, dalle moko lettui. Itu. Iya ko sempajang tidak melalui itu, langsung komunikasi hamba dengan Tuhannya. Makanya ko maccanringi lakkai, taja tillau doang, assempajang. Apa iya tu paddoangengnge kami si pini laporo. Yako maccanringi ko suattui tillau doang, depa tu nilaporo, nacata'mi malaika'e. Esso Aha, cata' si malaika'e. Esso Sining nacata', mesa'ni botting lakkaita depa nilaporo. Tapahani? Iya, iya ko sempajang, iya tajamamoi, langsung. Iya tajamai, langsung. Makanya tu nakkeda Nabitta tu sempajangnge pakkakkasa napaturu Puang Allah Ta'ala untuk sipabbicara langsung ataena Puangnge. Iya tania perantara malaika, iya tu ko malaika kami si nalaporo. Iya ko millau doangngi nalaporo, ko Siningngi tillau Salasa Araba nacata' maneng. Ina tu ampai Pak mega tu to, Sining millau sapeda, Salasa millau motor, Araba millau oto. Namo malaika e malasa ulu to. Asa desa kada ke gaji ilaporo. Ini re. Tapi kalau sholat itu langsung, makanya ibadah apapun pasti ada sholatnya. Musafir, ada doa musafir. Tapi kenapa ada sholat sunat musafir? Karena iya ko paddoangeng mesa rewa ni depa nilaporo. Iya ko massempajang iya tajokkai laporo toni. Tajamai laporo toni, engka yaseng istihara, engka yaseng hajat. Tapahang ya? Yang terakhir. Saya wasiatkan, aja tamabela mala dasar. Ini saja yang kita ambil. Nabitta kita peringati maulidnya setiap tahun. Magi Nabitta niperingati kelahiranna? Engka ga tau iperingati kelahiranna, Pak? Orang hebat itu diperingati kematiannya. Disebut haul. Gus Dur itu diperingati kematiannya. Kiai Hasyim Asy'ari diperingati kematiannya. Ulama-ulama kita selalu kematiannya. Engka ga tau panrita mate peringati kelahiranna? Degaga. Tapi kenapa Nabi tidak diperingati kematiannya? Justru kelahirannya. Itu pesan bahwa Nabi tidak pernah mati untuk umatnya. De nengka namate Nabitta, justru dia hidup. Makanya tu ko ikiringang bere selleng Nabitta, de tu to makkeda almarhum, de tu to makkeda ila ruh, tidak. Aga pe makkedaki ila hadratil Mustafa. Itu beda. Yo poko tau mate tu makkedaki ila ruh atau ila arwah. Napi baca Fatihah, kalau Nabitta tidak. Nabi Isa diperingati kelahirannya, memang karena dia belum mati. Karena dia hanya diangkat ke langit. Coba. Itu hebatnya Rasulullah. Makanya, tapegaiwi massalawa, Pak, Bu. Nasaba salawa e koneksi langsung. Nappani ibadah yang dua jalurnya itu cuma salawat. Yako massalawaki, syafaat lokko Nabitta. Yako massalawaki, paddoangeng addampengeng pole malaika. Yako massalawaki, Puang Allah Ta'ala maseki. Jadi satu-satunya ibadah yang tiga jalur, paddoangeng malaika, passalama pole Puang Allah Ta'ala, syafaat pole Nabitta. Yaitu ampai ibadah ta bagi dua mana, Pak, engka sunnah, engka wajib. Puasa wajib, engka puasa sunnah. Haji wajib, engka umrah sunnah. Syahadat wajib, engka sholawat sunnah. Zakat wajib, engka sedekah sunnah. Magi nengka sunnah? Karena sunnah lari ke syafaat, yang wajib lari ke pammase. Iya ko de tu lolongeng pammase, ko kopi syafaat e malolongeng. Makanya aja tasalai sempajang sunnah. Aja tasalai. Makanya tu ampe tomatoatta riolo ko mappasussakka tette engka lebbinna. Makkedagai passidekka supaya ko de ulolongengi pammasena Puang ko pa syafaatna Nabitta. Itu kuncinya. Jadi semua itu ada timbangannya, Pak. De to gaga tu tau, Pak, aja mo tamaselang. Saya itu selalu penceramah yang mungkin salah satu dari sekian banyak penceramah yang selalu mengajak orang memudahkan dalam ibadah. Aja tasussa aleta. Malomo lalengnge, Pak, yola, insyaallah. Magi wakkeda malomo, purani la yolo Nabitta millau doangengngi. Iya ko laleng kuburu natajengngi Nabitta. Sudah dia minta, ada ayat ini yang kau baca. Di padang mahsyar, Nabi menunggu kita. Di pintu surga Nabi, di dalam neraka pun Nabi menunggu kita. Berbolak-balik Rasulullah mengambil umatnya di dalam neraka. Aja tamaselang, tapi gai bawanni salawat lao ri Nabitta supaya kita bisa mendapatkan syafaat. Iyanaro taala tulianaro Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Iya ko tanero kadabani sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Itu salawat Nuru Muhammad. Ada salawat, Pak, namanya salawat istighosah. Oke, meno, Pak, galungnge. Iya ko meki millau doang, mudah ditembus, diijabah doanya, pakai salawat istighosah. Iya ko engka gaga mi pammulai, meki millau doang, tapake jolo iyaro. Misalna meki mappano bine atau meloki mampo atau meki maggugu, tabacai jolo iyaro sempajang sunnah hajjaki, nappa tabaca ke 33, nappaki millau doang, tillo salamakenna, nappa ipano. Bibi makkotoro ko mela pasako empangnge, ikan ataupun udang, iyaro ibaca. Salawatnya itu agak simple, tapi namanya salawat istighosah. Ini yang dibaca supaya doa itu bisa mustajabah. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an bi izzati. Itu dibaca 33 kali. Tapalani. Depa. La ulangi pemeng. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an bi izzati. Baca 33 kali baru minta apa yang kita hajatkan. Insyaallah dikabulkan itu. Iya. Ko dena metturu bosie itu bisa kita pakai. Itu namanya salawat istighosah, salawat yang bisa menembus pintu langit. Tapala moto? Demo pa? Wah, makunru-kunru tonga tu sedding. Makanya, Pak, ko puraki Iya, ngurusu masigi, ya aja. Ya ko engka caleg tapoda bani, ada bangun kampung. Ini penting saya sampaikan. Pemimpin itu memang harus begitu. Jadi aja tasisala-sala gara-gara caleg, apalagi makkokko apa. Apa iya ko caleg ke DPRD mani, manrasaki ko tania sappota anggotata. Sibatta massikola. Tappa massiji maneng itu, asang halo cappo, padahal ero nengka nagora. Itu gede. Muba maneng itu makkokkoe. Ini gaga. Tapi ya ko ciaki bingung magampang. Cukup istikharah. Assempajang sunna istikharah ki minta petunjuk. Ya ko engka yalengi, iyaro tatoddo. Matu ko sori monri taneki, mana ro mutoddo? Saya sudah minta petunjuk dalam sholat. Dena malampe pakkutanana. Yo poko makkeda mana ro mutoddo? Anggotaku, tajengi jolo anggotamu. Toma pasilolongang. Itu, Pak. Tasa kami pertanggungjawabanna lino tu maka rejji, Pak, ko sori monri. Pemimpin itu jangan lihat dari depannya. Mendapat jabatan, mendapat gaji, mendapat fasilitas. Itu bagian depannya, tapi ingat bagian belakangnya. Di hari kemudian, tidak akan masuk surga seseorang kecuali tidak boleh mengangkat kakinya selangkah bergeser, kecuali ditanya semua, "Dari mana kau gunakan harta yang kau miliki? Dan hidupmu kau abdikan untuk apa?" Aja na iyaro bayolona tita. Makanya itu, Pak, jabatannya bahaya ladde. Apa mega apa tu tau tuli mala jabatan, kasi jabatan punggawa si, kasi nala si, penasehat si, obe. Ega paga. Lebbi 30 SK okko bolana tapi de kana jama. De to gaga ko penra, de gaga, de gaga. Iya, penting mapparingerrang aja. Iya. Kemudian, upasengi, usahakan banyak bersedekah. Tapi gai massidekka. Magai? Nasaba yang bisa meredam murka Allah itu hanya sedekah. Nappa ni yako meki asa tau kanja pa abessa bawanni. Yako engka passempajang na masekke, de nakkeda tu te tau kanja. Makkedami tau passempajang tapi keddi patu. Nah, itu. Tette engka maccu itu keddi patu. Iya. Tapi namo de na passempajang te ko mabessai, tuli makkeda te we kanja payanu tu. Iya, itu kere. Jadi yako meki yangga tau kanja okko tauwe abessaki. Sidekkaki. Nappa ni aja tatajeng aleta sogi. Maka apa te keto naseto aku ya sogi pada lanu hais. Lawas sumbanga, pajaipa. Ya ko engka tau masekke kasiasi, ya ko sogi makeddi. Nabitta makkeda, "Man lam yaskur qalilan falam yaskur kasiran." Nigi-nigi tau de nasukkuruki cedde maladdapi ko maegai. Makanya upasengi, ini wasiat ulama kita. Iya ko tau kasiasi massumbang, de nulle tau sogi ekkalai sumbanganna tau kasiasi, Pak. Siaga standarna dina tau sogi kira-kira makkedaki 100 juta. Iya ko tau kasiasi siaga standarna dina makkeda 10.000. Iya ko engka dina tau kasiasi 10.000 nassumbangang ko masigi 5.000 berarti 50% duina nabbereng. Iya ko engka tau sogi 100 juta dina ko bangngi tasuro gare mabbereng 50%. Berarti 50 juta nassumbangan apa pada? Mapeddi ulu. Sigare. Pada-pada persenna, makanya sakka itu hitung persen bukan hitung nilai. Engka dimu 1 miliar tetap 2,5% dari 1 miliar. Engka dimu 100 miliar tetap 2,5% dari situ. Engka dimu 1 triliun tetap 2,5%, tidak berubah persennya. Iya ko engka tau kasiasi 10.000 dina nasumba 5.000 berarti 50% duina nabbereng. Narekko engka tau sogi, iya ko 100 juta dina namelo maccori tau kasiasio nasumbanganna 50 pa juta nasumbangan nappa wedding padero 5.000. Itu hebatnya orang miskin. Makanya illau dongi takasiasi matteru. Ko meloki malellung appalang. Makanya harta itu disebut fitnah. Karena di situ. Makanya aja tatajeng aleta sogi. Ya nengka tau, Pak, apalagi ko tau kasiasi biasa nengka dina 10 mi sabbu nasa. Alamana bawang ni, de to sekadau gorang itu. Ya tomi tu, 100% warang paranna nabbereng. Tau sogi 1 miliar dina nakkeda alamana bawang mi naturungi pusa. Makanya dermawanlah di waktu engkau miskin, karena di saat itu kau tidak bisa mengalahkan lagi di saat engkau kaya. Iya. Talomoyang memang ri wettu macipita. Iya nengka tapole accedde, iya di paggalungnge nengka tapole accedde, meki no galungnge, apa jetta memang ijo ku Puang Allah Ta'ala. Aja tattana bawang, aja taggugu bawang. Tapodang kada, "E Puang, dalle halala'mu rennuangnge. Tapassalamakanga Puang, nengka wedding upake mabbangung masigi, nengka wedding upake bantui padakku rupa tau. Nengka wedding padecengi passikola wija-wijakku Puang." Millau dong iya tu gagai makkeda, "We, yakkegunangnga matu ko menreka e." Yo, poko makkeda maitana bejangke kamajara cicilang oto. Ega. Oli cicilang, apa aja je makkokko ate mage je na maka galak maccicil. Tapi de to nakko to Penrange di. Hah? Bah. Aja tamasessa. Sebenarnya kita ini, Pak, banyak barang mati. Mega ladde anu masola yappunnai. Yasengnge anu masola deni pakkeguna. Ibu-ibu melli penne, ta 10 losi, asenna maneng minoki, hajjanu, hajjanu, hajjanu. Kenri taro, okki laleng lamarie. Penne ballo, monri lamari, yako memmanre, penne palastik. Iya motu pennena toli kaddikangnge toli napake. Engka lalo penne cuppe-cuppe ni banrena toli iya moparo napake, padahal engkai pennena 10 losi okki laleng lamarie maka ballo. Tegere. Cere, cere karistal. Minimal 1 juta. Lai jeje mappammula maraja gangka madanni e. De nengka nipake. Iya motu pennoi osi toli napake. Sabboi cerena nabawa lo pasae natempele, yowe. Kunru paga. Makkotoga tau Penrange? Sirupa lasa tu pale. Iye. Awe, tapake pakeatta, Bu. Tapake iyaro barak-baratta. 40 essona tu de nipake kala minta pertanggungjawaban di yaumil akhir. Waju-waju makkoto, de na me paja melli waju-waju, penno lamarinna. Toli iya motu dastarna toli napake. Engka pa bahaya, melli salisapa maka soli napake malleppe. Pura malleppe tauwe napakanjaki leppina napabbiringngi. Nappa salisapa kaddikenna napake massempajang parellu. Iya lepperengnge sempajang sunna. Makkotoga tau Penrange? Maega-ega tongeng lasatta tu seddi, Bu. Pakaian jangan terlalu banyak. Tabbagiangengngi wajujutta, Bu. Tassidakangngi. Maega waju-waju tu biasa de nirisseng makkeda langkape wajujukku makko, apalagi ko waju saragang. Tacciceng maneng mi napake. Pa engka metto dosana makkunrai tu depa na baju-waju na madosa. Yako me pake wajunna nasa makkedai matu te tolia mana napake, padahal de nengka nakkeda tau, alena mi makkeda. Iya tu aroane we de nengka najampangi tu makkeda-makkedana tau we maga ai tannia urusanna. Makanya aroane maderri 7 tau jasana de natolaiwi. Kalalo aroane pak jasana napake kawin, napake pabbotting anakna. 22 taung napake wajujunna de natolai, makkunrai de na mejaji. Oh. Kalalo majelis taklim mapeddi ulu sappa Pak Jai, apa depa naleppa sarojaina nengka simejai. Tania to tau Penrange ro, tania to komi mero, komi mero. Makanya marepa tu acara mappa, maka de ko meki among amang okko kampongnge, meki amang okko desata, amang okko pabbanuae, magampang. Cidi basipa'na Nabitta tala. Aja tasussai padatta rupa tau, amang kampongnge. De'ga jamanna pak polisina. Apalagi TNI, monro bamni ko kantoro'na. Pak desa mamma tinrona. Iyaro bawang, aja tasussai padatta rupa tau. Iyaro bawang. Iyanatu sipa'na Nabitta, yassir wala tu'assir, mudahkan dan jangan persulit. Iya ko engka gaga lomoiyangngi padatta rupa tau. Iya. Oh, maka nyameng, Pak. Ko mancaji mangi alomoki, aja na malampe bacana. Lago-lago tenri nuttuna tena tuli engka mopa aqimis sholata lidulu. Wah. Kagi Pu Imang. Iya, aja na malampe. Na Nabitta makkada, iya ko mancaji makko paponco-poncoki bacamu. Nasaba maddupa-dupa tau maccio ko tu, engka tau jamba-jamba, engka tau mapeddi wettang. Iya. Engka tau mai pangonroang, engka tau engkai tamunna, maka garupanna. Engka to tau more-ore, engka tau bolokang, engka tau mapeddi ulu, engka tau maseka, maega rupanna, Pak. De nasirupa mi tolo mabbere jama. Magi nakkoro Nabitta nakkeda pendekkan bacaan. De namelo Nabitta ko sempajangnge mancaji sussa lokko umma'na. Itu hebatnya Rasulullah. Jangan menjadi beban. Tongengngi nassuroangang abbere jama ko, loki mabbere jama, aggangkuleangengngi, nappai podangi imangnge. Iyaro tau engka lo mabbere jama, aja musussai pappeneddinna. Jangan terlalu lama. Iya ko massempajang cadiddi ko, iko mania, Pak, de to gaga tau mutajeng. Mappattaje, meki malampe, malampe. Makanya Nabitta ko massempajang cadiddi, Suratul Baqarah napalettu. Iyo, pokoi matta meppa serattu Suratul Baqarah, cadde mana jamana. Iya. Tapi iya ko imam makanja tajwidna, Pak, makanja bacana, namo malampe manyametto. Iya mi ko mi merru-merru tona, imam madodo tona, ai dega. Anak-anak maka rukka de, masigi maka pella. Karpe mabbau kalelleang dega. Yo po masigi ta ini luar biasa. Mangaseni magani. Tapi engka to tu kekuranganna masigi ko engka asena. Magampang te matinro. Ko to makkatobba juma nappai makkeda, "Alhamdulillah." Ega. Maderri mapeddi ati ko to makkatobba mage aja matinro maneng tau. Ini, makanya katobba itu de to nawedding malampe. Iya ko katobbana Nabitta paling malampe 7 menne. Tidak ada khutbahnya Nabi lebih dari 7 menit. Ada khutbahnya Nabi cuma 4 menit. Ya metoko engka pakkatobba, Pak, neppami menne makkatobba nangka tau matinro, patinro tongeng iya tu. Memang pendek, karena disunnahkan lebih panjang sholatnya dibanding khutbahnya. Itu agamata itu luar biasa. Apa iya tu tollai majjuma engka tau malasa ko tu, engka tau matoa-matoa, nasaba makkeda Nabitta kene muissengi padilana sempajang jumae, iya ko de mulle mallalengnge makkalolo ko lao majjuma. Ko de mulle makkalolo mupagaji tauwe nakka ko mulo majjuma. Itu hebatnya. Maiya makkoko tauwe biasa gara-gara maggalu de nalo majjuma. Tapi de to nakko tau Penrang. Aja tallalupa, tania galakna te makkareso na madeceng. Tania maccana te mappikkiri mpai sogi, tania. Tania to paddoangeng pasogi tauwe, tania. Aga pale, itu hanya alat bantu. Puang Allah Ta'ala pattentui. Tania galakta makkareso, aja takkeda nasaba engka jama-jamakku mpai sogi ka, de, bikene jama-jamanna te, mega tau, Pak, pada-pada buka toko, pada-pada mawale, tapi engka tama burung gareja. Engka to serra mittama. Engka to tokke mittama. Engka to memang wale. Pada-pada mappatettong, sideppe, tapi tidak semua diberikan rezeki oleh Allah. Aja tamasela makkeda kenre lai sappa dalle'e, malaika'e naita bolata, naita, naisseng tokki. Allah sudah mengutus malaikat untuk membagi rezeki. Majami ko de to makkareso. Nasaba nalemma i dalle'na Puang Allah Ta'ala ko cappa'na kareso. Iya ko makkareso te ampunan dosa. Nakkaresoki. Aja tonro bawang, mappale, nacecca to Puang Allah Ta'ala tau kuttue. Iya, toli mangillau mi bawang, anu cedde Puang, anu cedde, anu cedde, ai tau kunru iya tu. Iya. Karesoki. Tapi tania galakta, iya nadapi wettunna apa pisau. Iya namenre na manu'e maccekkeng aja to natakkareso, iya tu nakkeda gurutta tu manu'e nita malaika'e. Kega wettu nano manu'e, kega wettu noni manu'e, kega wettu nenre maccekkeng. Iya ko dena nama, iya ko menreni maccekkeng manu'e, makkeda itu sitongeng tau panritae, enre tono salaini jama-jamammu. Magai, dena tu nabbarakka ko tu ko mujama mopi. Iyanatu nakkeda gurutta, hindari mencari rezeki di malam hari. Nasaba jarang tu dalle wenni yappamanareng. Tu pasenna gurutta. Tacoba-coba ni gare mite ko engka tau tuli makkareso esso wenni. Pappangoto passangking na majjama wenni. Makkotomi tu. Iya naenre masolati otona. Pattassi lettu tette 11 wenni. Napura mattarima takkancitoi masinana. Iya. Tanama-namai gare. Pappalario to wenni. Tita tigare. Kakana sororang. Jadi ada memang itu ukuran-ukuran dalam ilmu hikmah, Pak. Termasuk engka dua jama-jamang na tialladde gurutta jama. Biasa napodangnga, iya ko engka gaga meko majjama na, iya dua aja lalo mujamai, anu halala. Tapi mabela tu barakka. Nomoro siddi, mabbalu wae. Air galong. Makkedai gurutta, iya tomi tu muanrewe. Iya nengka pangusaha galo, de tu gana sororeng. Yang kedua, passensong. De to tu ga madeceng. Iyami tu madeceng padangkang ajue. Ko passensong de tu gana deceng. Namo tu bolana de tu nulle pajajiwi. Padahal aju najama. Tegere. Itu dua hal yang dia, de wissengngi makkeda magi. Alasannya kemarin gurutta ketika saya tanya, iyaro passensongnge na, naunu ajue na de nasiddimi tu naunu, tuli mabbunu matteru. Padahal sesuatu itu diperintahkan untuk ditanam supaya bisa bersedekah untuk alam. Yang kedua, pabbalu wae, iyatu wae napagaratis Puang Allah Taala, passidekkana Puang lokko atanna, tapi mubalui mabela tu barakka. Tu wasiatna gurutta. De taparessa-ressa moi. Ko engka pabbalu gallo sogi, podokkoro pole gallonna. Itai, kecuali es batu tidak masalah karena sudah diproses. Jadi, tapi aja mo tasoroi di pabbalu gallongnge. Makkeda kammai de natu gaga. Mesti ada pekerjaan lain yang kita lakukan. Iya. Makkeda gurutta aja na koro maddennuangeng. De tu ga musororeng na. Nah, itu. Pak megangi tu ongkosokna, megangi tu akkasolangenna ne mappedecenna lokko riko. Itu pesanna gurutta. Dan saya wallahu a'lam, itu pesan ulama seperti itu. Itu ilmu-ilmu hikmah, Pak, begitu. Iyanatu tomatoa riolo makkeda pemmali makko, pemmali makko, itu paddissengeng makkoro. De naweddingi pasala makkeda iyako mujame de mumadosa, tapi engka dampakna ko kehidupanmu. Makkiro. Pada mitu ko tau manre de tu nawedding maliweng limae, Pak. Lenna ianrewe, nangka cinai mabela. Taputara iyarega tillawi ko te tabe tapampengeng. De aja tamasiri millawi. Aja naliweng limata, pakatu tau manre pada eskapatore limanna. Cenne-cenne. Pokoknya yolota tala. Dan itu sunnah Nabi memang. Makkeda to panrita, iya nengka tau manre na majjulekka limanna, na engka na anre nalangkahi, de napole dalle'na itu teko de naurusu. Iya na tannia alena murusu, de nalai dalle'na. Tapi iya ko engka tau iya miokkoi yolona nala, maka ita iya tu, iya ko engka aga-aga tauwe murusukeng. De nengka niallupai ko mabbage-bage tauwe. Itu barakka'na itu. Makanya kan dalam kitab-kitab hikmah itu kan banyak. Namega ni nalanggar te makkokkoe. Nomoro siddi nattengi mappake sope, pakaian yang robek. Itu ndak boleh. Itu menolak rezeki 40 hari. Dena me madeceng tu te tuli mappake sope, anu pake sope. Na iya ana'ta makkokkoe, anak muda, anak daraewe, baru sulara'na nasope uttuna. Itani gare. Padahal ini larangan, Pak. Nagi Nabitta nalena jai sendiri pakaianna. Karena dulu itu jarang pakaian. Makanya Nabi sendiri yang menjahit karena dia itu yang mau pakai. Upi di makkokkoe ya tungka sope. Yang kedua, usahakan salaiwi jama-jamangnge ko meni labu matanna essoe. Nasaba okkoni tu tattala jingnge, di situlah penyakit muncul. Mabela tu itu barakka. Yopui di anak darata ko meni labu matanna essoe, nappa manengngi massu mappoto. Samset gere. Itu gere. Setang. Ini gere. Masalah si salah memang. Iya, makanya saya sampaikan ada beberapa hal itu. Ya makanya tau panrita ko massappa-sappa dalle ko nak manu'e muacciori. Ya nenre na manu'e maccekkeng, appisau tono. Ya nano manu'e no tono. Ya natu nakala gurutta, aja musalai masigi ko pusa mopo supaya dia napusai ko dalle. Kega yaseng, iya ko mapettang mopi tanae muassu pole masigi e tu, marejji tu musappa dalle. Tapi iya ko masieppi pita-pi tanae muassu, malomo tu dalle e murusu. Inatu ampai ko pura massempajang subuh, suro monro massikkiri. Masieppi pita-pi tanae, nappa tollo galungnge, pappasae makkoto, namakapoi ka pappasa, depa najokka passempajang subuh najokka. Tapi de to nako atau penrange. Pallalu dalle maneng iya tu. Nah, ini saya wasiatkan. Rasulullah sudah mengajarkan itu, Pak Bu. Onroki massikkiri, dena lao kega. Magai, iya tu usahae dua rupa, engka usaha melalui tangan bekerja, engka usaha melalui doa. Iya paddoangengnge jalur pintu langit. Iya makkaresoe melalui jalur pintu tanah. Igabungkangi dua-duanya. Akkaresoki tillau doang. Engka to tu tau, Pak, de nakkareso, millau doammi nasaba jama-jamanna pada Pu Imang. Jama-jamanna imangnge masigi naurusu, umat dia urus. Engka doa khususna tu imangnge supaya ipaturungangi dalle. Mo de nakkareso, engka to yalengi nasaba jama-jamanna memang. Yo pudi tania imang, akkaresoki. Ya Pak Imang engka. Cukup nabaca, "Wa subbatu alayya rizqa subbatu rahmatin fa anta raja'a kalbil kasirin minal khabats." Ko pura massempajang mangaribi, suruh baca 11 kali dan sholat subuh. Tiga kali setiap selesai sholat fardu. Insya Allah, iya nangka modal leo ko tu kampong engka nalolongeng. De napaja tu te pampeangengngi agaga. Nah, itu paddoangenna imangnge. Tapi imam ya, aja tosi naidi masyarakat e malai tau kuttui matu. Napalani Pu Imang kapang. Katu dalle, natasakame tu membaca Waqiah. Nakamoje he, sempajang sunat duha, patanrakang. Artinya patanraka, dua rakaci dibere selleng, aja na kurang eppa. Pak Nabitta makkada, de nakasia-sia tu te ko massempajang sunat duha mui patanraka la yase. Minimal empat rakaat. Tapi yang kesempajang sunat duha, saya sampaikan ini dari Anas bin Malik. Itu hadis marfu, langsung dari Nabi. Rasulullah mau berwasiat, sholat sunat duha di awal waktu. Yana tette 7, adduhaki. Sekarang kan waktu syuruk itu jam 5 lewat 40 menit. Itu waktu syuruk masuk. Jadi waktu duha itu sekitar jam 6 lewat 20 menit. Tamani duha. Jadi sekitar setengah 7, adduhaki dua rakaat sempajang. Dipisahkan ini. Duha dua rakaat. Rakaat pertama sesudah Fatihah tabaca ayat kursi ke-10. Rakaat kedua sesudah Fatihah tabaca qul huwallahu ke-10. Maka di Nabitta, siapa yang mengerjakan sholat ini di awal waktu di duha, membaca dua surah ini, membaca dua ini tadi, ayat kursi dengan Al-Ikhlas masing-masing 10 kali, maka di Nabitta, iya tu tauwe pura namasewi Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nakkeda tau pattasawufu e riolo, aja lalo na de mujama iya sempajangnge namo cicemmi seumur hidup. Supaya pura ko tama ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Tapalamo panguppuna to? Ayat kursi akka 10 raka pammulangnge. Raka kedua, qul huwallahu akka 10. Dipisahkan ini, dikerjakan di awal waktu. Ko purani madduha dua rakang, tapappisauni. Tette-tette serapi matu, nappa tasambungi ko meki sambungi. Atau jam 8. Jadi dua dikerjakan di awal, dipisah. Jadi ko engka pejabat, ya tamelo lo kantoro e, meni lo kantoro e, tajamani, itu bisa sampai jam 7. Tajamani ya sempajang sunat ki jolo nappa jokka, supaya mabbarakka. Itu pejabat luar biasa, Pak. Apalagi ko ki kantorona, sebelum memulai aktivitas, sempajang sunat ki. Tapi saya wasiatkan, iya ko puraki massempajang tahajud atau sebelum sholat tahajud, assempajang sunnah istikharah ki. Setiap malam mestinya istikharah, Pak. Apalagi kalau pejabat. Ini pejabat, semua orang yang butuh di yang istilahna alena handle di kebijakannya, istikharah laloki. Aja nengka pemasalatan apa ki massempajang sunnah istikharah. Istikharah itu dikerjakan setiap malam. Cuma narekko engka masalah marejji selesaikan, dipermantap dengan diulang dikerjakan. Mestinya itu istikharah ko patunjukna tau panrita, kerjakan di saat selesai sholat tahajud. Assempajang sunnah istikharah ki. Carana, pangolo ko Puang Allah Ta'ala, idi pitterengnga po yang terbaik yang saya harus jalani. Iyanatu nakkeda tomatoatta riolo, ko engka mena pigau, de piga pappakedoku, apa nattoka nakiyakini meto makkeda de, namo wurusu de to naselesai. Manrasa-rasa bamma lao ko laoka. Jadi engka memang to patunjuk nasaba Puang Allah Ta'ala pitterengngi jama-jamang. Makanya biarkan Allah yang menghandle kita setiap hari. Serahkangngi sepenuhnya. Aja na idi makkeda makanja kapa ko makki makanja, istikharahkan memang ni ko wenni. Iya makkeda melo ijama ko baji sesso, istikharahkan memang. Talengnga po yang terbaik, kasih kemudahan semua. Itu aja. Iya ko meloki leppa pole masalah, ini dari Syekh Syekh Al-Maliki dan para ulama-ulama wali Allah itu mengajarkan. Saya sering ceramahkan juga ini. Tale lima atautta, palenna yokko wattatta sebelah kiri. Jadi tangan kanan dibawa ke perut sebelah kiri. Ibu jari agak didorong naik ke dekat jantung. Nappa ipalenna, naibaca Alam Nasra akkatellu, Qul Huwallahu akkatellu, nappa Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli, Rabbi yassir wa la tuassir akkatellu. Magai? Supaya kongka urusatta, engka masalata, tauwe selesaikan. Dimudahkan semua dan tidak ada anak-anak kita yang fakir ketika orang tuanya mengamalkan itu. Tapala moto? Alam Nasrah. Ipalenna, ko to pura massempajang parellu ya, sebelum massempajang sunna. Ya ko purani doa bersama, sebelum makkedde, tapalenna i lima atautta sebelah kiri, ko wettang sebelah kiri. Kemudian baca itu Alam Nasrah tiga kali, Al-Ikhlas tiga kali, baru Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli, Rabbi yassir wa la tuassir akkatellu. Nappaki makkedde massempajang sunna. Ya kongka aga-aga yoloi pak susah, insya Allah dimudahkan semua. Apalagi para pejabat yang menghadapi berbagai macam persoalan. Itu penting. Supaya selesai memang inappaki engka. Itu barakahnya. Ada-ada saja yang mengurus itu, Pak. Dimudahkan itu. Degaga tau kasiasi ko iyatu najama. Degaga wija-wijanna kasiasi ko iyatu namalkan. Itu tu barakah. Karena surah Al-Insyirah itu adalah satu surah yang memberikan diangkat derajatnya orang. Makanya tiap upau, maka de kongka tau matoa bisa mengamalkan, orang tua, santri, orang tua punya engka anakta, mahonor-honor mi kasi, ibunya mengamalkan. Kalau suami, istrinya mengamalkan. Suruh baca Alam Nasrah 100 kali dalam satu hari. Jangan kurang dari 100. Insya Allah, de nancaji anak guru tu akan terus diangkat derajatnya. Tapi aja takkeda Alam Nasrah, Alam Nasrah, Alam Nasrah, Alam Nasrah, Alam Nasrah. Dibaca satu surah. Insya Allah itu akan diangkat. Makanya ibu-ibu doakan suamita. Nasaba okko to sidi nataro Puang Allah Ta'ala pintunna paddoangeng. Wanita itu sebenarnya diberikan kemudahan untuk berdoa. Iya roanewe diberikan anu kekuatan untuk bekerja. Makanya simbol wanita berdoa, simbol laki-laki berusaha. Aja tapasibalikangi. Idi tosi mangatoro. Stres lakkai. Karena doanya wanita lebih cepat diijabah. Istrinya Pak Camat hadir, doakan Pak Camat. Doakan beliau karena menghadapi berbagai macam masyarakat. Iya, engka tau makarejji yatoro, Pak. Engka tau matanre pahanna marejji yatoro, tau madodo pahanna marejji to yatoro. Tette makko. Tau de napahang liwa parejjinna yatoro. Tau matanre sikolana melo yaseng jago. Tau de gaga pahanna ipapahangi de nulle pahangi. Maka memang rejji. Pejabat itu susah. Pada mui Pak Bupati, nabangungi lalengnge makanja, manoko i tauwe, naseng siponenna aspal lalengnge, cappu manukku naleppoto. Wettunna de dibangun lalengnge, naseng maka sola lalengnge, padami lalengnge lao galung, maka ke protesna. De metto gaga memuaskan orang tidak bisa, Pak. Semua orang. Pada mui Pak Desa begitu juga. De gaga, pasti ada masalah. Makanya serahkan sepenuhnya kepada Allah. Istrinya kepala desa, istrinya Pak Camat, istrinya masyarakat, tillau doangengngi lakkaita. Karena tiga kali lebih cepat doata diijabah dibanding suami. Makanya kongka lakkai macanring, tillau doangengngi. Tapi aja na doa angkat tangan, doa sholat. Okkoki sempajangnge. Kongka gaga, Bu, meki masija sempajangnge nappa mello doang. Suju paccappurengnge onroi mangillau. Apa iya tu sempajangnge de na melalui jalur malaikat. De na melalui jalur perintah. Tapi iya ko sempajang melalui jalur Allah dengan hamba. Sisala. Pada kongka sura, nakkomi Pak Camat ititip, ni suro tiloko Pak Bupati. Mega tu leko-lekona. Tijo lo kantoro'na. Nappa nabawa lo ko kepala dinas. Nappa natitip, dalle moko lettui. Itu. Iya ko sempajang tidak melalui itu, langsung komunikasi hamba dengan Tuhannya. Makanya ko maccanringi lakkai, taja tillau doang, assempajang. Apa iya tu paddoangengnge Kamisi pi nilaporo. Yako maccanringi ko sattui tillau doa, depa tu nilaporo, nacata'mi malaeka'e. Esso Aha, cata' si malaeka'e. Esso Sining nacata', mesa'ni botting lakkai ta depa dilaporo. Tapahani? Iya, iya ko sempajang, iya tajamamoi, langsung. Iya tajamai, langsung. Makanya tu nakkeda Nabitta tu sempajangnge pakkakkasa napaturu Puang Allah Ta'ala untuk sipabbicara langsung ataena Puangnge. Iya tania perantara malaeka, iya tu ko malaeka Kamisi nalaporo. Iya ko millau doangngi nalaporo, ko Siningngi tillau, Salasa, Araba nacata' maneng. Ina tu ampai pa mega tu to, Sining millau sapeda, Salasa millau motoro, Araba millau oto. Namo malaeka e malasa ulu to. Asa dessa kada ke gaji ilaporo. Ini re. Tapi kalau sholat itu langsung, makanya ibadah apapun pasti ada sholatnya. Musafir, ada doa musafir. Tapi kenapa ada sholat sunat musafir? Karena iya ko paddoangeng mesa rewe ni depa nilaporo. Iya ko massempajang iya tajokkai laporo toni. Tajamai laporo toni, engka yaseng istihara, engka yaseng hajat. Tapahang ya? Yang terakhir, saya wasiatkan, aja tamabela mala dasar. Ini saja yang kita ambil. Nabitta kita peringati maulidnya setiap tahun. Magi Nabitta niperingati kelahiranna? Engka ga tau iperingati kelahiranna, Pak? Orang hebat itu diperingati kematiannya. Disebut haul. Gus Dur itu diperingati kematiannya. Kiai Hasyim Asy'ari diperingati kematiannya. Ulama-ulama kita selalu kematiannya. Engka ga tau panrita mati peringati kelahiranna? Degaga. Tapi kenapa Nabi tidak diperingati kematiannya? Justru kelahirannya. Itu pesan bahwa Nabi tidak pernah mati untuk umatnya. De nengka namate Nabitta, justru dia hidup. Makanya tu ko ikiringang bere sella Nabitta, de tu to makkeda almarhum, de tu to makkeda ila ruh, tidak. Aga pe makkedaki ila hadratil Mustafa. Itu beda. Yo poko tau mate tu makkedaki ila ruh atau ila arwah. Napi baca Fatihah. Kalau Nabitta tidak. Nabi Isa diperingati kelahirannya memang karena dia belum mati. Karena dia hanya diangkat ke langit. Coba. Itu hebatnya Rasulullah. Makanya tapegai massalawa, Pak, Bu. Nasaba salawa e koneksi langsung. Nappani ibadah yang dua jalurnya itu cuma salawat. Yako massalawaki, syafaat lokko Nabitta. Yako massalawaki, paddoangeng addampengeng pole malaika. Yako massalawaki, Puang Allah Ta'ala maseki. Jadi satu-satunya ibadah yang tiga jalur, paddoangeng malaika, passalama pole Puang Allah Ta'ala, syafaat pole Nabitta. Yaitu ampai ibadah ta bagi dua mana, Pak, engka sunnah, engka wajib. Puasa wajib, engka puasa sunnah. Haji wajib, engka umrah sunnah. Syahadat wajib, engka sholawat sunnah. Zakat wajib, engka sedekah sunnah. Magi nengka sunnah? Karena sunnah lari ke syafaat, yang wajib lari ke pammase. Iya ko de tu le lolongeng pammase, okopi syafaat e malolongeng. Makanya aja tasalai sempajang sunnah. Aja tasalaiwi. Makanya tu ampe tomatoatta riolo ko mappasusakkai tette engka lebbinna. Makkedagai, passidekka supaya ko de ulolongengngi pammasena Puang ko pa syafaatna Nabitta. Itu kuncinya. Jadi semua itu ada timbangannya, Pak. De to gaga tu tau, Pak, aja mo tamaselang. Saya itu selalu penceramah yang mungkin salah satu dari sekian banyak penceramah yang selalu mengajak orang memudahkan dalam ibadah. Aja tasussai aleta. Malomo lalengnge, Pak, yola, insyaallah. Magi wakkeda malomo, purani laiyolo Nabitta millau doangengngi. Iya ko laleng kuburu natajengngi Nabitta. Sudah dia minta, ada ayat ini yang kau baca. Di padang mahsyar, Nabi menunggu kita. Di pintu surga Nabi, di dalam neraka pun Nabi menunggu kita. Berbolak-balik Rasulullah mengambil umatnya di dalam neraka. Aja tamaselang, tapi gai bawanni sholawat lao ri Nabitta supaya kita bisa mendapatkan syafaat. Iyanaro taala tuli iyanaro Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Iya ko tanero akkadabani sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Itu sholawat Nuru Muhammad. Ada sholawat, Pak, namanya sholawat istighosah. Oke, meno, Pak, galungnge. Iya ko meki millau doang, mudah ditembus, diijabah doanya, pakai sholawat istighosah. Iya ko engka gaga mi pammulai, meki millau doang, tapake jolo iyaro. Misalna meki mappanobine atau meloki mampo atau meki maggugu, Cukup tabacai jolo iyaro sempajang sunna hajjaki, nappa tabaca ke 33, nappaki millau doang. Tillau salamakenna, nappa ipano. Bibi makkotoro ko mela pasako empangnge. Ikan ataupun udang, iyaro ibaca. Salawatnya itu agak simple. Tapi namanya salawat istighosah. Ini yang dibaca supaya doa itu bisa mustajabah. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an bi izzati. Itu dibaca 33 kali. Tapalani. Depa. La ulangi pemeng. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an bi izzati. Baca 33 kali baru minta apa yang kita hajatkan. Insya Allah dikabulkan itu. Iya. Ko dena meturu bosie itu bisa kita pakai. Itu namanya salawat istighosah, salawat yang bisa menembus pintu langit. Tapala moto? Demo pa? Wah, makunru-kunru tonga tu sedding. Makanya Pak, ko puraki Iya, ngurusu masigi, ya aja. Ya kongka caleg tapoda bani, ada bangun kampung. Ini penting saya sampaikan. Pemimpin itu memang harus begitu. Jadi aja tasisala-sala gara-gara caleg, apalagi makkokko apa. Apa iya ko caleg ke DPRD mani, manrasaki ko tania sappota anggotata. Sibatta massikola. Teppa massiji maneng itu, asang halo cappo, padahal ero nengka nagora. Itu gede. Muba maneng itu makkokkoe. Jadi gaga. Tapi ko ciaki bingung magampang. Cukup istikharah. Assempajang sunna istikharah ki minta petunjuk. Ya kongka yalengi, iyaro tatoddo. Matu ko sori monri taneki, manero mutoddo? Saya sudah minta petunjuk dalam sholat. Dena malampe pakkutanana. Yo poko makkeda manero mutoddo? Anggotaku, tajengi jolo anggotamu. Toma pasilolongeng. Itu, Pak. Tasa kami pertanggungjawabanna lino tu maka rejji, Pak, ko sori monri. Pemimpin itu jangan lihat dari depannya. Mendapat jabatan, mendapat gaji, mendapat fasilitas. Itu bagian depannya, tapi ingat bagian belakangnya. Di hari kemudian, tidak akan masuk surga seseorang kecuali tidak boleh mengangkat kakinya selangkah bergeser, kecuali ditanya semua, "Dari mana kau gunakan harta yang kau miliki? Dan hidupmu kau abdikan untuk apa?" Aja na iyaro bayolona tita. Makanya itu, Pak, jabatannya bahaya ladde. Apa mega apa tu tau tuli mala jabatan, kasi jabatan punggawa si, kasi nala si, penasehat si, obe. Ega paga. Lebbi 30 SK okko bolana tapi de kana jama. De to gaga ko penra, de gaga, de gaga. Iya, penting mapparingerrang aja. Iya. Kemudian, upasengi, usahakan banyak bersedekah. Tapi gai massidekka. Magai? Nasaba yang bisa meredam murka Allah itu hanya sedekah. Nappa nia ko meki asa tau kanja pa abessa bawanni. Ya ko engka passempajang na masekke, de nakkeda tu te tau kanja. Makkedami tau passempajang tapi keddi patu. Nah, itu. Tetta engka maccu itu keddi patu. Iya. Tapi namo de na passempajang te ko mabessai, tuli makkeda te we kanja payanu tu. Iya, itu kere. Jadi ya ko meki yangga tau kanja okko tauwe abessaki. Sidekkaki. Nappa ni aja tetajeng aleta sogi. Maka apa te keto naseto aku ya sogi pada lanu hais. Lawas sumbanga, pajaipa. Ya ko engka tau masekke kasiasi ya ko sogi makeddi. Nabitta makkeda, "Man lam yaskur qalilan falam yaskur kasiran." Nigi-nigi tau de nasukkuruki cedde maladdapi ko maegai. Makanya upasengi, ini wasiat ulama kita. Iya ko tau kasiasi massumbang, de nulle tau sogi ekkalai sumbanganna tau kasiasi, Pak. Siaga standarna dina tau sogi kira-kira makkedaki 100 juta. Iya ko tau kasiasi siaga standarna dina makkeda 10.000. Iya ko engka dina tau kasiasi 10.000 nassumbangang ko masigi 5.000 berarti 50% duina nabbereng. Iya ko engka tau sogi 100 juta dina ko bangnge tasuro gare mabbereng 50%. Berarti 50 juta nasumbangan apa pada? Mapeddi ulu. Pada-pada persenna, makanya sakka itu hitung persen, bukan hitung nilai. Engka dimu 1 miliar, tetap 2,5% dari 1 miliar. Engka dimu 100 miliar, tetap 2,5% dari situ. Engka dimu 1 triliun, tetap 2,5%. Tidak berubah persennya. Iya, ko engka tau kasiasi 10 sabbu dina nasumbang 5 sabbu, berarti 50% duina nabbereng. Narekko engka tau sogi, iya ko 100 juta dina namelo maccori tau kasiasio nasumbanganna, 50 pa juta nasumbangan, nappa wedding padero 5 sabbu. Itu hebatnya orang miskin. Makanya illau dongi takasiasi matteru. Ko meloki malellung appalang. Makanya harta itu disebut fitnah. Karena di situ. Makanya aja tatajang aleta sogi. Ya nengka tau, Pak, apalagi ko tau kasiasi biasa nengka dina 10 mi sabbu nasa. Ala mana bawang ni, de to sekadau gorang itu. Ya tomi tu, 100% orang parana nabbereng. Tau sogi 1 miliar dina nakkada la mana bawang mi naturungi pusa. Makanya dermawanlah di waktu engkau miskin, karena di saat itu kau tidak bisa mengalahkan lagi di saat engkau kaya. Iya. Talomo iya memang ri wettu macipita. Iya nengka tapole accedde, iya di paggalungnge nengka tapole accedde, meki no galungnge, apa jetta memang ijo ko Puang Allah Ta'ala. Aja tattana bawang, aja taggugu bawang. Tapodang kada e Puang, dalle halala'mu rennuangnge. Tapassalamakanga Puang, nengka wedding upake mabbangung masigi, nengka wedding upake bantui padakku rupa tau, nengka wedding padecengi passikola wija-wijakku Puang. Millau dongi tu gagai makkeda we yakkegunanga matu ko menre ka e. Yo poko makkeda metana bejang ke kamajara cicilang oto. Ega. Oli cicila mapa aja je makokko ate mage je na maka galak macicil. Tapi de to nakko to Penrange di. Hah? Bah. Aja tamasessa, sebenarnya kita ini, Pak, banyak barang mati. Mega ladde anu masola yappunnai. Yasengnge anu masola deni pakkeguna. Ibu-ibu melli penne, ta 10 losi, asenna maneng minoki, hajjanu, hajjanu, hajjanu. Kenri taro, okki laleng lamarie. Penne ballo, monri lamari, yako memmanre, penne palastik. Iya mo tu pennena toli kaddikangnge toli napake. Engka lalo penne cuppe-cuppe ni banrena toli iya mopa ro napake, padahal engkai pennena 10 losi okki laleng lamarie maka ballo. Tegere. Cere, cere karistal. Minimal 1 juta. Lai jeje mappammulai maraja gangka madanni e. De nengka nipake. Iya motu pennoe osi toli napake. Sabboi cere'na nabawa lo pasae natempele, yowe. Kunru paga. Makkotoga tau Penrange? Sirupa lasa tu pale. Iye. Awe, tapake pakeatta, Bu. Tapake iyaro bara-baratta. 40 essona tu de nipake kala minta pertanggungjawaban di yaumil akhir. Waju-waju makkoto, de na me paja melli waju-waju, penno lamarinna. Toli iya mo tu dasterna toli napake. Engka pa bahaya, melli salisapa maka soli napake malleppe. Pura malleppe tauwe napakanjaki leppina napabbiringngi. Nappa salisapa kaddikenna napake massempajang parellu. Iya lepperengnge sempajang sunna. Makkotoga to Penrange? Maega-ega tongeng lasatta tu seddi, Bu. Pakaian jangan terlalu banyak. Tabbagiangengngi wajujutta, Bu. Tassidakkang. Maega waju-waju tu biasa de nirisseng makkeda langkape wajujukku makko, apalagi ko waju saragang. Tacciceng maneng mi napake. Pa engka metto dosana makkunrai tu depa na baju-waju na madosa. Yakko me pake wajunna nasa makkedai matu te to lia mana napake, padahal de nengka nakkeda tau, alena mi makkeda. Iya tu aroane we de nengka najampangi tu makkeda-makkedana tau we maga ai tannia urusanna. Makanya aroane maderri 7 tau jasana de natolaiwi. Kalalo aroane pa jasana napake kawin, napake pabbottingi anakna. 22 taung napake wajujunna de natolai, makkunrai de namejaji. Oh. Kalalo majelis taklim mapeddi ulu sappa Pak Jai, apa depa naleppa saro jaina nangka si mejai. Tania to tau penragero, tania to komi mero, komi mero. Makanya marepa tu acara mappa, maka de ko meki among amang okko kampongnge, meki amang okko desata, amang okko pabbanuae, magampang. Cidi basipa'na Nabitta tala. Aja tasussai padatta rupa tau, amang kampongnge. De'ga jamanna pak polisi na. Apalagi TNI, monro bamni ko kantoro'na. Pak desa mamma tinrona. Iyaro bawang, aja tasussai padatta rupa tau. Iyaro bawang. Iyanatu sipa'na Nabitta, yassir wala tu'assir, mudahkan dan jangan persulit. Iya ko engka gaga lomoiyangngi padatta rupa tau. Iya, oh, maka nyameng, Pak, ko mancaji mangi alomoki aja na malampe bacana. Lago-lago tenri nuttuna tena tuli engka mopa aqimis sholata lidulu. Wah. Kagi Pu Imang. Iya, aja na malampe. Na Nabitta makkada, iya ko mancaji makko paponco-poncoki bacamu. Nasaba maddupa-dupa tau maccio ko tu, engka tau jamba-jamba, engka tau mapeddi wettang. Iya. Engka tau mai pangonroang, engka tau engkai tamunna, maka garupanna. Engka tau more-ore, engka tau bolokang, engka tau mapeddi ulu, engka tau maseka, mai garupanna, Pak. De nasirupa mi tolo mabbere jama. Magi nakkoro Nabitta nakkada pendekkan bacaan. De namelo Nabitta ko sempajangnge mancaji sussa lokko umma'na. Itu hebatnya Rasulullah. Jangan menjadi beban. Tongengngi nassuroangang abbere jama ko, loki mabbere jama, aggangkuleangengngi, nappai podangi imangnge. Iyaro tau engka lo mabbere jama, aja musussai pappeneddinna. Jangan terlalu lama. Iya ko massempajang cadiddi ko, iko mania, Pak, de to gaga tau mutajeng. Mappattaje, meki malampe, malampe. Makanya Nabitta ko massempajang cadiddi, Suratul Baqarah napalettu. Iyo, pokoi matta meppa serattu Suratul Baqarah, cadde mana jamana. Iya. Tapi iya ko imam makanja tajwidna, Pak, makanja bacana, namo malampe manyametto. Iya mi komi merru-merru tona, imam madodong tona, ai dega. Anak-anak maka rukka de, masigi maka pella. Karpe mabbau kalelleang dega. Yo po masigi te ini luar biasa. Mangaseni magani. Tapi engka to tu kekuranganna masigi kongkasena. Magampang te matinro. Ko to makkatobba juma nappai makkada, "Alhamdulillah." Ega. Maderri mapeddi ati ko to makkatobba mage aja matinro maneng tau. Ini, makanya katobba itu de to nawedding malampe. Iya ko katobbana Nabitta paling malampe 7 menne. Tidak ada khutbahnya Nabi lebih dari 7 menit. Ada khutbahnya Nabi cuma 4 menit. Ya metoko engka pakkatobba, Pak, neppami menne makkatobba nangka tau matinro, patinro tongeng iya tu. Memang pendek, karena disunnahkan lebih panjang sholatnya dibanding khutbahnya. Itu agamata itu luar biasa. Apa iya tu tollai majjuma engka tau malasa ko tu, engka tau matoa-matoa, nasaba makkeda Nabitta kene muissengi padilana sempajang jumae, iya ko de mulle malalengnge makkalolo ko lao majjuma. Ko de mulle makkalolo mupagaji tauwe nakka ko mulo majjuma. Itu hebatnya. Naiya makkoko tauwe biasa gara-gara maggalu de nalo majjuma. Tapi de to nakko tau Penrang. Aja tallalupa, tania galakna tae makkareso na madeceng, tania maccana tae mappikkiri mpai sogi, tania. Tania to paddoangeng pasogi tauwe, tania. Aga pale, itu hanya alat bantu. Puang Allah Ta'ala pattentui. Tania galakta makkareso, aja takkeda nasaba engka jama-jamakku mpai sogi ka, de, bikene jama-jamanna te, mega tau, Pak, pada-pada buka toko, pada-pada mawale, tapi engka tama burung gareja. Engka to serra mittama. Engka to tokke mittama. Engka to memang wale. Pada-pada mappatettong, sideppe, tapi tidak semua diberikan rezeki oleh Allah. Aja tamasela makkeda kenre lao sappa dalle'e, malaeka'e naita bolata, naita, naisseng tokki. Allah sudah mengutus malaikat untuk membagi rezeki. Majami ko de to makkareso. Nasaba nalemma i dalle'na Puang Allah Ta'ala ko cappa'na kareso. Iya ko makkareso te ampunan dosa. Nakkaresoki. Aja tonro bawang, mappale, nacecca to Puang Allah Ta'ala tau kuttue. Iya, toli mangillau mi bawang, anu cedde, Puang, anu cedde, anu cedde, ai tau kunru iya tu. Iya. Karesoki. Tapi tania galakta, iya nadapi wettunna apa pisau. Iya namenre na manu'e maccekkeng aja to natakkareso, iya tu nakkada gurutta tu manu'e nita malaeka'e. Kega wettu nano manu'e, kega wettu naoni manu'e, kega wettu nenre maccekkeng. Iya ko dena nama, iya ko menre ni maccekkeng manu'e, makkada itu sitongeng tau panritae, enre tono salaini jama-jamammu. Magai, dena tu nabbarakka ko tu ko mujama mopi. Iyanatu nakkada gurutta, hindari mencari rezeki di malam hari. Nasaba jarang tu dalle wenni yappamanareng. Tu pasenna gurutta. Tacoba-coba ni gare mite ko engka tau tuli makkareso esso wenni. Pappangoto passangking na majjama wenni. Makkotomi tu. Iyana enre masolati otona. Pattassi lettu tette 11 wenni. Napura mattarima takkancitoi masinana. Iya. Tanama-namai gare. Pappalario to wenni. Tita tigare. Kagana sororang. Jadi ada memang itu ukuran-ukuran dalam ilmu hikmah, Pak. Termasuk engka dua jama-jamang natea ladde gurutta jama. Biasa napodanga, iya ko engka gaga meko majjama na, iya dua aja lalo mujamai, anu halala. Tapi mabela tu barakka. Nomoro siddi, mabbalu wae. Air galong. Makkedai gurutta, iya tomi tu muanrewe. Iya nengka pangusaha galo, de tu gana sororeng. Yang kedua, passensong. De to tu ga madeceng. Iyami tu madeceng padangkang ajue. Ko passensong de tu gana deceng. Namo tu bolana de tu nulle pajajiwi. Padahal aju najama. Tegere. Itu dua hal yang dia, de wissengngi makkeda magi. Alasannya kemarin gurutta ketika saya tanya, iyaro passensongnge nak naunu ajue na de nasiddi mitu naunu, tuli mabbunu matteru. Padahal sesuatu itu diperintahkan untuk ditanam supaya bisa bersedekah untuk alam. Yang kedua, pabbalu wae, iyatu wae napagaratis Puang Allah Taala, passidekkana Puang lokko atanna, tapi mubalui mabela tu barakka. Tu wasiatna gurutta. De taparessa-ressa moi. Ko engka pabbalu gallo sogi, podokkoro pole gallonna. Titai, kecuali es batu tidak masalah karena sudah diproses. Jadi, ya, tapi aja mo tasoroi di pabbalu gallongnge. Makkeda kammai de natu gaga. Mesti ada pekerjaan lain yang kita lakukan. Iya. Makkeda gurutta aja na koro maddennuangeng. De tu ga musororeng nak. Nah, itu. Pak megangi tu ongkosokna, megangi tu akkasolangenna ne mappedecenna lokko riko. Itu pesanna gurutta. Dan saya wallahu a'lam, itu pesan ulama seperti itu. Itu ilmu-ilmu hikmah, Pak, begitu. Iyanatu tomatoa riolo makkeda pemmali makko, pemmali makko, itu paddissengeng makkoro. De naweddingi pasala makkeda iya ko mujame de mumadosa, tapi engka dampakna ko kehidupanmu. Makkiro. Pada mitu ko tau manre de tu nawedding malliweng limae, Pak. Lenna ianrewe, nangka cinnai mabela. Taputara iyarega tillawi ko te tabe tapampeangang. De aja tamasiri millawi. Aja naliweng limata, pakatu tau manre pada eskapatore limanna. Cenne-cenne. Pokoknya yolota tala. Dan itu sunnah Nabi memang. Makkeda to panrita, iya nengka tau manre na majjulekka limanna, na engka na anre nalangkahi, de napole dalle'na itu teko de naurusu. Iya na tannia alena murusu, de nalai dalle'na. Tapi iya ko engka tau iya miokkoi yolona nala, maka ita iya tu, iya ko engka agaga tauwe murusukeng. De nengka niallupai ko mabbage-bage tauwe. Itu barakka'na itu. Makanya kan dalam kitab-kitab hikmah itu kan banyak. Namega ni nalanggar tema kokoe. Nomor siddi nattengi mappake sope, pakaian yang robek. Itu ndak boleh. Itu menolak rezeki 40 hari. Dena memang madeceng tu te tuli mappake sope, anu pake sope. Na iya anakta makkokko anak muda, anak daraewe, baru sulara'na nasope uttuna. Itani gare. Padahal ini larangan, Pak. Nagi Nabitta nalena jai sendiri pakaianna. Karena dulu itu jarang pakaian. Makanya Nabi sendiri yang menjahit karena dia itu yang mau pakai. Yupi di makkokko ya tungka sope. Yang kedua, Usahakangngi salaiwi jama-jamangnge ko meni labu matanna essoe. Nasaba okkoni tu tattala jingnge, di situlah penyakit muncul. Mabela tu itu barakka. Yo pui di anak darata ko meni labu matanna essoe, nappa manengngi massu mappoto. Samset gere. Setang. Ini gere. Masalah sisala memang. Iya, makanya saya sampaikan ada beberapa hal itu. Ya, makanya tau panrita ko massappa-sappa dalle ko nak manu'e muaccori. Ya nenre na manu'e maccekkeng, appisau tono. Ya nano manu'e no tono. Ya natu nakala gurutta, aja musalai masigi ko pusa mopo supaya de napusai ko dalle. Kega yaseng, iya ko mapettang mopi tanae muassu pole masigi e tu, marejji tu musappa dalle. Tapi iya ko masieppi pita-pi tanae muassu, malomo tu dalle e murusu. Inatu ampai ko pura massempajang subuh, suro monro massikkiri. Masieppi pita-pi tanae, nappa tollo galungnge, pappasae makkoto, namakapoi ka pappasa, depa najokka passempajang subuh najokka. Tapi de to nako atau penrange. Pallalu dalle maneng iya tu. Nah, ini saya wasiatkan. Rasulullah sudah mengajarkan itu, Pak Bu. Onroki massikkiri, dena lao kega. Magai, iya tu usahae dua rupa, engka usaha melalui tangan bekerja, engka usaha melalui doa. Iya paddoangengnge jalur pintu langit. Iya makkaresoe melalui jalur pintu tanah. Igabungkangi dua-duanya. Akkaresoki tillau doang. Engka to tu tau, Pak, dena nakkareso, millau doammi nasaba jama-jamanna pada Pu Imang. Jama-jamanna imangnge masigi naurusu, umat dia urus. Engka doa khususna tu imangnge supaya ipaturungangi dalle. Ngo de nakkareso, engka to yalengi nasaba jama-jamanna memang. Yo pudi tania imang, akkaresoki. Ye Pak Imang engka. Cukup nabaca, "Wa subbatu alayya rizqa subbatu rahmatin fa anta raja'a qalbil kasirin minal khabats." Ko pura massempajang mangaribi, suruh baca 11 kali dan sholat subuh. Tiga kali setiap selesai sholat fardu. Insya Allah, ya nangka modal leo ko tu kampong engka nalolongeng. De napaja tu te pampeangengngi agaga. Nah, itu paddoangenna imangnge. Tapi imam ya, aja tosi naidi masyarakat e malai tau kuttui matu. Napalani Pu Imang kapang. Katu dalle, natasakame tu membaca Waqiah. Nakamoje he, sempajang sunat duha, patanrakang. Artinya patanraka, dua rakaci dibere selleng, aja nakurang eppa. Pak Nabitta makkada, de nakasia-sia tu teko massempajang sunat duha mui patanraka la yase. Minimal empat rakaat. Tapi yang kesempajang sunat duha, saya sampaikan ini dari Anas bin Malik. Itu hadis marfu, langsung dari Nabi. Rasulullah mau berwasiat, sholat sunat duha di awal waktu. Yana tette 7, adduhaki. Sekarang kan waktu syuruk itu jam 5 lewat 40 menit. Itu waktu syuruk masuk. Jadi waktu duha itu sekitar jam 6 lewat 20 menit. Tamani duha. Jadi sekitar setengah 6, adduhaki dua rakaat sempajang. Dipisahkan ini. Duha dua rakaat. Rakaat pertama sesudah Fatihah tabaca ayat kursi ke-10. Rakaat kedua sesudah Fatihah tabaca Qul Huwallahu ke-10. Maka di Nabitta, siapa yang mengerjakan sholat ini di awal waktu di duha, membaca dua surah ini, membaca dua ini tadi, ayat kursi dengan Al-Ikhlas, masing-masing 10 kali. Maka di Nabitta, iya tu tauwe pura namaseiwi Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nakkeda tau patasawufu e riolo, aja lalo na de mujama iya sempajangnge namo cicemmi seumur hidup. Supaya pura ko tama ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Tapalamo panguppuna to? Ayat kursi akka 10 raka pammulangi. Raka kedua, Qul Huwallahu akka 10. Dipisahkan ini, dikerjakan di awal waktu. Ko purani madduha dua rakang, tapappisauni. Tette-tette 9pi matu, nappa tasambungi ko meki sambungi. Atau jam 8. Jadi dua dikerjakan di awal, dipisah. Jadi kongka pejabat, ya tamelo lo kantoro e, meni lo kantoro e, tajamani, itu bisa sampai jam 7. Tajamani ya sempajang sunnaki jolo nappa jokka, supaya mabbarakka. Itu pejabat luar biasa, Pak. Apalagi koki kantorona, sebelum memulai aktivitas, sempajang sunnaki. Tapi saya wasiatkan, Iya ko puraki massempajang tahajud atau sebelum sholat tahajud, assempajang sunnah istikharah ki. Setiap malam mestinya istikharah, Pak. Apalagi kalau pejabat, ini pejabat, semua orang yang butuh di yang istilahna alena handle di kebijakannya, istikharah laloki. Aja nengka pa masalata napaki massempajang sunnah istikharah. Istikharah itu dikerjakan setiap malam. Cuma narekko engka masalah marejji selesaikan, dipermantap dengan diulang dikerjakan. Mestinya itu istikharah ko patunjukna tau panrita, kerjakan di saat selesai sholat tahajud. Assempajang sunnah istikharah ki. Carana, pangolo ko Puang Allah Ta'ala, idi pitterengnga po yang terbaik yang saya harus jalani. Iyanatu nakkeda tomatoatta riolo ko engka bena pigau, de piga pappakedoku, apa nattoka nakiyakini meto makkeda de, namo wurusu de to naselesai. Manrasa-rasa bamma lao ko laoka. Jadi engka memang to patunjuk nasaba Puang Allah Ta'ala pitterengngi jama-jamang. Makanya biarkan Allah yang menghandle kita setiap hari. Serahkangngi sepenuhnya. Aja naidi makkeda makanja kapa ko makki makanja, istikharahkan memang ni ko wenni. Iya makkeda melo ijama ko baji sesso, istikharahkan memang. Talengnga po yang terbaik, kasih kemudahan semua. Itu aja. Iya ko meloki leppa pole masalah, ini dari Syekh Al-Maliki dan para ulama-ulama wali Allah itu mengajarkan. Saya sering ceramahkan juga ini. Tale lima atautta, palenna yokko wattatta sebelah kiri. Jadi tangan kanan dibawa ke perut sebelah kiri. Ibu jari agak didorong naik ke dekat jantung. Nappa ipalenna, naibaca Alam Nasra akkatellu, Qul Huwallahu akkatellu, nappa Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli, Rabbi yassir wa la tuassir akkatellu. Magai? Supaya kongka urusatta, engka masalata, tauwe selesaikan. Dimudahkan semua dan tidak ada anak-anak kita yang fakir ketika orang tuanya mengamalkan itu. Tapalamo to? Alam Nasrah. Ipalenna ko to pura massempajang parellu ya, sebelum massempajang sunnah. Ya ko purani doa bersama, sebelum makkedde, tapalenna i lima atautta sebelah kiri, ko wettangi sebelah kiri. Kemudian baca itu Alam Nasrah tiga kali, Al-Ikhlas tiga kali, baru Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli, Rabbi yassir wa la tuassir, akkatellu. Nappaki makkedde massempajang sunnah. Ya kongka aga-aga yoloi pak susah, insya Allah dimudahkan semua. Apalagi para pejabat yang menghadapi berbagai macam persoalan. Itu penting. Supaya selesai memang inappaki engka. Itu barakahnya. Ada-ada saja yang mengurus itu, Pak. Dimudahkan itu. Degaga tau kasiasi ko iyatu najama. Degaga wija-wijanna kasiasi ko iyatu namalkan. Itu tu barakahnya. Karena surah Al-Insyirah itu adalah satu surah yang memberikan diangkat derajatnya orang. Makanya tiap upau, maka de kongka tau matoa bisa mengamalkan, orang tua, santri, orang tua punya engka anakta, mahonor-honor mi kasi, ibunya mengamalkan. Kalau suami, istrinya mengamalkan. Suruh baca Alam Nasrah 100 kali dalam satu hari. Jangan kurang dari 100. Insya Allah, de nancaji anak guru tu akan terus diangkat derajatnya. Tapi aja tak Alam Nasrah, Alam Nasrah, Alam Nasrah, Alam Nasrah, Alam Nasrah. Dibaca satu surah. Insya Allah itu akan diangkat. Makanya ibu-ibu doakan suamita. Nasaba okko to sidi nataro Puang Allah Ta'ala pintunna paddoangeng. Wanita itu sebenarnya diberikan kemudahan untuk berdoa. Iya roanewe diberikan anu kekuatan untuk bekerja. Makanya simbol wanita berdoa, simbol laki-laki berusaha. Aja tapasibalikangi. Idi tosi mangatoro. Stres lakkai. Karena doanya wanita lebih cepat diijabah. Istrinya Pak Camat hadir, doakan Pak Camat. Doakan beliau karena menghadapi berbagai macam masyarakat. Iya, engka tau makarejji yatoro, Pak. Engka tau matanre pahanna marejji yatoro, tau madodo pahanna marejji to yatoro. Tette makko. Tau de napahang liwa parejjina yatoro. Tau matanre sikolana melo yaseng jago. Tau de gaga pahanna ipapahangi de nulle pahangi. Maka memang rejji. Pejabat itu susah. Pada mui Pak Bupati, nabangungi lalengnge makanja, manoko i tauwe, naseng siponenna aspal lalengnge, cappu manukku naleppoto. Wettunna de dibangun lalengnge, naseng maka sola lalengnge, padami lalengnge lao galung, maka ke protesna. De metto gaga memuaskan orang, tidak bisa, Pak. Semua orang. Pada mi Pak Desa begitu juga. De gaga, pasti ada masalah. Makanya serahkan sepenuhnya kepada Allah. Istrinya kepala desa, istrinya Pak Camat, istrinya masyarakat, tillau doangengngi lakkaita. Karena tiga kali lebih cepat doata diijabah dibanding suami. Makanya ko engka lakkai macanring, tillau doang. Tapi aja na doa angkat tangan, doa salat. Okkoki sempajangnge. Ko engka gaga, Bu, meki masija sempajangnge nappa mello doang. Suju paccappurengnge onroi mangillau. Apa iya tu sempajangnge de na melalui jalur malaikat. De na melalui jalur perintah. Tapi iya ko sempajang melalui jalur Allah dengan hamba. Sisala. Pada ko engka sura, nakkomi Pak Camat ititip, nisuro tillau ko Pak Bupati. Mega tu leko-lekona. Tijo lao kantoro'na. Nappa nabawa lao ko kepala dinas. Nappa natitip, dalle moko lettui. Itu. Iya ko sempajang tidak melalui itu, langsung komunikasi hamba dengan Tuhannya. Makanya ko maccanringi lakkai, taja tillau doang, assempajang. Apa iya tu paddoangengnge Kamisi pi nilaporo. Iya ko maccanringi ko Sattui tillau doang, depa tu nilaporo, nacata mi malaika e. Esso Aha, cata si malaika e. Esso Sining nacata, mesa ni botting lakkaita depa nilaporo. Tapahani? Iya, iya ko sempajang, iya tajamamoi, langsung. Iya tajamai langsung, makanya tu nakkeda Nabitta tu sempajangnge pakkakkasa napaturu Puang Allah Ta'ala untuk sipabbicara langsung ataena Puangnge. Iya tania perantara malaika, iya tu ko malaika Kamisi nalaporo. Iya ko millau doangngi nalaporo, ko Siningngi tillau, Salasa, Araba nacata maneng. Ina tu ampai, Pak, mega tu tau Sining millau sapeda, Salasa millau motor, Araba millau oto. Namo malaika e malasa ulu to. Asa desa kada ke gaji ilaporo. Ini re. Tapi kalau sholat itu langsung. Makanya ibadah apapun pasti ada sholatnya. Musafir, ada doa musafir. Tapi kenapa ada sholat sunat musafir? Karena iya ko paddoangeng mesa rewe ni depa nilaporo. Iya ko massempajangnge tajokkai laporo toni. Tajamai laporo toni, engka yaseng istihara, engka yaseng hajat. Tapahang ya? Yang terakhir, saya wasiatkan, aja tamabela mala dasar. Ini saja yang kita ambil. Nabitta kita peringati maulidnya setiap tahun. Magi Nabitta niperingati kelahiranna? Engka ga tau iperingati kelahiranna, Pak? Orang hebat itu diperingati kematiannya. Disebut haul. Gus Dur itu diperingati kematiannya. Kiai Hasyim Asy'ari diperingati kematiannya. Ulama-ulama kita selalu kematiannya. Engka ga tau panrita mati peringati kelahiranna? Degaga. Tapi kenapa Nabi tidak diperingati kematiannya? Justru kelahirannya. Itu pesan bahwa Nabi tidak pernah mati untuk umatnya. De nengka namate Nabitta, justru dia hidup. Makanya tu ko kiringang bere sallang Nabitta, de tu to makkeda almarhum, de tu to makkeda ila ruh, tidak. Aga pe makkedaki ila hadratil Mustafa. Itu beda. Yo poko tau mate tu makkedaki ila ruh atau ila arwah. Napi baca Fatihah, kalau Nabitta tidak. Nabi Isa diperingati kelahirannya memang karena dia belum mati. Karena dia hanya diangkat ke langit. Coba. Itu hebatnya Rasulullah. Makanya tapegaiwi massalawa, Pak, Bu. Nasaba salawat koneksi langsung. Nappani ibadah yang dua jalurnya itu cuma salawat. Yako massalawaki, syafaat lokko Nabitta. Yako massalawaki, paddoangeng addampengeng pole malaika. Yako massalawaki, Puang Allah Ta'ala maseki. Jadi satu-satunya ibadah yang tiga jalur, paddoangeng malaika, passalama pole Puang Allah Ta'ala, syafaat pole Nabitta. Yatu ampai ibadah ta bagi dua mana, Pak, engka sunnah, engka wajib. Puasa wajib, engka puasa sunnah. Haji wajib, engka umrah sunnah. Syahadat wajib, engka sholawat sunnah. Zakat wajib, engka sedekah sunnah. Magi nengka sunnah? Karena sunnah lari ke syafaat, yang wajib lari ke pammase. Iya ko de tulle lolongeng pammase, ko kopi syafaat malolongeng. Makanya aja tasalai sempajang sunnah. Aja tasalai. Makanya tu ampe tomatoatta riolo ko mappasusakkai tette engka lebbinna. Makkedagai, passidekka supaya ko de ulolongengngi pammasena Puang ko pa syafaatna Nabitta. Itu kuncinya. Jadi semua itu ada timbangannya, Pak. De to gaga tu tau, Pak, aja mo tamaselang. Saya itu selalu penceramah yang mungkin salah satu dari sekian banyak penceramah yang selalu mengajak orang memudahkan dalam ibadah. Aja tasussai aleta. Malomo lalengnge, Pak, yola, insya Allah. Magi wakkeda malomo, purani la yolo Nabitta millau doangeng. Iya ko laleng kuburu natajengi Nabitta. Sudah dia minta, ada ayat ini yang kau baca. Di padang mahsyar, Nabi menunggu kita. Di pintu surga Nabi, di dalam neraka pun Nabi menunggu kita. Berbolak-balik Rasulullah mengambil umatnya di dalam neraka. Aja tamaselang, tapi gai bawanni salawat lao ri Nabitta supaya kita bisa mendapatkan syafaat. Iyanaro taala tuli iyanaro Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Iya ko tania ro akkeda bani sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Itu salawat Nuru Muhammad. Ada salawat, Pak, namanya salawat istighosah. Oke, meno, Pak, galungnge. Iya ko meki millau doang, mudah ditembus, diijabah doanya, pakai salawat istighosah. Iya ko engka gaga mi pammulai, meki millau doang, tapake jolo iyaro. Misalna meki mappano bine atau meloki mampo atau meki maggugu, tabacai jolo iyaro sempajang sunna hajjaki, nappa tabaca ke 33, nappaki millau doang. Tillo salamakenna, nappa ipano. Bibi makkotoro ko mela pasako empangnge, ikan ataupun udang, iyaro ibaca. Salawatnya itu agak simple, tapi namanya salawat istighosah. Ini yang dibaca supaya doa itu bisa mustajabah. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah, agisni sari'an bi izzati. Itu dibaca 33 kali. Tapalani. Depa. La ulangi pemeng. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah, agisni sari'an bi izzati. Baca 33 kali baru minta apa yang kita hajatkan. Insya Allah dikabulkan itu. Iya. Ko dena meturu bosie itu bisa kita pakai. Itu namanya salawat istighosah, salawat yang bisa menembus pintu langit. Tapala moto? Demo pa? Wah, makunru-kunru tonga tu sedding. Makanya, Pak, ko puraki Iya, ngurusu masigi, ya aja. Ya ko engka caleg tapoda bani, ada bangun kampung. Ini penting saya sampaikan. Pemimpin itu memang harus begitu. Jadi aja tasisala-sala gara-gara caleg, apalagi makkokko apa. Apa iya ko caleg ke DPRD mani, manrasaki ko tania sappota anggotata. Sibatta massikola. Teppa massiji maneng itu, asang halo cappo, padahal dero nengka nagora. Itu gede. Muba maneng itu makkokkoe. Jadi gaga. Tapi ya ko ciaki bingung magampang. Cukup istikharah. Assempajang sunna istikharah ki minta petunjuk. Ya ko engka yalengi, iyaro tatoddo. Matu ko sori monri taneki, manero mutoddo? Saya sudah minta petunjuk dalam sholat. Dena malampe pakkutanana. Yo poko makkeda manero mutoddo? Anggotaku, tajengi jolo anggotamu. Toma pasilolongeng. Itu, Pak. Tasa kami pertanggungjawabanna lino tu maka rejji, Pak, ko sori monri. Pemimpin itu jangan lihat dari depannya. Mendapat jabatan, mendapat gaji, mendapat fasilitas. Itu bagian depannya, tapi ingat bagian belakangnya. Di hari kemudian, tidak akan masuk surga seseorang kecuali tidak boleh mengangkat kakinya selangkah bergeser, kecuali ditanya semua, "Dari mana kau gunakan harta yang kau miliki? Dan hidupmu kau abdikan untuk apa?" Aja na iyaro bayolona tita. Makanya itu, Pak, jabatannya bahaya ladde. Apa mega apa tu tau tuli mala jabatan, kasi jabatan punggawa si, kasi nala si, penasehat si, obe. Ega paga. Lebbi 30 SK okko bolana tapi de' kana jama. De' to gaga ko Penra, de' gaga, de' gaga. Iya, penting mapparingerrang ya. Iya. Kemudian, upasengi, usahakan banyak bersedekah. Tapi gai massidekka. Magai? Nasaba yang bisa meredam murka Allah itu hanya sedekah. Nappa nia ko meki asa tau kanja pa abessa bawanni. Iya ko engka passempajang na masekke, de nakkeda tu te tau kanja. Makkedami tau passempajang tapi keddi patu. Nah, itu. Tette engka maccu itu keddi patu. Iya. Tapi namo de napassempajang te ko mabessai, tuli makkeda te we kanja payanu tu. Iya, itu kere. Jadi iya ko meki yangga tau kanja okko tauwe abessaki. Sidekkaki. Nappani aja tatajeng aleta sogi. Maka apa tega to naseto aku ya sogi pada lanu hais. Lawas sumbanga, pajaipa. Ya ko engka tau masekke kasiasi ya ko sogi makeddi. Nabitta makkeda man lam yaskur qalilan falam yaskur kasiran. Nigi-nigi tau de nasukkuruki cedde maladdapi ko maegai. Makanya upasengi, ini wasiat ulama kita. Iya ko tau kasiasi massumbang, de nulle tau sogi ekkalai sumbanganna tau kasiasi, Pak. Siaga standarna dina tau sogi kira-kira makkedaki 100 juta. Iya ko tau kasiasi siaga standarna dina makkeda 10 sebbu. Iya ko engka dina tau kasiasi 10 sebbu nassumbangangngi ko masigi 5 sebbu berarti 50% duina nabbereng. Iya ko engka tau sogi 100 juta dina ko bangnge tasuro gare mabberengngi 50%. Berarti 50 juta nassumbangan apa pada? Mapeddi ulu. Sigare. Pada-pada persenna, makanya sakka itu hitung persen bukan hitung nilai. Engka dimu 1 miliar tetap 2,5% dari 1 miliar. Engka dimu 100 miliar tetap 2,5% dari situ. Engka dimu 1 triliun tetap 2,5%, tidak berubah persennya. Iya ko engka tau kasiasi 10 sebbu dina nassumbang 5 sebbu berarti 50% duina nabbereng. Narekko engka tau sogi, iya ko 100 juta dina namelo maccuri tau kasiasio nassumbanganna, 50 pa juta nassumbangan nappa wedding padero 5 sebbu. Itu hebatnya orang miskin. Makanya illau dongi takasiasi matteru. Ko meloki malellung appalang. Makanya harta itu disebut fitnah. Karena di situ. Makanya aja tatajeng aleta sogi. Ya nengka tau, Pak, apalagi ko tau kasiasi biasa nengka dina 10 mi sebbu nasa. Ala mana bawan ni, de to sekadau goreng itu. Ya tomi tu, 100% waramparanna nabbereng. Tau sogi 1 miliar dina nakkeda la mana bawa mi naturungi pusa. Makanya dermawanlah di waktu engkau miskin, karena di saat itu kau tidak bisa mengalahkan lagi di saat engkau kaya. Iya. Talomo iya memang ri wettu macipita. Iya nengka tapole accedde, iya di paggalungnge nengka tapole accedde, meki no galungnge, apa jetta memang ijo ku Puang Allah Ta'ala. Aja tattana bawang, aja taggugu bawang. Tapodang kada Puang, dalle halala'mu rennuangnge. Tapassalamakanga Puang, nengka wedding upake mabbangung masigi, nengka wedding upake bantui padakku rupa tau, nengka wedding padecengi passikola wija-wijakku Puang. Millau dongi tu gagai makkeda we yakkegunanga matu ko menre kae. Yo poko makkeda metana bejang ke kamajara cicilang oto. Ega. Oli cicila mapa aja je makokko ate mage je na maka galak macicil. Tapi de to nakko tau Penrang di. Hah? Bah. Aja tamasessa sebenarnya kita ini, Pak, banyak barang mati. Mega ladde anu masola yappunnai. Yasengnge anu masola deni pakkeguna. Ibu-ibu melli penne, ta 10 losi, asenna maneng minoki, hajjanu, hajjanu, hajjanu. Kenri taro, okki laleng lamarie. Penne ballo, monri lamari, yako memmanre, penne palastik. Iya motu penne na toli kaddikangnge toli napake. Engka lalo penne cuppe-cuppe ni banrena toli iya moparo napake, padahal engkai pennena 10 losi okki laleng lamarie maka ballo. Tegere. Cere, cere karistal. Minimal 1 juta. Lai jeje mappammulai maraja gangka madannie. De nengka nipake. Iya motu pennoe osi toli napake. Sabboi cerena nabawa lo pasae natempele, yowe. Kunru paga. Makkotoga tau Penrange? Sirupa lasa tu pale. Iye. Awe, tapake pakeatta, Bu. Tapake iyaro bara-baratta. 40 essona tu de nipake kala minta pertanggungjawaban di yaumil akhir. Waju-waju makkoto, dena me paja melli waju-waju, penno lamarinna. Toli iyamo tu dasterna toli napake. Engkapa bahaya, melli sali sapa maka soli napake malleppe. Pura malleppe tauwe napakanjaki leppina napabbiringngi. Nappa sali sapa kaddikenna napake massempajang parellu. Iya lepperengnge sempajang sunna. Makkoto to Penrange. Maega-ega tongeng lasatta tu seddi, Bu. Pakaian jangan terlalu banyak. Tabbagiangengngi wajujutta, Bu. Tassidakkang. Maega waju-waju tu biasa de nirisseng makkeda langkape wajujukku makko, apalagi ko waju saragang. Tacciceng maneng mi napake. Pa engka metto dosana makkunrai tu depa na baju-waju na madosa. Yakko me pake wajunna nasa makkedai matu te to lia mana napake, padahal de nengka nakkeda tau, alena mi makkeda. Iya tu oroane we de nengka najampangi tu makkeda-makkedana tau we maga ai tannia urusanna. Makanya oroane maderri pitu tau jasana de natolaiwi. Kalalo oroane pak jasana napake kawin, napake pabbotting anakna. 22 taung napake wajujunna de natolai, makkunrai de namejaji. Oh. Kalalo majelis taklim mapeddi ulu sappa pajai, apa depa naleppa sarojaina nengka simejai. Tania to tau Penrangero, tania to komi mero, komi mero. Makanya marepa tu acara mappa, maka de ko meki among amang okko kamponge, meki amang okko desata, amang okko pabbanuae, magampang. Cidi basipa'na Nabitta tala. Aja tasussai padatta rupa tau, amang kamponge. De'ga jamanna pak polisina. Apalagi TNI, monro bamni ko kantoro'na. Pak desa mamma tinrona. Iyaro bawang, aja tasussai padatta rupa tau. Iyaro bawang. Iyanatu sipa'na Nabitta, yassir wala tu'assir, mudahkan dan jangan persulit. Iya ko engka gaga lomoiyangngi padatta rupa tau. Iya. Oh, maka nyameng, Pak, ko mancaji mangi alomoki, aja na malampe bacana. Lago-lago tenri nuttuna tena tuli engka mopa aqimis sholata lidulu. Wah. Iya. Kagi pu imang. Iya, aja na malampe. Na Nabitta makkada, iya ko mancaji makko paponco-poncoki bacamu. Nasaba maddupa-dupa tau maccio ko tu, engka tau jamba-jamba, engka tau mapeddi wettang. Iya. Engka tau mai pangonroang, engka tau engkai tamunna, maka garupanna. Engka tau more-ore, engka tau bolokang, engka tau mapeddi ulu, engka tau maseka, maega rupanna, Pak. De nasirupa mi tolo mabbere jama. Magi nakkoro Nabitta nakkada pendekkan bacaan. De namelo Nabitta ko sempajangnge mancaji sussa lokko umma'na. Itu hebatnya Rasulullah. Jangan menjadi beban. Tongengngi nassuroangang abbere jama ko, loki mabbere jama, aggangkuleangengngi, nappai podangngi imangnge. Iyaro tau engka lo mabbere jama, aja musussai pappeneddinna. Jangan terlalu lama. Iya ko massempajang cadiddi ko iko mania, Pak, de to gaga tau mutajeng. Mappattaje, meki malampe, malampe. Makanya Nabitta ko massempajang cadiddi, Suratul Baqarah napalettu. Iyo, pokoi matta meppa serattui Suratul Baqarah, cadde mana jamana. Iya. Tapi iya ko imam makanja tajwidna, Pak, makanja bacana, namo malampe manyametto. Iya mi komi merru-merru tona, imam madodong tona, ai dega. Anak-anak maka rukka de, masigi maka pella. Karpe mabbau kalelleang dega. Yo po masigi ta ini luar biasa. Mangaseni magani. Tapi engka to tu kekuranganna masigi ko engka asena. Magampang te matinro. Ko to makkatobba juma nappai makkada, "Alhamdulillah." Ega. Maderri mapeddi ati ko to makkatobba mage aja matinro maneng tau. Ini makanya katobba itu de to nawedding malampe. Iya ko katobbana Nabitta paling malampe 7 menne. Tidak ada khutbahnya Nabi lebih dari 7 menit. Ada khutbahnya Nabi cuma 4 menit. Ya metoko engka pakkatobba, Pak, neppami menne makkatobba nangka tau matinro, patinro tongeng iya tu. Memang pendek, karena disunnahkan lebih panjang sholatnya dibanding khutbahnya. Itu agamata itu luar biasa. Apa iya tu tollai majjuma engka tau malasa ko tu, engka tau matoa-matoa, nasaba makkeda Nabitta kene muissengi padilana sempajang jumae, iya ko de mulle mallalengnge makkalolo ko lao majjuma. Ko de mulle makkaloloi, mupagaji tauwe nakkako mulo majjuma. Itu hebatnya. Maiya makkoko tauwe biasa gara-gara maggalu, de nalo majjuma. Tapi de to nakko tau Penrang. Aja tallalupa, tania galakna tae makkareso na madeceng. Tania maccana tae mappikkiri mpai sogi, tania. Tania to paddoangeng pasogi tauwe, tania. Aga pale, itu hanya alat bantu. Puang Allah Ta'ala pattentui. Tania galakta makkareso, aja takkeda nasaba engka jama-jamakku mpai sogi ka, de, bikene jama-jamanna te, mega tau, Pak, pada-pada buka toko, pada-pada mawale, tapi engka tama burung gareja. Engka to serra mittama, engka to tokke mittama, engka to memang wale, pada-pada mappatettong, sideppe, tapi tidak semua diberikan rezeki oleh Allah. Aja tamasela makkeda kenre lai sappa dalle'e, malaeka'e naita bolata, naita, naisseng tokki. Allah sudah mengutus malaikat untuk membagi rezeki. Majami ko de to makkareso. Nasaba nalemma i dalle'na Puang Allah Ta'ala ko cappa'na kareso. Iya ko makkareso te ampunan dosa. Akkaresoki. Aja tonro bawang, mappala, nacecca to Puang Allah Ta'ala tau kuttue. Iya, toli mangillau mi bawang, anu cedde Puang, anu cedde, anu cedde, ai tau kunru iya tu. Iya. Akkaresoki. Tapi tania galakta, iya nadapi wettunna apa pisau. Iya na menre na manu'e maccekkeng aja to na takkareso, iya tu nakkeda gurutta tu manu'e nita malaeka'e. Kega wettu nano manu'e, kega wettu noni manu'e, kega wettu nenre maccekkeng. Iya ko dena nama, iya ko menre ni maccekke manu'e, makkeda itu sitokna to panrita, enre tono salaini jama-jamammu. Magai, dena tu nabbarakka ko tu ko mujama mopi. Iyanatu nakkeda gurutta, hindari mencari rezeki di malam hari. Nasaba jarang tu dalle wenni yappamanareng. Tu pasenna gurutta. Tacoba-coba ni gare mite ko engka tau tuli makkareso esso wenni. Pappangoto passangking na majjama wenni. Makkotomi tu. Iya naenre masolati otona. Pattassi lettu tette 11 wenni. Napura mattarima takkancitoi masinana. Iya. Tanama-namai gare. Pappalario to wenni. Teta tigare. Kakana sororang. Jadi ada memang itu ukuran-ukuran dalam ilmu hikmah, Pak. Termasuk engka dua jama-jamanna tialladde gurutta jama. Biasa napodanga, iya ko engka gaga meko majjama na, iya dua aja lalu mujamai, anu halala. Tapi mabela tu barakka. Nomoro siddi, mabbalu wae. Air galong. Makkedai gurutta, iya tomi tu muanrewe. Iya nengka pangusaha galo, de tu gana sororeng. Yang kedua, passensong. De to tu ga madeceng. Iyami tu madeceng padangkang ajue. Ko passensong de tu gana deceng. Namo tu bolana de tu nulle pajajiwi. Padahal aju najama. Tegere. Itu dua hal yang dia, de wissengngi makkeda magi. Alasannya kemarin gurutta ketika saya tanya, iyaro passensongnge na, naunu ajue na de nasiddi mitu naunu, tuli mabbunu matteru. Padahal sesuatu itu diperintahkan untuk ditanam supaya bisa bersedekah untuk alam. Yang kedua, pabbalu wae, iyatu wae napagaratis Puang Allah Ta'ala, passidekkana Puang lokko atanna, tapi mubalui mabela tu barakka. Tu wasiatna gurutta. De taparessa-ressa moi. Kongka pabbalu gallo sogi. Podokkoro pole gallonna. Titai. Kecuali es batu tidak masalah karena sudah diproses. Jadi, tapi aja mo tasoroi di pabbalu gallongnge. Akkada kammai de natu gaga. Mesti ada pekerjaan lain yang kita lakukan. Iya. Makkeda gurutta aja na koro maddennuangeng. De tu ga musororeng na. Nah, itu. Pak megangi tu ongkosokna, megangi tu akkasolangenna ne mappedecenna lokko riko. Itu pesanna gurutta. Dan saya wallahu a'lam, itu pesan ulama seperti itu. Itu ilmu-ilmu hikmah, Pak, begitu. Iyanatu tomatoa riolo makkeda pemmali makko, pemmali makko, itu paddissengeng makkoro. De naweddingi pasala makkeda iyako mujame de mumadosa, tapi engka dampakna ko kehidupanmu. Makkiro. Pada mitu ko to manre de tu nawedding maliweng limae, Pak. Lenna ianrewe, nangka cinai mabela. Taputara iyarega tillawi ko te tabe tapampeangang. De aja tamasiri millawi. Aja naliweng limata, pakatu tau manre pada eskapatore limanna. Cenne-cenne. Okkoe na yolota tala. Dan itu sunnah Nabi memang. Makkeda to panrita, iya nengka tau manre na majjulekka limanna, na engka na anre nalangkahi, de napole dalle'na itu teko de naurusu. Iya na tannia alena murusu, de nalai dalle'na. Tapi iya kongka tau iya miokkoi yolona nala, maka ita iya tu, iya kongka aga-aga tauwe murusukeng. De nengka niallupai ko mabbage-bage tauwe. Itu barakka'na itu. Makanya kan dalam kitab-kitab hikmah itu kan banyak. Namega ni nalanggar te makkokkoe. Nomor sidi nattengi mappake sope, pakaian yang robek. Itu ndak boleh. Itu menolak rezeki 40 hari. Dena memang madeceng tu te tuli mappake sope, anu pake sope. Na iya anakta makkokko anak muda, anak daraewe, baru sulara'na nasope uttuna. Itani gare. Padahal ini larangan, Pak. Nagi Nabitta nalena jai sendiri pakaianna. Karena dulu itu jarang pakaian. Makanya Nabi sendiri yang menjahit karena dia itu yang mau pakai. Yupi di makkokko ya tungka sope. Yang kedua, usahakangngi salaiwi jama-jamangnge ko meni labu matanna essoe. Nasaba okkoni tu tattala jingnge, di situlah penyakit muncul. Mabela tu itu barakka. Yopui di anak darata ko meni labu matanna essoe, nappa manengngi massu mappoto. Samset gere. Itu gere. Setang. Ini gere. Masalah sisala memang. Iya, makanya saya sampaikan ada beberapa hal itu. Ya makanya itu panrita ko massappa-sappa dalle ko nak manu'e muacciori. Ya nenre na manu'e maccekkeng, ya pisau tono. Ya nano manu'e no tono. Ya natu nakala gurutta, aja musalai masigi ko pusa mopo supaya de napusai ko dalle. Kega yaseng, iya ko mapettang mopi tanae muassu pole masigi e tu, marejji tu musappa dalle. Tapi iya ko masieppi pita-pi tanae muassu, malomo tu dalle e murusu. Inatu ampai ko pura massempajang subuh, suro monro massikkiri. Masieppi pita-pi tanae, nappa tollo galungnge, pappasae makkoto, namakapoi ka pappasa, depa najokka passempajang subuh najokka. Tapi de to nako atau penrange. Pallalu dalle maneng iya tu. Nah, ini saya wasiatkan. Rasulullah sudah mengajarkan itu, Pak Bu. Onroki massikkiri, dena lao kega. Magai, iya tu usahae dua rupa, engka usaha melalui tangan bekerja, engka usaha melalui doa. Iya paddoangengnge jalur pintu langit. Iya makkaresoe melalui jalur pintu tanah. Igabungkangi dua-duanya. Akkaresoki tillau doang. Engka to tu tau, Pak, dena nakkareso, millau doammi nasaba jama-jamanna pada Pu Imang. Jama-jamanna imangnge masigi naurusu, umat dia urus. Engka doa khususna tu imangnge supaya ipaturungangi dalle. Ngode nakkareso, engka to yalengi nasaba jama-jamanna memang. Yopu di tania imang, akkaresoki. Ya Pak Imang engka. Cukup nabaca, "Wa subbatu alayya rizqa subbatu rahmatin fa anta raja'a qalbil kasirin minal khabats." Ko pura massempajang mangaribi, suruh baca 11 kali dan sholat subuh. Tiga kali setiap selesai sholat fardu. Insya Allah, ya nangka modal liok ko tu kampong engka nalolongeng. De napaja tu te pampeangengngi agaga. Nah, itu paddoangenna imangnge. Tapi imam ya, aja tosi naidi masyarakat e malai tau kuttui matu. Napalani Pu Imang kapang. Katu dalle, natasakame tu membaca Waqiah. Nangka moje he, sempajang sunat duha, patanrakang. Artinya patanraka, dua rakaci dibere selleng, aja nakurang eppa. Pak Nabitta makkada, de nakasia-sia tu teko massempajang sunat duha mui patanraka la yase. Minimal empat rakaat. Tapi yang kesempajang sunat duha, saya sampaikan ini dari Anas bin Malik. Itu hadis marfu, langsung dari Nabi. Rasulullah mau berwasiat, sholat sunat duha di awal waktu. Yana tette 7, adduhaki. Sekarang kan waktu syuruk itu jam 5 lewat 40 menit. Itu waktu syuruk masuk. Jadi waktu duha itu sekitar jam 6 lewat 20 menit. Tamani duha. Jadi sekitar setengah 7, adduhaki dua rakaat sempajang. Dipisahkan ini. Duha dua rakaat. Rakaat pertama sesudah Fatihah tabaca ayat kursi ke-10. Rakaat kedua sesudah Fatihah tabaca qul huwallahu ke-10. Makkeda Nabitta, siapa yang mengerjakan sholat ini di awal waktu di duha, membaca dua surah ini, membaca dua ini tadi, ayat kursi dengan Al-Ikhlas, masing-masing 10 kali. Makkeda Nabitta, iyatu tauwe pura namasewi Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nakkeda tau patasawufu e riolo, aja lalo na de mujama iya sempajangnge namo cicemmi seumur hidup. Supaya pura ko tama ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Tapalamo panguppuna to? Ayat kursi akka 10 rakaat pammulangnge. Rakaat kedua, qul huwallahu akka 10. Dipisahkan ini, dikerjakan di awal waktu. Ko purani madduha dua rakang, tapappisauni. Tette-tette serapi matu, nappa tasambungi ko meki sambungi. Atau jam 8. Jadi dua dikerjakan di awal, dipisah. Jadi ko engka pejabat, ya ta melo lo kantoro e, meni lo kantoro e, tajamani, itu bisa sampai jam 7. Tajamani sempajang sunna ki jolo nappa jokka, supaya mabbarakka. Itu pejabat luar biasa, Pak. Apalagi ko ki kantorona, sebelum memulai aktivitas, sempajang sunna ki. Tapi saya wasiatkan, iya ko puraki massempajang tahajud atau sebelum sholat tahajud, assempajang sunna istikharah ki. Setiap malam mestinya istikharah, Pak. Apalagi kalau pejabat, ini pejabat, semua orang yang butuh di yang istilahna alena handle di kebijakannya, istikharah laloki. Aja nengka pa masalata napaki massempajang sunna istikharah. Istikharah itu dikerjakan setiap malam. Cuma narekko engka masalah marejji selesaikan, dipermantap dengan diulang dikerjakan. Mestinya itu istikharah ko patunjukna tau panrita, kerjakan di saat selesai sholat tahajud. Assempajang sunna istikharah ki. Carana, pangolo ko Puang Allah Ta'ala, idi pitteranga po yang terbaik yang saya harus jalani. Iyanatu nakkeda tomatoatta riolo ko engka bena pigau, de piga pappakedoku, apa nattoka nakiyakini meto makkeda de, namo wurusu de to naselesai. Manrasa-rasa bamma lao ko laoka. Jadi engka memang to patunjuk nasaba Puang Allah Ta'ala pitterangi jama-jamang. Makanya biarkan Allah yang menghandle kita setiap hari. Serahkangi sepenuhnya. Aja naidi makkeda makanja kapa ko makki makanja, istikharahkan memang ni ko wenni. Iya makkeda melo ijama ko baji sesso, istikharahkan memang. Talenga po yang terbaik, kasih kemudahan semua. Itu aja. Iya ko meloki leppa pole masalah, ini dari Syekh Al-Maliki dan para ulama-ulama waliullah itu mengajarkan. Saya sering ceramahkan juga ini. Tale lima atautta, palenna yokko wattatta sebelah kiri. Jadi tangan kanan dibawa ke perut sebelah kiri. Ibu jari agak didorong naik ke dekat jantung. Nappa ipalenna, naibaca Alam Nasra akkatellu, Qul Huwallahu akkatellu, nappa Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli, Rabbi yassir wa la tuassir akkatellu. Magai? Supaya kongka burusatta, engka masalata, tauwe selesaikan. Dimudahkan semua dan tidak ada anak-anak kita yang fakir ketika orang tuanya mengamalkan itu. Tapalamo to? Alam Nasrah. Ipalenna ko to pura massempajang parellu ya, sebelum massempajang sunna. Ya ko purani doa bersama, sebelum makkedde, tapalenna i lima atautta sebelah kiri, ko wettang sebelah kiri. Kemudian baca itu Alam Nasrah tiga kali, Al-Ikhlas tiga kali, baru Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli, Rabbi yassir wa la tuassir, akkatellu. Nappaki makkedde massempajang sunna. Ya kongka aga-aga yoloi pak susah, insya Allah dimudahkan semua. Apalagi para pejabat yang menghadapi berbagai macam persoalan. Itu penting. Supaya selesai memang inappaki engka. Itu barakahnya. Ada-ada saja yang mengurus itu, Pak. Dimudahkan itu. Degaga tau kasiasi ko iyatu najama. Degaga wija-wijanna kasiasi ko iyatu namalkan. Itu tu barakah. Karena surah Al-Insyirah itu adalah satu surah yang memberikan diangkat derajatnya orang. Makanya tiap upau, makanya kongka tau matoa bisa mengamalkan, orang tua santri, orang tua punya anakta, mahonor-honor mi kasi, ibunya mengamalkan. Kalau suami, istrinya mengamalkan. Suruh baca Alam Nasrah 100 kali dalam satu hari. Jangan kurang dari 100. Insya Allah, de nancaji anak guru tu akan terus diangkat derajatnya. Tapi aja tak ke Alam Nasrah, Alam Nasrah, Alam Nasrah, Alam Nasrah, Alam Nasrah. Dibaca satu surah. Insya Allah itu akan diangkat. Makanya ibu-ibu doakan suamita. Nasaba okko to sidi nataro Puang Allah Ta'ala pintunna paddoangeng. Wanita itu sebenarnya diberikan kemudahan untuk berdoa. Iya roanewe diberikan anu kekuatan untuk bekerja. Makanya simbol wanita berdoa, simbol laki-laki berusaha. Aja tapasibalikangi. Idi tosi mangatoro. Stres lakkai. Karena doanya wanita lebih cepat diijabah. Istrinya Pak Camat hadir, doakan Pak Camat. Doakan beliau karena menghadapi berbagai macam masyarakat. Iya, engka tau makarejji yatoro, Pak. Engka tau matanre pahanna marejji yatoro, tau madodo pahanna marejji to yatoro. Tette makko. Tau de napahang liwa parejjina yatoro. Tau matanre sikolana melo yaseng jago. Tau de gaga pahanna ipapahangi de nulle pahangi. Maka memang rejji. Pejabat itu susah. Pada mui Pak Bupati, nabangungi lalengnge makanja, manoko i tauwe, naseng siponenna aspal lalengnge, cappu manukku naleppoto. Wettunna de dibangun lalengnge, naseng maka sola lalengnge, padami lalengnge lao galung, maka ke protesna. De metto gaga memuaskan orang tidak bisa, Pak. Semua orang. Pada mui Pak Desa begitu juga. De gaga, pasti ada masalah. Makanya serahkan sepenuhnya kepada Allah. Istrinya kepala desa, istrinya Pak Camat, istrinya masyarakat, tillau doangengngi lakkaita. Karena tiga kali lebih cepat doata diijabah dibanding suami. Makanya ko engka lakkai maccanring, tillau doangengngi. Tapi aja na doa angkat tangan, doa salat. Okkoki sempajangnge. Ko engka gaga, Bu, meki masija sempajangnge nappa mello doang. Suju paccappurengnge onroi mangillau. Apa iya tu sempajangnge de na melalui jalur malaikat. De na melalui jalur perintah. Tapi iya ko sempajang melalui jalur Allah dengan hamba. Sisalah. Pada ko engka sura, nakkomi Pak Camat ititip, nisuro tillau ko Pak Bupati. Mega tu leko-lekona. Tijo lao kantoro'na. Nappa nabawa lao ko kepala dinas. Nappa natitip, dalle moko lettui. Itu. Iya ko sempajang tidak melalui itu, langsung komunikasi hamba dengan Tuhannya. Makanya ko maccanringi lakkai, taja tillau doang, assempajang. Apa iya tu paddoangengnge Kamisi pi nilaporo. Iya ko maccanringi ko sattui tillau doang, depa tu nilaporo, nacata'mi malaika'e. Esso Aha, cata si malaika'e. Esso Sining nacata, mesa'ni botting lakkai, ta depa nilaporo. Tapahani? Iya, iya ko sempajang, iya tajamamoi, langsung. Iya tajamai, langsung. Makanya tu nakkeda Nabitta tu sempajangnge pakkakkasa napaturu Puang Allah Ta'ala untuk sipabbicara langsung ataena Puangnge. Iya tania perantara malaika, iya tu ko malaika Kamisi nalaporo. Iya ko millau doangngi nalaporo, ko Siningngi tillau Salasa Araba nacata maneng. Ina tu ampai Pak mega tu to, Sining millau sapeda, Salasa millau motoro, Araba millau oto. Namo malaika e malasa ulu to. Asa desa kada ke gaji ilaporo. Ini re. Tapi kalau sholat itu langsung. Makanya ibadah apapun pasti ada sholatnya. Musafir, ada doa musafir. Tapi kenapa ada sholat sunat musafir? Karena iya ko paddoangeng mesa rewe ni depa nilaporo. Iya ko massempajang iya tajokkai laporo toni. Tajamai laporo toni, engka yaseng istihara, engka yaseng hajat. Tapahang ya? Yang terakhir, saya wasiatkan, aja tamabela mala dasar. Ini saja yang kita ambil. Nabitta kita peringati maulidnya setiap tahun. Magi Nabitta niperingati kelahiranna? Engka ga tau iperingati kelahiranna, Pak? Orang hebat itu diperingati kematiannya. Disebut haul. Gus Dur itu diperingati kematiannya. Kiai Hasyim Asy'ari diperingati kematiannya. Ulama-ulama kita selalu kematiannya. Engka ga tau panrita mati peringati kelahiranna? Degaga. Tapi kenapa Nabi tidak diperingati kematiannya? Justru kelahirannya. Itu pesan bahwa Nabi tidak pernah mati untuk umatnya. De nengka namate Nabitta, justru dia hidup. Makanya tu ko kiringang bere sallang Nabitta, de tu to makkeda almarhum, de tu to makkeda ila ruh, tidak. Aga pe makkedaki ila hadratil Mustafa. Itu beda. Yo poko tau mate tu makkedaki ila ruh atau ila arwah. Napi baca Fatihah, kalau Nabitta tidak. Nabi Isa diperingati kelahirannya, memang karena dia belum mati. Karena dia hanya diangkat ke langit. Coba. Itu hebatnya Rasulullah. Makanya, tapegaiwi massalawa, Pak, Bu. Nasaba salawat koneksi langsung. Nappani ibadah yang dua jalurnya itu cuma salawat. Yako massalawaki, syafaat lokko Nabitta. Yako massalawaki, paddoangeng addampengeng pole malaikat. Yako massalawaki, Puang Allah Ta'ala maseki. Jadi satu-satunya ibadah yang tiga jalur. Paddoangeng malaikat, passalama pole Puang Allah Ta'ala, syafaat pole Nabitta. Yaitu ampai ibadah ta bagi dua mana, Pak, engka sunnah, engka wajib. Puasa wajib, engka puasa sunnah. Haji wajib, engka umrah sunnah. Syahadat wajib, engka sholawat sunnah. Zakat wajib, engka sedekah sunnah. Magi nengka sunnah? Karena sunnah lari ke syafaat, yang wajib lari ke pammase. Iya ko de tu lolongang pammase, okopi syafaat malolongang. Makanya aja tasalai sempajang sunnah. Aja tasalaiwi. Makanya tu ampe tomatoatta riolo ko mappasusakkai tette engka lebbinna. Makkedagai, passidekka. Supaya ko de ulolongangi pammasena Puang ko pa syafaatna Nabitta. Itu kuncinya. Jadi semua itu ada timbangannya, Pak. De to gaga tu tau, Pak, aja mo tamaselang. Saya itu selalu penceramah yang mungkin salah satu dari sekian banyak penceramah yang selalu mengajak orang memudahkan dalam ibadah. Aja tasussai aleta. Malomo lalengnge, Pak, yola, insyaallah. Magi wakkeda malomo, purani laiyolo Nabitta millau doangengngi. Iya ko laleng kuburu natajengngi Nabitta. Sudah dia minta, ada ayat ini yang kau baca. Di padang mahsyar, Nabi menunggu kita. Di pintu surga Nabi, di dalam neraka pun Nabi menunggu kita. Berbolak-balik Rasulullah mengambil umatnya di dalam neraka. Aja tamaselang, tapi gai bawanni salawat lao ri Nabitta supaya kita bisa mendapatkan syafaat. Iyanaro taala tuli iyanaro Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Iya ko tania ro kada bani sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Itu salawat Nuru Muhammad. Ada salawat, Pak, namanya salawat istighosah. Oke, meno Pak galungnge. Iya ko meki millau doang, mudah ditembus, diijabah doanya, pakai salawat istighosah. Iya ko engka gaga mi pammulai, meki millau doang, tapake jolo iyaro. Misalna meki mappano bine atau meloki mampo atau meki maggugu, tabacai jolo iyaro sempajang sunnah hajjaki, nappa tabaca ke 33, nappaki millau doang, tillo salamakenna, nappa ipano. Bibi makkotoro ko mela pasako empangnge, ikan ataupun udang, iyaro ibaca. Salawatnya itu agak simple, tapi namanya salawat istighosah. Ini yang dibaca supaya doa itu bisa mustajabah. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an bi izzati. Itu dibaca 33 kali. Tapalani. Depa. La ulangi pemeng. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an bi izzati. Baca 33 kali baru minta apa yang kita hajatkan. Insyaallah dikabulkan itu. Iya. Ko dena meturu bosie itu bisa kita pakai. Itu namanya salawat istighosah, salawat yang bisa menembus pintu langit. Tapala moto? Demo pa? Wah, makunru-kunru tonga tu sedding. Makanya, Pak, ko puraki Iya, ngurusu masigi, ya aja. Ya ko engka caleg tapoda banni, ada bangun kampung. Ini penting saya sampaikan. Pemimpin itu memang harus begitu. Jadi aja tasi salah-salah gara-gara caleg, apalagi makkokko apa. Apa iya ko caleg ke DPRD mani, manrasaki ko tania sappota anggotata. Sibatta massikola. Tappa massiji maneng itu, asang halo cappo, padahal ero nakana gora. Itu gede. Muba maneng itu makkokkoe. Ini gaga. Tapi ya ko ciaki bingung magampang. Cukup istikharah. Assempajang sunnah istikharah ki minta petunjuk. Ya ko engka yalengi, iyaro tatoddo. Matu ko sori monri taneki, mana ro mutoddo? Saya sudah minta petunjuk dalam sholat. Dena malampe pakkutanana. Yo poko makkeda mana ro mutoddo? Anggotaku, tajengi jolo anggotamu. Pamapasilolongang. Itu, Pak. Tasakkami pertanggungjawabanna lino tu maka rejji, Pak, ko suri monri. Pemimpin itu jangan lihat dari depannya. Mendapat jabatan, mendapat gaji, mendapat fasilitas. Itu bagian depannya, tapi ingat bagian belakangnya. Di hari kemudian, tidak akan masuk surga seseorang kecuali tidak boleh mengangkat kakinya selangkah bergeser, kecuali ditanya semua, "Dari mana kau gunakan harta yang kau miliki? Dan hidupmu kau abdikan untuk apa?" Aja na iyaro bayolona tita. Makanya itu, Pak, jabatannya bahaya ladde. Apa mega apa tu tau tuli mala jabatan, kasi jabatan punggawa si, kasi nala si, penasehat si, obe. Ega paga. Lebbi 30 SK okko bolana tapi de' kana jama. De' to gaga ko Penra, de' gaga, de' gaga. Iya, penting mapparingerrang ya. Iya. Kemudian, upasengi, usahakan banyak bersedekah. Tapi gai massidekka. Magai? Nasaba yang bisa meredam murka Allah itu hanya sedekah. Nappa nia ko meki asa tau kanja, Pak, abessa bawanni. Ya ko engka passempajang na masekke, de' nakkeda tu te tau kanja. Makkedami tau passempajang tapi keddi patu. Nah, itu. Tette engka maccu itu keddi patu. Iya. Tapi namo de' napassempajang te ko mabessai, tuli makkeda te we kanja payanu tu. Iya, itu kere. Jadi ya ko meki yangga tau kanja okko tauwe abessaki. Sidekkaki. Nappa ni aja tatajengi aleta sogi. Maka apa te keto naseto aku ya sogi pada lanu hais. Lawassumbanga, pajai, Pak. Ya ko engka tau masekke kasiasi, ya ko sogi makeddi. Nabitta makkeda, "Man lam yaskur qalilan falam yaskur kasiran." Nigi-nigi tau de' nasukkuruki cedde maladdepi ko maegai. Makanya upasengi, ini wasiat ulama kita. Iya ko tau kasiasi massumbang, de' nulle tau sogi e kalai sumbanganna tau kasiasi, Pak. Siaga standarna dina tau sogi kira-kira makkedaki 100 juta. Iya ko tau kasiasi siaga standarna dina makkeda 10.000. Iya ko engka dina tau kasiasi 10.000 nassumbangangngi ko masigi 5.000, berarti 50% duina nabbereng. Iya ko engka tau sogi 100 juta dina ko bangnge tasuro gare mabberengngi 50%. Berarti 50 juta nassumbangan apa pada? Mapeddi ulu. Gare. Pada-pada persenna, makanya sakka itu hitung persen, bukan hitung nilai. Engka dimu 1 miliar, tetap 2,5% dari 1 miliar. Engka dimu 100 miliar, tetap 2,5% dari situ. Engka dimu 1 triliun, tetap 2,5%. Tidak berubah persennya. Iya ko engka tau kasiasi 10.000 dina nassumbang 5.000, berarti 50% duina nabbereng. Narekko engka tau sogi, iya ko 100 juta dina namelo maccuri tau kasiasio nassumbanganna, 50 pa juta nassumbangan nappa wedding padero 5.000. Itu hebatnya orang miskin. Makanya illau dongi takasiasi matteru. Ko meloki malellung appalang. Makanya harta itu disebut fitnah. Karena di situ. Makanya aja tatajeng aleta sogi. Ya nengka tau, Pak, apalagi ko tau kasiasi biasa nengka dina 10 mi sabbu nasa. Ala mana bawan ni, de' to sekadau goreng itu. Ya tomi tu, 100% waramparanna nabbereng. Tau sogi 1 miliar dina nakkeda la mana bawa mi naturungi pusa. Makanya dermawanlah di waktu engkau miskin, karena di saat itu kau tidak bisa mengalahkan lagi di saat engkau kaya. Iya. Talomo iya memang ri wettu macipita. Iya nengka tapole accedde, iya di paggalungnge nengka tapole accedde. Meki no galungnge, apa jetta memang ijo ko Puang Allah Ta'ala. Aja tattana bawang, aja taggugu bawang. Tapodang kada e Puang, dalle halala'mu rennuangnge. Tapassalamakanga Puang, nengka wedding upake mabbangung masigi, nengka wedding upake bantui padakku rupa tau. Nengka wedding padecengi passikola wija-wijakku Puang. Millau dongi tu gagai makkeda we yakkegunanga matu ko menre kae. Yo, poko makkeda metana bejang ke kamajara cicilang oto. Ega. Oli cicilang apa aja je makokko ate mage je na maka galak macicil. Tapi de to nakko tau Penrang di. Hah? Bah. Aja tamasessa. Sebenarnya kita ini, Pak, banyak barang mati. Mega ladde anu masola yappunnai. Yasengnge anu masola deni pakkeguna. Ibu-ibu melli penne, ta 10 losi, asenna maneng minoki, hajjanu, hajjanu, hajjanu. Kenri taro, okki laleng lamarie. Penne ballo, monri lamari, yako memmanre, penne palastik. Iya motu penne na toli kaddikangnge toli napake. Engka lalo penne cuppe-cuppe ni banrena toli iya moparo napake, padahal engkai pennena 10 losi okki laleng lamarie maka ballo. Tegere. Cere, cere karistal. Minimal 1 juta. Lai jeje mappammulai maraja gangka madanni e. De nengka nipake. Iya motu pennoe osi toli napake. Sabboi cerena nabawa lo pasae natempele, yowe. Kunru paga. Makkotoga tau Penrange? Sirupa lasa tu pale. Iye. Awe, tapake pakeatta, Bu. Tapake iyaro bara-baratta. 40 essona tu de nipake kala minta pertanggungjawaban di yaumil akhir. Waju-waju makkoto, de na me paja melli waju-waju, penno lamarinna. Toli iya motu dasterna toli napake. Engka pa bahaya, melli sali sapa maka soli napake malleppe. Pura malleppe tauwe napakanjaki leppina napabbiringngi. Nappa sali sapa kaddikenna napake massempajang parellu. Iya lepperengnge sempajang sunna. Makkotoga tau Penrange? Maega-ega tongeng lasatta tu seddi, Bu. Pakaian jangan terlalu banyak. Tabbagiangengngi wajujutta, Bu. Assidekkangngi. Maega waju-waju tu biasa de nirisseng makkeda langkape wajujukku makko, apalagi ko waju saragang. Tacciceng maneng mi napake. Pa engka metto dosana makkunrai tu, depa na baju-waju na madosa. Yako me pake wajunna nasa makkedai matu te tolia mana napake, padahal de nengka nakkeda tau, alena mi makkeda. Iya tu aroane we de nengka najampangi tu makkeda-makkedana tau we maga ai tania urusanna. Makanya aroane madari 7 tau jasana de natolaiwi. Kalalo aroane pak jasana napake kawin, napake pabbotting anakna. 22 taung napake wajujunna de natolai, makkunrai de namejaji. Oh. Kalalo majelis taklim mapeddi ulu sappa pajai, apa depa naleppa sarojaina nangka simejai. Tania to tau Penrange ro, tania to komi mero, komi mero. Makanya marepa tu acara mappa, maka de ko meki among amang okko kampongnge, meki amang okko desata, amang okko pabbanuae, magampang. Cidi basipa'na Nabitta tala. Aja tasussai padatta rupa tau, amang kampongnge. De'ga jamanna pak polisi na. Apalagi TNI, monro bamni ko kantoro'na. Pak desa mamma tinrona. Iyaro bawang, aja tasussai padatta rupa tau. Iyaro bawang. Iyanatu sipa'na Nabitta, yassir wala tu'assir, mudahkan dan jangan persulit. Iya ko engka gaga lomoiyangngi padatta rupa tau. Iya, oh, maka nyameng, Pak, ko mancaji imangngi, alomoki, aja na malampe bacana. Lago-lago tenri nuttuna tena tuli engka mopa aqimis sholata li dulu. Wah. Iya. Kagi pu imang. Iya, aja na malampe. Na Nabitta makkada, iya ko mancaji makko paponco-poncoki bacamu. Nasaba maddupa-dupa tau maccio ko tu, engka tau jamba-jamba, engka tau mapeddi wettang. Iye. Engka tau mai pangonroang, engka tau engkai tamunna, maka garupanna. Engka tau more-ore, engka tau bolokang, engka tau mapeddi ulu, engka tau maseka, maega rupanna, Pak. De nasirupa mi tolo mabbere jama. Magi nakkoro Nabitta nakkada pendekkan bacaan. De namelo Nabitta ko sempajangnge mancaji sussa lokko umma'na. Itu hebatnya Rasulullah. Jangan menjadi beban. Tongengngi nassuroangang abbere jama ko, loki mabbere jama, aggangkuleangengngi, nappai podangi imangnge. Iyaro tau engka lo mabbere jama, aja musussai pappeneddinna. Jangan terlalu lama. Iya ko massempajang cadiddi ko iko mania, Pak, de to gaga tau mutajeng. Mappattaje, meki malampe, malampe. Makanya Nabitta ko massempajang cadiddi, Suratul Baqarah napalettu. Yo pokoi matta meppa serattu Suratul Baqarah, cadde mana jamana. Iya. Tapi iya ko imam makanja tajwidna, Pak, makanja bacana, namo malampe manyametto. Iyami komi merru-merru tona, imam madodo tona, ai degaga. Anak-anak maka rukka de, masigi maka pella. Karpe mabbau kalelleang dega. Yo po masigi ta ini luar biasa. Mangaseni magani. Tapi engka to tu kekuranganna masigi ko engka asena. Magampang te matinro. Ko to makkatobba juma nappai makkada, "Alhamdulillah." Ega. Maderri mapeddi ati ko to makkatobba mage aja matinro maneng tau. Ini, makanya katobba itu de to nawedding malampe. Iya ko katobbana Nabitta paling malampe 7 menne. Tidak ada khutbahnya Nabi lebih dari 7 menit. Ada khutbahnya Nabi cuma 4 menit. Ya metoko engka pakkatobba, Pak, neppami menne makkatobba nangka tau matinro, patinro tongeng iya tu. Memang pendek, karena disunnahkan lebih panjang sholatnya dibanding khutbahnya. Itu agamata itu luar biasa. Apa iya tu tollai majjuma engka tau malasa ko tu, engka tau matoa-matoa, nasaba makkeda Nabitta kene muissengi padilana sempajang jumae, iya ko de mulle mallalengnge makkalolo ko lao majjuma. Ko de mulle makkalolo mupagaji tauwe nakka ko mulo majjuma. Itu hebatnya. Iya makkoko tau biasa gara-gara maggalu de nalo majjuma. Tapi de to nakko tau Penrang. Aja tallalupa, tania galakna te makkareso na madeceng, tania maccana te mappikkiri mpai sogi, tania. Tania to paddoangeng pasogi tauwe, tania. Aga pale, itu hanya alat bantu. Puang Allah Ta'ala pattentui. Tania galakta makkareso, aja takkeda nasaba engka jama-jamakku mpai sogi ka, de, bikene jama-jamanna te, mega tau, Pak, pada-pada buka toko, pada-pada mawale, tapi engka tama burung gareja. Engka to serra mittama. Engka to tokke mittama. Engka to memang wale. Pada-pada mappatettong, sideppe, tapi tidak semua diberikan rezeki oleh Allah. Aja tamasela makkeda kenre lai sappa dalle'e, malaeka'e naita bolata, naita, naisseng tokki. Allah sudah mengutus malaikat untuk membagi rezeki. Majami ko de to makkareso. Nasaba nalemma i dalle'na Puang Allah Ta'ala ko cappa'na kareso. Iya ko makkareso te ampunan dosa. Akkaresoki. Aja tonro bawang, mappale, nacecca to Puang Allah Ta'ala tau kuttue. Iya, toli mangillau mi bawang, anu cedde Puang, anu cedde, anu cedde, ai tau kunru iya tu. Iya. Akkaresoki. Tapi tania galakta, iya nadapi wettunna apa pisau. Iya na menre na manu'e maccekkeng aja to na takkareso, iya tu nakkeda gurutta tu manu'e nita malaeka'e. Kega wettu nano manu'e, kega wettu noni manu'e, kega wettu nenre maccekkeng. Iya ko dena nama, iya ko menre ni maccekkeng manu'e, makkeda itu sitokna to panrita, enre tono salaini jama-jamammu. Magai, dena tu nabbarakka ko tu ko mujama mopi. Iyanatu nakkeda gurutta, hindari mencari rezeki di malam hari. Nasaba jarang tu dalle wenni yappamanareng. Tu pasenna gurutta. Tacoba-coba ni gare mite ko engka tau tuli makkareso esso wenni. Pappangoto passangking na majjama wenni. Makkotomi tu. Iya naenre masolati otona. Pattassi lettu tette 11 wenni. Napura mattarima takkancitoi masinana. Iya. Tanama-namai gare. Pappalario to wenni. Teta tigare. Kakana sororang. Jadi ada memang itu ukuran-ukuran dalam ilmu hikmah, Pak. Termasuk engka dua jama-jamanna te ladde gurutta jama. Biasa napodanga, iya ko engka gaga meko majjama na, iya dua aja lalu mujamai, anu halala. Tapi mabela tu barakka. Nomoro siddi, mabbalu wae. Air galong. Makkedai gurutta, iya tomi tu muanrewe. Iya nengka pangusaha galo, de tu gana sororeng. Yang kedua, passensong. De to tu ga madeceng. Iyami tu madeceng padangkang ajue. Ko passensong de tu gana deceng. Namo tu bolana de tu nulle pajajiwi. Padahal aju najama. Tegere. Itu dua hal yang dia, de wissengngi makkeda magi. Alasannya kemarin gurutta ketika saya tanya, iyaro passensongnge na, naunu ajue na de nasiddi mitu naunu, tuli mabbunu matteru. Padahal sesuatu itu diperintahkan untuk ditanam supaya bisa bersedekah untuk alam. Yang kedua, pabbalu wae, iyatu wae napagaratis Puang Allah Ta'ala, passidekkana Puang lokko atanna, tapi mubalui mabela tu barakka. Itu wasiatna gurutta. De taparessa-ressa moi. Kongka pabbalu gallo sogi. Podokkoro pole gallonna. Itai, kecuali es batu tidak masalah karena sudah diproses. Jadi, tapi aja mo tasoroi di pabbalu gallongnge. Akkada kamai de natu gaga. Mesti ada pekerjaan lain yang kita lakukan. Iya. Makkeda gurutta aja na koro maddennuangeng. De tu kamu sororan nak. Nah, itu. Pak megangi tu ongkosokna, megangi tu akkasolanganna ne mappedecenna lokko riko. Itu pesanna gurutta. Dan saya wallahu alam itu pesan ulama seperti itu. Itu ilmu-ilmu hikmah, Pak, begitu. Iyanatu tomatoa riolo makkeda pemmali makko, pemmali makko, itu paddissengeng makkoro. De naweddingi pasala makkeda iyako mujame de mumadosa, tapi engka dampakna ko kehidupanmu. Makkiro. Pada mitu ko to manre de tu nawedding maliweng limae, Pak. Lenna ianrewe, nangka cinnai mabela. Taputara iyarega tillawi ko te tabe tapampeangeng. De aja tamasiri millawi. Aja naliweng limata, pakatu to manre pada eskapatore limanna. Cenne-cenne. Pokoknya yolota tala. Dan itu sunnah Nabi memang. Makkeda to panrita, iya nangka tau manre na majjulekka limanna, na angka na anre nalangkahi, de napole dalle'na itu teko de naurusu. Iya na tannia alena murusu, de nalai dalle'na. Tapi iya kongka tau iya miokkoi yolona nala, maka ita iya tu, iya kongka agaga tauwe murusukeng. De nangka niallupai ko mabbage-bage tauwe. Itu barakka'na itu. Makanya kan dalam kitab-kitab hikmah itu kan banyak. Namega ni nalanggar te makkokkoe. Nomoro siddi natteangi mappake sope, pakaian yang robek. Itu ndak boleh. Itu menolak rezeki 40 hari. Dena memang madeceng tu te tuli mappake sope, anu pake sope. Na iya anakta makkokko anak muda, anak daraewe, baru sulara'na nasope uttuna. Itani gare. Padahal ini larangan, Pak. Nagi Nabitta nalena jai sendiri pakaianna. Karena dulu itu jarang pakaian. Makanya Nabi sendiri yang menjahit karena dia itu yang mau pakai. Upi di makkokko ya tungka sope. Yang kedua, usahakan salaiwi jama-jamangnge ko meni labu matanna essoe. Nasaba okkoni tu tattala jingnge, di situlah penyakit muncul. Mabela tu itu barakka. Yopui di anak darata ko meni labu matanna essoe, nappa manengngi massu mappoto. Samset gere. Itu gere. Setang. Ini gere. Masalah sisala memang. Iya, makanya saya sampaikan ada beberapa hal itu. Ya makanya tau panrita ko massappa-sappa dalle ko nak manu'e muacciori. Ya nenre na manu'e maccekkeng, api sautono. Ya nano manu'e no tono. Ya natu nakala gurutta, aja musalai masigi ko pusamopo supaya dia napusai ko dalle. Kega yaseng, iya ko mapettammopi tanae muassu pole masigi e tu, marejji tu musappa dalle. Tapi iya ko masieppi pita-pi tanae muassu, malomo tu dalle e murusu. Inatu ampai ko pura massempajang subuh suro monro massikkiri. Masieppi pita-pi tanae nappa tollo galungnge pappasae makkoto, namakapoi ka pappasa depa najokka passempajang subuh najokka. Tapi de to nako atau penrange. Palallu dalle maneng iya tu. Nah, ini saya wasiatkan. Rasulullah sudah mengajarkan itu, Pak Bu. Onroki massikkiri, dena lao kega. Magai, iya tu usahae dua rupa, engka usaha melalui tangan bekerja, engka usaha melalui doa. Iya paddoangengnge jalur pintu langit. Iya makkaresoe melalui jalur pintu tanah. Igabungkangi dua-duanya. Akkaresoki tillau doang. Engka to tu tau, Pak, dena nakkareso, millau doammi nasaba jama-jamanna pada Pu Imang. Jama-jamanna imangnge masigi naurusu, umat dia urus. Engka doa khususna tu imangnge supaya ipaturungangi dalle. Ngode nakkareso, engka to yalengi nasaba jama-jamanna memang. Yo pudi tania imang, akkaresoki. Ya Pak Imang engka. Cukup nabaca, "Wa subbatu alayya rizqa subbatu rahmatin fa anta raja'a qalbil kasirin minal khabats." Ko pura massempajang mangaribi, suruh baca 11 kali dan sholat subuh. Tiga kali setiap selesai sholat fardu. Insya Allah, ya nangka modal ko tu kampong engka nalolongeng. De napaja tu te pampeangengngi agaga. Nah, itu paddoangenna imangnge. Tapi imam ya, aja tosi naidi masyarakat e malai tau kuttui matu. Napalani Pu Imang kapang. Katu dalle, na tasakame tu membaca Waqiah. Nangka moje he, sempajang sunat duha, patanrakang. Artinya patanraka, dua rakaci dibere selleng, aja na kurang eppa. Pak Nabitta makkada, de nakasia-sia tu te ko massempajang sunat duha mui patanraka la yase. Minimal empat rakaat. Tapi yang ke sempajang sunat duha, saya sampaikan ini dari Anas bin Malik. Itu hadis marfu, langsung dari Nabi. Rasulullah mau berwasiat, sholat sunat duha di awal waktu. Iyana tette 7, adduhaki. Sekarang kan waktu syuruk itu jam 5 lewat 40 menit. Itu waktu syuruk masuk. Jadi waktu duha itu sekitar jam 6 lewat 20 menit. Tamani duha. Jadi sekitar setengah 7, adduhaki, dua rakaat sempajang. Dipisahkan ini. Duha dua rakaat. Rakaat pertama sesudah Fatihah tabaca ayat kursi ke-10. Rakaat kedua sesudah Fatihah tabaca qul huwallahu ke-10. Maka di Nabitta, siapa yang mengerjakan sholat ini di awal waktu di duha, membaca dua surah ini, membaca dua ini tadi, ayat kursi dengan Al-Ikhlas masing-masing 10 kali. Maka di Nabitta, iya tu tauwe pura namasewi Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nakkeda tau patasawufu e riolo, aja lalo na de mujama iya sempajangnge namo cicemmi seumur hidup. Supaya pura ko tama ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Tapalamo panguppuna to? Ayat kursi akka 10 raka pammulangi. Raka kedua, qul huwallahu akka 10. Dipisahkan ini, dikerjakan di awal waktu. Ko purani madduha dua rakang, tapapisauni. Tette-tette 9pi matu, nappa tasambungi ko meki sambungi. Atau jam 8. Jadi dua dikerjakan di awal, dipisah. Jadi ko engka pejabat, ya tamelo lo kantoro e, meni lo kantoro e, tajamani, itu bisa sampai jam 7. Tajamani ya sempajang sunnaki jolo nappa jokka, supaya mabbarakka. Itu pejabat luar biasa, Pak. Apalagi ko ki kantorona, sebelum memulai aktivitas, sempajang sunnaki. Tapi saya wasiatkan, iya ko puraki massempajang tahajud atau sebelum sholat tahajud, assempajang sunnah istikharaki. Setiap malam mestinya istikharah, Pak. Apalagi kalau pejabat. Ini pejabat, semua orang yang butuh di yang istilahna alena handle di kebijakannya, istikharah laloki. Aja nengka pa masalata napaki massempajang sunnah istikharah. Istikharah itu dikerjakan setiap malam. Cuma narekko engka masalah marejji selesaikan, dipermantap dengan diulang dikerjakan. Mestinya itu istikharah ko patunjukna tau panrita, kerjakan di saat selesai sholat tahajud. Assempajang sunnah istikharaki. Carana, pangolo ko Puang Allah Ta'ala, idi pitteranga po yang terbaik yang saya harus jalani. Iyanatu nakkeda tomatoatta riolo, ko engka mena pigau, de piga pappakedoku, apa nattoka yakini meto makkeda de, namo wurusu de to naselesai. Manrasa-rasa bamma lao ko laoka. Jadi engka memang to patunjuk nasaba Puang Allah Ta'ala pitterangi jama-jamang. Makanya biarkan Allah yang menghandle kita setiap hari. Serahkangi sepenuhnya. Aja naidi makkeda makanja kapa ko makki makanja, istikharaka memang ni ko wenni. Iya makkeda meloi jama ko baji sesso, istikharaka memang. Talenga po yang terbaik, kasih kemudahan semua. Itu aja. Iya ko meloki leppa pole masalah, ini dari Syekh Al-Maliki dan para ulama-ulama waliullah itu mengajarkan. Saya sering ceramahkan juga ini. Tale lima atautta, palenna yokko wattatta sebelah kiri. Jadi tangan kanan dibawa ke perut sebelah kiri. Ibu jari agak didorong naik ke dekat jantung. Nappa ipalenna, naibaca Alam Nasrah akkatellu, Qul Huwallahu akkatellu, nappa Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qauli, Rabbi yassir wa la tuassir akkatellu. Magai? Supaya kongka burusatta, engka masalata, tauwe selesaikan. Dimudahkan semua dan tidak ada anak-anak kita yang fakir ketika orang tuanya mengamalkan itu. Tapalamo to? Alam Nasrah. Ipalenna ko to pura massempajang parellu ya, sebelum massempajang sunna. Ya ko purani doa bersama, sebelum makkedde, tapalenna i lima tautta sebelah kiri, ko wettang sebelah kiri. Kemudian baca itu Alam Nasyrah tiga kali, Al-Ikhlas tiga kali, baru Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri, wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli, Rabbi yassir wa la tuassir. Akkatellu. Nappaki makkedde massempajang sunna. Ya kongka aga-aga yoloi pak susah, insya Allah dimudahkan semua. Apalagi para pejabat yang menghadapi berbagai macam persoalan. Itu penting. Supaya selesai memang inappaki engka. Itu barakahnya. Ada-ada saja yang mengurus itu, Pak. Dimudahkan itu. Degaga tau kasiasi ko iya tu najama. Degaga wija-wijanna kasiasi ko iya tu namalkan. Itu tu barakah. Karena surah Al-Insyirah itu adalah satu surah yang memberikan diangkat derajatnya orang. Makanya tiap upau, maka de kongka tau matoa bisa mengamalkan orang tua, santri, orang tua punya anakta, mahonor-honor mi kasi, ibunya mengamalkan. Kalau suami, istrinya mengamalkan. Suruh baca Alam Nasyrah 100 kali dalam satu hari. Jangan kurang dari 100. Insya Allah, de nancaji anak guru tu akan terus diangkat derajatnya. Tapi aja tak ke Alam Nasyrah, Alam Nasyrah, Alam Nasyrah, Alam Nasyrah, Alam Nasyrah. Dibaca satu surah. Insya Allah itu akan diangkat. Makanya ibu-ibu doakan suamita. Nasaba okko to sidi nataro Puang Allah Ta'ala pintunna paddoangeng. Wanita itu sebenarnya diberikan kemudahan untuk berdoa. Iya roanewe diberikan anu kekuatan untuk bekerja. Makanya simbol wanita berdoa, simbol laki-laki berusaha. Aja tapasibalikangi. Idi tosi mangatoro. Stres lakkai. Karena doanya wanita lebih cepat diijabah. Istrinya Pak Camat hadir, doakan Pak Camat. Doakan beliau karena menghadapi berbagai macam masyarakat. Iya, engka tau makarejji yatoro, Pak. Engka tau matanre pahanna marejji yatoro, tau madodo pahanna marejji to yatoro. Tette makko. Tau de napahang liwa parejjina yatoro. Tau matanre sikolana melo yaseng jago. Tau de gaga pahanna ipapahangi de nulle pahangi. Maka memang rejji. Pejabat itu susah. Pada mui Pak Bupati, nabangungi lalengnge makanja, manoko i tauwe, nasasiponenna aspal lalengnge, cappu manukku naleppoto. Wettunna de dibangun lalengnge, naseng maka sola lalengnge, padami lalengnge lao galung, maka ke protesna. De metto gaga memuaskan orang tidak bisa, Pak. Semua orang. Pada mui Pak Desa begitu juga. De gaga, pasti ada masalah. Makanya serahkan sepenuhnya kepada Allah. Istrinya kepala desa, istrinya Pak Camat, istrinya masyarakat, tillau doangengngi lakkaita. Karena tiga kali lebih cepat doata diijabah dibanding suami. Makanya kongka lakkai macanring, tillau doangengngi. Tapi aja na doa angkat tangan, doa salat. Okkoki sempajangnge. Kongka gaga, Bu, meki masija sempajangnge nappa millau doang. Suju paccappurengnge onroi mangillau. Apa iya tu sempajangnge de na melalui jalur malaikat. De na melalui jalur perintah. Tapi iya ko sempajang melalui jalur Allah dengan hamba. Sisala. Pada kongka sura, nakkomi Pak Camat ititip, ni suro tiloko Pak Bupati. Mega tu leko-lekona. Tijo lao kantoro'na. Nappa nabawa lao ko kepala dinas. Nappa natitip, dalle moko lettui. Itu. Iya ko sempajang tidak melalui itu, langsung komunikasi hamba dengan Tuhannya. Makanya ko maccanringi lakkai, taja tillau doang, assempajang. Apa iya tu paddoangengnge kami sipi ni laporo. Yako maccanringi ko suattui tillau doang, depa tu nilaporo, nacata'mi malaika'e. Esso Aha, cata' si malaika'e. Esso Sining nacata', mesa'ni botting lakkaita depa dilaporo. Tapahani? Iya, iya ko sempajang, iya tajamamoi, langsung. Iya tajamai, langsung. Makanya tu nakkeda Nabitta tu sempajangnge pakkakkasa napaturu Puang Allah Ta'ala untuk sipabbicara langsung ataena Puangnge. Iya tania perantara malaika, iya tu ko malaika kami si nalaporo. Iya ko millau doangngi nalaporo, ko Siningngi tillau, Salasa, Araba nacata' maneng. Ina tu ampai Pak mega tu to, Sining millau sapeda, Salasa millau motor, Araba millau oto. Namo malaika e malasa ulu to. Asa desa kada ke gaji ilaporo. Ini re. Tapi kalau sholat itu langsung. Makanya ibadah apapun pasti ada sholatnya. Musafir, ada doa musafir. Tapi kenapa ada sholat sunat musafir? Karena iya ko paddoangeng mesa rewa ni depa nilaporo. Iya ko massempajangnge tajokkai laporo toni. Tajamai laporo toni, engka yaseng istihara, engka yaseng hajat. Tapahang ya? Yang terakhir, saya wasiatkan, aja tamabela mala dasar. Ini saja yang kita ambil. Nabitta kita peringati maulidnya setiap tahun. Magi Nabitta niperingati kelahiranna? Engka ga tau iperingati kelahiranna, Pak? Orang hebat itu diperingati kematiannya. Disebut haul. Gus Dur itu diperingati kematiannya. Kiai Hasyim Asy'ari diperingati kematiannya. Ulama-ulama kita selalu kematiannya. Engka ga tau panrita mate peringati kelahiranna? Degaga. Tapi kenapa Nabi tidak diperingati kematiannya? Justru kelahirannya. Itu pesan bahwa Nabi tidak pernah mati untuk umatnya. De nengka namate Nabitta, justru dia hidup. Makanya tu ko kiringang bere selleng Nabitta, de tu to makkeda almarhum, de tu to makkeda ila ruh, tidak. Aga pe makkedaki ila hadratil Mustafa. Itu beda. Yopo ko tau mate tu makkedaki ila ruh atau ila arwah. Napi baca Fatihah, kalau Nabitta tidak. Nabi Isa diperingati kelahirannya, memang karena dia belum mati. Karena dia hanya diangkat ke langit. Coba. Itu hebatnya Rasulullah. Makanya, tapegaiwi massalawa, Pak, Bu. Nasaba salawa e koneksi langsung. Nappani ibadah yang dua jalurnya itu cuma salawat. Yako massalawaki, syafaat lokko Nabitta. Yako massalawaki, paddoangeng addampengeng pole malaika. Yako massalawaki, Puang Allah Ta'ala maseki. Jadi satu-satunya ibadah yang tiga jalur, paddoangeng malaika, passalama pole Puang Allah Ta'ala, syafaat pole Nabitta. Yaitu ampai ibadah ta bagi dua mana, Pak, engka sunnah, engka wajib. Puasa wajib, engka puasa sunnah. Haji wajib, engka umrah sunnah. Syahadat wajib, engka sholawat sunnah. Zakat wajib, engka sedekah sunnah. Magi nengka sunnah? Karena sunnah lari ke syafaat, yang wajib lari ke pammase. Iya ko de tu lolongeng pammase, okopi syafaat malolongeng. Makanya aja tasalai sempajang sunnah. Aja tasalai. Makanya tu ampe tomatoatta riolo ko mappasussakka tette engka lebbinna. Makkedagai passidekka supaya ko de ulolongengi pammasena Puang ko pa syafaatna Nabitta. Itu kuncinya. Jadi semua itu ada timbangannya, Pak. De to gaga tu tau, Pak, aja mo tamaselang. Saya itu selalu penceramah yang mungkin salah satu dari sekian banyak penceramah yang selalu mengajak orang memudahkan dalam ibadah. Aja tasussa aleta. Malomo lalengnge, Pak, yola, insyaallah. Magi wakkeda malomo, purani laiyolo Nabitta millau doangeng. Iya ko laleng kuburu natajengi Nabitta. Sudah dia minta, ada ayat ini yang kau baca. Di padang mahsyar, Nabi menunggu kita. Di pintu surga Nabi, di dalam neraka pun Nabi menunggu kita. Berbolak-balik Rasulullah mengambil umatnya di dalam neraka. Aja tamaselang, tapi gai bawanni salawat lao ri Nabitta supaya kita bisa mendapatkan syafaat. Iyanaro taala tulianaro Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Iya ko tanero kadabani sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Itu salawat Nuru Muhammad. Ada salawat, Pak, namanya salawat istighosah. Oke, meno Pak galungnge. Iya ko meki millau doang, mudah ditembus, diijabah doanya, pakai salawat istighosah. Iya ko engka gaga mi pammulai, meki millau doang, tapake jolo iyaro. Misalna meki mappano bine atau meloki mampo atau meki maggugu, tabacai jolo iyaro sempajang sunnah hajjaki, nappa tabaca ke 33, nappaki millau doang, tillo salamakenna, nappa ipano. Bibi makkotoro ko mela pasako empangnge, ikan ataupun udang, iyaro ibaca. Salawatnya itu agak simple, tapi namanya salawat istighosah. Ini yang dibaca supaya doa itu bisa mustajabah. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an bi izzati. Itu dibaca 33 kali. Tapalani. Depa. La ulangi pemeng. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an bi izzati. Baca 33 kali baru minta apa yang kita hajatkan. Insyaallah dikabulkan itu. Iya. Ko dena meturu bosie itu bisa kita pakai. Itu namanya salawat istighosah, salawat yang bisa menembus pintu langit. Tapala moto? Demo pa? Wah, makunru-kunru tong atu sedding. Makanya, Pak, ko puraki Iya, ngurusu masigi, ya aja. Ya, ko engka caleg tapoda bani, ada bangun kampung. Ini penting saya sampaikan. Pemimpin itu memang harus begitu. Jadi aja tasisala-sala gara-gara caleg, apalagi makkokko apa. Apa iya ko caleg ke DPRD mani, manrasaki ko tania sappota anggotata. Sibatta massikola. Tappa massiji maneng itu, asang halo cappo, padahal ero nengka nagora. Itu gede. Muba maneng itu makkokkoe. Jadi gaga. Tapi ya ko ciaki bingung magampang. Cukup istikharah. Assempajang sunna istikharah ki minta petunjuk. Ya ko engka yalengi, iyaro tatoddo. Matu ko sori monri taneki, mana ro mutoddo? Saya sudah minta petunjuk dalam sholat. Dena malampe pakkutanana. Yo poko makkeda mana ro mutoddo? Anggotaku, tajengi jolo anggotamu. Toma pasilolongang. Itu, Pak. Tasa kami pertanggungjawabanna lino tu maka rejji, Pak, ko sori monri. Pemimpin itu jangan lihat dari depannya. Mendapat jabatan, mendapat gaji, mendapat fasilitas. Itu bagian depannya, tapi ingat bagian belakangnya. Di hari kemudian, tidak akan masuk surga seseorang kecuali tidak boleh mengangkat kakinya selangkah bergeser, kecuali ditanya semua, "Dari mana kau gunakan harta yang kau miliki? Dan hidupmu kau abdikan untuk apa?" Aja na iyaro bayolona tita. Makanya itu, Pak, jabatannya bahaya ladde. Apa mega apa tu tau tuli mala jabatan, kasi jabatan punggawa si, kasi nala si, penasehat si, obe. Ega paga. Lebbi 30 SK okko bolana tapi de kana jama. De to gaga ko penra, de gaga, de gaga. Iya, penting mapparingerrang aja. Iya. Kemudian, upasengi, usahakan banyak bersedekah. Tapi gai massidekka. Magai? Nasaba yang bisa meredam murka Allah itu hanya sedekah. Nappa nia ko meki asa tau kanja pa abessa bawanni. Ya ko engka passempajang na masekke, de nakkeda tu te tau kanja. Makkedami tau passempajang tapi keddi patu. Nah, itu. Tette engka maccu itu keddi patu. Iya. Tapi namo de na passempajang te ko mabessai, tuli makkeda te we kanja payanu tu. Iya, itu kere. Jadi ya ko meki yangga tau kanja okko tauwe abessaki. Sidekkaki. Nappa ni aja tatajeng aleta sogi. Maka apa te keto naseto aku ya sogi pada lanu hais. Lawas sumbanga, pajaipa. Ya ko engka tau masekke kasiasi ya ko sogi makeddi. Nabitta makkeda, "Man lam yaskur qalilan falam yaskur kasiran." Nigi-nigi tau de nasukkuruki cedde maladdapi ko maegai. Makanya upasengi, ini wasiat ulama kita. Iya ko tau kasiasi massumbang, de nulle tau sogi ekkalai sumbanganna tau kasiasi, Pak. Siaga standarna dina tau sogi kira-kira makkedaki 100 juta. Iya ko tau kasiasi siaga standarna dina makkeda 10.000. Iya ko engka dina tau kasiasi 10.000 nassumbangang ko masigi 5.000 berarti 50% duina nabbereng. Iya ko engka tau sogi 100 juta dina ko bangngi tasuro gare mabbereng 50%. Berarti 50 juta nassumbangan apa pada? Mapeddi ulu. Sigare. Pada-pada persenna, makanya sakka itu hitung persen bukan hitung nilai. Engka dimu 1 miliar tetap 2,5% dari 1 miliar. Engka dimu 100 miliar tetap 2,5% dari situ. Engka dimu 1 triliun tetap 2,5%, tidak berubah persennya. Iya ko engka tau kasiasi 10.000 dina nasumba 5.000 berarti 50% duina nabbereng. Narekko engka tau sogi, iya ko 100 juta dina namelo maccori tau kasiasio nasumbanganna 50 pa juta nasumbangan nappa wedding padero 5.000. Itu hebatnya orang miskin. Makanya illau dongi takasiasi matteru. Ko meloki malellung appalang. Makanya harta itu disebut fitnah. Karena di situ. Makanya aja tatajeng aleta sogi. Ya nengka tau, Pak, apalagi ko tau kasiasi biasa nengka dina 10 mi sabbu nasa. Alamana bawang ni, de to sekadau gorang itu. Ya tomi tu, 100% warang paranna nabbereng. Tau sogi 1 miliar dina nakkeda lamana bawang mi naturungi pusa. Makanya dermawanlah di waktu engkau miskin, karena di saat itu kau tidak bisa mengalahkan lagi di saat engkau kaya. Iya. Talomo iya memang ri wettu macipita. Iya nangka tapole accedde, iya di paggalungnge nangka tapole accedde. Meki no galungnge, apa jetta memang ijo ku Puang Allah Ta'ala. Aja tattana bawang, aja taggugu bawang. Tapodaeng kada e Puang, dalle halala'mu rennuangnge. Tapassalamakanga Puang, nangka wedding upake mabbangung masigi, nangka wedding upake bantui padakku rupa tau. Nangka wedding padecengi passikola wija-wijakku Puang. Millau dong iya tu gagai makkeda we yakkegunanga matu ko menre ka e. Yo, poko makkeda maitana bejang ke kamajara cicilang oto. Ega. Oli cicilang apa aja je makkokko ate mage je na maka galak macicil. Tapi de to nakko to Penrange di. Hah? Bah. Aja tamasessa, sebenarnya kita ini, Pak, banyak barang mati. Mega ladde anu masola yappunnai. Yasengnge anu masola deni pakkeguna. Ibu-ibu melli penne, ta 10 losi, asenna maneng minoki, hajjanu, hajjanu, hajjanu. Kenri taro, okki laleng lamarie. Penne ballo, monri lamari, yako memmanre, penne palastik. Iya motu pennena toli kaddikangnge toli napake. Engka lalo penne cuppe-cuppe ni banrena toli iya moparo napake, padahal engkai pennena 10 losi okki laleng lamarie maka ballo. Tegere. Cere, cere karistal. Minimal 1 juta. Lai jeje mappammula maraja gangka madanni e. De nengka nipake. Iya motu pennoi osi toli napake. Sabboi cerena nabawa lo pasae natempele yowe. Kunru paga. Makkotoga tau Penrange? Sirupa lasa tu pale. Iye. Awe, tapake pakeatta, Bu. Tapake iyaro barak-baratta. 40 essona tu de nipake kala minta pertanggungjawaban di yaumil akhir. Waju-waju makkoto, de na me paja melli waju-waju, penno lamarinna. Toli iya motu dastarna toli napake. Engka pa bahaya, melli salisapa maka soli napake malleppe. Pura malleppe tauwe napakanjaki leppina napabbiringngi. Nappa salisapa kaddikenna napake massempajang parellu. Iya lepperengnge sempajang sunna. Makkotoga tau Penrange? Maega-ega tongeng lasatta tu seddi, Bu. Pakaian jangan terlalu banyak. Tabbagiangengngi wajujutta, Bu. Tassidakangngi. Maega waju-waju tu biasa de nirisseng makkeda langkape wajujukku makko, apalagi ko waju saragang. Tacciceng maneng mi napake. Pa engka metto dosana makkunrai tu, depa na baju-waju na madosa. Yako me pake wajunna nasa makkedai matu te tolia mana napake, padahal de nengka nakkeda tau, alena mi makkeda. Iya tu aroane we de nengka najampangi tu makkeda-makkedana tau we maga ai tannia urusanna. Makanya aroane maderri 7 tau jasana de natolaiwi. Kalalo aroane pak jasana napake kawin, napake pabbotting anakna. 22 taung napake wajujunna de natolai, makkunrai de na mejaji. Oh. Kalalo majelis taklim mapeddi ulu sappa Pak Jai, apa depa naleppa sarojaina nangka simejai. Tania to tau Penrange ro, tania to komi mero, komi mero. Makanya marepa tu acara mappa, maka de ko meki among amang okko kampongnge, meki amang okko desata, amang okko pabbanuae, magampang. Cidi basipa'na Nabitta tala. Aja tasussai padatta rupa tau, amang kampongnge. De'ga jamanna pak polisi na. Apalagi TNI, monro bamni ko kantoro'na. Pak desa mamma tinrona. Iyaro bawang, aja tasussai padatta rupa tau. Iyaro bawang. Iyanatu sipa'na Nabitta, yassir wala tu'assir, mudahkan dan jangan persulit. Iya ko engka gaga lomoiyangngi padatta rupa tau. Iya, oh, maka nyameng, Pak, ko mancaji mangi alomoki, aja na malampe bacana. Lago-lago tenri nuttuna tena tuli engka mopa aqimis sholata dulu. Wah. Iya. Kagi Pu Imam. Iya, aja na malampe. Na Nabitta makkada, iya ko mancaji makko paponco-poncoki bacamu. Nasaba maddupa-dupa tau maccio ko tu, engka tau jamba-jamba, engka tau mapeddi wettang. Iya. Engka tau mai pangonroang, engka tau engkai tamunna, make garupanna. Engka tau more-ore, engka tau bolokang, engka tau mapeddi ulu, engka tau maseka, mai garupanna, Pak. De nasirupa mi tolo mabbere jama. Magi nakkoro Nabitta nakkeda pendekkan bacaan. De namelo Nabitta ko sempajangnge mancaji sussa lokko umma'na. Itu hebatnya Rasulullah. Jangan menjadi beban. Tongengngi nassuroangang abbere jama ko, loki mabbere jama, aggangkuleangengngi, nappai podangi imangnge. Iyaro tau engka lo mabbere jama, aja musussai pappeneddinna. Jangan terlalu lama. Iya ko massempajang cadiddi ko, iko mania, Pak, de to gaga tau mutajeng. Mappattaje, meki malampe, malampe. Makanya Nabitta ko massempajang cadiddi, Suratul Baqarah napalettu. Iyo, pokoi matta meppa serattu Suratul Baqarah, cadde mana jamana. Iya. Tapi iya ko imam makanja tajwidna, Pak, makanja bacana, namo malampe manyametto. Iya mi ko mi merru-merru tona, imam madodong tona, ai dega. Anak-anak maka rukka de, masigi maka pella. Karpe mabbau kalelleang dega. Yo po masigi te ini luar biasa. Mangaseni magani. Tapi engka to tu kekuranganna masigi ko engka asena. Magampang te matinro. Ko to makkatobba juma nappai makkeda, "Alhamdulillah." Ega. Maderri mapeddi ati ko to makkatobba mage aja matinro maneng tau. Ini, makanya katobba itu de to nawedding malampe. Iya ko katobbana Nabitta paling malampe 7 menne. Tidak ada khutbahnya Nabi lebih dari 7 menit. Ada khutbahnya Nabi cuma 4 menit. Ya metoko engka pakkatobba, Pak, neppami menne makkatobba nangka tau matinro, patinro tongeng iya tu. Memang pendek, karena disunnahkan lebih panjang sholatnya dibanding khutbahnya. Itu agamata itu luar biasa. Apa iya tu tollai majjuma engka tau malasa ko tu, engka tau matoa-matoa, nasaba makkeda Nabitta kene muissengi padilana sempajang jumae, iya ko de mulle malalengnge makkalolo ko lao majjuma. Ko de mulle makkalolo mupagaji tauwe nakka ko mulo majjuma. Itu hebatnya. Maiya makkoko tauwe biasa gara-gara maggalu de nalo majjuma. Tapi de to nakko tau Penrang. Aja tallalupa, tania galakna tae makkareso na madeceng, tania maccana tae mappikkiri mpai sogi, tania. Tania to paddoangeng pasogi tauwe, tania. Aga pale, itu hanya alat bantu. Puang Allah Ta'ala pattentui. Tania galakta makkareso, aja takkeda nasaba engka jama-jamakku mpai sogi ka, de, bikene jama-jamanna te, mega tau, Pak, pada-pada buka toko, pada-pada mawale, tapi engka tama burung gareja. Engka to serra mittama. Engka to tokke mittama. Engka to memang wale. Pada-pada mappatettong, sideppe, tapi tidak semua diberikan rezeki oleh Allah. Aja tamasela makkeda kenre lai sappa dalle'e, malaika'e naita bolata, naita, naisseng tokki. Allah sudah mengutus malaikat untuk membagi rezeki. Majami ko de to makkareso. Nasaba nalemma i dalle'na Puang Allah Ta'ala ko cappa'na kareso. Iya ko makkareso te ampunan dosa. Akkaresoki. Aja tonro bawang, mappale, nacecca to Puang Allah Ta'ala tau kuttue. Iya, toli mangillau mi bawang, anu cedde Puang, anu cedde, anu cedde, ai tau kunru iya tu. Iya. Akkaresoki. Tapi tania galakta, iya nadapi wettunna apa pisau. Iya namenre na manu'e maccekkeng aja to natakkareso, iya tu nakkeda gurutta tu manu'e nita malaika'e. Kega wettu nano manu'e, kega wettu noni manu'e, kega wettu nenre maccekkeng. Iya ko dena nama, iya ko menreni maccekke manu'e, makkeda itu sitongeng tau panrita, enre tono salaini jama-jamammu. Magai, dena tu nabbarakka ko tu ko mujama mopi. Iyanatu nakkeda gurutta, hindari mencari rezeki di malam hari. Nasaba jarang tu dalle wenni yappamanareng. Tu pasenna gurutta. Tacoba-coba ni gare mite ko engka tau tuli makkareso esso wenni. Pappangoto passangking na majjama wenni. Makkotomi tu. Iya naenre masolati otona. Pattasi lettu tette 11 wenni. Napura mattarima takkancitoi masinana. Iya. Tanama-namai gare. Pappalario to wenni. Taita tigare. Kakana sororang. Jadi ada memang itu ukuran-ukuran dalam ilmu hikmah, Pak. Termasuk kedua jama-jamanna tialla de gurutta jama. Biasa napodangnga, iya ko engka gaga meko majjama na, iya dua aja lalo mujamai, anu halala. Tapi mabela tu barakka. Nomoro siddi, mabbalu wae. Air galong. Makkedai gurutta, iya tomi tu muanrewe. Iya nengka pangusaha galo, de tu gana sororeng. Yang kedua, passensong. De to tu ga madeceng. Iyami tu madeceng padangkang ajue. Ko passensong de tu gana deceng. Namo tu bolana de tu nulle pajajiwi. Padahal aju najama. Tegere. Itu dua hal yang dia, de wissengngi makkeda magi. Alasannya kemarin gurutta ketika saya tanya, iyaro passensongnge na, naunu ajue na de nasiddimi tu naunu, tuli mabbunu matteru. Padahal sesuatu itu diperintahkan untuk ditanam supaya bisa bersedekah untuk alam. Yang kedua, pabbalu wae, iyatu wae napagaratis Puang Allah Taala, passidekkana Puang lokko atanna, tapi mubalui mabela tu barakka. Tu wasiatna gurutta. De taparessa-ressa moi. Ko engka pabbalu gallo sogi, podokkoro pole gallonna. Itai, kecuali es batu tidak masalah karena sudah diproses. Jadi, ya, tapi aja mo tasoroi di pabbalu gallongnge. Makkeda kammai de natu gaga. Mesti ada pekerjaan lain yang kita lakukan. Iya. Makkeda gurutta aja na koro maddennuangeng. De tu kamu sororeng na. Nah, itu. Pak megangi tu ongkosokna, megangi tu akkasolangenna ne mappedecenna lokko riko. Itu pesanna gurutta. Dan saya wallahu a'lam, itu pesan ulama seperti itu. Itu ilmu-ilmu hikmah, Pak, begitu. Iyanatu tomatoa riolo makkeda pemmali makko, pemmali makko, itu paddissengeng makkoro. De naweddingi pasala makkeda iyako mujame de mumadosa, tapi engka dampakna ko kehidupanmu. Makkiro. Pada mitu ko tau manre, de tu nawedding malliweng limae, Pak. Lenna ianrewe, nangka cinai mabela. Taputara iyarega tillawi ko te tabe tapampengeng. De aja tamasiri millawi. Aja naliweng limata, pakatu tau manre pada eskapatore limanna. Cenne-cenne. Pokoknya yolota tala. Dan itu sunnah Nabi memang. Makkeda to panrita, iya nengka tau manre na majjulekka limanna, na engka na anre nalangkahi, de napole dalle'na itu teko de naurusu. Iya na tannia alena murusu, de nalai dalle'na. Tapi iya ko engka tau iya miokkoi yolona nala, maka ita iya tu, iya ko engka agaga tauwe murusukeng. De nengka niallupai ko mabbage-bage tauwe. Itu barakka'na itu. Makanya kan dalam kitab-kitab hikmah itu kan banyak. Namanya kan dinalanggar tema kokoe. Nomor siddi nattengi mappake sope, pakaian yang robek. Itu ndak boleh. Itu menolak rezeki 40 hari. Dena memang madeceng tu te tuli mappake sope, anu pake sope. Na iya anak tamakoko, anak muda, anak daraewe, baru sulara'na na sope uttuna. Itani gare. Padahal ini larangan, Pak. Nagi Nabitta nalena jai sendiri pakaianna. Karena dulu itu jarang pakaian. Makanya Nabi sendiri yang menjahit karena dia itu yang mau pakai. Upi di makoko ya tungka sope. Yang kedua, usahakan salaiwi jama-jamangnge ko meni labu matanna essoe. Nasaba okkoni tu tattala jingnge, di situlah penyakit muncul. Mabela tu itu barakka. Yopui di anak darata ko meni labu matanna essoe, nappa manengngi massu mappoto. Samset gere. Itu gere. Setang. Ini gere. Masalah si salah memang. Iya, makanya saya sampaikan ada beberapa hal itu. Ya makanya tau panrita ko massappa-sappa dalle ko nak manu'e muaccuri. Ya nenre na manu'e maccekkeng, ya pisau tono. Ya nano manu'e no tono. Ya natu nakala gurutta, aja musalai masigi ko pusa mopo supaya dia napusai ko dalle. Kega yaseng, iya ko mapettang mopi tanae muassu pole masigi e tu, marejji tu musappa dalle. Tapi iya ko masieppi pita-pi tanae muassu, malomo tu dalle e murusu. Inatu ampai ko pura massempajang subuh, suro monro massikkiri. Masieppi pita-pi tanae, nappa tollo galungnge, pappasae makkoto, namakapoi ka pappasa, depa najokka passempajang subuh najokka. Tapi de to nako atau penrange. Pallalu dalle maneng iya tu. Nah, ini saya wasiatkan. Rasulullah sudah mengajarkan itu, Pak Bu. Onroki massikkiri, dena lao kega. Magai, iya tu usahae dua rupa, engka usaha melalui tangan bekerja, engka usaha melalui doa. Iya paddoangengnge jalur pintu langit. Iya makkaresoe melalui jalur pintu tanah. Igabungkangi dua-duanya. Akkaresoki tillau doang. Engka to tu tau, Pak, dena nakkareso, millau doammi nasaba jama-jamanna pada Pu Imang. Jama-jamanna imangnge masigi naurusu, umat dia urus. Engka doa khususna tu imangnge supaya ipaturungangi dalle. Mo de nakkareso, engka to yalengi nasaba jama-jamanna memang. Yo pudi tania imang, akkaresoki. Ya Pak Imang engka. Cukup nabaca, "Wa subbatu alayya rizqa subbatu rahmatin fa anta raja'a kalbil kasirin minal khabats." Ko pura massempajang mangaribi, suruh baca 11 kali dan sholat subuh. Tiga kali setiap selesai sholat fardu. Insya Allah, iya nangka modal leo ko tu kampong engka nalolongang. De napaja tu te pampeangang ya gaga. Nah, itu paddoangenna imangnge. Tapi imam ya, aja tosi naidi masyarakat e malai tau kuttui matu. Napalani Pu Imang kapang. Katu dalle, natasakame tu membaca Waqiah. Nakamoje he, sempajang sunat duha, patanrakang. Artinya patanraka, dua rakaci dibere selleng, aja na kurang eppa. Pak Nabitta makkada, de nakasia-sia tu te ko massempajang sunat duha mui patanraka la yase. Minimal empat rakaat. Tapi yang kesempajang sunat duha, saya sampaikan ini dari Anas bin Malik. Itu hadis marfu, langsung dari Nabi. Rasulullah mau berwasiat, sholat sunat duha di awal waktu. Yana tette 7, adduhaki. Sekarang kan waktu syuruk itu jam 5 lewat 40 menit. Itu waktu syuruk masuk. Jadi waktu duha itu sekitar jam 6 lewat 20 menit. Tamani duha. Jadi sekitar setengah 7, adduhaki dua rakaat sempajang. Dipisahkan ini. Duha dua rakaat. Rakaat pertama sesudah Fatihah tabaca ayat kursi ke-10. Rakaat kedua sesudah Fatihah tabaca qul huwallahu ke-10. Maka di Nabitta, siapa yang mengerjakan sholat ini di awal waktu di duha, membaca dua surah ini, membaca dua ini tadi, ayat kursi dengan Al-Ikhlas masing-masing 10 kali, maka di Nabitta, iya tu tauwe pura namasewi Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nakkeda tau pattasawufu e riolo, aja lalo na de mujama iya sempajangnge namo cicemmi seumur hidup. Supaya pura ko tama ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Tapalamo panguppuna to? Ayat kursi akka 10 raka pammulangnge. Raka kedua, qul huwallahu akka 10. Dipisahkan ini, dikerjakan di awal waktu. Ko purani madduha dua rakang, tapappisauni. Tette-tette 9pi matu, nappa tasambungi ko meki sambungi. Atau jam 8. Jadi dua dikerjakan di awal, dipisah. Jadi ko engka pejabat, ya tamelo lo kantoro e, meni lo kantoro e, tajamani, itu bisa sampai jam 7. Tajamani ya sempajang sunnaki jolo nappa jokka, supaya mabbarakka. Itu pejabat luar biasa, Pak. Apalagi koki kantorona, sebelum memulai aktivitas, sempajang sunnaki. Tapi saya wasiatkan, iya ko puraki massempajang tahajud atau sebelum sholat tahajud, assempajang sunnah istikharaki. Setiap malam mestinya istikharah, Pak. Apalagi kalau pejabat, ini pejabat, semua orang yang butuh di yang istilahna alena handle di kebijakannya, istikharah laloki. Aja nengka pemasalatan apa ki massempajang sunnah istikharah. Istikharah itu dikerjakan setiap malam. Cuma narekko engka masalah marejji selesaikan, dipermantap dengan diulang dikerjakan. Mestinya itu istikharah ko patunjukna tau panrita, kerjakan di saat selesai sholat tahajud. Assempajang sunnah istikharaki. Carana, pangolo ko Puang Allah Ta'ala, idi pitterengnga po yang terbaik yang saya harus jalani. Iyanatu nakkeda tomatoatta riolo, ko engka mena pigau, de piga pappakedoku, apa nattoka nakiyakini meto makkeda de, namo wurusu de to naselesai. Manrasa-rasa bamma lao ko laoka. Jadi engka memang to patunjuk nasaba Puang Allah Ta'ala pitterengngi jama-jamang. Makanya biarkan Allah yang menghandle kita setiap hari. Serahkangngi sepenuhnya. Aja na idi makkeda makanja kapa ko makki makanja, istikharahkan memang ni ko wenni. Iya makkeda melo ijama ko baja siesso, istikharahkan memang. Talengnga po yang terbaik, kasih kemudahan semua. Itu aja. Iya ko meloki leppa pole masalah, ini dari Syekh Syekh Al-Maliki dan para ulama-ulama waliullah itu mengajarkan. Saya sering ceramahkan juga ini. Tale lima atautta, palenna yokko wattatta sebelah kiri. Jadi tangan kanan dibawa ke perut sebelah kiri. Ibu jari agak didorong naik ke dekat jantung. Nappa ipalenna, naibaca Alam Nasra akkatellu, Qul Huwallahu akkatellu, nappa Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli, Rabbi yassir wa la tuassir akkatellu. Magai? Supaya kongka urusatta, engka masalata, tauwe selesaikangngi. Dimudahkan semua dan tidak ada anak-anak kita yang fakir ketika orang tuanya mengamalkan itu. Tapala moto? Alam Nasrah. Ipalenna, ko to pura massempajang parellu ya, sebelum massempajang sunna. Ya ko purani doa bersama, sebelum makkedde, tapalenna i lima atautta sebelah kiri, ko wettang sebelah kiri. Kemudian baca itu Alam Nasrah tiga kali, Al-Ikhlas tiga kali, baru Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli, Rabbi yassir wa la tuassir akkatellu. Nappaki makkedde massempajang sunna. Iya kongka aga-aga yoloi pak susah, insya Allah dimudahkan semua. Apalagi para pejabat yang menghadapi berbagai macam persoalan. Itu penting. Supaya selesai memang inappaki engka. Itu barakahna. Ada-ada saja yang mengurus itu, Pak. Dimudahkan itu. Degaga tau kasiasi ko iyatu najama. Degaga wija-wijanna kasiasi ko iyatu namalkan. Itu tu barakahna. Karena surah Al-Insyirah itu adalah satu surah yang memberikan diangkat derajatnya orang. Makanya tiap upau, maka de kongka tau matoa bisa mengamalkan, orang tua, santri, orang tua punya engka anakta, mahonor-honor mi kasi, ibunya mengamalkan. Kalau suami, istrinya mengamalkan. Suruh baca Alam Nasrah 100 kali dalam satu hari. Jangan kurang dari 100. Insya Allah, de nancaji anak guru tu akan terus diangkat derajatnya. Tapi aja takkeda Alam Nasrah, Alam Nasrah, Alam Nasrah, Alam Nasrah, Alam Nasrah. Dibaca satu surah. Insya Allah itu akan diangkat. Makanya ibu-ibu doakan suamita. Nasaba okko to sidi nataro Puang Allah Ta'ala pintunna paddoangeng. Wanita itu sebenarnya diberikan kemudahan untuk berdoa. Iya roanewe diberikan anu kekuatan untuk bekerja. Makanya simbol wanita berdoa, simbol laki-laki berusaha. Aja tapasibalikangi. Idi tosi mangatoro. Stres lakkai. Karena doanya wanita lebih cepat diijabah. Istrinya Pak Camat hadir, doakan Pak Camat. Doakan beliau karena menghadapi berbagai macam masyarakat. Iya, engka tau makarejji yatoro, Pak. Engka tau matanre pahanna marejji yatoro, tau madodo pahanna marejji to yatoro. Tette makko. Tau de napahang liwa parejjinna yatoro. Tau matanre sikolana melo yaseng jago. Tau de gaga pahanna ipapahangi de nulle pahangi. Maka memang rejji. Pejabat itu susah. Pada mui Pak Bupati, nabangungi lalengnge makanja, manoko i tauwe, naseng siponenna aspal lalengnge, cappu manukku naleppoto. Wettunna de dibangun lalengnge, naseng maka sola lalengnge, padami lalengnge lao galung, maka ke protesna. De metto gaga memuaskan orang tidak bisa, Pak. Semua orang. Pada mui Pak Desa begitu juga. De gaga, pasti ada masalah. Makanya serahkan sepenuhnya kepada Allah. Istrinya kepala desa, istrinya Pak Camat, istrinya masyarakat, tillau doangengngi lakkaita. Karena tiga kali lebih cepat doata diijabah dibanding suami. Makanya kongka lakkai macanring, tillau doangengngi. Tapi aja na doa angkat tangan, doa sholat. Okkoki sempajangngi. Kongka gaga, Bu, meki masija sempajangngi nappa mello doang. Suju paccappurengngi onroi mangillau. Apa iya tu sempajangnge de na melalui jalur malaikat. De na melalui jalur perintah. Tapi iya ko sempajang melalui jalur Allah dengan hamba. Sisala. Pada kongka sura, nakkomi Pak Camat ititip, ni suro tiloko Pak Bupati. Mega tu leko-lekona. Tijo lo kantoro'na. Nappa nabawa lo ko kepala dinas. Nappa natitip, dalle moko lettui. Itu. Iya ko sempajang tidak melalui itu, langsung komunikasi hamba dengan Tuhannya. Makanya ko maccanringi lakkai, taja tillau doang, assempajang. Apa iya tu paddoangengnge Kamisi pi nilaporo. Yako maccanringi ko sattui tillau doa, depa tu nilaporo, nacata'mi malaeka'e. Esso Aha, cata si malaeka'e. Esso Sining nacata, mesa ni botting lakkai ta depa nilaporo. Tapahani? Iya, iya ko sempajang, iya tajamamoi, langsung. Iya tajamai, langsung. Makanya tu nakkeda Nabitta tu sempajangnge pakkakkasa napaturu Puang Allah Ta'ala untuk sipabbicara langsung ataena Puangnge. Iya tania perantara malaeka, iya tu ko malaeka Kamisi nalaporo. Iya ko millau doangngi nalaporo, ko Siningngi tillau, Salasa, Araba nacata maneng. Ina tu ampai pa mega tu to, Sining millau sapeda, Salasa millau motoro, Araba millau oto. Namo malaeka e malasa ulu to. Asa desa kada ke gaji ilaporo. Ini re. Tapi kalau sholat itu langsung, makanya ibadah apapun pasti ada sholatnya. Musafir, ada doa musafir. Tapi kenapa ada sholat sunat musafir? Karena iya ko paddoangeng mesa rewa ni depa nilaporo. Iya ko massempajangnge tajokkai laporo toni. Tajamai laporo toni, engka yaseng istihara, engka yaseng hajat. Tapahang ya? Yang terakhir, saya wasiatkan, aja tamabela mala dasar. Ini saja yang kita ambil. Nabitta kita peringati maulidnya setiap tahun. Magi Nabitta niperingati kelahiranna? Engka ga tau iperingati kelahiranna, Pak? Orang hebat itu diperingati kematiannya. Disebut haul. Gus Dur itu diperingati kematiannya. Kiai Hasyim Asy'ari diperingati kematiannya. Ulama-ulama kita selalu kematiannya. Engka ga tau panrita mati peringati kelahiranna? Degaga. Tapi kenapa Nabi tidak diperingati kematiannya? Justru kelahirannya. Itu pesan bahwa Nabi tidak pernah mati untuk umatnya. De nengka namate Nabitta, justru dia hidup. Makanya tu ko ikiringang bere selleng Nabitta, de tu to makkeda almarhum, de tu to makkeda ila ruh, tidak. Aga pe makkedaki ila hadratil Mustafa. Itu beda. Yo poko tau mate tu makkedaki ila ruh atau ila arwah. Napi baca Fatihah. Kalau Nabitta tidak. Nabi Isa diperingati kelahirannya memang karena dia belum mati. Karena dia hanya diangkat ke langit. Coba. Itu hebatnya Rasulullah. Makanya tapegai massalawa, Pak, Bu. Nasaba salawa e koneksi langsung. Nappani ibadah yang dua jalurnya itu cuma salawat. Yako massalawaki, syafaat lokko Nabitta. Yako massalawaki, paddoangeng addampengeng pole malaika. Yako massalawaki, Puang Allah Ta'ala maseki. Jadi satu-satunya ibadah yang tiga jalur, paddoangeng malaika, passalama pole Puang Allah Ta'ala, syafaat pole Nabitta. Yaitu ampai ibadah ta bagi dua mana, Pak, engka sunnah, engka wajib. Puasa wajib, engka puasa sunnah. Haji wajib, engka umrah sunnah. Syahadat wajib, engka sholawat sunnah. Zakat wajib, engka sedekah sunnah. Magi nengka sunnah? Karena sunnah lari ke syafaat, yang wajib lari ke pammase. Iya ko de tu le lolongeng pammase, okopi syafaat e malolongeng. Makanya aja tasalai sempajang sunnah. Aja tasalaiwi. Makanya tu ampe tomatoatta riolo ko mappasusakkai tette engka lebbinna. Makkedagai, passidekka supaya ko de ulolongengngi pammasena Puang ko pa syafaatna Nabitta. Itu kuncinya. Jadi semua itu ada timbangannya, Pak. De to gaga tu tau, Pak, aja mo tamaselang. Saya itu selalu penceramah yang mungkin salah satu dari sekian banyak penceramah yang selalu mengajak orang memudahkan dalam ibadah. Aja tasussai aleta. Malomo lalengnge, Pak, yola, insyaallah. Magi wakkeda malomo, purani laiyolo Nabitta millau doangengngi. Iya ko laleng kuburu natajengngi Nabitta. Sudah dia minta, ada ayat ini yang kau baca. Di padang mahsyar, Nabi menunggu kita. Di pintu surga Nabi, di dalam neraka pun Nabi menunggu kita. Berbolak-balik Rasulullah mengambil umatnya di dalam neraka. Aja tamaselang, tapi gai bawanni sholawat lao ri Nabitta supaya kita bisa mendapatkan syafaat. Iyanaro taala tuli iyanaro Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Iya ko tania ro akkeda bani sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Itu sholawat Nuru Muhammad. Ada sholawat, Pak, namanya sholawat istighosah. Oke, meno, Pak, galungnge. Iya ko meki millau doang, mudah ditembus, diijabah doanya, pakai sholawat istighosah. Iya ko engka gaga mi pammulai, meki millau doang, tapake jolo iyaro. Misalna meki mappanobine atau meloki mampo atau meki maggugu, Cukup tabacai jolo iyaro sempajang sunna hajjaki, nappa tabaca ke 33, nappaki millau doang. Tillau salamakenna, nappa ipano. Bibi makkotoro ko mela pasako empangnge, ikan ataupun udang, iyaro ibaca. Salawatnya itu agak simple, tapi namanya salawat istighosah. Ini yang dibaca supaya doa itu bisa mustajabah. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah, agisni sari'an bi izzati. Itu dibaca 33 kali. Tapalani. Depa. La ulangi pemeng. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah, agisni sari'an bi izzati. Baca 33 kali baru minta apa yang kita hajatkan. Insya Allah dikabulkan itu. Iya. Ko dena meturu bosie itu bisa kita pakai. Itu namanya salawat istighosah, salawat yang bisa menembus pintu langit. Tapala moto? Demo pa? Wah, makunru-kunru tonga tu sedding. Makanya, Pak, ko puraki Iya, ngurusu masigi, ya aja. Ya, ko engka caleg tapoda bani, ada bangun kampung. Ini penting saya sampaikan. Pemimpin itu memang harus begitu. Jadi aja tasisala-sala gara-gara caleg, apalagi makkokko apa. Apa iya ko caleg ke DPRD mani, manrasaki ko tania sappota anggotata. Sibatta massikola. Tappa massiji maneng itu, asang halo cappo, padahal dero nengka nagora. Itu gede. Muba maneng itu makkokkoe. Jadi gaga. Tapi ya ko ciaki bingung magampang. Cukup istikharah. Assempajang sunna istikharah ki minta petunjuk. Ya ko engka yalengi, iyaro tatoddo. Matu ko sori monri taneki, manero mutoddo? Saya sudah minta petunjuk dalam sholat. Dena malampe pakkutanana. Yo poko makkeda manero mutoddo? Anggotaku, tajengi jolo anggotamu. Toma pasilolongeng. Itu, Pak. Tasa kami pertanggungjawabanna lino tu maka rejji, Pak, ko sori monri. Pemimpin itu jangan lihat dari depannya. Mendapat jabatan, mendapat gaji, mendapat fasilitas. Itu bagian depannya, tapi ingat bagian belakangnya. Di hari kemudian, tidak akan masuk surga seseorang kecuali tidak boleh mengangkat kakinya selangkah bergeser, kecuali ditanya semua, "Dari mana kau gunakan harta yang kau miliki? Dan hidupmu kau abdikan untuk apa?" Aja na iyaro bayolona tita. Makanya itu, Pak, jabatannya bahaya ladde. Apa mega apa tu tau tuli mala jabatan, kasi jabatan punggawa si, kasi nala si, penasehat si, obe. Ega paga. Lebbi 30 SK okko bolana tapi de kana jama. De to gaga ko penra, de gaga, de gaga. Iya, penting mapparingerrang aja. Iya. Kemudian, upasengi, usahakan banyak bersedekah. Tapi gai massidekka. Magai? Nasaba yang bisa meredam murka Allah itu hanya sedekah. Nappa nia ko meki asa tau kanja pa abessa bawanni. Ya ko engka passempajang na masekke, de nakkeda tu te tau kanja. Makkedami tau passempajang tapi keddi patu. Nah, itu. Tette engka maccu itu keddi patu. Iya. Tapi namo de na passempajang te ko mabessai, tuli makkeda te we kanja payanu tu. Iya, itu kere. Jadi ya ko meki yangga tau kanja okko tauwe abessaki. Sidekkaki. Nappa ni aja tatajeng aleta sogi. Maka apa te keto naseto aku ya sogi pada lanu hais. Lawas sumbanga, pajaipa. Ya ko engka tau masekke kasiasi ya ko sogi makeddi. Nabitta makkeda, "Man lam yaskur qalilan falam yaskur kasiran." Nigi-nigi tau de nasukkuruki cedde maladdapi ko maegai. Makanya upasengi, ini wasiat ulama kita. Iya ko tau kasiasi massumbang, de nulle tau sogi ekkalai sumbanganna tau kasiasi, Pak. Siaga standarna dina tau sogi kira-kira makkedaki 100 juta. Iya ko tau kasiasi siaga standarna dina makkeda 10.000. Iya ko engka dina tau kasiasi 10.000 nassumbangang ko masigi 5.000 berarti 50% duina nabbereng. Iya ko engka tau sogi 100 juta dina ko bangnge tasuro gare mabbereng 50%. Berarti 50 juta nasumbangan apa pada? Mapeddi ulu. Pada-pada persenna, makanya sakka itu hitung persen, bukan hitung nilai. Engka dimu 1 miliar, tetap 2,5% dari 1 miliar. Engka dimu 100 miliar, tetap 2,5% dari situ. Engka dimu 1 triliun, tetap 2,5%. Tidak berubah persennya. Iya ko engka tau kasiasi 10 sabbu dina nasumbang 5 sabbu, berarti 50% duina nabbereng. Narekko engka tau sogi, iya ko 100 juta dina namelo maccori tau kasiasio nasumbanganna, 50 pa juta nasumbangan nappa wedding padero 5 sabbu. Itu hebatnya orang miskin. Makanya illau dongi takasiasi matteru. Ko meloki malellung appalang. Makanya harta itu disebut fitnah. Karena di situ. Makanya aja tatajang aleta sogi. Ya nengka tau, Pak, apalagi ko tau kasiasi biasa nengka dina 10 mi sabbu nasa. Ala mana bawang ni, de to sekadau gorang itu. Ya tomi tu, 100% orang parana nabbereng. Tau sogi 1 miliar dina nakkada ala mana bawang mi naturungi pusa. Makanya dermawanlah di waktu engkau miskin, karena di saat itu kau tidak bisa mengalahkan lagi di saat engkau kaya. Iya. Talomo iya memang ri wettu macipita. Iya nengka tapole accedde, iya di paggalungnge nengka tapole accedde, meki no galungnge, apa jetta memang ijo ko Puang Allah Ta'ala. Aja tattana bawang, aja taggugu bawang. Tapodang kada e Puang, dalle halala'mu rennuangnge. Tapassalamakanga Puang, nengka wedding upake mabbangung masigi, nengka wedding upake bantui padakku rupa tau, nengka wedding padecengi passikola wija-wijakku Puang. Millau dongi tu gagai makkeda we yakkegunanga matu ko menre ka e. Yo poko makkeda metana bejang ke kamajara cicilang oto. Ega. Oli cicila mapa aja je makokko ate mage je na maka galak macicil. Tapi de to nakko to Penrange di. Hah? Bah. Aja tamasessa, sebenarnya kita ini, Pak, banyak barang mati. Mega ladde anu masola yappunnai. Yasengnge anu masola deni pakkeguna. Ibu-ibu melli penne, ta 10 losi, asenna maneng minoki, hajjanu, hajjanu, hajjanu. Kenri taro, okki laleng lamarie. Penne ballo, monri lamari, yako memmanre, penne palastik. Iya motu pennena toli kaddikangnge toli napake. Engka lalo penne cuppe-cuppe ni banrena toli iya moparo napake, padahal engkai pennena 10 losi okki laleng lamarie maka ballo. Tegere. Cere, cere karistal. Minimal 1 juta. Lai jeje mappammulai maraja gangka madanni e. De nengka nipake. Iya motu pennoi osi toli napake. Sabboi cere'na nabawa lo pasae natempele, yowe. Kunru paga. Makkotoga tau Penrange? Sirupa lasa tu pale. Iye. Awe, tapake pakeatta, Bu. Tapake iyaro bara-baratta. 40 essona tu de nipake kala minta pertanggungjawaban di yaumil akhir. Waju-waju makkoto, de na me paja melli waju-waju, penno lamarinna. Toli iya motu dastarna toli napake. Engka pa bahaya, melli salisapa maka soli napake malleppe. Pura malleppe tauwe napakanjaki leppina napabbiringngi. Nappa salisapa kaddikenna napake massempajang parellu. Iya lepperengnge sempajang sunna. Makkotoga tau Penrange? Maega-ega tongeng lasatta tu seddi, Bu. Pakaian jangan terlalu banyak. Tabbagiangengngi wajujutta, Bu. Tassidakkang. Maega waju-waju tu biasa de nirisseng makkeda langkape wajujukku makko, apalagi ko waju saragang. Tacciceng maneng mi napake. Pa engka metto dosana makkunrai tu depa na baju-waju na madosa. Yakko me pake wajunna nasa makkedai matu te to lia mana napake, padahal de nengka nakkeda tau, alena mi makkeda. Iya tu aroane we de nengka najampangi tu makkeda-makkedana tau we maga ai tannia urusanna. Makanya aroane madari 7 tau jasana de natolaiwi. Kalalo aroane pak jasana napake kawin, napake pabbottingi anakna. 22 taung napake wajujunna de natolai, makkunrai de na mejaji. Oh. Kalalo majelis taklim mapeddi ulu sappa Pak Jai, apa depa naleppa saro jaina nangka si mejai. Tania to tau penragero, tania to komi mero, komi mero. Makanya marepa tu acara mappa, maka de ko meki among amang okko kampongnge, meki amang okko desata, amang okko pabbanuae, magampang. Cidi basipa'na Nabitta tala. Aja tasussai padatta rupa tau, amang kampongnge. De'ga jamanna pak polisi na. Apalagi TNI, monro bamni ko kantoro'na. Pak desa mamma tinrona. Iyaro bawang, aja tasussai padatta rupa tau. Iyaro bawang. Iyanatu sipa'na Nabitta, yassir wala tu'assir, mudahkan dan jangan persulit. Iya ko engka gaga lomoiyangngi padatta rupa tau. Iya, oh, maka nyameng, Pak, ko mancaji mangi alomoki aja na malampe bacana. Lago-lago tenri nuttuna tena tuli engka mopa aqimis sholata lidulu. Wah. Kagi Pu Imang. Iya, aja na malampe. Na Nabitta makkada, iya ko mancaji makko paponco-poncoki bacamu. Nasaba maddupa-dupa tau maccio ko tu, engka tau jamba-jamba, engka tau mapeddi wettang. Iya. Engka tau mai pangonroang, engka tau engkai tamunna, maka garupanna. Engka tau more-ore, engka tau bolokang, engka tau mapeddi ulu, engka tau maseka, mai garupanna, Pak. De nasirupa mi tolo mabbere jama. Magi nakkoro Nabitta nakkada pendekkan bacaan. De namelo Nabitta ko sempajangnge mancaji sussa lokko umma'na. Itu hebatnya Rasulullah. Jangan menjadi beban. Tongengngi nassuroangang abbere jama ko, loki mabbere jama, aggangkuleangengngi, nappai podangi imangnge. Iyaro tau engka lo mabbere jama, aja musussai pappeneddinna. Jangan terlalu lama. Iya ko massempajang cadiddi ko, iko mania, Pak, de to gaga tau mutajeng. Mappattaje, meki malampe, malampe. Makanya Nabitta ko massempajang cadiddi, Suratul Baqarah napalettu. Iyo, pokoi matta meppa serattu Suratul Baqarah, cadde mana jamana. Iya. Tapi iya ko imam makanja tajwidna, Pak, makanja bacana, namo malampe manyametto. Iya mi komi merru-merru tona, imam madodong tona, ai dega. Anak-anak maka rukka de, masigi maka pella. Karpe mabbau kalelleang dega. Yo po masigi te ini luar biasa. Mangaseni magani. Tapi engka to tu kekuranganna masigi kongkasena. Magampang te matinro. Ko to makkatobba juma nappai makkada, "Alhamdulillah." Ega. Maderri mapeddi ati ko to makkatobba mage aja matinro maneng tau. Ini, makanya katobba itu de to nawedding malampe. Iya ko katobbana Nabitta paling malampe 7 menne. Tidak ada khutbahnya Nabi lebih dari 7 menit. Ada khutbahnya Nabi cuma 4 menit. Ya metoko engka pakkatobba, Pak, neppami menne makkatobba nangka tau matinro, patinro tongeng iya tu. Memang pendek, karena disunnahkan lebih panjang sholatnya dibanding khutbahnya. Itu agamata itu luar biasa. Apa iya tu tollai majjuma engka tau malasa ko tu, engka tau matoa-matoa, nasaba makkeda Nabitta kene muissengi padilana sempajang jumae, iya ko de mulle malalengnge makkalolo ko lao majjuma. Ko de mulle makkalolo mupagaji tauwe nakka ko mulo majjuma. Itu hebatnya. Naiya makkoko tauwe biasa gara-gara maggalu de nalo majjuma. Tapi de to nakko tau Penrang. Aja tallalupa, tania galakna tae makkareso na madeceng, tania maccana tae mappikkiri mpai sogi, tania. Tania to paddoangeng pasogi tauwe, tania. Aga pale, itu hanya alat bantu. Puang Allah Ta'ala pattentui. Tania galakta makkareso, aja takkeda nasaba engka jama-jamakku mpai sogi ka, de, bikene jama-jamanna te, mega tau, Pak, pada-pada buka toko, pada-pada mawale, tapi engka tama burung gareja. Engka to serra mittama. Engka to tokke mittama. Engka to memang wale. Pada-pada mappatettong, sideppe, tapi tidak semua diberikan rezeki oleh Allah. Aja tamasela makkeda kenre lao sappa dalle'e, malaeka'e naita bolata, naita, naisseng tokki. Allah sudah mengutus malaikat untuk membagi rezeki. Majami ko de to makkareso. Nasaba nalemma i dalle'na Puang Allah Ta'ala ko cappa'na kareso. Iya ko makkareso te ampunan dosa. Nakkaresoki. Aja tonro bawang, mappale, nacecca to Puang Allah Ta'ala tau kuttue. Iya, toli mangillau mi bawang, anu cedde Puang, anu cedde, anu cedde, ai tau kunru iya tu. Iya. Karesoki. Tapi tania galakta, iya nadapi wettunna apa pisau. Iya namenre na manu'e maccekkeng aja to natakkareso, iya tu nakkada gurutta tu manu'e nita malaeka'e. Kega wettu nano manu'e, kega wettu noni manu'e, kega wettu nenre maccekkeng. Iya ko dena nama, iya ko menre ni maccekkeng manu'e, makkada itu sitongeng tau panritae, enre tono salaini jama-jamammu. Magai, dena tu nabbarakka ko tu ko mujama mopi. Iyanatu nakkada gurutta, hindari mencari rezeki di malam hari. Nasaba jarang tu dalle wenni yappamanareng. Tu pasenna gurutta. Tacoba-coba ni gare mite ko engka tau tuli makkareso esso wenni. Pappangoto passangking na majjama wenni. Makkotomi tu. Iya naenre masolati otona. Pattassi lettu tette 11 wenni. Napura mattarima takkancing toi masinana. Iya. Tanama-namai gare. Pappalario to wenni. Tita tigare. Kagana sororang. Jadi ada memang itu ukuran-ukuran dalam ilmu hikmah, Pak. Termasuk engka dua jama-jamanna te ladde gurutta jama. Biasa napodanga, iya ko engka gaga meko majjama na, iya dua aja lalo mujamai, anu halala. Tapi mabela tu barakka. Nomoro siddi, mabbalu wae. Air galong. Makkedai gurutta, iya tomi tu muanrewe. Iya nengka pangusaha galo, de tu gana sororeng. Yang kedua, passensong. De to tu ga madeceng. Iyami tu madeceng padangkang ajue. Ko passensong de tu gana deceng. Namo tu bolana de tu nulle pajajiwi. Padahal aju najama. Tegere. Itu dua hal yang dia, de wissengngi makkeda magi. Alasannya kemarin gurutta ketika saya tanya, iyaro passensongnge na, naunu ajue na de nasiddi mitu naunu, tuli mabbunu matteru. Padahal sesuatu itu diperintahkan untuk ditanam supaya bisa bersedekah untuk alam. Yang kedua, pabbalu wae, iyatu wae napagaratis Puang Allah Taala, passidekkana Puang lokko atanna, tapi mubalui mabela tu barakka. Tu wasiatna gurutta. De taparessa-ressa moi. Kongka pabbalu gallo sogi. Podokkoro pole gallonna. Titai. Kecuali es batu tidak masalah karena sudah diproses. Jadi, tapi aja mo tasoroi di pabbalu gallongnge. Makkeda kammai de natu gaga. Mesti ada pekerjaan lain yang kita lakukan. Iya. Makkeda gurutta aja na koro maddennuangeng. De tu ga musororeng na. Itu. Pak megangi tu ongkosokna, megangi tu akkasolangenna ne mappedecenna lokko riko. Itu pesanna gurutta. Dan saya wallahu a'lam, itu pesan ulama seperti itu. Itu ilmu-ilmu hikmah, Pak, begitu. Iyanatu tomatoa riolo makkeda pemmali makko, pemmali makko, itu paddissengeng makkoro. De naweddingi pasala makkeda iya ko mujame de mumadosa, tapi engka dampakna ko kehidupanmu. Makkiro. Pada mitu ko tau manre de tu nawedding malliweng limae, Pak. Lenna ianrewe, nangka cinnai mabela. Taputara iyarega tillawi ko te tabe tapampeangeng. De aja tamasiri millawi. Aja naliweng limata, pakatu tau manre pada eskapatore limanna. Cenne-cenne. Pokoknya yolota tala. Dan itu sunnah Nabi memang. Makkeda to panrita, iya nengka tau manre na, na majjulekka limanna, na engka na anre nalangkahi, de napole dalle'na itu teko de naurusu. Iya na tannia alena murusu, de nalai dalle'na. Tapi iya kongka tau iya miokkoi yolona nala, maka ita iya tu, iya kongka agaga tauwe murusukeng. De nengka niallupai ko mabbage-bage tauwe. Itu barakka'na itu. Makanya kan dalam kitab-kitab hikmah itu kan banyak. Namega ni nalanggar tema kokoe. Nomor siddi nattengi mappake sope, pakaian yang robek. Itu ndak boleh. Itu menolak rezeki 40 hari. Dena memang madeceng tu te tuli mappake sope, anu pake sope. Na iya anak tamakoko, anak muda, anak daraewe, baru sulara'na nasope uttuna. Ita ni gare. Padahal ini larangan, Pak. Nagi Nabitta nalena jai sendiri pakaianna. Karena dulu itu jarang pakaian. Makanya Nabi sendiri yang menjahit karena dia itu yang mau pakai. Yupi di makoko ya tungka sope. Yang kedua, Usahakangngi salaiwi jama-jamangnge ko meni labu matanna essoe. Nasaba okkoni tu tattala jingnge, di situlah penyakit muncul. Mabela tu itu barakka. Yo pui di anak darata ko meni labu matanna essoe, nappa manengngi massu mappoto. Samset gere. Setang. Ini gere. Masalah sisala memang. Iya, makanya saya sampaikan ada beberapa hal itu. Ya, makanya tau panrita ko massappa-sappa dalle ko nak manu'e muaccori. Ya nenre na manu'e maccekkeng, appisau tono. Ya nano manu'e no tono. Ya natu nakala gurutta, aja musalai masigi ko pusa mopo supaya de napusai ko dalle. Kega yaseng, iya ko mapettang mopi tanae muassu pole masigi e tu, marejji tu musappa dalle. Tapi iya ko masieppi pita-pi tanae muassu, malomo tu dalle e murusu. Inatu ampai ko pura massempajang subuh, suro monro massikkiri. Masieppi pita-pi tanae, nappa tollo galungnge, pappasae makkoto, namakapoi ka pappasa, depa najokka passempajang subuh najokka. Tapi de to nako atau penrange. Pallalu dalle maneng iya tu. Nah, ini saya wasiatkan. Rasulullah sudah mengajarkan itu, Pak Bu. Onroki massikkiri, dena lao kega. Magai, iya tu usahae dua rupa, engka usaha melalui tangan bekerja, engka usaha melalui doa. Iya paddoangengnge jalur pintu langit. Iya makkaresoe melalui jalur pintu tanah. Igabungkangi dua-duanya. Akkaresoki tillau doang. Engka to tu tau, Pak, dena nakkareso, millau doammi nasaba jama-jamanna pada Pu Imang. Jama-jamanna imangnge masigi naurusu, umat dia urus. Engka doa khususna tu imangnge supaya ipaturungangi dalle. Ngo de nakkareso, engka to yalengi nasaba jama-jamanna memang. Yo pudi tania imang, akkaresoki. Ye Pak Imang engka. Cukup nabaca, "Wa subbatu alayya rizqa subbatu rahmatin fa anta raja'a qalbil kasirin minal khabats." Ko pura massempajang mangaribi, suruh baca 11 kali dan sholat subuh. Tiga kali setiap selesai sholat fardu. Insya Allah, ya nangka modal leo ko tu kampong engka nalolongeng. De napaja tu te pampeangengngi agaga. Nah, itu paddoangenna imangnge. Tapi imam ya, aja tosi naidi masyarakat e malai tau kuttui matu. Napalani Pu Imang kapang. Katu dalle, natasakame tu membaca Waqiah. Nakamoje he, sempajang sunat duha, patanrakang. Artinya patanraka, dua rakaci dibere selleng, aja nakurang eppa. Pak Nabitta makkada, de nakasia-sia tu teko massempajang sunat duha mui patanraka la yase. Minimal empat rakaat. Tapi yang kesempajang sunat duha, saya sampaikan ini dari Anas bin Malik. Itu hadis marfu, langsung dari Nabi. Rasulullah mau berwasiat, sholat sunat duha di awal waktu. Yana tette 7, adduhaki. Sekarang kan waktu syuruk itu jam 5 lewat 40 menit. Itu waktu syuruk masuk. Jadi waktu duha itu sekitar jam 6 lewat 20 menit. Tamani duha. Jadi sekitar setengah 7, adduhaki dua rakaat sempajang. Dipisahkan ini. Duha dua rakaat. Rakaat pertama sesudah Fatihah tabaca ayat kursi ke-10. Rakaat kedua sesudah Fatihah tabaca Qul Huwallahu ke-10. Maka di Nabitta, siapa yang mengerjakan sholat ini di awal waktu di duha, membaca dua surah ini, membaca dua ini tadi, ayat kursi dengan Al-Ikhlas, masing-masing 10 kali. Maka di Nabitta, iya tu tauwe pura namaseiwi Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nakkeda tau patasawufu e riolo, aja lalo na de mujama iya sempajangnge namo cicemmi seumur hidup. Supaya pura ko tama ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Tapalamo panguppuna to? Ayat kursi akka 10 raka pammulangi. Raka kedua, Qul Huwallahu akka 10. Dipisahkan ini, dikerjakan di awal waktu. Ko purani madduha dua rakang, tapappisauni. Tette-tette 9pi matu, nappa tasambungi ko meki sambungi. Atau jam 8. Jadi dua dikerjakan di awal, dipisah. Jadi kongka pejabat, ya tamelo lo kantoro e, meni lo kantoro e, tajamani, itu bisa sampai jam 7. Tajamani sempajang sunna ki jolo nappa jokka, supaya mabbarakka. Itu pejabat luar biasa, Pak. Apalagi koki kantorona, sebelum memulai aktivitas, sempajang sunna ki. Tapi saya wasiatkan, Iya ko puraki massempajang tahajud atau sebelum sholat tahajud, assempajang sunnah istikharaki. Setiap malam mestinya istikharah, Pak. Apalagi kalau pejabat, ini pejabat, semua orang yang butuh di yang istilahna alena handle di kebijakannya, istikharah laloki. Aja nengka pa masalata napaki massempajang sunnah istikharah. Istikharah itu dikerjakan setiap malam. Cuma narekko engka masalah marejji selesaikan, dipermantap dengan diulang dikerjakan. Mestinya itu istikharah ko patunjukna tau panrita, kerjakan di saat selesai sholat tahajud. Assempajang sunnah istikharaki. Carana, pangolo ko Puang Allah Ta'ala, idi pitterengnga Puang yang terbaik yang saya harus jalani. Iyanatu nakkeda tomatoatta riolo ko engka mena pigau, de piga pappakedoku, apa nattoka nakiyakini meto makkeda de, namo wurusu de to naselesai. Manrasa-rasa bamma lao ko laoka. Jadi engka memang to patunjuk nasaba Puang Allah Ta'ala pitterengngi jama-jamang. Makanya biarkan Allah yang menghandle kita setiap hari. Serahkangngi sepenuhnya. Aja naidi makkeda makanja kapa ko makki makanja, istikharaka memang ni ko wenni. Iya makkeda melo ijama ko baji sesso, istikharaka memang. Talengnga Puang yang terbaik, kasih kemudahan semua. Itu aja. Iya ko meloki leppa pole masalah, ini dari Syekh Al-Maliki dan para ulama-ulama wali Allah itu mengajarkan. Saya sering ceramahkan juga ini. Tale lima atautta, palenna yokko wattatta sebelah kiri. Jadi tangan kanan dibawa ke perut sebelah kiri. Ibu jari agak didorong naik ke dekat jantung. Nappa ipalenna, naibaca Alam Nasra akkatellu, Qul Huwallahu akkatellu, nappa Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli, Rabbi yassir wa la tuassir akkatellu. Magai? Supaya kongka burusatta, engka masalata, tauwe selesaikan. Dimudahkan semua dan tidak ada anak-anak kita yang fakir ketika orang tuanya mengamalkan itu. Tapala moto? Alam Nasrah. Ipalenna ko to pura massempajang parellu ya, sebelum massempajang sunnah. Ya ko purani doa bersama, sebelum makkedde, tapalenna i lima atautta sebelah kiri, ko wettang sebelah kiri. Kemudian baca itu Alam Nasrah tiga kali, Al-Ikhlas tiga kali, baru Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli, Rabbi yassir wa la tuassir, akkatellu. Nappaki makkedde massempajang sunnah. Ya kongka aga-aga yoloi pak susah, insya Allah dimudahkan semua. Apalagi para pejabat yang menghadapi berbagai macam persoalan. Itu penting. Supaya selesai memang inappaki engka. Itu barakahnya. Ada-ada saja yang mengurus itu, Pak. Dimudahkan itu. Degaga tau kasiasi ko iyatu najama. Degaga wija-wijanna kasiasi ko iyatu namalkan. Itu tu barakah. Karena surah Al-Insyirah itu adalah satu surah yang memberikan diangkat derajatnya orang. Makanya tiap upau, maka de kongka tau matoa bisa mengamalkan, orang tua, santri, orang tua punya engka anakta, mahonor-honor mi kasi, ibunya mengamalkan. Kalau suami, istrinya mengamalkan. Suruh baca Alam Nasrah 100 kali dalam satu hari. Jangan kurang dari 100. Insya Allah, de nancaji anak guru tu akan terus diangkat derajatnya. Tapi aja tak Alam Nasrah, Alam Nasrah, Alam Nasrah, Alam Nasrah, Alam Nasrah. Dibaca satu surah. Insya Allah itu akan diangkat. Makanya ibu-ibu doakan suamita. Nasaba okko to sidi nataro Puang Allah Ta'ala pintunna paddoangeng. Wanita itu sebenarnya diberikan kemudahan untuk berdoa. Iya roanewe diberikan anu kekuatan untuk bekerja. Makanya simbol wanita berdoa, simbol laki-laki berusaha. Aja tapasibalikangi. Idi tosi mangatoro. Stres lakkai. Karena doanya wanita lebih cepat diijabah. Istrinya Pak Camat hadir, doakan Pak Camat. Doakan beliau karena menghadapi berbagai macam masyarakat. Iya, engka tau makarejji yatoro, Pak. Engka tau matanre pahanna marejji yatoro, tau madodo pahanna marejji to yatoro. Tette makko. Tau de napahang liwa parejjina yatoro. Tau matanre sikolana melo yaseng jago. Tau de gaga pahanna ipapahangi de nulle pahangi. Maka memang rejji. Pejabat itu susah. Pada mui Pak Bupati, nabangungi lalengnge makanja, manoko i tauwe, naseng siponenna aspal lalengnge, cappu manukku naleppoto. Wettunna de dibangun lalengnge, naseng maka sola lalengnge, padami lalengnge lao galung, maka ke protesna. De metto gaga memuaskan orang, tidak bisa, Pak. Semua orang. Pada mi Pak Desa begitu juga. De gaga, pasti ada masalah. Makanya serahkan sepenuhnya kepada Allah. Istrinya kepala desa, istrinya Pak Camat, istrinya masyarakat, tillau doangengngi lakkaita. Karena tiga kali lebih cepat doata diijabah dibanding suami. Makanya ko engka lakkai maccanring, tillau doang. Tapi aja na doa angkat tangan, doa salat. Okkoki sempajangnge. Ko engka gaga, Bu, meki masija sempajangnge nappa mello doang. Suju paccappurengnge onroi mangillau. Apa iya tu sempajangnge de na melalui jalur malaikat. De na melalui jalur perintah. Tapi iya ko sempajang melalui jalur Allah dengan hamba. Sisala. Pada ko engka sura, nakkomi Pak Camat ititip, nisuro tillau ko Pak Bupati. Mega tu leko-lekona. Tijo lao kantoro'na. Nappa nabawa lao ko kepala dinas. Nappa natitip, dalle moko lettui. Itu. Iya ko sempajang tidak melalui itu, langsung komunikasi hamba dengan Tuhannya. Makanya ko maccanringi lakkai, taja tillau doang, assempajang. Apa iya tu paddoangengnge Kamisi pi nilaporo. Iya ko maccanringi ko sattui tillau doang, depa tu nilaporo, nacata mi malaika e. Esso Aha, cata si malaika e. Esso Sining nacata, mesa ni botting lakkaita depa nilaporo. Tapahani? Iya, iya ko sempajang, iya tajamamoi, langsung. Iya tajamai langsung, makanya tu nakkeda Nabitta tu sempajangnge pakkakkasa napaturu Puang Allah Ta'ala untuk sipabbicara langsung atae na Puangnge. Iya tania perantara malaika, iya tu ko malaika Kamisi nalaporo. Iya ko millau doangngi nalaporo, ko Siningngi tillau, Salasa, Araba nacata maneng. Ina tu ampai, Pak, mega tu tau Sining millau sapeda, Salasa millau motor, Araba millau oto. Namo malaika e malasa ulu to. Asa desa kada ke gaji ilaporo. Ini re. Tapi kalau sholat itu langsung. Makanya ibadah apapun pasti ada sholatnya. Musafir, ada doa musafir. Tapi kenapa ada sholat sunat musafir? Karena iya ko paddoangeng mesa rewa ni depa nilaporo. Iya ko massempajangnge tajokkai laporo toni. Tajamai laporo toni, engka yaseng istihara, engka yaseng hajat. Tapahang ya? Yang terakhir, saya wasiatkan, aja tamabela mala dasar. Ini saja yang kita ambil. Nabitta kita peringati maulidnya setiap tahun. Magi Nabitta niperingati kelahiranna? Engka ga tau iperingati kelahiranna, Pak? Orang hebat itu diperingati kematiannya. Disebut haul. Gus Dur itu diperingati kematiannya. Kiai Hasyim Asy'ari diperingati kematiannya. Ulama-ulama kita selalu kematiannya. Engka ga tau panrita mati peringati kelahiranna? Degaga. Tapi kenapa Nabi tidak diperingati kematiannya? Justru kelahirannya. Itu pesan bahwa Nabi tidak pernah mati untuk umatnya. De nengka namate Nabitta, justru dia hidup. Makanya tu ko kiringang bere sallang Nabitta, de tu to makkeda almarhum, de tu to makkeda ila ruh, tidak. Aga pe makkedaki ila hadratil Mustafa. Itu beda. Yo poko tau mate tu makkedaki ila ruh atau ila arwah. Napi baca Fatihah, kalau Nabitta tidak. Nabi Isa diperingati kelahirannya memang karena dia belum mati. Karena dia hanya diangkat ke langit. Coba. Itu hebatnya Rasulullah. Makanya tapegaiwi massalawa, Pak, Bu. Nasaba salawat koneksi langsung. Nappani ibadah yang dua jalurnya itu cuma salawat. Yako massalawaki, syafaat lokko Nabitta. Yako massalawaki, paddoangeng addampengeng pole malaika. Yako massalawaki, Puang Allah Ta'ala maseki. Jadi satu-satunya ibadah yang tiga jalur, paddoangeng malaika, passalama pole Puang Allah Ta'ala, syafaat pole Nabitta. Yatu ampai ibadah ta bagi dua mana, Pak, engka sunnah, engka wajib. Puasa wajib, engka puasa sunnah. Haji wajib, engka umrah sunnah. Syahadat wajib, engka sholawat sunnah. Zakat wajib, engka sedekah sunnah. Magi nengka sunnah? Karena sunnah lari ke syafaat, yang wajib lari ke pammase. Iya ko de tu lolongeng pammase, ko kopi syafaat e malolongeng. Makanya aja tasalai sempajang sunnah. Aja tasalai. Makanya tu ampe tomatoatta riolo ko mappasusakkai tette engka lebbinna. Makkedagai, passidekka supaya ko de ulolongengngi pammasena Puang ko pa syafaatna Nabitta. Itu kuncinya. Jadi semua itu ada timbangannya, Pak. De to gaga tu tau, Pak, aja mo tamaselang. Saya itu selalu penceramah yang mungkin salah satu dari sekian banyak penceramah yang selalu mengajak orang memudahkan dalam ibadah. Aja tasussai aleta. Malomo lalengnge, Pak, yola, insyaallah. Magi wakkeda malomo, purani la yolo Nabitta millau doangengngi. Iya ko laleng kuburu natajengngi Nabitta. Sudah dia minta, ada ayat ini yang kau baca. Di padang mahsyar, Nabi menunggu kita. Di pintu surga Nabi, di dalam neraka pun Nabi menunggu kita. Berbolak-balik Rasulullah mengambil umatnya di dalam neraka. Aja tamaselang, tapi gai bawanni salawat lao ri Nabitta supaya kita bisa mendapatkan syafaat. Iyanaro taala tuli iyanaro Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Iya ko tania ro kada bani sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Itu salawat Nuru Muhammad. Ada salawat, Pak, namanya salawat istighosah. Oke, meno, Pak, galungnge. Iya ko meki millau doang, mudah ditembus, diijabah doanya, pakai salawat istighosah. Iya ko engka gaga mi pammulai, meki millau doang, tapake jolo iyaro. Misalna meki mappano bine atau meloki mampo atau meki maggugu, tabacai jolo iyaro sempajang sunna hajjaki, nappa tabaca ke 33, nappaki millau doang. Tillo salamakenna, nappa ipano. Bibi makkotoro ko mela pasako empangnge, ikan ataupun udang, iyaro ibaca. Salawatnya itu agak simple, tapi namanya salawat istighosah. Ini yang dibaca supaya doa itu bisa mustajabah. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an bi izzati. Itu dibaca 33 kali. Tapalani. Depa. La ulangi pemeng. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an bi izzati. Baca 33 kali baru minta apa yang kita hajatkan. Insyaallah dikabulkan itu. Iya. Ko dena meturu bosie itu bisa kita pakai. Itu namanya salawat istighosah, salawat yang bisa menembus pintu langit. Tapala moto? Demo pa? Wah, makunru-kunru tonga tu sedding. Makanya, Pak, ko puraki Iya, ngurusu masigi, ya aja. Ya ko engka caleg tapoda bani, ada bangun kampung. Ini penting saya sampaikan. Pemimpin itu memang harus begitu. Jadi aja tasisala-sala gara-gara caleg, apalagi makkokko apa. Apa iya ko caleg ke DPRD mani, manrasaki ko tania sappota anggotata. Sibatta massikola. Teppa masiji maneng itu, asang halo cappo, padahal ero nakana gora. Itu gede. Muba maneng itu makkokkoe. Jadi gaga. Tapi ya ko ciaki bingung magampang. Cukup istikharah. Assempajang sunna istikharah ki minta petunjuk. Ya ko engka yalengi, iyaro tatoddo. Matu ko sori monri taneki, manero mutoddo? Saya sudah minta petunjuk dalam sholat. Dena malampe pakkutanana. Yo poko makkeda manero mutoddo? Anggotaku, tajengi jolo anggotamu. Tomapasilolongeng. Itu, Pak. Tasa kami pertanggungjawabanna lino tu maka rejji, Pak, ko sori monri. Pemimpin itu jangan lihat dari depannya. Mendapat jabatan, mendapat gaji, mendapat fasilitas. Itu bagian depannya, tapi ingat bagian belakangnya. Di hari kemudian, tidak akan masuk surga seseorang kecuali tidak boleh mengangkat kakinya selangkah bergeser, kecuali ditanya semua, "Dari mana kau gunakan harta yang kau miliki? Dan hidupmu kau abdikan untuk apa?" Aja na iyaro bayolona tita. Makanya itu, Pak, jabatannya bahaya ladde. Apa mega apa tu tau tuli mala jabatan, kasi jabatan punggawa si, kasi nala si, penasehat si, obe. Ega paga. Lebbi 30 SK okko bolana tapi de kana jama. De to gaga ko Penra, de gaga, de gaga. Iya, penting mapparingerrang ya. Iya. Kemudian, upasengi, usahakan banyak bersedekah. Tapi gai massidekka. Magai? Nasaba yang bisa meredam murka Allah itu hanya sedekah. Nappa nia ko meki asa tau kanja pa abessa bawanni. Ya ko engka passempajang na masekke. De nakkeda tu te tau kanja, makkedami tau passempaja tapi keddi patu. Nah, itu. Tette engka maccu itu keddi patu. Iya. Tapi namo de napassempajang te ko mabessai, tuli makkeda te we kanja payanu tu. Iya, itu kere. Jadi ya ko meki yangga tau kanja okko tauwe abessaki. Sidekkaki. Nappani aja tatajengi aleta sogi. Maka apa tega to naseto aku ya sogi pada lanu hais. Lawassumbanga, pajaipa. Ya ko engka tau masekke kasiasi, ya ko sogi makeddi. Nabitta makkeda, "Man lam yaskur qalilan falam yaskur kasiran." Nigi-nigi tau de nasukkuruki cedde maladdapi ko maegai. Makanya upasengi, ini wasiat ulama kita. Iya ko tau kasiasi massumbang, de nulle tau sogi ekkalai sumbanganna tau kasiasi, Pak. Siaga standarna dina tau sogi kira-kira makkedaki 100 juta. Iya ko tau kasiasi siaga standarna dina makkeda 10 sebbu. Iya ko engka dina tau kasiasi 10 sebbu nassumbangangi ko masigi 5 sebbu berarti 50 persen duina nabbereng. Iya ko engka tau sogi 100 juta dina ko bangnge tasuro gare mabberengngi 50 persen. Berarti 50 juta nassumbangan apa pada? Mapeddi ulu. Gare. Pada-pada persenna, makanya sakka itu hitung persen bukan hitung nilai. Engka dimu 1 miliar tetap 2,5 persen dari 1 miliar. Engka dimu 100 miliar tetap 2,5 persen dari situ. Engka dimu 1 triliun tetap 2,5 persen, tidak berubah persennya. Iya ko engka tau kasiasi 10 sebbu dina nassumbang 5 sebbu berarti 50 persen duina nabbereng. Narekko engka tau sogi, iya ko 100 juta dina namelo maccuri tau kasiasio nassumbanganna, 50 pa juta nassumbangan nappa wedding pada ero 5 sebbu. Itu hebatnya orang miskin. Makanya illau dongi takasiasi matteru. Ko meloki malellung appalang. Makanya harta itu disebut fitnah. Karena di situ. Makanya aja tatajeng aleta sogi. Ya nengka tau, Pak, apalagi ko tau kasiasi biasa nengka dina 10 misal nasa. Ala mana bawan ni dia tu sekadar goreng itu. Ya tomi tu, 100 persen orang peran anak bereng. Tau sogi 1 miliar dina nakkada la mana bawa mini turungi pusat. Makanya dermawanlah di waktu engkau miskin, karena di saat itu kau tidak bisa mengalahkan lagi di saat engkau kaya. Iya. Talomo iya memang ri wettu macipita. Iya nengka tapole accedde, iya di paggalungnge nengka tapole accedde, meki no galungnge, apa jetta memang ijo ku Puang Allah Ta'ala. Aja tattana bawang, aja taggugu bawang. Tapodang kada e Puang, dalle halala'mu rennuangnge. Tapassalamakanga Puang, nengka wedding upake mabbangung masigi, nengka wedding upake bantui padakku rupa tau, nengka wedding padecengi passikola wija-wijakku Puang. Millau dongi tu gagai makkeda we yakkegunanga matu ko menre kae. Yo poko makkeda metana bejang ke kamajara cicilang oto. Ega. Oli cicilang apa aja je makokko ate mage je na maka galak macicil. Tapi de to nakko tau Penrange di. Hah? Bah. Aja tamasessa, sebenarnya kita ini, Pak, banyak barang mati. Mega ladde anu masola yappunnai. Yasengnge anu masola deni pakkeguna. Ibu-ibu melli penne, ta 10 losi, asenna maneng minoki, hajjanu, hajjanu, hajjanu. Kenri taro, okki laleng lamarie. Penne ballo, monri lamari, yako memmanre, penne palastik. Iya motu penne na toli kaddikangnge toli napake. Engka lalo apenne cuppe-cuppe ni banrena toli iya mopa ro napake, padahal engkai pennena 10 losi okki laleng lamarie maka ballo. Tegere. Cere, cere karistal. Minimal 1 juta. Lai jeje mappammulai maraja gangka madannie. De nengka nipake. Iya motu pennoe osi toli napake. Sabboi cerena nabawa lo pasae natempele, yowe. Kunru paga. Makkotoga tau Penrange? Sirupa lasa tu pale. Iya. Awe, tapake pakeatta, Bu. Tapake iyaro bara-baratta. 40 essona tu de nipake kala minta pertanggungjawaban di yaumil akhir. Waju-waju makkoto, dena me paja melli waju-waju, penno lamarinna. Toli iyamo tu dasterna toli napake. Engkapa bahaya, melli sali sapa maka soli napake malleppe. Pura malleppe tauwe napakanjaki leppina napabbiringngi. Nappa sali sapa kaddikenna napake massempajang parellu. Iya lepperengnge sempajang sunna. Makkoto to Penrange. Maega-ega tongeng lasatta tu seddi, Bu. Pakaian jangan terlalu banyak. Tabbagiangengngi wajujutta, Bu. Tassidakkang. Maega waju-waju tu biasa de nirisseng makkeda langkape wajujukku makko, apalagi ko waju saragang. Tacciceng maneng mi napake. Pa engka metto dosana makkunrai tu depa na baju-waju na madosa. Yakko me pake wajunna nasa makkedai matu te to lia mana napake, padahal de nengka nakkeda tau, alena mi makkeda. Iya tu oroane we de nengka najampangi tu makkeda-makkedana tau we maga ai tannia urusanna. Makanya oroane maderri pitu tau jasana de natolaiwi. Kalalo oroane pajjasana napake kawing, napake pabbottingi anakna. 22 taung napake wajujunna de natolai, makkunrai de namejaji. Oh. Kalalo majelis taklim mapeddi ulu sappa pajai apa depa naleppa sarojaina nengka simejai. Tania to tau Penrange ro, tania to komi mero, komi mero. Makanya marepa tu acara mappa, maka de ko meki among amang okko kamponge, meki amang okko desata, amang okko pabbanuae, magampang. Cidi basipa'na Nabitta tala. Aja tasussai padatta rupa tau, amang kamponge. De'ga jamanna pak polisi na. Apalagi TNI, monro bamni ko kantoro'na. Pak desa mamma tinrona. Iyaro bawang, aja tasussai padatta rupa tau. Iyaro bawang. Iyanatu sipa'na Nabitta, yassir wala tu'assir, mudahkan dan jangan persulit. Iya ko engka gaga lomoiyangngi padatta rupa tau. Iya, oh, maka nyameng, Pak, ko mancaji mangi alomoki, aja na malampe bacana. Lago-lago tenri nuttuna tena tuli engka mopa aqimis sholata lidulu. Wah. Iya. Kagi Pu Imang. Iya, aja na malampe. Na Nabitta makkada, iya ko mancaji makko paponco-poncoki bacamu. Nasaba maddupa-dupa tau maccio ko tu, engka tau jamba-jamba, engka tau mapeddi wettang. Iye. Engka tau mai pangonroang, engka tau engkai tamunna, maka garupanna. Engka tau more-ore, engka tau bolokang, engka tau mapeddi ulu, engka tau maseka, maega rupanna, Pak. De nasirupa mi tolo mabbere jama. Magi nakkoro Nabitta nakkada pendekkan bacaan. De namelo Nabitta ko sempajangnge mancaji sussa lokko umma'na. Itu hebatnya Rasulullah. Jangan menjadi beban. Tongengngi nassuroangang abbere jama ko, loki mabbere jama, aggangkuleangengngi, nappai podangi imangnge. Iyaro tau engka lo mabbere jama, aja musussai pappeneddinna. Jangan terlalu lama. Iya ko massempajang cadiddi ko iko mania, Pak, de to gaga tau mutajeng. Mappattaje, meki malampe, malampe. Makanya Nabitta ko massempajang cadiddi, Suratul Baqarah napalettu. Iyo, pokoi matta meppa serattu Suratul Baqarah, cadde mana jamana. Iya. Tapi iya ko imam makanja tajwidna, Pak, makanja bacana, namo malampe manyametto. Iya mi komi merru-merru tona, imam madodong tona, ai dega. Anak-anak maka rukka de, masigi maka pella. Karpe mabbau kalelleang dega. Yo po masigi ta ini luar biasa. Mangaseni magani. Tapi engka to tu kekuranganna masigi ko engka asena. Magampang te matinro. Ko to makkatobba juma nappai makkada, "Alhamdulillah." Ega. Maderri mapeddi ati ko to makkatobba mage jadi matinro maneng tau. Ini makanya katobba itu de to nawedding malampe. Iya ko katobbana Nabitta paling malampe 7 menne. Tidak ada khutbahnya Nabi lebih dari 7 menit. Ada khutbahnya Nabi cuma 4 menit. Ya metoko engka pakkatobba, Pak, neppami menne makkatobba nangka tau matinro, patinro tongeng iya tu. Memang pendek, karena disunnahkan lebih panjang sholatnya dibanding khutbahnya. Itu agamata itu luar biasa. Apa iya tu tollai majjuma engka tau malasa ko tu, engka tau matoa-matoa, nasaba makkeda Nabitta kene muissengi padilana sempajang jumae, iya ko de mulle mallalengnge makkalolo ko lao majjuma. Ko de mulle makkaloloi, mupagaji tauwe nakkako mulo majjuma. Itu hebatnya. Naiya makkokko tauwe biasa gara-gara maggalu, de nalo majjuma. Tapi de to nakko tau Penrang. Aja tallalupa, tania galakna tae makkareso na madeceng. Tania maccana tae mappikkiri mpai sogi, tania. Tania to paddoangeng pasogi tauwe, tania. Aga pale, itu hanya alat bantu. Puang Allah Ta'ala pattentui. Tania galakta makkareso, aja takkeda nasaba engka jama-jamakku mpai sogi ka, de, bikene jama-jamanna te, mega tau, Pak, pada-pada buka toko, pada-pada mawale, tapi engka tama burung gareja. Engka to serra mittama, engka to tokke mittama, engka to memang wale, pada-pada mappatettong, sideppe, tapi tidak semua diberikan rezeki oleh Allah. Aja tamasela makkeda kenre lai sappa dalle'e, malaeka'e naita bolata, naita, naisseng tokki. Allah sudah mengutus malaikat untuk membagi rezeki. Majami ko de to makkareso. Nasaba nalemma i dalle'na Puang Allah Ta'ala ko cappa'na kareso. Iya ko makkareso te ampunan dosa. Akkaresoki. Aja tonro bawang, mappala, nacecca to Puang Allah Ta'ala tau kuttue. Iya, toli mangillau mi bawang, anu cedde Puang, anu cedde, anu cedde, ai tau kunru iya tu. Iya. Akkaresoki. Tapi tania galakta, iya nadapi wettunna apa pisau. Iya na menre na manu'e maccekkeng aja to na takkareso, iya tu nakkeda gurutta tu manu'e nita malaeka'e. Kega wettu nano manu'e, kega wettu noni manu'e, kega wettu nenre maccekkeng. Iya ko dena nama, iya ko menre ni maccekke manu'e, makkeda itu sitokna to panrita, enre tono salaini jama-jamammu. Magai, dena tu nabbarakka ko tu ko mujama mopi. Iyanatu nakkeda gurutta, hindari mencari rezeki di malam hari. Nasaba jarang tu dalle wenni yappamanareng. Tu pasenna gurutta. Tacoba-coba ni gare mite ko engka tau tuli makkareso esso wenni. Pappangoto passangking na majjama wenni. Makkotomi tu. Iya naenre masolati otona. Pattasi lettu tette 11 wenni. Napura mattarima takkancitoi masinana. Iya. Tanama-namai gare. Pappalario to wenni. Teta tigare. Kakana sororang. Jadi ada memang itu ukuran-ukuran dalam ilmu hikmah, Pak. Termasuk engka dua jama-jamanna te ladde gurutta jama. Biasa napodanga, iya ko engka gaga meko majjama na, iya dua aja lalu mujamai, anu halala. Tapi mabela tu barakka. Nomoro siddi, mabbalu wae. Air galong. Makkedai gurutta, iya tomi tu muanrewe. Iya nengka pangusaha galo, de tu gana sororeng. Yang kedua, passensong. De to tu ga madeceng. Iyami tu madeceng padangkang ajue. Ko passensong de tu gana deceng. Namo tu bolana de tu nulle pajajiwi. Padahal aju najama. Tegere. Itu dua hal yang dia, de wissengngi makkeda magi. Alasannya kemarin gurutta ketika saya tanya, iyaro passensongnge na, naunu ajue na de nasiddi mitu naunu, tuli mabbunu matteru. Padahal sesuatu itu diperintahkan untuk ditanam supaya bisa bersedekah untuk alam. Yang kedua, pabbalu wae, iyatu wae napagaratis Puang Allah Ta'ala, passidekkana Puang lokko atanna, tapi mubalui mabela tu barakka. Tu wasiatna gurutta. De taparessa-ressa moi. Kongka pabbalu gallo sogi. Podokkoro pole gallonna. Itai. Kecuali es batu tidak masalah karena sudah diproses. Jadi, tapi aja mo tasoroi di pabbalu gallongnge. Akkada kammai de natu gaga. Mesti ada pekerjaan lain yang kita lakukan. Iya. Makkeda gurutta aja na koro maddennuangeng. De tu ga musororeng na. Nah, itu. Pak megangi tu ongkosokna, megangi tu akkasolangenna ne mappedecenna lokko riko. Itu pesanna gurutta. Dan saya wallahu a'lam, itu pesan ulama seperti itu. Itu ilmu-ilmu hikmah, Pak, begitu. Iyanatu tomatoa riolo makkeda pemmali makko, pemmali makko, itu paddissengeng makkoro. De naweddingi pasala makkeda iyako mujame de mumadosa, tapi engka dampakna ko kehidupanmu. Makkiro. Pada mitu ko to manre, de tu nawedding maliweng limae, Pak. Lenna ianrewe, nangka cinai mabela. Taputara iyarega tillawi ko te tabe tapampeangang. De aja tamasiri millawi. Aja naliweng limata, pakatu to manre pada eskapatore limanna. Cenne-cenne. Okkoe na yolota tala. Dan itu sunnah Nabi memang. Makkeda to panrita, iya nengka tau manre na majjulekka limanna, na engka na anre nalangkahi, de napole dalle'na itu teko de naurusu. Iya na tannia alena murusu, de nalai dalle'na. Tapi iya kongka tau iya miokkoi yolona nala, maka ita iya tu, iya kongka aga-aga tauwe murusukeng. De nengka niallupai ko mabbage-bage tauwe. Itu barakka'na itu. Makanya kan dalam kitab-kitab hikmah itu kan banyak. Namega ni nalanggar te makkokkoe. Nomor sidi nattengi mappake sope, pakaian yang robek. Itu ndak boleh. Itu menolak rezeki 40 hari. Dena memang madeceng tu te tuli mappake sope, anu pake sope. Na iya anakta makkokko anak muda, anak daraewe, baru sulara'na nasope uttuna. Itani gare. Padahal ini larangan, Pak. Nagi Nabitta nalena jai sendiri pakaianna. Karena dulu itu jarang pakaian. Makanya Nabi sendiri yang menjahit karena dia itu yang mau pakai. Yupi di makkokko ya tungka sope. Yang kedua, usahakan salaiwi jama-jamangnge ko meni labu matanna essoe. Nasaba okkoni tu tattala jingnge, di situlah penyakit muncul. Mabela tu itu barakka. Yopui di anak darata ko meni labu matanna essoe, nappa manengngi massu mappoto. Samset gere. Itu gere. Setang. Ini gere. Masalah sisala memang. Iya, makanya saya sampaikan ada beberapa hal itu. Ya makanya tau panrita ko massappa-sappa dalle ko nak manu'e muacciori. Ya nenre na manu'e maccekkeng, ya pisau tono. Ya nano manu'e no tono. Ya natu nakala gurutta, aja musalai masigi ko pusa mopo supaya de napusai ko dalle. Kega yaseng, iya ko mapettang mopi tanae muassu pole masigi e tu, marejji tu musappa dalle. Tapi iya ko masieppi pita-pi tanae muassu, malomo tu dalle e murusu. Inatu ampai ko pura massempajang subuh, suro monro massikkiri. Masieppi pita-pi tanae, nappa tollo galungnge, pappasae makkoto, namakapoi ka pappasa, depa najokka passempajang subuh najokka. Tapi de to nako atau penrange. Pallalu dalle maneng iya tu. Nah, ini saya wasiatkan. Rasulullah sudah mengajarkan itu, Pak Bu. Onroki massikkiri, dena lao kega. Magai, iya tu usahae dua rupa, engka usaha melalui tangan bekerja, engka usaha melalui doa. Iya paddoangengnge jalur pintu langit. Iya makkaresoe melalui jalur pintu tanah. Igabungkangi dua-duanya. Akkaresoki tillau doang. Engka to tu tau, Pak, dena nakkareso, millau doammi nasaba jama-jamanna pada Pu Imang. Jama-jamanna imangnge masigi naurusu, umat dia urus. Engka doa khususna tu imangnge supaya ipaturungangi dalle. Ngode nakkareso, engka to yalengi nasaba jama-jamanna memang. Yopu di tania imang, akkaresoki. Ya Pak Imang engka. Cukup nabaca, "Wa subbatu alayya rizqa subbatu rahmatin fa anta raja'a qalbil kasirin minal khabats." Ko pura massempajang mangaribi, suruh baca 11 kali dan sholat subuh. Tiga kali setiap selesai sholat fardu. Insya Allah, ya nangka modal leo ko tu kampong engka nalolongeng. De napaja tu te pampeangengngi agaga. Nah, itu paddoangenna imangnge. Tapi imam ya, aja tosi naidi masyarakat e malai tau kuttui matu. Napalani Pu Imang kapang. Katu dalle, natasakame tu membaca Waqiah. Nangka moje he, sempajang sunat duha, patanrakang. Artinya patanraka, dua rakaci dibere selleng, aja nakurang eppa. Pak Nabitta makkada, de nakasia-sia tu teko massempajang sunat duha mui patanraka la yase. Minimal empat rakaat. Tapi yang kesempajang sunat duha, saya sampaikan ini dari Anas bin Malik. Itu hadis marfu, langsung dari Nabi. Rasulullah mau berwasiat, sholat sunat duha di awal waktu. Yana tette 7, adduhaki. Sekarang kan waktu syuruk itu jam 5 lewat 40 menit. Itu waktu syuruk masuk. Jadi waktu duha itu sekitar jam 6 lewat 20 menit. Tamani duha. Jadi sekitar 6.30, adduhaki dua rakaat sempajang. Dipisahkan ini. Duha dua rakaat. Rakaat pertama sesudah Fatihah tabaca ayat kursi ke-10. Rakaat kedua sesudah Fatihah tabaca qul huwallahu ke-10. Makkeda Nabitta, siapa yang mengerjakan sholat ini di awal waktu di duha, membaca dua surah ini, membaca dua ini tadi, ayat kursi dengan Al-Ikhlas, masing-masing 10 kali. Makkeda Nabitta, iyatu tauwe pura namasewi Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nakkeda tau patasawufu e riolo, aja lalo na de mujama iya sempajangnge namo cicemmi seumur hidup. Supaya pura ko tama ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Tapalamo panguppuna to? Ayat kursi akka 10 raka pammulangnge. Raka kedua, qul huwallahu akka 10. Dipisahkan ini, dikerjakan di awal waktu. Ko purani madduha dua rakang, tapappisauni. Tette-tette serapi matu, nappa tasambungi ko meki sambungi. Atau jam 8. Jadi dua dikerjakan di awal, dipisah. Jadi ko engka pejabat, ya ta melo lo kantoro e, meni lo kantoro e, tajamani, itu bisa sampai jam 7. Tajamani sempajang sunna ki jolo nappa jokka, supaya mabbarakka. Itu pejabat luar biasa, Pak. Apalagi ko ki kantorona, sebelum memulai aktivitas, sempajang sunna ki. Tapi saya wasiatkan, iya ko puraki massempajang tahajud atau sebelum sholat tahajud, assempajang sunna istikharah ki. Setiap malam mestinya istikharah, Pak. Apalagi kalau pejabat, ini pejabat, semua orang yang butuh di yang istilahna alena handle di kebijakannya, istikharah laloki. Aja nengka pa masalata napaki massempajang sunna istikharah. Istikharah itu dikerjakan setiap malam. Cuma narekko engka masalah marejji selesaikan, dipermantap dengan diulang dikerjakan. Mestinya itu istikharah ko patunjukna tau panrita, kerjakan di saat selesai sholat tahajud. Assempajang sunna istikharah ki. Carana, pangolo ko Puang Allah Ta'ala, idi pitteranga po yang terbaik yang saya harus jalani. Iyanatu nakkeda tomatoatta riolo ko engka mena pigau, de piga pappakedoku, apa nattoka nakiyakini meto makkeda de, namo wurusu de to naselesai. Manrasa-rasa bamma lao ko laoka. Jadi engka memang to patunjuk nasaba Puang Allah Ta'ala pitterangi jama-jamang. Makanya biarkan Allah yang menghandle kita setiap hari. Serahkangi sepenuhnya. Aja naidi makkeda makanja kapa ko makki makanja, istikharahkan memang ni ko wenni. Iya makkeda melo ijama ko baji sesso, istikharahkan memang. Talenga po yang terbaik, kasih kemudahan semua. Itu aja. Iya ko meloki leppa pole masalah, ini dari Syekh Al-Maliki dan para ulama-ulama wali Allah itu mengajarkan. Saya sering ceramahkan juga ini. Tale lima atautta, palenna yokko wattatta sebelah kiri. Jadi tangan kanan dibawa ke perut sebelah kiri. Ibu jari agak didorong naik ke dekat jantung. Nappa ipalenna, naibaca Alam Nasra akkatellu, Qul Huwallahu akkatellu, nappa Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli, Rabbi yassir wa la tuassir akkatellu. Magai? Supaya kongka burusatta, engka masalata, tauwe selesaikan. Dimudahkan semua dan tidak ada anak-anak kita yang fakir ketika orang tuanya mengamalkan itu. Tapalamo to? Alam Nasrah. Ipalenna ko to pura massempajang parellu ya, sebelum massempajang sunna. Ya ko purani doa bersama, sebelum makkedde, tapalenna i lima atautta sebelah kiri, ko wettang sebelah kiri. Kemudian baca itu Alam Nasrah tiga kali, Al-Ikhlas tiga kali, baru Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli, Rabbi yassir wa la tuassir, akkatellu. Nappaki makkedde massempajang sunna. Ya kongka aga-aga yoloi pak susah, insya Allah dimudahkan semua. Apalagi para pejabat yang menghadapi berbagai macam persoalan. Itu penting. Supaya selesai memang inappaki engka. Itu barakahnya. Ada-ada saja yang mengurus itu, Pak. Dimudahkan itu. Degaga tau kasiasi ko iyatu najama. Degaga wija-wijanna kasiasi ko iyatu namalkan. Itu tu barakah. Karena surah Al-Insyirah itu adalah satu surah yang memberikan diangkat derajatnya orang. Makanya tiap upau, makanya kongka tau matoa bisa mengamalkan, orang tua santri, orang tua punya anakta, mahonor-honor mi kasi, ibunya mengamalkan. Kalau suami, istrinya mengamalkan. Suruh baca Alam Nasrah 100 kali dalam satu hari. Jangan kurang dari 100. Insya Allah, de nancaji anak guru tu akan terus diangkat derajatnya. Tapi aja tak ke Alam Nasrah, Alam Nasrah, Alam Nasrah, Alam Nasrah, Alam Nasrah. Dibaca satu surah. Insya Allah itu akan diangkat. Makanya ibu-ibu doakan suamita. Nasaba okko to sidi nataro Puang Allah Ta'ala pintunna paddoangeng. Wanita itu sebenarnya diberikan kemudahan untuk berdoa. Iya roanewe diberikan anu kekuatan untuk bekerja. Makanya simbol wanita berdoa, simbol laki-laki berusaha. Aja tapasibalikangi. Idi tosi mangatoro. Stres lakkai. Karena doanya wanita lebih cepat diijabah. Istrinya Pak Camat hadir, doakan Pak Camat. Doakan beliau karena menghadapi berbagai macam masyarakat. Iya, engka tau makarejji yatoro, Pak. Engka tau matanre pahanna marejji yatoro, tau madodo pahanna marejji to yatoro. Tette makko. Tau de napahang liwa parejjina yatoro. Tau matanre sikolana melo yaseng jago. Tau de gaga pahanna ipapahangi de nulle pahangi. Maka memang rejji. Pejabat itu susah. Pada mui Pak Bupati, nabangungi lalengnge makanja, manoko i tauwe, naseng siponenna aspal lalengnge, cappu manukku naleppoto. Wettunna de dibangun lalengnge, naseng maka sola lalengnge, padami lalengnge lao galung, maka ke protesna. De metto gaga memuaskan orang tidak bisa, Pak. Semua orang. Pada mui Pak Desa begitu juga. De gaga, pasti ada masalah. Makanya serahkan sepenuhnya kepada Allah. Istrinya kepala desa, istrinya Pak Camat, istrinya masyarakat, tillau doangengngi lakkaita. Karena tiga kali lebih cepat doata diijabah dibanding suami. Makanya ko engka lakkai maccanring, tillau doangengngi. Tapi aja na doa angkat tangan, doa salat. Okkoki sempajangngi. Ko engka gaga, Bu, meki masija sempajangngi nappa millau doang. Sujud paccappurengngi onroi mangillau. Apa iya tu sempajangnge de na melalui jalur malaikat. De na melalui jalur perintah. Tapi iya ko sempajang melalui jalur Allah dengan hamba. Sisalah. Pada ko engka sura, nakkomi Pak Camat ititip, nisuro tillau ko Pak Bupati. Mega tu leko-lekona. Tijo lao kantoro'na. Nappa nabawa lao ko kepala dinas. Nappa natitip, dalle moko lettui. Itu. Iya ko sempajang tidak melalui itu, langsung komunikasi hamba dengan Tuhannya. Makanya ko maccanringi lakkai, taja tillau doang, assempajang. Apa iya tu paddoangengnge Kamisi pi nilaporo. Iya ko maccanringi ko sattui tillau doang, depa tu nilaporo, nacata'mi malaika'e. Esso Aha, cata' si malaika'e. Esso Sining nacata', mesa'ni botting lakkai, ta depa nilaporo. Tapahani? Iya, iya ko sempajang, iya tajamamoi, langsung. Iya tajamai, langsung. Makanya tu nakkeda Nabitta tu sempajangnge pakkakkasa napaturu Puang Allah Ta'ala untuk sipabbicara langsung ataena Puangnge. Iya tania perantara malaika, iya tu ko malaika Kamisi nalaporo. Iya ko millau doangngi nalaporo, ko Siningngi tillau Salasa Araba nacata' maneng. Ina tu ampai Pak mega tu to, Sining millau sapeda, Salasa millau motoro, Araba millau oto. Namo malaika e malasa ulu to. Asa dessa kada ke gaji ilaporo. Ini re. Tapi kalau sholat itu langsung. Makanya ibadah apapun pasti ada sholatnya. Musafir, ada doa musafir. Tapi kenapa ada sholat sunat musafir? Karena iya ko paddoangeng mesa rewa ni, depa nilaporo. Iya ko massempajang, iya tajokkai laporo toni. Tajamai laporo toni, engka yaseng istihara, engka yaseng hajat. Tapahang ya? Yang terakhir, saya wasiatkan, aja tamabela mala dasar. Ini saja yang kita ambil. Nabitta kita peringati maulidnya setiap tahun. Magi Nabitta niperingati kelahiranna? Engka ga tau iperingati kelahiranna, Pak? Orang hebat itu diperingati kematiannya. Disebut haul. Gus Dur itu diperingati kematiannya. Kiai Hasyim Asy'ari diperingati kematiannya. Ulama-ulama kita selalu kematiannya. Engka ga tau panrita mati peringati kelahiranna? Degaga. Tapi kenapa Nabi tidak diperingati kematiannya? Justru kelahirannya. Itu pesan bahwa Nabi tidak pernah mati untuk umatnya. De nengka namate Nabitta, justru dia hidup. Makanya tu ko kiringang bere sallang Nabitta, de tu to makkeda almarhum, de tu to makkeda ila ruh, tidak. Aga pe makkedaki ila hadratil Mustafa. Itu beda. Yo poko tau mate tu makkedaki ila ruh atau ila arwah. Napi baca Fatihah, kalau Nabitta tidak. Nabi Isa diperingati kelahirannya, memang karena dia belum mati. Karena dia hanya diangkat ke langit. Coba. Itu hebatnya Rasulullah. Makanya, tapegaiwi massalawa, Pak, Bu. Nasaba salawat koneksi langsung. Nappani ibadah yang dua jalurnya itu cuma salawat. Yako massalawaki, syafaat lokko Nabitta. Yako massalawaki, paddoangeng addampengeng pole malaika. Yako massalawaki, Puang Allah Ta'ala maseki. Jadi satu-satunya ibadah yang tiga jalur. Paddoangeng malaika, passalama pole Puang Allah Ta'ala, syafaat pole Nabitta. Yaitu ampai ibadah ta bagi dua mana, Pak, engka sunnah, engka wajib. Puasa wajib, engka puasa sunnah. Haji wajib, engka umrah sunnah. Syahadat wajib, engka sholawat sunnah. Zakat wajib, engka sedekah sunnah. Magi nengka sunnah? Karena sunnah lari ke syafaat, yang wajib lari ke pammase. Iya ko de tu lolongang pammase, okopi syafaat e malolongang. Makanya aja tasalai sempajang sunnah. Aja tasalai. Makanya tu ampe tomatoatta riolo ko mappasussakka tette engka lebbinna. Makkedagai, passidekka supaya ko de ulolongangi pammasena Puang ko pa syafaatna Nabitta. Itu kuncinya. Jadi semua itu ada timbangannya, Pak. De to gaga tu tau, Pak, aja mo tamaselang. Saya itu selalu penceramah yang mungkin salah satu dari sekian banyak penceramah yang selalu mengajak orang memudahkan dalam ibadah. Aja tasussai aleta. Malomo lalengnge, Pak, yola, insyaallah. Magi wakkeda malomo, purani laiyolo Nabitta millau doangengngi. Iya ko laleng kuburu natajengngi Nabitta. Sudah dia minta, ada ayat ini yang kau baca. Di padang mahsyar, Nabi menunggu kita. Di pintu surga Nabi, di dalam neraka pun Nabi menunggu kita. Berbolak-balik Rasulullah mengambil umatnya di dalam neraka. Aja tamaselang, tapi gai bawanni salawat lao ri Nabitta supaya kita bisa mendapatkan syafaat. Iyanaro taala tuli iyanaro Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Iya ko tania ro kada bani sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Itu salawat Nuru Muhammad. Ada salawat, Pak, namanya salawat istighosah. Oke, meno, Pak, galungnge. Iya ko meki millau doang, mudah ditembus, diijabah doanya, pakai salawat istighosah. Iya ko engka gaga mi pammulai, meki millau doang, tapake jolo iyaro. Misalna meki mappano bine atau meloki mampo atau meki maggugu, tabacai jolo iyaro sempajang sunnah hajjaki, nappa tabaca ke 33, nappaki millau doang, tillo salamakenna, nappa ipano. Bibi makkotoro ko mela pasako empangnge, ikan ataupun udang, iyaro ibaca. Salawatnya itu agak simple, tapi namanya salawat istighosah. Ini yang dibaca supaya doa itu bisa mustajabah. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an bi izzati. Itu dibaca 33 kali. Tapalani. Depa. La ulangi pemeng. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an bi izzati. Baca 33 kali baru minta apa yang kita hajatkan. Insyaallah dikabulkan itu. Iya. Ko dena meturu bosie itu bisa kita pakai. Itu namanya salawat istighosah, salawat yang bisa menembus pintu langit. Tapala moto? Demo pa? Wah, makunru-kunru tonga tu sedding. Makanya, Pak, ko puraki Iya, ngurusu masigi, ya aja. Ya ko engka caleg tapoda bani, ada bangun kampung. Ini penting saya sampaikan. Pemimpin itu memang harus begitu. Jadi aja tasi salah-salah gara-gara caleg, apalagi makkokko apa. Apa iya ko caleg ke DPRD mani, manrasaki ko tania sappota anggotata. Sibatta massikola. Tappa massiji maneng itu, asang halo cappo, padahal ero nakana gora. Itu gede. Muba maneng itu makkokkoe. Ini gaga. Tapi ya ko ciaki bingung magampang. Cukup istikharah. Assempajang sunnah istikharah ki minta petunjuk. Ya ko engka yalengi, iyaro tatoddo. Matu ko suri monri taneki, mana ro mutoddo? Saya sudah minta petunjuk dalam sholat. Dena malampe pakkutanana. Yo poko makkeda mana ro mutoddo? Anggotaku, tajengi jolo anggotamu. Ko apa silolongang. Itu, Pak. Tasakkami pertanggungjawabanna lino tu maka rejji, Pak, ko suri monri. Pemimpin itu jangan lihat dari depannya. Mendapat jabatan, mendapat gaji, mendapat fasilitas. Itu bagian depannya, tapi ingat bagian belakangnya. Di hari kemudian, tidak akan masuk surga seseorang kecuali tidak boleh mengangkat kakinya selangkah bergeser, kecuali ditanya semua, "Dari mana kau gunakan harta yang kau miliki? Dan hidupmu kau abdikan untuk apa?" Aja na iyaro bayolona tita. Makanya itu, Pak, jabatannya bahaya ladde. Apa mega apa tu tau tuli mala jabatan, kasi jabatan punggawa si, kasi nala si, penasehat si, obe. Ega paga. Lebbi 30 SK okko bolana tapi de' kana jama. De' to gaga ko Penra, de' gaga, de' gaga. Iya, penting mapparingerrang aja. Iya. Kemudian, upasengi, usahakan banyak bersedekah. Tapi gai massidekka. Magai? Nasaba yang bisa meredam murka Allah itu hanya sedekah. Nappa nia ko meki asa tau kanja pa abessa bawanni. Ya ko engka passempajang na masekke, de nakkeda tu te tau kanja. Makkedami tau passempajang tapi keddi patu. Nah, itu. Tette engka maccu itu keddi patu. Iya. Tapi namo de napassempajang te ko mabessai, tuli makkeda te we kanja payanu tu. Iya, itu kere. Jadi ya ko meki yangga tau kanja okko tauwe abessaki. Sidekkaki. Nappa ni aja tatajeng aleta sogi. Maka apa te gato naseto aku ya sogi pada lanu hais. Lawas sumbanga, pajaipa. Ya ko engka tau masekke kasiasi ya ko sogi makeddi. Nabitta makkeda, "Man lam yaskur qalilan falam yaskur kasiran." Nigi-nigi tau de nasukkuruki cedde maladdapi ko maegai. Makanya upasengi, ini wasiat ulama kita. Iya ko tau kasiasi massumbang, de nulle tau sogi ekkalai sumbanganna tau kasiasi, Pak. Siaga standarna dina tau sogi kira-kira makkedaki 100 juta. Iya ko tau kasiasi siaga standarna dina makkeda 10.000. Iya ko engka dina tau kasiasi 10.000 nassumbangang ko masigi 5.000 berarti 50% duina nabbereng. Iya ko engka tau sogi 100 juta dina ko bangnge tasuro gare mabberengngi 50%. Berarti 50 juta nassumbangan apa pada? Mapeddi ulu. Gare. Pada-pada persenna, makanya sakka itu hitung persen bukan hitung nilai. Engka dimu 1 miliar tetap 2,5% dari 1 miliar. Engka dimu 100 miliar tetap 2,5% dari situ. Engka dimu 1 triliun tetap 2,5%, tidak berubah persennya. Iya ko engka tau kasiasi 10.000 dina nassumbang 5.000 berarti 50% duina nabbereng. Narekko engka tau sogi, iya ko 100 juta dina namelo maccuri tau kasiasio nassumbanganna 50 pa juta nassumbangan nappa wedding padero 5.000. Itu hebatnya orang miskin. Makanya illau dongi takasiasi matteru. Ko meloki malellung appalang. Makanya harta itu disebut fitnah. Karena di situ. Makanya aja tatajeng aleta sogi. Ya nengka tau, Pak, apalagi ko tau kasiasi biasa nengka dina 10 mi sabbu nasa. Ala mana bawan ni, de to sekadau goreng itu. Ya tomi tu, 100% waramparanna nabbereng. Tau sogi 1 miliar dina nakkeda la mana bawa mi naturungi pusa. Makanya dermawanlah di waktu engkau miskin, karena di saat itu kau tidak bisa mengalahkan lagi di saat engkau kaya. Iya. Talomo iya memang ri wettu macipita. Iya nengka tapole accedde, iya di paggalungnge nengka tapole accedde. Meki no galungnge, apa jetta memang ijo ku Puang Allah Ta'ala. Aja tattana bawang, aja taggugu bawang. Tapodang kada Puang, dalle halalakmu rennuangnge. Tapassalamakanga Puang, nengka wedding upake mabbangung masigi, nengka wedding upake bantui padakku rupa tau. Nengka wedding padecengi passikola wija-wijakku Puang. Millau dongi tu gagai makkeda we yakkegunanga matu ko menre kae. Yo poko makkeda metana bejang ke kamajara cicilang oto. Ega. Oli cicilang apa aja je makokko ate mage je na maka galak macicil. Tapi de to nakko tau Penrang di. Hah? Bah. Aja tamasessa. Sebenarnya kita ini, Pak, banyak barang mati. Mega ladde anu masola yappunnai. Yasengnge anu masola deni pakkeguna. Ibu-ibu melli penne, ta 10 losi, asenna maneng minoki, hajjanu, hajjanu, hajjanu. Kenri taro, okki laleng lamarie. Penne ballo, monri lamari, yako memmanre, penne palastik. Iya motu pennena toli kaddikangnge toli napake. Engka lalo penne cuppe-cuppe ni banrena toli iya moparo napake, padahal engkai pennena 10 losi okki laleng lamarie maka ballo. Tegere. Cere, cere karistal. Minimal 1 juta. Lai jeje mappammulai maraja gangka madanni e. De nengka nipake. Iya motu pennoi osi toli napake. Sabboi cerena nabawa lo pasae natempele, yowe. Kunru paga. Makkotoga tau Penrange? Sirupa lasa tu pale. Iye. Awe, tapake pakeatta, Bu. Tapake iyaro bara-baratta. 40 essona tu de nipake kala minta pertanggungjawaban di yaumil akhir. Waju-waju makkoto, de na me paja melli waju-waju, penno lamarinna. Toli iya motu dasterna toli napake. Engka pa bahaya, melli sali sapa maka soli napake malleppe. Pura malleppe tauwe napakanjaki leppina napabbiringngi. Nappa sali sapa kaddikenna napake massempajang parellu. Iya lepperengnge sempajang sunna. Makkotoga tau Penrange? Maega-ega tongeng lasatta tu seddi, Bu. Pakaian jangan terlalu banyak. Tabbagiangengngi wajujutta, Bu. Assidakkangngi. Maega waju-waju tu biasa de nirisseng makkeda langkape wajujukku makko, apalagi ko waju saragang. Tacciceng maneng mi napake. Pa engka metto dosana makkunrai tu depa na baju-waju na madosa. Yako me pake wajunna nasa makkedai matu te to lia mana napake, padahal de nengka nakkeda tau, alena mi makkeda. Iya tu aroane we de nengka najampangi tu makkeda-makkedana tau we maga ai tannia urusanna. Makanya aroane maderri 7 tau jasana de natolaiwi. Kalalo aroane pak jasana napake kawin, napake pabbotting anakna. 22 taung napake wajujunna de natolai, makkunrai de namejaji. Oh. Kalalo majelis taklim mapeddi ulu sappa pajai apa depa naleppa sarojaina nangka simejai. Tania to tau Penrange ro, tania to komi mero, komi mero. Makanya marepa tu acara mappa, maka de ko meki among amang okko kamponge, meki amang okko desata, amang okko pabbanuae, magampang. Cidi basipa'na Nabitta tala. Aja tasussai padatta rupa tau, amang kamponge. De'ga jamanna pak polisina. Apalagi TNI, monro bamni ko kantoro'na. Pak desa mamma tinrona. Iyaro bawang, aja tasussai padatta rupa tau. Iyaro bawang. Iyanatu sipa'na Nabitta, yassir wala tu'assir, mudahkan dan jangan persulit. Iya ko engka gaga lomoiyangngi padatta rupa tau. Iya, oh, maka nyameng, Pak, ko mancaji imangngi, alomoki, aja na malampe bacana. Lago-lago tenri nuttuna tena tuli engka mopa aqimis sholata li dulu. Wah. Iya. Kagi pu imang. Iya, aja na malampe. Na Nabitta makkada, iya ko mancaji makko paponco-poncoki bacamu. Nasaba maddupa-dupa tau maccio ko tu, engka tau jamba-jamba, engka tau mapeddi wettang. Iye. Engka tau mai pangonroang, engka tau engkai tamunna, maka garupanna. Engka tau more-ore, engka tau bolokang, engka tau mapeddi ulu, engka tau maseka, maega rupanna, Pak. De nasirupa mi tolo mabbere jama. Magi nakkoro Nabitta nakkada pendekkan bacaan. De namelo Nabitta ko sempajangnge mancaji sussa lokko umma'na. Itu hebatnya Rasulullah. Jangan menjadi beban. Tongengngi nassuroangang abbere jama ko, loki mabbere jama, aggangkuleangengngi, nappai podangngi imangnge. Iyaro tau engka lo mabbere jama, aja musussai pappeneddinna. Jangan terlalu lama. Iya ko massempajang cadiddi ko iko mania, Pak, de to gaga tau mutajeng. Mappattaje, meki malampe, malampe. Makanya Nabitta ko massempajang cadiddi, Suratul Baqarah napalettu. Yo pokoi matta meppa serattu Suratul Baqarah, cadde mana jamana. Iya. Tapi iya ko imam makanja tajwidna, Pak, makanja bacana, namo malampe manyametto. Iyami komi merru-merru tona, imam madodo tona, ai degaga. Anak-anak maka rukka de, masigi maka pella. Karpe mabbau kalelleang dega. Yo po masigi ta ini luar biasa. Mangaseni magani. Tapi engka to tu kekuranganna masigi ko engka asena. Magampang te matinro. Ko to makkatobba juma nappai makkada, "Alhamdulillah." Ega. Maderri mapeddi ati ko to makkatobba mage aja matinro maneng tau. Ini makanya katobba itu de to nawedding malampe. Iya ko katobbana Nabitta paling malampe 7 menne. Tidak ada khutbahnya Nabi lebih dari 7 menit. Ada khutbahnya Nabi cuma 4 menit. Ya metoko engka pakkatobba, Pak, neppami menne makkatobba nangka tau matinro, patinro tongeng iya tu. Memang pendek, karena disunnahkan lebih panjang sholatnya dibanding khutbahnya. Itu agamata itu luar biasa. Apa iya tu tollai majjuma engka tau malasa ko tu, engka tau matoa-matoa, nasaba makkeda Nabitta kene muissengi padilana sempajang jumae, iya ko de mulle mallalengnge makkalolo ko lao majjuma. Ko de mulle makkalolo mupagaji tauwe nakka ko mulao majjuma. Itu hebatnya. Maiya makkoko tau biasa gara-gara maggalu de nalao majjuma. Tapi de to nakko tau Penrang. Aja tallalupa, tania galakna tae makkareso na madeceng, tania maccana tae mappikkiri mpai sogi, tania. Tania to paddoangeng pasogi tauwe, tania. Aga pale, itu hanya alat bantu. Puang Allah Ta'ala pattentui. Tania galakta makkareso, aja takkeda nasaba engka jama-jamakku mpai sogi ka, de, bikene jama-jamanna te, mega tau, Pak, pada-pada buka toko, pada-pada mawale, tapi engka tama burung gareja. Engka to serra mittama, engka to tokke mittama, engka to memang wale, pada-pada mappatettong, sideppe, tapi tidak semua diberikan rezeki oleh Allah. Aja tamasela makkeda kenre lai sappa dalle'e, malaeka'e naita bolata, naita, naisseng tokki. Allah sudah mengutus malaikat untuk membagi rezeki. Majami ko de to makkareso. Nasaba nalemma i dalle'na Puang Allah Ta'ala ko cappa'na kareso. Iya ko makkareso te ampunan dosa. Akkaresoki. Aja tonro bawang, mappale, nacecca to Puang Allah Ta'ala tau kuttue. Iya, toli mangillau mi bawang, anu cedde Puang, anu cedde, anu cedde, ai tau kunru iya tu. Iya. Akkaresoki. Tapi tania galakta, iya nadapi wettunna apa pisau. Iya na menre na manu'e maccekkeng aja to na takkareso, iya tu nakkeda gurutta tu manu'e nita malaeka'e. Kega wettu nano manu'e, kega wettu noni manu'e, kega wettu nenre maccekkeng. Iya ko dena nama, iya ko menreni maccekke manu'e, makkeda itu sitokna to panritae, enre tono salaini jama-jamammu. Magai, dena tu nabbarakka ko tu ko mujama mopi. Iyanatu nakkeda gurutta, hindari mencari rezeki di malam hari. Nasaba jarang tu dalle wenni yappamanareng. Tu pasenna gurutta. Tacoba-coba ni gare mite ko engka tau tuli makkareso esso wenni. Pappangoto passangking na majjama wenni. Makkotomi tu. Iya naenre masolati otona. Pattassi lettu tette 11 wenni. Napura mattarima takkancitoi masinana. Iya. Tanama-namai gare. Pappalario to wenni. Teta tigare. Kakana sororang. Jadi ada memang itu ukuran-ukuran dalam ilmu hikmah, Pak. Termasuk engka dua jama-jamanna tialladde gurutta jama. Biasa napodanga, iya ko engka gaga meko majjama na, iya dua aja lalu mujamai, anu halala. Tapi mabela tu barakka. Nomoro siddi, mabbalu wae. Air galong. Makkedai gurutta, iya tomi tu muanrewe. Iya nengka pangusaha galo, de tu gana sororeng. Yang kedua, passensong. De to tu ga madeceng. Iyami tu madeceng padangkang ajue. Ko passensong de tu gana deceng. Namo tu bolana de tu nulle pajajiwi. Padahal aju najama. Tegere. Itu dua hal yang dia, de wissengngi makkeda magi. Alasannya kemarin gurutta ketika saya tanya, iyaro passensongnge na, naunu ajue na de nasiddimi tu naunu, tuli mabbunu matteru. Padahal sesuatu itu diperintahkan untuk ditanam supaya bisa bersedekah untuk alam. Yang kedua, pabbalu wae, iyatu wae napagaratis Puang Allah Ta'ala, passidekkana Puang lokko atanna, tapi mubalui mabela tu barakka. Itu wasiatna gurutta. De taparessa-ressa moi. Kongka pabbalu gallo sogi. Podokkoro pole gallonna. Itai, kecuali es batu tidak masalah karena sudah diproses. Jadi, ya, tapi aja mo tasoroi di pabbalu gallongnge. Akkada kamai de natu gaga. Mesti ada pekerjaan lain yang kita lakukan. Iya. Makkeda gurutta aja na koro maddennuangeng. De tu kamu sororan nak. Nah, itu. Pak megangi tu ongkosokna, megangi tu akkasolanganna ne mappedecenna lokko riko. Itu pesanna gurutta. Dan saya wallahu a'lam, itu pesan ulama seperti itu. Itu ilmu-ilmu hikmah, Pak, begitu. Iyanatu tomatoa riolo makkeda pemmali makko, pemmali makko, itu paddissengeng makkoro. De naweddingi pasala makkeda iyako mujame de mumadosa, tapi engka dampakna ko kehidupanmu. Makkiro. Pada mitu ko to manre de tu nawedding maliweng limae, Pak. Lenna ianrewe, nangka cinai mabela. Taputara iyarega tillawi ko te tabe tapampengeng. De aja tamasiri millawi. Aja naliweng limata, pakatu to manre pada eskapatore limanna. Cenne-cenne. Pokoknya yolota tala. Dan itu sunnah Nabi memang. Makkeda to panrita, iya nangka tau manre na majjulekka limanna, na angka na anre nalangkahi, de napole dalle'na itu teko de naurusu. Iya na tannia alena murusu, de nalai dalle'na. Tapi iya kongka tau iya miokkoi yolona nala, maka ita iya tu, iya kongka agaga tauwe murusukeng. De nangka niallupai ko mabbage-bage tauwe. Itu barakka'na itu. Makanya kan dalam kitab-kitab hikmah itu kan banyak. Namanya kan nalanggar te makkokkoe. Nomor siddi nattengi mappake sope, pakaian yang robek. Itu ndak boleh. Itu menolak rezeki 40 hari. Dena memang madeceng tu te tuli mappake sope, anu pake sope. Na iya anakta makkokko anak muda, anak daraewe, baru sulara'na nasope uttuna. Itani gare. Padahal ini larangan, Pak. Nagi Nabitta nalena jai sendiri pakaianna. Karena dulu itu jarang pakaian. Makanya Nabi sendiri yang menjahit karena dia itu yang mau pakai. Yupi di makkokko ya tungka sope. Yang kedua, usahakan salaiwi jama-jamangnge ko meni labu matanna essoe. Nasaba okkoni tu tattala jingnge, di situlah penyakit muncul. Mabela tu itu barakka. Yopui di anak darata ko meni labu matanna essoe, nappa manengngi massu mappoto. Samset gere. Setang. Ini gere. Masalah sisala memang. Iya, makanya saya sampaikan ada beberapa hal itu. Ya makanya tau panrita ko massappa-sappa dalle ko nak manu'e muacciori. Ya nenre na manu'e maccekkeng, ya pisau tono. Ya nano manu'e no tono. Ya natu nakala gurutta, aja musalai masigi ko pusa mopo supaya de napusai ko dalle. Kega yaseng, iya ko mapettang mopi tanae muassu pole masigi e tu, marejji tu musappa dalle. Tapi iya ko masieppi pita-pitanae muassu, malomo tu dalle e murusu. Inatu ampai ko pura massempajang subuh, suro monro massikkiri. Masieppi pita-pitanae, nappa tollo galungnge, pappasae makkoto, namakapoi ka pappasa, depa najokka passempajang subuh najokka. Tapi de to nako atau penrange. Palallu dalle maneng iya tu. Nah, ini saya wasiatkan. Rasulullah sudah mengajarkan itu, Pak Bu. Onroki massikkiri, dena lao kega. Magai, iya tu usahae dua rupa, engka usaha melalui tangan bekerja, engka usaha melalui doa. Iya paddoangengnge jalur pintu langit. Iya makkaresoe melalui jalur pintu tanah. Igabungkangi dua-duanya. Akkaresoki tillau doang. Engka to tu tau, Pak, dena nakkareso, millau doammi nasaba jama-jamanna pada Pu Imang. Jama-jamanna imangnge masigi naurusu, umat dia urus. Engka doa khususna tu imangnge supaya ipaturungangi dalle. Ngo de nakkareso, engka to yalengi nasaba jama-jamanna memang. Yo pudi tania imang, akkaresoki. Ya Pak Imang engka. Cukup nabaca, "Wa subbatu alayya rizqa subbatu rahmatin fa anta raja'a qalbil kasirin minal khabats." Ko pura massempajang mangaribi, suruh baca 11 kali dan sholat subuh. Tiga kali setiap selesai sholat fardu. Insya Allah, ya nangka modal ko tu kampong engka nalolongeng. De napaja tu te pampeangengngi agaga. Nah, itu paddoangenna imangnge. Tapi imam ya, aja tosi naidi masyarakat e malai tau kuttui matu. Napalani Pu Imang kapang. Katu dalle, natasakame tu membaca Waqiah. Nakamu jehe, sempajang sunat duha, patanrakang. Artinya patanraka, dua rakaci dibere selleng, aja na kurang eppa. Pak Nabitta makkada, de nakasia-sia tu teko massempajang sunat duha mui patanraka la yase. Minimal empat rakaat. Tapi yang ke sempajang sunat duha, saya sampaikan ini dari Anas bin Malik. Itu hadis marfu, langsung dari Nabi. Rasulullah mau berwasiat, sholat sunat duha di awal waktu. Yana tette 7, adduhaki. Sekarang kan waktu syuruk itu jam 5 lewat 40 menit. Itu waktu syuruk masuk. Jadi waktu duha itu sekitar jam 6 lewat 20 menit. Tamani duha. Jadi sekitar setengah 7, adduhaki, dua rakaat sempajang. Dipisahkan ini. Duha dua rakaat. Rakaat pertama sesudah Fatihah tabaca ayat kursi ke-10. Rakaat kedua sesudah Fatihah tabaca qul huwallahu ke-10. Maka di Nabitta, siapa yang mengerjakan sholat ini di awal waktu di duha, membaca dua surah ini, membaca dua ini tadi, ayat kursi dengan Al-Ikhlas masing-masing 10 kali. Maka di Nabitta, iya tu tauwe pura namasewi Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nakkeda tau patasawufu e riolo, aja lalo na de mujama iya sempajangnge namo cicemmi seumur hidup. Supaya pura ko tama ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Tapalamo panguppuna to? Ayat kursi akka 10 raka pammulangi. Raka kedua, qul huwallahu akka 10. Dipisahkan ini, dikerjakan di awal waktu. Ko purani madduha dua rakang, tapapisauni. Tette-tette 9 matu, nappa tasambungi ko meki sambungi. Atau jam 8. Jadi dua dikerjakan di awal, dipisah. Jadi ko engka pejabat, ya tamelo lo kantoro e, meni lo kantoro e, tajamani, itu bisa sampai jam 7. Tajamani ya sempajang sunat ki jolo nappa jokka, supaya mabbarakka. Itu pejabat luar biasa, Pak. Apalagi ko ki kantorona, sebelum memulai aktivitas, sempajang sunat ki. Tapi saya wasiatkan, iya ko puraki massempajang tahajud atau sebelum sholat tahajud, assempajang sunat istikharah ki. Setiap malam mestinya istikharah, Pak. Apalagi kalau pejabat. Ini pejabat, semua orang yang butuh di yang istilahna alena handle di kebijakannya, istikharah laloki. Aja nengka pa masalata napaki massempajang sunat istikharah. Istikharah itu dikerjakan setiap malam. Cuma narekko engka masalah marejji selesaikan, dipermantap dengan diulang dikerjakan. Mestinya itu istikharah ko patunjukna tau panrita, kerjakan di saat selesai sholat tahajud. Assempajang sunat istikharah ki. Carana, pangolo ko Puang Allah Ta'ala, idi pitteranga po yang terbaik yang saya harus jalani. Iyanatu nakkeda tomatoatta riolo, ko engka bena pigau, de piga pappakedoku, apa nattoka yakini meto makkeda de, namo wurusu de to naselesai. Manrasa-rasa bamma lao ko laoka. Jadi engka memang to patunjuk nasaba Puang Allah Ta'ala pitterangi jama-jamang. Makanya biarkan Allah yang menghandle kita setiap hari. Serahkangi sepenuhnya. Aja naidi makkeda makanja kapa ko makki makanja, istikharahkan memang ni ko wenni. Iya makkeda melo ijama ko baji sesso, istikharahkan memang. Talenga po yang terbaik, kasih kemudahan semua. Itu aja. Iya ko meloki leppa pole masalah, ini dari Syekh Al-Maliki dan para ulama-ulama waliullah itu mengajarkan. Saya sering ceramahkan juga ini. Tale lima atautta, palenna yokko wattatta sebelah kiri. Jadi tangan kanan dibawa ke perut sebelah kiri. Ibu jari agak didorong naik ke dekat jantung. Nappa ipalenna, naibaca Alam Nasrah akkatellu, Qul Huwallahu akkatellu, nappa Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qauli, Rabbi yassir wa la tuassir akkatellu. Magai? Supaya kongka burusatta, engka masalata, tauwe selesaikan. Dimudahkan semua dan tidak ada anak-anak kita yang fakir ketika orang tuanya mengamalkan itu. Tapalamo to? Alam Nasrah. Ipalenne ko to pura massempajang parellu ya, sebelum massempajang sunna. Ya ko purani doa bersama, sebelum makkedde, tapalenne i lima tautta sebelah kiri, ko wettang sebelah kiri. Kemudian baca itu Alam Nasyrah tiga kali, Al-Ikhlas tiga kali, baru Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qauli, Rabbi yassir wa la tuassir. Akkatellu. Nappaki makkedde massempajang sunna. Ya kongka aga-aga yoloi pak susah, insya Allah dimudahkan semua. Apalagi para pejabat yang menghadapi berbagai macam persoalan. Itu penting. Supaya selesai memang inappaki engka. Itu barakahnya. Ada-ada saja yang mengurus itu, Pak. Dimudahkan itu. Degaga tau kasiasi ko iya tu najama. Degaga wija-wijanna kasiasi ko iya tu namalkan. Itu tu barakah. Karena surah Al-Insyirah itu adalah satu surah yang memberikan diangkat derajatnya orang. Makanya tiap upau, maka de kongka tau matoa bisa mengamalkan orang tua, santri, orang tua punya anakta, mahonor-honor mi kasi, ibunya mengamalkan. Kalau suami, istrinya mengamalkan. Suruh baca Alam Nasyrah 100 kali dalam satu hari. Jangan kurang dari 100. Insya Allah, de nancaji anak guru tu akan terus diangkat derajatnya. Tapi aja tak ke Alam Nasyrah, Alam Nasyrah, Alam Nasyrah, Alam Nasyrah, Alam Nasyrah. Dibaca satu surah. Insya Allah itu akan diangkat. Makanya ibu-ibu doakan suamita. Nasaba okko to sidi nataro Puang Allah Ta'ala pintunna paddoangeng. Wanita itu sebenarnya diberikan kemudahan untuk berdoa. Iya roanewe diberikan anu kekuatan untuk bekerja. Makanya simbol wanita berdoa, simbol laki-laki berusaha. Aja tapasibalikangi. Idi tosi mangatoro. Stres lakkai. Karena doanya wanita lebih cepat diijabah. Istrinya Pak Camat hadir, doakan Pak Camat. Doakan beliau karena menghadapi berbagai macam masyarakat. Iya, engka tau makarejji yatoro, Pak. Engka tau matanre pahanna marejji yatoro, tau madodo pahanna marejji to yatoro. Tette makko. Tau de napahang liwa parejjina yatoro. Tau matanre sikolana melo yaseng jago. Tau de gaga pahanna ipapahangi de nulle pahangi. Maka memang rejji. Pejabat itu susah. Pada mui Pak Bupati, nabangungi lalengnge makanja, manoko i tauwe, naseng siponenna aspal lalengnge, cappu manukku naleppoto. Wettunna de dibangun lalengnge, naseng maka sola lalengnge, padami lalengnge lao galung, maka ke protesna. De metto gaga memuaskan orang tidak bisa, Pak. Semua orang. Pada mui Pak Desa begitu juga. De gaga, pasti ada masalah. Makanya serahkan sepenuhnya kepada Allah. Istrinya kepala desa, istrinya Pak Camat, istrinya masyarakat, tillau doangengngi lakkaita. Karena tiga kali lebih cepat doata diijabah dibanding suami. Makanya kongka lakkai macanring, tillau doang. Tapi aja na doa angkat tangan, doa sholat. Okkoki sempajangnge. Kongka gaga, Bu, meki masija sempajangnge napa millau doang. Sujud paccappurengnge onroi mangillau. Apa iya tu sempajangnge de na melalui jalur malaikat. De na melalui jalur perintah. Tapi iya ko sempajang melalui jalur Allah dengan hamba. Sisala. Pada kongka sura, nakkomi Pak Camat ititip, ni suro tiloko Pak Bupati. Mega tu leko-lekona. Tijo lo kantoro'na. Nappa nabawa loko kepala dinas. Nappa natitip, dalle moko lettui. Itu. Iya ko sempajang tidak melalui itu, langsung komunikasi hamba dengan Tuhannya. Makanya ko maccanringi lakkai, taja tillau doang, assempajang. Apa iya tu paddoangengnge kami si pini laporo. Ya ko maccanringi ko suattui tillau doang, depa tu nilaporo, nacata'mi malaika'e. Esso Aha, cata si malaika'e. Esso Sining nacata, mesa ni botting lakkai, ta depa dilaporo. Tapahani? Iya, iya ko sempajang, iya tajamamoi, langsung. Iya tajamai, langsung. Makanya tu nakkeda Nabitta tu sempajangnge pakkakkasa napaturu Puang Allah Ta'ala untuk sipabbicara langsung ataena Puangnge. Iya tania perantara malaika, iya tu ko malaika kami si nalaporo. Iya ko millau doangngi nalaporo, ko Siningngi tillau, Salasa, Araba nacata maneng. Ina tu ampai Pak mega tu tau Sining millau sapeda, Salasa millau motor, Araba millau oto. Namo malaika e malasa ulu to. Asa desa kada ke gaji ilaporo. Ini re. Tapi kalau sholat itu langsung. Makanya ibadah apapun pasti ada sholatnya. Musafir, ada doa musafir. Tapi kenapa ada sholat sunat musafir? Karena iya ko paddoangeng mesa rewa ni depa nilaporo. Iya ko massempajangnge tajokkai laporo toni. Tajamai laporo toni, engka yaseng istihara, engka yaseng hajat. Tapahang ya? Yang terakhir, saya wasiatkan, aja tamabela mala dasar. Ini saja yang kita ambil. Nabitta kita peringati maulidnya setiap tahun. Magi Nabitta niperingati kelahiran? Engka ga tau iperingati kelahiranna, Pak? Orang hebat itu diperingati kematiannya. Disebut haul. Gus Dur itu diperingati kematiannya. Kiai Hasyim Asy'ari diperingati kematiannya. Ulama-ulama kita selalu kematiannya. Engka ga tau panrita mate peringati kelahiranna? Degaga. Tapi kenapa Nabi tidak diperingati kematiannya? Justru kelahirannya. Itu pesan bahwa Nabi tidak pernah mati untuk umatnya. De nengka namate Nabitta, justru dia hidup. Makanya tu ko kiringang bere selleng Nabitta, de tu to makkeda almarhum, de tu to makkeda ila ruh, tidak. Aga pe makkedaki ila hadratil Mustafa. Itu beda. Yo poko tau mate tu makkedaki ila ruh atau ila arwah. Napi baca Fatihah, kalau Nabitta tidak. Nabi Isa diperingati kelahirannya, memang karena dia belum mati. Karena dia hanya diangkat ke langit. Coba. Itu hebatnya Rasulullah. Makanya, tapegaiwi massalawa, Pak, Bu. Nasaba salawa e koneksi langsung. Nappani ibadah yang dua jalurnya itu cuma salawat. Yako massalawaki, syafaat lokko Nabitta. Yako massalawaki, paddoangeng addampengeng pole malaika. Yako massalawaki, Puang Allah Ta'ala maseki. Jadi satu-satunya ibadah yang tiga jalur, paddoangeng malaika, passalama pole Puang Allah Ta'ala, syafaat pole Nabitta. Yaitu ampai ibadah ta bagi dua mana, Pak, engka sunnah, engka wajib. Puasa wajib, engka puasa sunnah. Haji wajib, engka umrah sunnah. Syahadat wajib, engka sholawat sunnah. Zakat wajib, engka sedekah sunnah. Magi nengka sunnah? Karena sunnah lari ke syafaat, yang wajib lari ke pammase. Iya ko de tu le lolongeng pammase, okopi syafaat e malolongeng. Makanya aja tasalai sempajang sunnah. Aja tasalaiwi. Makanya tu ampe tomatoatta riolo ko mappasussakka tette engka lebbinna. Makkedagai passidekka supaya ko de ulolongengi pammasena Puang ko pa syafaatna Nabitta. Itu kuncinya. Jadi semua itu ada timbangannya, Pak. De to gaga tu tau, Pak, aja mo tamaselang. Saya itu selalu penceramah yang mungkin salah satu dari sekian banyak penceramah yang selalu mengajak orang memudahkan dalam ibadah. Aja tasussa aleta. Malomo lalengnge, Pak, yola, insyaallah. Magi wakkeda malomo, purani laiyolo Nabitta millau doangeng. Iya ko laleng kuburu natajengi Nabitta. Sudah dia minta, ada ayat ini yang kau baca. Di padang mahsyar, Nabi menunggu kita. Di pintu surga Nabi, di dalam neraka pun Nabi menunggu kita. Berbolak-balik Rasulullah mengambil umatnya di dalam neraka. Aja tamaselang, tapi gai bawanni salawat lao ri Nabitta supaya kita bisa mendapatkan syafaat. Iyanaro taala tulianaro Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Iya ko tanero kada bani sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Itu salawat Nuru Muhammad. Ada salawat, Pak, namanya salawat istighosah. Oke, meno Pak galungnge. Iya ko meki millau doang, mudah ditembus, diijabah doanya, pakai salawat istighosah. Iya ko engka gaga mi pammulai, meki millau doang, tapake jolo iyaro. Misalna meki mappano bine atau meloki mampo atau meki maggugu, tabacai jolo iyaro sempajang sunnah hajjaki, nappa tabaca ke 33, nappaki millau doang, tillo salamakenna, nappa ipano. Bibi makkotoro ko mela pasako empangnge, ikan ataupun udang, iyaro ibaca. Salawatnya itu agak simple, tapi namanya salawat istighosah. Ini yang dibaca supaya doa itu bisa mustajabah. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an bi izzati. Itu dibaca 33 kali. Tapalani. Depa. La ulangi pemeng. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an bi izzati. Baca 33 kali baru minta apa yang kita hajatkan. Insya Allah dikabulkan itu. Iya. Ko dena meturu bosie itu bisa kita pakai. Itu namanya salawat istighosah, salawat yang bisa menembus pintu langit. Tapala moto? Demo pa? Wah, makunru-kunru tong atu sedding. Makanya, Pak, ko puraki Iya, ngurusu masigi, ya aja. Ya, ko engka caleg tapoda bani, ada bangun kampung. Ini penting saya sampaikan. Pemimpin itu memang harus begitu. Jadi aja tasisala-sala gara-gara caleg, apalagi makkokko apa. Apa iya ko caleg ke DPRD mani, manrasaki ko tania sappota anggotata. Sibatta massikola. Tappa massiji maneng itu, asang halo cappo, padahal ero nengka nagora. Itu gede. Muba maneng itu makkokkoe. Jadi gaga. Tapi ya ko ciaki bingung magampang. Cukup istikharah. Assempajang sunna istikharah ki minta petunjuk. Ya ko engka yalengi, iyaro tatoddo. Matu ko sori monri taneki, mana ro mutoddo? Saya sudah minta petunjuk dalam sholat. Dena malampe pakkutanana. Yo poko makkeda mana ro mutoddo? Anggotaku, tajengi jolo anggotamu. Toma pasilolongang. Itu, Pak. Tasa kami pertanggungjawabanna lino tu maka rejji, Pak, ko sori monri. Pemimpin itu jangan lihat dari depannya. Mendapat jabatan, mendapat gaji, mendapat fasilitas. Itu bagian depannya, tapi ingat bagian belakangnya. Di hari kemudian, tidak akan masuk surga seseorang kecuali tidak boleh mengangkat kakinya selangkah bergeser, kecuali ditanya semua, "Dari mana kau gunakan harta yang kau miliki? Dan hidupmu kau abdikan untuk apa?" Aja na iyaro bayolona tita. Makanya itu, Pak, jabatannya bahaya ladde. Apa mega apa tu tau tuli mala jabatan, kasi jabatan punggawa si, kasi nala si, penasehat si, obe. Ega paga. Lebbi 30 SK okko bolana tapi de kana jama. De to gaga ko penra, de gaga, de gaga. Iya, penting mapparingerrang aja. Iya. Kemudian, upasengi, usahakan banyak bersedekah. Tapi gai massidekka. Magai? Nasaba yang bisa meredam murka Allah itu hanya sedekah. Nappa ni yako meki asa tau kanja pa abessa bawanni. Yako engka passempajang na masekke, de nakkeda tu te tau kanja. Makkedami tau passempajang tapi keddi patu. Nah, itu. Tette engka maccu itu keddi patu. Iya. Tapi namo de na passempajang te ko mabessai, tuli makkeda te we kanja payanu tu. Iya, itu kere. Jadi yako meki yangga tau kanja okko tauwe abessaki. Sidekkaki. Nappa ni aja tatajeng aleta sogi. Akapo te gato naseto ko ya sogi pada lanu hais. Lawassumbanga, pajaipa. Ya ko engka tau masekke kasiasi, ya ko sogi makeddi. Nabitta makkeda, "Man lam yaskur qalilan falam yaskur kasiran." Nigi-nigi tau de nasukkuruki cedde maladdapi ko maegai. Makanya upasengi, ini wasiat ulama kita. Iya ko tau kasiasi massumbang, de nulle tau sogi ekkalai sumbanganna tau kasiasi, Pak. Siaga standarna dina tau sogi kira-kira makkedaki 100 juta. Iya ko tau kasiasi siaga standarna dina makkeda 10.000. Iya ko engka dina tau kasiasi 10.000 nassumbangang ko masigi 5.000 berarti 50% duina nabbereng. Iya ko engka tau sogi 100 juta dina ko bangnge tasuro gare mabbereng 50%. Berarti 50 juta nassumbangan apa pada? Mapeddi ulu. Sigere. Pada-pada persenna, makanya sakka itu hitung persen bukan hitung nilai. Engka dimu 1 miliar tetap 2,5% dari 1 miliar. Engka dimu 100 miliar tetap 2,5% dari situ. Engka dimu 1 triliun tetap 2,5%, tidak berubah persennya. Iya ko engka tau kasiasi 10.000 dina nassumbang 5.000 berarti 50% duina nabbereng. Narekko engka tau sogi, iya ko 100 juta dina namelo maccori tau kasiasio nassumbanganna, 50 pa juta nassumbangan nappa wedding padero 5.000. Itu hebatnya orang miskin. Makanya illau dongi takasiasi matteru. Ko meloki malellung appalang. Makanya harta itu disebut fitnah. Karena di situ. Makanya aja tatajeng aleta sogi. Ya nengka tau, Pak, apalagi ko tau kasiasi biasa nengka dina 10 mi sabbu nasa. Alamana bawang ni, de to sekadau gorang itu. Ya tomi tu, 100% warang paranna nabbereng. Tau sogi 1 miliar dina nakkeda lamana bawang mi naturungi pusa. Makanya dermawanlah di waktu engkau miskin, karena di saat itu kau tidak bisa mengalahkan lagi di saat engkau kaya. Iya. Talomo iya memang ri wettu macipita. Iya nangka tapole accedde, iya di paggalungnge nangka tapole accedde. Meki no galungnge, apa jetta memang ijo ko Puang Allah Ta'ala. Aja tattana bawang, aja taggugu bawang. Tapodang kada e Puang, dalle halala'mu rennuangnge. Tapassalamakanga Puang, nangka wedding upake mabbangung masigi, nangka wedding upake bantui padakku rupa tau. Nangka wedding padecengi passikola wija-wijakku Puang. Millau dong iya tu gagai makkeda we yakkegunanga matu ko menre ka e. Yo, poko makkeda maitana bejang ke kamajara cicilang oto. Ega. Oli cicilang apa aja je makkokko ate mage je na maka galak macicil. Tapi de to nakko tau Penrang di. Hah? Bah. Aja tamasessa, sebenarnya kita ini, Pak, banyak barang mati. Mega ladde anu masola yappunnai. Yasengnge anu masola deni pakkeguna. Ibu-ibu melli penne, ta 10 losi, asenna maneng minoki, hajjanu, hajjanu, hajjanu. Kenri taro, okki laleng lamarie. Penne ballo, monri lamari, yako memmanre, penne palastik. Iya motu pennena toli kaddikangnge toli napake. Engka lalo penne cuppe-cuppe ni banrena toli iya moparo napake, padahal engkai pennena 10 losi okki laleng lamarie maka ballo. Tegere. Cere, cere karistal. Minimal 1 juta. Lai jeje mappammula maraja gangka madanni e. De nengka nipake. Iya motu pennoi osi toli napake. Sabboi cerena nabawa lo pasae natempele yowe. Kunru paga. Makkotoga tau Penrange? Sirupa lasa tu pale. Iye. Awe, tapake pakeatta, Bu. Tapake iyaro barak-baratta. 40 essona tu de nipake kala minta pertanggungjawaban di yaumil akhir. Waju-waju makkoto, de na me paja melli waju-waju, penno lamarinna. Toli iya motu dasterna toli napake. Engka pa bahaya, melli salisapa maka soli napake malleppe. Pura malleppe tauwe napakanjaki leppina napabbiringngi. Nappa salisapa kaddikenna napake massempajang parellu. Iya lepperengnge sempajang sunna. Makkotoga tau Penrange? Maega-ega tongeng lasatta tu seddi, Bu. Pakaian jangan terlalu banyak. Tabbagiangengngi wajujutta, Bu. Tassidakangngi. Maega waju-waju tu biasa de nirisseng makkeda langkape wajujukku makko, apalagi ko waju saragang. Tacciceng maneng mi napake. Pa engka metto dosana makkunrai tu depa na baju-waju na madosa. Yako me pake wajunna nasa makkedai matu te to lia mana napake, padahal de nengka nakkeda tau, alena mi makkeda. Iya tu aroane we de nengka najampangi tu makkeda-makkedana tau we maga ai tannia urusanna. Makanya aroane maderri 7 tau jasana de natolaiwi. Kalalo aroane pak jasana napake kawin, napake pabbotting anakna. 22 taung napake wajujunna de natolai, makkunrai de na mejaji. Oh. Kalalo majelis taklim mapeddi ulu sappa pak jai, apa depa naleppa sarojaina nangka simejai. Tania to tau Penrange ro, tania to komi mero, komi mero. Makanya marepa tu acara mappa, maka de ko meki among amang okko kamponge, meki amang okko desata, amang okko pabbanuae, magampang. Cidi basipa'na Nabitta tala. Aja tasussai padatta rupa tau, amang kamponge. Dega jamanna pak polisi na. Apalagi TNI, monro bamne ko kantoro'na. Pak desa mamma tinrona. Iyaro bawang, aja tasussai padatta rupa tau. Iyaro bawang. Iyanatu sipa'na Nabitta, yassir wala tu'assir, mudahkan dan jangan persulit. Iya ko engka gaga lomoiyangngi padatta rupa tau. Iya, oh, maka nyameng, Pak, ko mancaji mangi alomoki, aja na malampe bacana. Lago-lago tenri nuttuna tena tuli engka mopa aqimis sholata dulu. Wah. Kagi Pu Imang. Iya, aja na malampe. Na Nabitta makkada, iya ko mancaji makko paponco-poncoki bacamu. Nasaba maddupa-dupa tau maccio ko tu, engka tau jamba-jamba, engka tau mapeddi wettang. Iya. Engka tau mai pangonroang, engka tau engkai tamunna, maka garupanna. Engka tau more-ore, engka tau bolokang, engka tau mapeddi ulu, engka tau maseka, mai garupanna, Pak. De nasirupa mi tolo mabbere jama. Magi nakkoro Nabitta nakkeda pendekkan bacaan. De namelo Nabitta ko sempajangnge mancaji sussa lokko umma'na. Itu hebatnya Rasulullah. Jangan menjadi beban. Tongengngi nassuroangang abbere jama ko, loki mabbere jama, aggangkuleangengngi, nappai podangi imangnge. Iyaro tau engka lo mabbere jama, aja musussai pappeneddinna. Jangan terlalu lama. Iya ko massempajang cadiddi ko, iko mania, Pak, de to gaga tau mutajeng. Mappattaje, meki malampe, malampe. Makanya Nabitta ko massempajang cadiddi, Suratul Baqarah napalettu. Yo pokoi matta meppa serattu Suratul Baqarah, cadde mana jamana. Iya. Tapi iya ko imam makanja tajwidna, Pak, makanja bacana, namo malampe manyametto. Iya mi komi merru-merru tona, imam madodo tona, ai dega. Anak-anak maka rukka de, masigi maka pella. Karpe mabbau kalelleang dega. Yo po masigi te ini luar biasa. Mangaseni magani. Tapi engka to tu kekuranganna masigi kongkasena. Magampang te matinro. Ko to makkatobba juma nappai makkeda, "Alhamdulillah." Ega. Maderri mapeddi ati ko to makkatobba mage aja matinro maneng tau. Ini makanya katobba itu de to nawedding malampe. Iya ko katobbana Nabitta paling malampe 7 menne. Tidak ada khutbahnya Nabi lebih dari 7 menit. Ada khutbahnya Nabi cuma 4 menit. Ya metoko engka pakkatobba, Pak, neppami menne makkatobba nangka tau matinro, patinro tongeng iya tu. Memang pendek, karena disunnahkan lebih panjang sholatnya dibanding khutbahnya. Itu agamata itu luar biasa. Apa iya tu tollai majjuma engka tau malasa ko tu, engka tau matoa-matoa, nasaba makkeda Nabitta kene muissengi padilana sempajang jumae, iya ko de mulle malalengnge makkalolo ko lao majjuma. Ko de mulle makkalolo mupagaji tauwe nakka ko mulo majjuma. Itu hebatnya. Maiya makkoko tauwe biasa gara-gara maggalu de nalo majjuma. Tapi de to nakko tau Penrang. Aja tallalupa, tania galakna te makkareso na madeceng, tania maccana te mappikkiri mpai sogi, tania. Tania to paddoang pasogi tauwe, tania. Aga pale, itu hanya alat bantu. Puang Allah Ta'ala pattentui. Tania galakta makkareso, aja takkeda nasaba engka jama-jamakku mpai sogi ka, de, bikene jama-jamanna te, mega tau, Pak, pada-pada buka toko, pada-pada mawale, tapi engka tama burung gareja. Engka to serra mittama. Engka to tokke mittama. Engka to memang wale. Pada-pada mappatettong, sideppe, tapi tidak semua diberikan rezeki oleh Allah. Aja tamasela makkeda kenre lai sappa dalle'e, malaika'e naita bolata, naita, naisseng tokki. Allah sudah mengutus malaikat untuk membagi rezeki. Majami ko de to makkareso. Nasaba nalemma'i dalle'na Puang Allah Ta'ala ko cappa'na kareso. Iya ko makkareso te ampunan dosa. Akkaresoki. Aja tonro bawang, mappale, nacecca to Puang Allah Ta'ala tau kuttue. Iya, toli mangillau mi bawang, anu cedde Puang, anu cedde, anu cedde, ai tau kunru iya tu. Iya. Akkaresoki. Tapi tania galakta, iya nadapi wettunna apa pisau. Iya namenre na manu'e maccekkeng aja to natakkareso, iya tu nakkeda gurutta tu manu'e nita malaika'e. Kega wettu nano manu'e, kega wettu noni manu'e, kega wettu nenre maccekkeng. Iya ko dena nama, iya ko menreni maccekkeng manu'e, makkeda itu sitokna tau panrita, enre tono salaini jama-jamammu. Magai, dena tu nabbarakka ko tu ko mujama mopi. Iyanatu nakkeda gurutta, hindari mencari rezeki di malam hari. Nasaba jarang tu dalle wenni yappamanareng. Tu pasenna gurutta. Tacoba-coba ni gare mite ko engka tau tuli makkareso esso wenni. Pappangoto passangking na majjama wenni. Makko tomi tu. Iya naenre masolati otona. Pattasi lettu tette 11 wenni. Napura mattarima takkancitoi masinana. Iya. Tanama-namai gare. Pappalario to wenni. Tita tigare. Kakana sororang. Jadi ada memang itu ukuran-ukuran dalam ilmu hikmah, Pak. Termasuk kedua jama-jamanna tialla de gurutta jama. Biasa napodanga, iya ko engka gaga meko majjama na, iya dua aja lalo mujamai, anu halala. Tapi mabela tu barakka. Nomoro siddi, mabbalu wae. Air galong. Makkedai gurutta, iya tomi tu muanrewe. Iya nengka pangusaha galo, de tu gana sororeng. Yang kedua, passensong. De to tu ga madeceng. Iyami tu madeceng padangkang ajue. Ko passensong de tu gana deceng. Namo tu bolana de tu nulle pajajiwi. Padahal aju najama. Tegere. Itu dua hal yang dia, de wissengngi makkeda magi. Alasannya kemarin gurutta ketika saya tanya, iyaro passensongnge na, naunu ajue na de nasiddimi tu naunu, tuli mabbunu matteru. Padahal sesuatu itu diperintahkan untuk ditanam supaya bisa bersedekah untuk alam. Yang kedua, pabbalu wae, iyatu wae napagaratis Puang Allah Taala, passidekkana Puang lokko atanna, tapi mubalui mabela tu barakka. Tu wasiatna gurutta. De taparessa-ressa moi. Ko engka pabbalu gallo sogi, podokkoro pole gallonna. Titai, kecuali es batu tidak masalah karena sudah diproses. Jadi, ya, tapi aja mo tasoroi di pabbalu gallongnge. Makkeda kammai de natu gaga. Mesti ada pekerjaan lain yang kita lakukan. Iya. Makkeda gurutta aja na koro maddennuangeng. De tu ga musororeng na. Nah, itu. Pak megangi tu ongkosokna, megangi tu akkasolanganna ne mappedecenna lokko riko. Itu pesanna gurutta. Dan saya wallahu a'lam, itu pesan ulama seperti itu. Itu ilmu-ilmu hikmah, Pak, begitu. Iyanatu tomatoa riolo makkeda pemmali makko, pemmali makko, itu paddissengeng makkoro. De naweddingi pasala makkeda iyako mujame de mumadosa, tapi engka dampakna ko kehidupanmu. Makkiro. Pada mitu ko tau manre de tu nawedding maliweng limae, Pak. Lenna ianrewe, nangka cinai mabela. Taputara iyarega tillawi ko te tabe tapampeangeng. De aja tamasiri millawi. Aja naliweng limata, pakatu tau manre pada eskapatore limanna. Cenne-cenne. Pokoknya yolota tala. Dan itu sunnah Nabi memang. Makkeda to panrita, iya nangka tau manre na majjulekka limanna, na angka na anre nalangkahi, de napole dalle'na itu teko de naurusu. Iya na tannia alena murusu, de nalai dalle'na. Tapi iya kongka tau iya miokkoi yolona nala, maka ita iya tu, iya kongka agaga tauwe murusukeng. De nangka niallupai ko mabbage-bage tauwe. Itu barakka'na itu. Makanya kan dalam kitab-kitab hikmah itu kan banyak. Namanya kan nalanggar tema kokoe. Nomor siddi nattengi mappake sope, pakaian yang robek. Itu ndak boleh. Itu menolak rezeki 40 hari. Dena memang madeceng tu te tuli mappake sope, anu pake sope. Na iya anak tamakoko, anak muda, anak daraewe, baru sulara'na na sope uttuna. Itani gare. Padahal ini larangan, Pak. Nagi Nabitta nalena jai sendiri pakaianna. Karena dulu itu jarang pakaian. Makanya Nabi sendiri yang menjahit karena dia itu yang mau pakai. Yupi di makoko ya tungka sope. Yang kedua, usahakan salaiwi jama-jamangnge ko meni labu matanna essoe. Nasaba okkoni tu tattala jingnge, di situlah penyakit muncul. Mabela tu itu barakka. Yopui di anak darata ko meni labu matanna essoe, nappa manengngi massu mappoto. Samset gere. Itu gere. Setang. Ini gere. Masalah sisala memang. Iya, makanya saya sampaikan ada beberapa hal itu. Ya makanya tau panrita ko massappa-sappa dalle ko nak manu'e muaccori. Ya nenre na manu'e maccekkeng, api sautono. Ya nano manu'e notono. Ya natu nakala gurutta, aja musalai masigi ko pusa mopo supaya dia napusai ko dalle. Kega yaseng, iya ko mapettang mopi tanae muassu pole masigi e tu, marejji tu musappa dalle. Tapi iya ko masieppi pita-pi tanae muassu, malomo tu dalle e murusu. Inatu ampai ko pura massempajang subuh, suro monro massikkiri. Masieppi pita-pi tanae, nappa tollo galungnge, pappasae makkoto, namakapoi ka pappasa, depa najokka passempajang subuh najokka. Tapi de to nako tau Penrange. Pallalu dalle maneng iya tu. Nah, ini saya wasiatkan. Rasulullah sudah mengajarkan itu, Pak Bu. Onroki massikkiri, dena lao kega. Magai, iya tu usahae dua rupa, engka usaha melalui tangan bekerja, engka usaha melalui doa. Iya paddoangengnge jalur pintu langit. Iya makkaresoe melalui jalur pintu tanah. Igabungkangi dua-duanya. Akkaresoki tillau doang. Engka to tu tau, Pak, dena nakkareso, millau doammi nasaba jama-jamanna pada Pu Imang. Jama-jamanna imangnge masigi naurusu, umat dia urus. Engka doa khususna tu imangnge supaya ipaturungangi dalle. Mo de nakkareso, engka to yalengi nasaba jama-jamanna memang. Yo pudi tania imang, akkaresoki. Ya Pak Imang engka. Cukup nabaca, "Wa subbatu alayya rizqa subbatu rahmatin fa anta raja'a kalbil kasirin minal khabats." Ko pura massempajang mangaribi, suruh baca 11 kali dan sholat subuh. Tiga kali setiap selesai sholat fardu. Insya Allah, iya nangka modal leo ko tu kampong engka nalolongang. De napaja tu te pampeangang iya gaga. Nah, itu paddoangenna imangnge. Tapi imam ya, aja tosi naidi masyarakat e malai tau kuttui matu. Napalani Pu Imang kapang. Katu dalle, natasakame tu membaca Waqiah. Nakamoje he, sempajang sunat duha, patanrakang. Artinya patanraka, dua rakaci dibere selleng, aja na kurang eppa. Pak Nabitta makkada, de nakasia-sia tu te ko massempajang sunat duha mui patanraka la yase. Minimal empat rakaat. Tapi yang kesempajang sunat duha, saya sampaikan ini dari Anas bin Malik. Itu hadis marfu, langsung dari Nabi. Rasulullah mau berwasiat, sholat sunat duha di awal waktu. Yana tette 7, adduhaki. Sekarang kan waktu syuruk itu jam 5 lewat 40 menit. Itu waktu syuruk masuk. Jadi waktu duha itu sekitar jam 6 lewat 20 menit. Tamani duha. Jadi sekitar setengah 7, adduhaki dua rakaat sempajang. Dipisahkan ini. Duha dua rakaat. Rakaat pertama sesudah Fatihah tabaca ayat kursi ke-10. Rakaat kedua sesudah Fatihah tabaca qul huwallahu ke-10. Maka di Nabitta, siapa yang mengerjakan sholat ini di awal waktu di duha, membaca dua surah ini, membaca dua ini tadi, ayat kursi dengan Al-Ikhlas masing-masing 10 kali, maka di Nabitta, iya tu tauwe pura namasewi Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nakkeda tau patasawufu e riolo, aja lalo na de mujama iya sempajangnge namo cicemmi seumur hidup. Supaya pura ko tama ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Tapalamo panguppuna to? Ayat kursi akka 10 raka pammulangi. Raka kedua, qul huwallahu akka 10. Dipisahkan ini, dikerjakan di awal waktu. Ko purani madduha dua rakang, tapappisauni. Tette-tette 9pi matu, nappa tasambungi ko meki sambungi. Atau jam 8. Jadi dua dikerjakan di awal, dipisah. Jadi ko engka pejabat, ya tamelo lo kantoro e, meni lo kantoro e, tajamani, itu bisa sampai jam 7. Tajamani ya sempajang sunat ki jolo nappa jokka, supaya mabbarakka. Itu pejabat luar biasa, Pak. Apalagi ko ki kantorona, sebelum memulai aktivitas, sempajang sunat ki. Tapi saya wasiatkan, iya ko puraki massempajang tahajud atau sebelum sholat tahajud, assempajang sunnah istikharah ki. Setiap malam mestinya istikharah, Pak. Apalagi kalau pejabat. Ini pejabat, semua orang yang butuh di yang istilahna alena handle di kebijakannya, istikharah laloki. Aja nengka pemasalatan apa ki massempajang sunnah istikharah. Istikharah itu dikerjakan setiap malam. Cuma narekko engka masalah marejji selesaikan, dipermantap dengan diulang dikerjakan. Mestinya itu istikharah ko patunjukna tau panrita, kerjakan di saat selesai sholat tahajud. Assempajang sunnah istikharah ki. Carana, pangolo ko Puang Allah Ta'ala, idi pitteranga po yang terbaik yang saya harus jalani. Iyanatu nakkeda tomatoatta riolo, ko engka mena pigau, de piga pappakedoku, apa nattoka nakiyakini meto makkeda de, namo wurusu de to naselesai. Manrasa-rasa bamma lao ko laoka. Jadi engka memang to patunjuk nasaba Puang Allah Ta'ala pitterangi jama-jamang. Makanya biarkan Allah yang menghandle kita setiap hari. Serahkangngi sepenuhnya. Aja naidi makkeda makanja kapa ko makki makanja, istikharahkan memang ni ko wenni. Iya makkeda meloi jama ko baji siesso, istikharahkan memang. Talengnga po yang terbaik, kasih kemudahan semua. Itu aja. Iya ko meloki leppa pole masalah, ini dari Syekh Syekh Al-Maliki dan para ulama-ulama waliullah itu mengajarkan. Saya sering ceramahkan juga ini. Tale lima atautta, palenna yokko wettatta sebelah kiri. Jadi tangan kanan dibawa ke perut sebelah kiri. Ibu jari agak didorong naik ke dekat jantung. Nappa ipalenna, naibaca Alam Nasra akkatellu, Qul Huwallahu akkatellu, nappa Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli, Rabbi yassir wa la tuassir akkatellu. Magai? Supaya kongka urusatta, engka masalata, tauwe selesaikan. Dimudahkan semua dan tidak ada anak-anak kita yang fakir ketika orang tuanya mengamalkan itu. Tapala moto? Alam Nasrah. Ipalenna, ko to pura massempajang parellu ya, sebelum massempajang sunna. Ya ko purani doa bersama, sebelum makkedde, tapalenna i lima atautta sebelah kiri, ko wettang sebelah kiri. Kemudian baca itu Alam Nasrah tiga kali, Al-Ikhlas tiga kali, baru Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli, Rabbi yassir wa la tuassir akkatellu. Nappaki makkedde massempajang sunna. Iya kongka aga-aga yoloi pak susah, insya Allah dimudahkan semua. Apalagi para pejabat yang menghadapi berbagai macam persoalan. Itu penting. Supaya selesai memang inappaki engka. Itu barakahnya. Ada-ada saja yang mengurus itu, Pak. Dimudahkan itu. Degaga tau kasiasi ko iyatu najama. Degaga wija-wijanna kasiasi ko iyatu namalkan. Itu tu barakah. Karena surah Al-Insyirah itu adalah satu surah yang memberikan diangkat derajatnya orang. Makanya tiap upau, maka de kongka tau matoa bisa mengamalkan, orang tua, santri, orang tua punya engka anakta, mahonor-honor mi kasi, ibunya mengamalkan. Kalau suami, istrinya mengamalkan. Suruh baca Alam Nasrah 100 kali dalam satu hari. Jangan kurang dari 100. Insya Allah, de nancaji anak guru tu akan terus diangkat derajatnya. Tapi aja takkeda Alam Nasrah, Alam Nasrah, Alam Nasrah, Alam Nasrah, Alam Nasrah. Dibaca satu surah. Insya Allah itu akan diangkat. Makanya ibu-ibu doakan suamita. Nasaba okko to sidi nataro Puang Allah Ta'ala pintunna paddoangeng. Wanita itu sebenarnya diberikan kemudahan untuk berdoa. Iya roanewe diberikan anu kekuatan untuk bekerja. Makanya simbol wanita berdoa, simbol laki-laki berusaha. Aja tapasibalikangi. Idi tosi mangatoro. Stres lakkai. Karena doanya wanita lebih cepat diijabah. Istrinya Pak Camat hadir, doakan Pak Camat. Doakan beliau karena menghadapi berbagai macam masyarakat. Iya, engka tau makarejji yatoro, Pak. Engka tau matanre pahanna marejji yatoro, tau madodo pahanna marejji to yatoro. Tette makko. Tau de napahang liwa parejjinna yatoro. Tau matanre sikolana melo yaseng jago. Tau de gaga pahanna ipapahangi de nulle pahangi. Maka memang rejji. Pejabat itu susah. Pada mui Pak Bupati, nabangungi lalengnge makanja, manoko i tauwe, naseng siponenna aspal lalengnge, cappu manukku naleppoto. Wettunna de dibangun lalengnge, naseng maka sola lalengnge, padami lalengnge lao galung, maka ke protesna. De metto gaga memuaskan orang tidak bisa, Pak. Semua orang. Pada mui Pak Desa begitu juga. De gaga, pasti ada masalah. Makanya serahkan sepenuhnya kepada Allah. Istrinya kepala desa, istrinya Pak Camat, istrinya masyarakat, tillau doangengngi lakkaita. Karena tiga kali lebih cepat doata diijabah dibanding suami. Makanya kongka lakkai macanring, tillau doangengngi. Tapi aja na doa angkat tangan, doa sholat. Okkoki sempajangnge. Kongka gaga, Bu, meki masija sempajangnge nappa mello doang. Suju paccappurengnge onroi mangillau. Apa iya tu sempajangnge de na melalui jalur malaikat. De na melalui jalur perintah. Tapi iya ko sempajang melalui jalur Allah dengan hamba. Sisala. Pada kongka sura, nakkomi Pak Camat ititip, ni suro tiloko Pak Bupati. Mega tu leko-lekona. Tijo lo kantoro'na. Nappa nabawa lo ko kepala dinas. Nappa natitip, dalle moko lettui. Itu. Iya ko sempajang tidak melalui itu, langsung komunikasi hamba dengan Tuhannya. Makanya ko maccanringi lakkai, taja tillau doang, assempajang. Apa iya tu paddoangengnge Kamisi pi nilaporo. Yako maccanringi ko Sattui tillau doa, depa tu nilaporo, nacata'mi malaeka'e. Esso Aha, cata si malaeka'e. Esso Sining nacata, mesa'ni botting lakkaita depa nilaporo. Tapahani? Iya, iya ko sempajang, iya tajama moi, langsung. Iya tajamai, langsung. Makanya tu nakkeda Nabitta tu sempajangnge pakkakkasa napaturu Puang Allah Ta'ala untuk sipabbicara langsung ataena Puangnge. Iya tania perantara malaeka, iya tu ko malaeka Kamisi nalaporo. Iya ko millau doangngi nalaporo, ko Siningngi tillau, Salasa, Araba nacata maneng. Ina tu ampai pa mega tu to, Sining millau sapeda, Salasa millau motoro, Araba millau oto. Namo malaeka e malasa ulu to. Asa desa kada ke gaji ilaporo. Ini re. Tapi kalau sholat itu langsung, makanya ibadah apapun pasti ada sholatnya. Musafir, ada doa musafir. Tapi kenapa ada sholat sunat musafir? Karena iya ko paddoangeng mesa rewe ni depa nilaporo. Iya ko massempajang iya tajokkai laporo toni. Tajamai laporo toni, engka yaseng istihara, engka yaseng hajat. Tapahang ya? Yang terakhir, saya wasiatkan, aja tamabela mala dasar. Ini saja yang kita ambil. Nabitta kita peringati maulidnya setiap tahun. Magi Nabitta niperingati kelahiranna? Engka ga tau iperingati kelahiranna, Pak? Orang hebat itu diperingati kematiannya. Disebut haul. Gus Dur itu diperingati kematiannya. Kiai Hasyim Asy'ari diperingati kematiannya. Ulama-ulama kita selalu kematiannya. Engka ga tau panrita mati peringati kelahiranna? Degaga. Tapi kenapa Nabi tidak diperingati kematiannya? Justru kelahirannya. Itu pesan bahwa Nabi tidak pernah mati untuk umatnya. De nengka namate Nabitta, justru dia hidup. Makanya tu ko ikiringang bere selleng Nabitta, de tu to makkeda almarhum, de tu to makkeda ila ruh, tidak. Aga pe makkedaki ila hadratil Mustafa. Itu beda. Yopo ko tau mate tu makkedaki ila ruh atau ila arwah. Napi baca Fatihah. Kalau Nabitta tidak. Nabi Isa diperingati kelahirannya memang karena dia belum mati. Karena dia hanya diangkat ke langit. Coba. Itu hebatnya Rasulullah. Makanya tapegaiwi massalawa, Pak, Bu. Nasaba salawa e koneksi langsung. Nappani ibadah yang dua jalurnya itu cuma salawat. Yako massalawaki, syafaat lokko Nabitta. Yako massalawaki, paddoangeng addampengeng pole malaika. Yako massalawaki, Puang Allah Ta'ala maseki. Jadi satu-satunya ibadah yang tiga jalur, paddoangeng malaika, passalama pole Puang Allah Ta'ala, syafaat pole Nabitta. Yatu ampai ibadah ta bagi dua mana, Pak, engka sunnah, engka wajib. Puasa wajib, engka puasa sunnah. Haji wajib, engka umrah sunnah. Syahadat wajib, engka sholawat sunnah. Zakat wajib, engka sedekah sunnah. Magi nengka sunnah? Karena sunnah lari ke syafaat, yang wajib lari ke pammase. Iya ko de tu le lolongeng pammase, okkopi syafaat e malolongeng. Makanya aja tasalai sempajang sunnah. Aja tasalaiwi. Makanya tu ampe tomatoatta riolo ko mappasussakkai tette engka lebbinna. Makkedagai passidekka supaya ko de ulolongengngi pammasena Puang ko pa syafaatna Nabitta. Itu kuncinya. Jadi semua itu ada timbangannya, Pak. De to gaga tu tau, Pak, aja mo tamaselang. Saya itu selalu penceramah yang mungkin salah satu dari sekian banyak penceramah yang selalu mengajak orang memudahkan dalam ibadah. Aja tasussai aleta. Malomo lalengnge, Pak, yola, insyaallah. Magi wakkeda malomo, purani laiyolo Nabitta millau doangeng. Iya ko laleng kuburu natajengngi Nabitta. Sudah dia minta, ada ayat ini yang kau baca. Di padang mahsyar, Nabi menunggu kita. Di pintu surga Nabi, di dalam neraka pun Nabi menunggu kita. Berbolak-balik Rasulullah mengambil umatnya di dalam neraka. Aja tamaselang, tapi gai bawanni sholawat lao ri Nabitta supaya kita bisa mendapatkan syafaat. Iyanaro taala tuli iyanaro Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Iya ko tania ro akkeda bani sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Itu sholawat Nuru Muhammad. Ada sholawat, Pak, namanya sholawat istighosah. Oke, meno, Pak, galungnge. Iya ko meki millau doang, mudah ditembus, diijabah doanya, pakai sholawat istighosah. Iya ko engka gaga mi pammulai, meki millau doang, tapake jolo iyaro. Misalna meki mappano bine atau meloki mampo atau meki maggugu, Cukup tabacai jolo iyaro sempajang sunna hajjaki, nappa tabaca ke 33, nappaki millau doang. Tillo salamakenna, nappa ipano. Bibi makkotoro ko mela pasako empangnge. Ikan ataupun udang, iyaro ibaca. Salawatnya itu agak simple. Tapi namanya salawat istighosah. Ini yang dibaca supaya doa itu bisa mustajabah. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an bi izzati. Itu dibaca 33 kali. Tapalani. Depa. La ulangi pemeng. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an bi izzati. Baca 33 kali baru minta apa yang kita hajatkan. Insya Allah dikabulkan itu. Iya. Ko dena meturu bosie itu bisa kita pakai. Itu namanya salawat istighosah, salawat yang bisa menembus pintu langit. Tapala moto? Demo pa? Wah, makunru-kunru tonga tu seddi. Makanya Pak, ko puraki Iya, ngurusu masigi, ya aja. Ya kongka caleg tapoda bani, ada bangun kampung. Ini penting saya sampaikan. Pemimpin itu memang harus begitu. Jadi aja tasisala-sala gara-gara caleg, apalagi makkokko apa. Apa iya ko caleg ke DPRD mani, manrasaki ko tania sappota anggotata. Sibatta massikola. Tappa massiji maneng itu, asang halo cappo, padahal dero nakana gora. Itu gede. Muba maneng itu makkokkoe. Jadi gaga. Tapi ya ko ciaki bingung magampang. Cukup istikharah. Assempajang sunna istikharah ki minta petunjuk. Ya kongka yalengi, yaro tatoddo. Matu ko sori monri taneki, mana ro mutoddo? Saya sudah minta petunjuk dalam sholat. Dena malampe pakkutanana. Yo poko makkeda mana ro mutoddo? Anggotaku, tajeng jolo anggotamu. Tong pasilolongang. Itu, Pak. Tasa kami pertanggungjawabanna lino tu maka rejji, Pak, ko sori monri. Pemimpin itu jangan lihat dari depannya. Mendapat jabatan, mendapat gaji, mendapat fasilitas. Itu bagian depannya, tapi ingat bagian belakangnya. Di hari kemudian, tidak akan masuk surga seseorang kecuali tidak boleh mengangkat kakinya selangkah bergeser, kecuali ditanya semua, "Dari mana kau gunakan harta yang kau miliki? Dan hidupmu kau abdikan untuk apa?" Aja na iyaro bayolona tita. Makanya itu, Pak, jabatannya bahaya ladde. Apa mega apa tu tau tuli mala jabatan, kasi jabatan punggawa si, kasi nala si, penasehat si, obe. Ega paga. Lebbi 30 SK okko bolana tapi de kana jama. De to gaga ko penra, de gaga, de gaga. Iya, penting mapparingerrang ya. Iya. Kemudian, upasengi, usahakan banyak bersedekah. Tapi gai massidekka. Magai? Nasaba yang bisa meredam murka Allah itu hanya sedekah. Nappa nia ko meki asa tau kanja pa abessa bawanni. Ya ko engka passempajang na masekke, de nakkeda tu te tau kanja. Makkedami tau passempajang tapi keddi patu. Nah, itu. Tetta engka maccu itu keddi patu. Iya. Tapi namo de na passempajang te ko mabessai, tuli makkeda te we kanja payanu tu. Iya, itu kere. Jadi ya ko meki yangga tau kanja okko tauwe abessaki. Sidekkaki. Nappa ni aja tetajeng aleta sogi. Maka apa te keto naseto aku ya sogi pada lanu hais. Lawas sumbanga, pajaipa. Ya ko engka tau masekke kasiasi ya ko sogi makeddi. Nabitta makkeda, "Man lam yaskur qalilan falam yaskur kasiran." Nigi-nigi tau de nasukkuruki cedde maladdapi ko maegai. Makanya upasengi, ini wasiat ulama kita. Iya ko tau kasiasi massumbang, de nulle tau sogi ekkalai sumbanganna tau kasiasi, Pak. Siaga standarna dina tau sogi kira-kira makkedaki 100 juta. Iya ko tau kasiasi siaga standarna dina makkeda 10.000. Iya ko engka dina tau kasiasi 10.000 nassumbangang ko masigi 5.000 berarti 50% duina nabbereng. Iya ko engka tau sogi 100 juta dina ko bangnge tasuro gare mabbereng 50%. Berarti 50 juta nasumbangan apa pada? Mapeddi ulu. Pada-pada persenna, makanya sakka itu hitung persen, bukan hitung nilai. Engka dimu 1 miliar, tetap 2,5% dari 1 miliar. Engka dimu 100 miliar, tetap 2,5% dari situ. Engka dimu 1 triliun, tetap 2,5%. Tidak berubah persennya. Iya, ko engka tau kasiasi 10 sabbu dina nasumbang 5 sabbu, berarti 50% duina nabbereng. Narekko engka tau sogi, iya ko 100 juta dina namelo maccori tau kasiasio nasumbanganna, 50 pa juta nasumbangan, nappa wedding padero 5 sabbu. Itu hebatnya orang miskin. Makanya illau dongi takasiasi matteru. Ko meloki malellung appalang. Makanya harta itu disebut fitnah. Karena di situ. Makanya aja tatajeng aleta sogi. Ya nengka tau, Pak, apalagi ko tau kasiasi biasa nengka dina 10 mi sabbu nasa. Ala mana bawang ni, de to sekadau goreng itu. Ya tomi tu, 100% waramparanna nabbereng. Tau sogi 1 miliar dina nakkada ala mana bawang mi naturungi pusa. Makanya dermawanlah di waktu engkau miskin, karena di saat itu kau tidak bisa mengalahkan lagi di saat engkau kaya. Iya. Talomo iya memang ri wettu macipita. Iya nengka tapole accedde, iya di paggalungnge nengka tapole accedde, meki no galungnge, apa jetta memang ijo ko Puang Allah Ta'ala. Aja tattana bawang, aja taggugu bawang. Tapodang kada, "E Puang, dalle halala'mu rennuangnge. Tapassalamakanga Puang, nengka wedding upake mabbangung masigi, nengka wedding upake bantui padakku rupa tau. Nengka wedding padecengi passikola wija-wijakku Puang." Millau dongi tu gagai makkeda, "We, yakkegunanga matu ko menre kae." Yo, poko makkeda metana bejangke kamajara cicilang oto. Ega. Oli cicilang apa aja je makkokko ate mage je na maka galak maccicil. Tapi de to nakko to Penrange di. Hah? Bah. Aja tamasessa. Sebenarnya kita ini, Pak, banyak barang mati. Mega ladde anu masola yappunnai. Yasengnge anu masola deni pakkeguna. Ibu-ibu melli penne, ta 10 losi, asenna maneng minoki, hajjanu, hajjanu, hajjanu. Kenri taro, okki laleng lamarie. Penne ballo, monri lamari, yako memmanre, penne palastik. Iya motu pennena toli kaddikangnge toli napake. Engka lalo penne cuppe-cuppe ni banrena toli iya moparo napake, padahal engkai pennena 10 losi okki laleng lamarie maka ballo. Tegere. Cere, cere karistal. Minimal 1 juta. Lai jeje mappammulai maraja gangka madanni e. De nengka nipake. Iya motu pennoi osi toli napake. Sabboi cere'na nabawa lo pasae natempele, yowe. Kunru paga. Makkotoga tau Penrange? Sirupa lasa tu pale. Iye. Awe, tapake pakeatta, Bu. Tapake iyaro bara-baratta. 40 essona tu de nipake kala minta pertanggungjawaban di yaumil akhir. Waju-waju makkoto, de na me paja melli waju-waju, penno lamarinna. Toli iya motu dasterna toli napake. Engka pa bahaya, melli salisapa maka soli napake malleppe. Pura malleppe tauwe napakanjaki leppina napabbiringngi. Nappa salisapa kaddikenna napake massempajang parellu. Iya lepperengnge sempajang sunna. Makkotoga tau Penrange? Maega-ega tongeng lasatta tu seddi, Bu. Pakaian jangan terlalu banyak. Tabbagiangengngi wajujutta, Bu. Tassidakkang. Maega waju-waju tu biasa de nirisseng makkeda langkape wajujukku makko, apalagi ko waju saragang. Tacciceng maneng mi napake. Pa engka metto dosana makkunrai tu depa na baju-waju na madosa. Yako me pake wajunna nasa makkedai matu te to lia mana napake, padahal de nengka nakkeda tau, alena mi makkeda. Iya tu aroane we de nengka najampangi tu makkeda-makkedana tau we maga ai tannia urusanna. Makanya aroane maderri 7 tau jasana de natolaiwi. Kalalo aroane pak jasana napake kawing, napake pabbottingi anakna. 28 taung napake wajujunna de natolai, makkunrai de na mejaji. Oh. Kalalo majelis taklim mapeddi ulu sappa Pak Jai, apa depa naleppa saro jaina nangka si mejai. Tania to tau Penrang ero, tania to komi mero, komi mero. Makanya marepa tu acara mappa, maka de ko meki amang okko kampongnge, meki amang okko desata, amang okko pabbanuae, magampang. Cidi basipa'na Nabitta tala. Aja tasussai padatta rupa tau, amang kampongnge. De'ga jamanna pak polisi na. Apalagi TNI, monro bamni ko kantoro'na. Pak desa mamma tinrona. Iyaro bawang, aja tasussai padatta rupa tau. Iyaro bawang. Iyanatu sipa'na Nabitta, yassir wala tu'assir, mudahkan dan jangan persulit. Iya ko engka gaga lomoiyangngi padatta rupa tau. Iya, oh, maka nyameng, Pak, ko mancaji mangi alomoki, aja na malampe bacana. Lago-lago tenri nuttuna tena tuli engka mopa aqimis sholata lidulu. Wah. Kagi Pu Imang. Iya, aja na malampe. Na Nabitta makkada, iya ko mancaji makko paponco-poncoki bacamu. Nasaba maddupa-dupa tau maccio ko tu, engka tau jamba-jamba, engka tau mapeddi wettang. Iya. Engka tau mai pangonroang, engka tau engkai tamunna, maka garupanna. Engka tau more-ore, engka tau bolokang, engka tau mapeddi ulu, engka tau maseka, mai garupanna, Pak. De nasirupa mi tolo mabbere jama. Magi nakkoro Nabitta nakkada pendekkan bacaan. De namelo Nabitta ko sempajangnge mancaji sussa lokko umma'na. Itu hebatnya Rasulullah. Jangan menjadi beban. Tongengngi nassuroangang abbere jama ko, loki mabbere jama, aggangkuleangengngi, nappai podangi imangnge. Iyaro tau engka lo mabbere jama, aja musussai pappeneddinna. Jangan terlalu lama. Iya ko massempajang cadiddi ko, iko mania, Pak, de to gaga tau mutajeng. Mappattaje, meki malampe, malampe. Makanya Nabitta ko massempajang cadiddi, Suratul Baqarah napalettu. Iyo, pokoi matta meppa serattu Suratul Baqarah, cadde mana jamana. Iya. Tapi iya ko imam makanja tajwidna, Pak, makanja bacana, namo malampe manyametto. Iya mi ko mi merru-merru tona, imam madodong tona, ai de gaga. Anak-anak maka rukka de, masigi maka pella. Karpe mabbau kalelleang de gaga. Yo po masigi ta ini luar biasa. Mangaseni magani. Tapi engka to tu kekuranganna masigi ko engka asena. Magampang te matinro. Ko to makkatobba juma nappai makkada, "Alhamdulillah." Maderri mapeddi ati ko to makkatobba mage aja na matinro maneng tau. Ini, makanya katobba itu de to nawedding malampe. Iya ko katobbana Nabitta paling malampe 7 menne. Tidak ada khutbahnya Nabi lebih dari 7 menit. Ada khutbahnya Nabi cuma 4 menit. Ya metoko engka pakkatobba, Pak, neppami menne makkatobba nangka tau matinro, patinro tongeng iya tu. Memang pendek, karena disunnahkan lebih panjang sholatnya dibanding khutbahnya. Itu agamata itu luar biasa. Apa iya tu tollai majjuma engka tau malasa ko tu, engka tau matoa-matoa, nasaba makkeda Nabitta kene muissengi padilana sempajang jumae, iya ko de mulle mallalengnge makkalolo ko lao majjuma. Ko de mulle makkalolo mupagaji tauwe nakka ko mulo majjuma. Itu hebatnya. Maiya makkoko tauwe biasa gara-gara maggalu de nalo majjuma. Tapi de to nakko tau Penrang. Aja tallalupa, tania galakna te makkareso na madeceng, tania maccana te mappikkiri mpai sogi, tania. Tania to paddoangeng pasogi tauwe, tania. Aga pale, itu hanya alat bantu. Puang Allah Ta'ala pattentui. Tania galakta makkareso, aja takkeda nasaba engka jama-jamakku mpai sogi ka, de, bikene jama-jamanna te, mega tau, Pak, pada-pada buka toko, pada-pada mawale, tapi engka tama burung gareja. Engka to serra mittama. Engka to tokke mittama. Engka to memang wale. Pada-pada mappatettong, sideppe, tapi tidak semua diberikan rezeki oleh Allah. Aja tamasela makkeda kenre lai sappa dalle'e, malaeka'e naita bolata, naita, naisseng tokki. Allah sudah mengutus malaikat untuk membagi rezeki. Majami ko de to makkareso. Nasaba nalemma i dalle'na Puang Allah Ta'ala ko cappa'na kareso. Iya ko makkareso te ampunan dosa. Akkaresoki. Aja tonro bawang, mappale, nacecca to Puang Allah Ta'ala tau kuttue. Iya, toli mangillau mi bawang, anu cedde, Puang, anu cedde, anu cedde, ai tau kunru iya tu. Iya. Karesoki. Tapi tania galakta, iya nadapi wettunna apa pisau. Iya namenre na manu'e maccekkeng aja to natakkareso, iya tu nakkada gurutta tu manu'e nita malaeka'e. Kega wettu nano manu'e, kega wettu naoni manu'e, kega wettu nenre maccekkeng. Iya ko dena nama, iya ko menre ni maccekkeng manu'e, makkada itu sitongeng tau panrita, enre tono salaini jama-jamammu. Magai, dena tu nabbarakka ko tu ko mujama mopi. Iyanatu nakkada gurutta, hindari mencari rezeki di malam hari. Nasaba jarang tu dalle wenni yappamanareng. Tu pasenna gurutta. Tacoba-coba ni gare mite ko engka tau tuli makkareso esso wenni. Pappangoto passangking na majjama wenni. Makkotomi tu. Iyana enre masolati otona. Pattassi lettu tette 11 wenni. Napura mattarima takkancing toi masinana. Iya. Tanama-namai gare. Pappalario to wenni. Tita tigare. Kagana sororang. Jadi ada memang itu ukuran-ukuran dalam ilmu hikmah, Pak. Termasuk engka dua jama-jamanna te ladde gurutta jama. Biasa napodanga, iya ko engka gaga meko majjama na, iya dua aja lalo mujamai, anu halala. Tapi mabela tu barakka. Nomoro siddi, mabbalu wae. Air galong. Makkedai gurutta, iya tomi tu muanrewe. Iya nengka pangusaha galo, de tu gana sororeng. Yang kedua, passensong. De to tu ga madeceng. Iyami tu madeceng padangkang ajue. Ko passensong de tu gana deceng. Namo tu bolana de tu nulle pajajiwi. Padahal aju najama. Tegere. Itu dua hal yang dia, de wissengngi makkeda magi. Alasannya kemarin gurutta ketika saya tanya, iyaro passensongnge nak naunu ajue na de nasiddi mitu naunu, tuli mabbunu matteru. Padahal sesuatu itu diperintahkan untuk ditanam supaya bisa bersedekah untuk alam. Yang kedua, pabbalu wae, iyatu wae napagaratis Puang Allah Taala, passidekkana Puang lokko atanna, tapi mubalui mabela tu barakka. Tu wasiatna gurutta. De taparessa-ressa moi. Ko engka pabbalu gallo sogi, podokkoro pole gallonna. Titai, kecuali es batu tidak masalah karena sudah diproses. Jadi, tapi aja mo tasoroi di pabbalu gallongnge. Makkeda kammai de natu gaga. Mesti ada pekerjaan lain yang kita lakukan. Iya. Makkeda gurutta aja na koro maddennuangeng. De tu ga musororeng nak. Nah, itu. Pak megangi tu ongkosokna, megangi tu akkasolangenna ne mappedecenna lokko riko. Itu pesanna gurutta. Dan saya wallahu a'lam, itu pesan ulama seperti itu. Itu ilmu-ilmu hikmah, Pak, begitu. Iyanatu tomatoa riolo makkeda pemmali makko, pemmali makko, itu paddissengeng makkoro. De naweddingi pasala makkeda iya ko mujame de mumadosa, tapi engka dampakna ko kehidupanmu. Makkiro. Pada mitu ko tau manre de tu nawedding malliweng limae, Pak. Lenna ianrewe, nangka cinnai mabela. Taputara iyarega tillawi ko te tabe tapampeangang. De aja tamasiri millawi. Aja naliweng limata, pakatu tau manre pada eskapatore limanna. Cenne-cenne. Pokoknya yolota tala. Dan itu sunnah Nabi memang. Makkeda to panrita, iya nengka tau manre na majjulekka limanna, na engka na anre nalangkahi, de napole dalle'na itu teko de naurusu. Iya na tannia alena murusu, de nalai dalle'na. Tapi iya ko engka tau iya miokkoi yolona nala, maka ita iya tu, iya ko engka aga-aga tauwe murusukeng. De nengka niallupai ko mabbage-bage tauwe. Itu barakka'na itu. Makanya kan dalam kitab-kitab hikmah itu kan banyak. Namega ni nalanggar tema kokoe. Nomor siddi nattengi mappake sope, pakaian yang robek. Itu ndak boleh. Itu menolak rezeki 40 hari. Dena memang madeceng tu te tuli mappake sope, anu pake sope. Na iya anak tamakoko, anak muda, anak daraewe, baru sulara'na nasope uttuna. Itani gare. Padahal ini larangan, Pak. Nagi Nabitta nalena jai sendiri pakaianna. Karena dulu itu jarang pakaian. Makanya Nabi sendiri yang menjahit karena dia itu yang mau pakai. Yupi di makoko ya tungka sope. Yang kedua, Usahakangngi salaiwi jama-jamangnge ko meni labu matanna essoe. Nasaba okkoni tu tattala jingnge, di situlah penyakit muncul. Mabela tu itu barakka. Yo pui di anak darata ko meni labu matanna essoe, nappa manengngi massu mappoto. Samset gere. Setang. Ini gere. Masalah sisala memang. Iya, makanya saya sampaikan ada beberapa hal itu. Ya, makanya tau panrita ko massappa-sappa dalle ko nak manu'e muaccori. Ya nenre na manu'e maccekkeng, appisau tono. Ya nano manu'e no tono. Ya natu nakala gurutta, aja musalai masigi ko pusa mopo supaya de napusai ko dalle. Kega yaseng, iya ko mapettang mopi tanae muassu pole masigi e tu, marejji tu musappa dalle. Tapi iya ko masieppi pita-pi tanae muassu, malomo tu dalle e murusu. Inatu ampai ko pura massempajang subuh, suro monro massikkiri. Masieppi pita-pi tanae, nappa tollo galungnge, pappasae makkoto, namakapoi ka pappasa, depa najokka passempajang subuh najokka. Tapi de to nako atau penrange. Pallalu dalle maneng iya tu. Nah, ini saya wasiatkan. Rasulullah sudah mengajarkan itu, Pak Bu. Onroki massikkiri, dena lao kega. Magai, iya tu usahae dua rupa, engka usaha melalui tangan bekerja, engka usaha melalui doa. Iya paddoangengnge jalur pintu langit. Iya makkaresoe melalui jalur pintu tanah. Igabungkangi dua-duanya. Akkaresoki tillau doang. Engka to tu tau, Pak, dena nakkareso, millau doammi nasaba jama-jamanna pada Pu Imang. Jama-jamanna imangnge masigi naurusu, umat dia urus. Engka doa khususna tu imangnge supaya ipaturungangi dalle. Mo de nakkareso, engka to yalengi nasaba jama-jamanna memang. Yo pudi tania imang, akkaresoki. Ya Pak Imang engka. Cukup nabaca, "Wa subbatu alayya rizqa subbatu rahmatin fa anta raja'a qalbil kasirin minal khabats." Ko pura massempajang mangaribi, suruh baca 11 kali dan sholat subuh. Tiga kali setiap selesai sholat fardu. Insya Allah, ya nangka modal ko tu kampong engka nalolongeng. De napaja tu te pampeangengngi agaga. Nah, itu paddoangenna imangnge. Tapi imam ya, aja tosi naidi masyarakat e malai tau kuttui matu. Napalani Pu Imang kapang. Katu dalle, natasakame tu membaca Waqiah. Nakamoje he, sempajang sunat duha, patanrakang. Artinya patanraka, dua rakaci dibere selleng, aja nakurang eppa. Pak Nabitta makkada, de nakasia-sia tu teko massempajang sunat duha mui patanraka la yase. Minimal empat rakaat. Tapi yang kesempajang sunat duha, saya sampaikan ini dari Anas bin Malik. Itu hadis marfu, langsung dari Nabi. Rasulullah mau berwasiat, sholat sunat duha di awal waktu. Iyana tette 7, adduhaki. Sekarang kan waktu syuruk itu jam 5 lewat 40 menit. Itu waktu syuruk masuk. Jadi waktu duha itu sekitar jam 6 lewat 20 menit. Tamani duha. Jadi sekitar setengah 7, adduhaki dua rakaat sempajang. Dipisahkan ini. Duha dua rakaat. Rakaat pertama sesudah Fatihah tabaca ayat kursi ke-10. Rakaat kedua sesudah Fatihah tabaca Qul Huwallahu ke-10. Maka di Nabitta, siapa yang mengerjakan sholat ini di awal waktu di duha, membaca dua surah ini, membaca dua ini tadi, ayat kursi dengan Al-Ikhlas, masing-masing 10 kali. Maka di Nabitta, iya tu tauwe pura namaseiwi Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nakkeda tau pattasawufu e riolo, aja lalo na de mujama iya sempajangnge namo cicemmi seumur hidup. Supaya pura ko tama ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Tapalamo panguppuna to? Ayat kursi akka 10 raka pammulangi. Raka kedua, Qul Huwallahu akka 10. Dipisahkan ini, dikerjakan di awal waktu. Ko purani madduha dua rakang, tapappisauni. Tette-tette serapi matu, nappa tasambungi ko meki sambungi. Atau jam 8. Jadi dua dikerjakan di awal, dipisah. Jadi kongka pejabat, ya tamelo lo kantoro e, meni lo kantoro e, tajamani, itu bisa sampai jam 7. Tajamani ya sempajang sunnaki jolo nappa jokka, supaya mabbarakka. Itu pejabat luar biasa, Pak. Apalagi koki kantorona, sebelum memulai aktivitas, sempajang sunnaki. Tapi saya wasiatkan, Iya ko puraki massempajang tahajud atau sebelum sholat tahajud, assempajang sunnah istikharaki. Setiap malam mestinya istikharah, Pak. Apalagi kalau pejabat, ini pejabat, semua orang yang butuh di yang istilahna alena handle di kebijakannya, istikharah laloki. Aja nengka pa masalata napaki massempajang sunnah istikharah. Istikharah itu dikerjakan setiap malam. Cuma narekko engka masalah marejji selesaikan, dipermantap dengan diulang dikerjakan. Mestinya itu istikharah ko patunjukna tau panrita, kerjakan di saat selesai sholat tahajud. Assempajang sunnah istikharaki. Carana, pangolo ko Puang Allah Ta'ala, idi pitterengnga po yang terbaik yang saya harus jalani. Iyanatu nakkeda tomatoatta riolo ko engka bena pigau, de piga pappakedoku, apa nattoka nakiyakini meto makkeda de, namo wurusu de to naselesai. Manrasa-rasa bamma lao ko laoka. Jadi engka memang to patunjuk nasaba Puang Allah Ta'ala pitterengngi jama-jamang. Makanya biarkan Allah yang menghandle kita setiap hari. Serahkangngi sepenuhnya. Aja naidi makkeda makanja kapa ko makki makanja, istikharaka memang ni ko wenni. Iya makkeda meloi jama ko baji sesso, istikharaka memang. Talengnga po yang terbaik, kasih kemudahan semua. Itu aja. Iya ko meloki leppa pole masalah, ini dari Syekh Al-Maliki dan para ulama-ulama wali Allah itu mengajarkan. Saya sering ceramahkan juga ini. Tale lima atautta, palenna yokko wattatta sebelah kiri. Jadi tangan kanan dibawa ke perut sebelah kiri. Ibu jari agak didorong naik ke dekat jantung. Nappa ipalenna, naibaca Alam Nasra akkatellu, Qul Huwallahu akkatellu, nappa Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli, Rabbi yassir wa la tuassir akkatellu. Magai? Supaya kongka urusatta, engka masalata, tauwe selesaikan. Dimudahkan semua dan tidak ada anak-anak kita yang fakir ketika orang tuanya mengamalkan itu. Tapala moto? Alam Nasrah. Ipalenna ko to pura massempajang parellu ya, sebelum massempajang sunnah. Ya ko purani doa bersama, sebelum makkedde, tapalenna i lima atautta sebelah kiri, ko wettangi sebelah kiri. Kemudian baca itu Alam Nasrah tiga kali, Al-Ikhlas tiga kali, baru Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli, Rabbi yassir wa la tuassir, akkatellu. Nappaki makkedde massempajang sunnah. Ya kongka aga-aga yoloi pak susah, insya Allah dimudahkan semua. Apalagi para pejabat yang menghadapi berbagai macam persoalan. Itu penting. Supaya selesai memang inappaki engka. Itu barakahnya. Ada-ada saja yang mengurus itu, Pak. Dimudahkan itu. Degaga tau kasiasi ko iyatu najama. Degaga wija-wijanna kasiasi ko iyatu namalkan. Itu tu barakahnya. Karena surah Al-Insyirah itu adalah satu surah yang memberikan diangkat derajatnya orang. Makanya tiap upau, maka de kongka tau matoa bisa mengamalkan, orang tua, santri, orang tua punya engka anakta, mahonor-honor mi kasi, ibunya mengamalkan. Kalau suami, istrinya mengamalkan. Suruh baca Alam Nasrah 100 kali dalam satu hari. Jangan kurang dari 100. Insya Allah, de nancaji anak guru tu akan terus diangkat derajatnya. Tapi aja tak Alam Nasrah, Alam Nasrah, Alam Nasrah, Alam Nasrah, Alam Nasrah. Dibaca satu surah. Insya Allah itu akan diangkat. Makanya ibu-ibu doakan suamita. Nasaba okko to sidi nataro Puang Allah Ta'ala pintunna paddoangeng. Wanita itu sebenarnya diberikan kemudahan untuk berdoa. Iya roanewe diberikan anu kekuatan untuk bekerja. Makanya simbol wanita berdoa, simbol laki-laki berusaha. Aja tapasibalikangi. Idi tosi mangatoro. Stres lakkai. Karena doanya wanita lebih cepat diijabah. Istrinya Pak Camat hadir, doakan Pak Camat. Doakan beliau karena menghadapi berbagai macam masyarakat. Iya, engka tau makarejji yatoro, Pak. Engka tau matanre pahanna marejji yatoro, tau madodo pahanna marejji to yatoro. Tette makko. Tau de napahang liwa parejjinna yatoro. Tau matanre sikolana melo yaseng jago. Tau de gaga pahanna ipapahangi de nulle pahangi. Maka memang rejji. Pejabat itu susah. Pada mui Pak Bupati, nabangungi lalengnge makanja, manoko i tauwe, naseng siponenna aspal lalengnge, cappu manukku naleppoto. Wettunna de dibangun lalengnge, naseng maka sola lalengnge, padami lalengnge lao galung. Maka ke protesna. De metto gaga memuaskan orang, tidak bisa, Pak. Semua orang. Pada mi Pak Desa begitu juga. De gaga, pasti ada masalah. Makanya serahkan sepenuhnya kepada Allah. Istrinya kepala desa, istrinya Pak Camat, istrinya masyarakat, tillau doangengngi lakkaita. Karena tiga kali lebih cepat doata diijabah dibanding suami. Makanya ko engka lakkai macanring, tillau doang. Tapi aja na doa angkat tangan, doa sholat. Okkoki sempajangnge. Ko engka gaga, Bu, meki masija sempajangnge napa mello doang. Suju paccappurengnge onroi mangillau. Apa iya tu sempajangnge de na melalui jalur malaikat. De na melalui jalur perintah. Tapi iya ko sempajang melalui jalur Allah dengan hamba. Sisala. Pada ko engka sura, nakkomi Pak Camat ititip, ni suro tillau ko Pak Bupati. Mega tu leko-lekona. Tijo lao kantoro'na. Nappa nabawa lao ko kepala dinas. Nappa natitip, dalle moko lettui. Itu. Iya ko sempajang tidak melalui itu, langsung komunikasi hamba dengan Tuhannya. Makanya ko maccanringi lakkai, taja tillau doang, assempajang. Apa iya tu paddoangengnge Kamisi pi nilaporo. Iya ko maccanringi ko sattui tillau doang, depa tu nilaporo, nacata'mi malaika'e. Esso Aha, cata si malaika'e. Esso Sining nacata, mesa'ni botting lakkaita depa nilaporo. Tapahani? Iya, iya ko sempajang, iya tajama moi, langsung. Iya tajamai langsung, makanya tu nakkeda Nabitta tu sempajangnge pakkakkasa napaturu Puang Allah Ta'ala untuk sipabbicara langsung ataena Puangnge. Iya tania perantara malaika, iya tu ko malaika Kamisi nalaporo. Iya ko millau doangngi nalaporo, ko Siningngi tillau, Salasa, Araba nacata maneng. Ina tu ampai, Pak, mega tu tau Sining millau sapeda, Salasa millau motor, Araba millau oto. Namo malaika e malasa ulu to. Asa desa kada ke gaji ilaporo. Ini re. Tapi kalau sholat itu langsung. Makanya ibadah apapun pasti ada sholatnya. Musafir, ada doa musafir. Tapi kenapa ada sholat sunat musafir? Karena iya ko paddoangeng mesa rewa ni depa nilaporo. Iya ko massempajangnge tajokkai laporo toni. Tajamai laporo toni, engka yaseng istihara, engka yaseng hajat. Tapahang ya? Yang terakhir, saya wasiatkan, aja tamabela mala dasar. Ini saja yang kita ambil. Nabitta kita peringati maulidnya setiap tahun. Magi Nabitta niperingati kelahiranna? Engka ga tau iperingati kelahiranna, Pak? Orang hebat itu diperingati kematiannya. Disebut haul. Gus Dur itu diperingati kematiannya. Kiai Hasyim Asy'ari diperingati kematiannya. Ulama-ulama kita selalu kematiannya. Engka ga tau panrita mati peringati kelahiranna? Degaga. Tapi kenapa Nabi tidak diperingati kematiannya? Justru kelahirannya. Itu pesan bahwa Nabi tidak pernah mati untuk umatnya. De nengka namate Nabitta, justru dia hidup. Makanya tu ko kiringang bere sallang Nabitta, de tu to makkeda almarhum, de tu to makkeda ila ruh, tidak. Aga pe makkedaki ila hadratil Mustafa. Itu beda. Yo poko tau mate tu makkedaki ila ruh atau ila arwah. Napi baca Fatihah, kalau Nabitta tidak. Nabi Isa diperingati kelahirannya memang karena dia belum mati. Karena dia hanya diangkat ke langit. Coba. Itu hebatnya Rasulullah. Makanya tapegaiwi massalawa, Pak, Bu. Nasaba salawat koneksi langsung. Nappani ibadah yang dua jalurnya itu cuma salawat. Yako massalawaki, syafaat lokko Nabitta. Yako massalawaki, paddoangeng addampengeng pole malaika. Yako massalawaki, Puang Allah Ta'ala maseki. Jadi satu-satunya ibadah yang tiga jalur, paddoangeng malaika, passalama pole Puang Allah Ta'ala, syafaat pole Nabitta. Yatu ampai ibadah ta bagi dua mana, Pak, engka sunnah, engka wajib. Puasa wajib, engka puasa sunnah. Haji wajib, engka umrah sunnah. Syahadat wajib, engka sholawat sunnah. Zakat wajib, engka sedekah sunnah. Magi nengka sunnah? Karena sunnah lari ke syafaat, yang wajib lari ke pammase. Iya ko de tulle lolongeng pammase, okkopi syafaat e malolongeng. Makanya aja tasalai sempajang sunnah. Aja tasalai. Makanya tu ampe tomatoatta riolo ko mappasussakkai tette engka lebbinna. Makkedagai, passidekka supaya ko de ulolongengngi pammasena Puang ko pa syafaatna Nabitta. Itu kuncinya. Jadi semua itu ada timbangannya, Pak. De to gaga tu tau, Pak, aja mo tamaselang. Saya itu selalu penceramah yang mungkin salah satu dari sekian banyak penceramah yang selalu mengajak orang memudahkan dalam ibadah. Aja tasussai aleta. Malomo lalengnge, Pak, yola, insya Allah. Magi wakkeda malomo, purani la yolo Nabitta millau doangengngi. Iya ko laleng kuburu natajengngi Nabitta. Sudah dia minta, ada ayat ini yang kau baca. Di padang mahsyar, Nabi menunggu kita. Di pintu surga Nabi, di dalam neraka pun Nabi menunggu kita. Berbolak-balik Rasulullah mengambil umatnya di dalam neraka. Aja tamaselang. Tapi gai bawanni salawat lao ri Nabitta supaya kita bisa mendapatkan syafaat. Iyanaro taala tuli iyanaro Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Iya ko tania ro akkeda bani sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Itu salawat Nuru Muhammad. Ada salawat, Pak, namanya salawat istighosah. Oke, meno, Pak, galungnge. Iya ko meki millau doang, mudah ditembus, diijabah doanya, pakai salawat istighosah. Iya ko engka gaga mi pammulai, meki millau doang, tapake jolo iyaro. Misalna meki mappano bine atau meloki mampo atau meki maggugu, tabacai jolo iyaro sempajang sunna hajjaki, nappa tabaca ke 33, nappaki millau doang, tillo salamakenna, nappa ipano. Bibi makkotoro ko mela pasako empangnge, ikan ataupun udang, iyaro ibaca. Salawatnya itu agak simple, tapi namanya salawat istighosah. Ini yang dibaca supaya doa itu bisa mustajabah. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an bi izzati. Itu dibaca 33 kali. Tapalani. Depa. La ulangi pemeng. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an bi izzati. Baca 33 kali baru minta apa yang kita hajatkan. Insya Allah dikabulkan itu. Iya. Ko dena meturu bosie itu bisa kita pakai. Itu namanya salawat istighosah, salawat yang bisa menembus pintu langit. Tapala moto? Demo pa? Wah, makunru-kunru tonga tu sedding. Makanya, Pak, ko puraki Iya, ngurusu masigi, ay, aja. Iya, ko engka caleg tapoda bani, ada bangun kampung. Ini penting saya sampaikan. Pemimpin itu memang harus begitu. Jadi aja tasisala-sala gara-gara caleg, apalagi makkokko apa. Apa iya ko caleg ke DPRD mani, manrasaki ko tania sappota anggotata. Sibatta massikola. Teppa massiji maneng itu, asang halo cappo, padahal dero nengka nagora. Itu gede. Muba maneng itu makkokkoe. Jadi gaga. Tapi ya ko ciaki bingung magampang. Cukup istikharah. Assempajang sunna istikharah ki minta petunjuk. Ya ko engka yalengi, iyaro tatoddo. Matu ko sori monri taneki, manero mutoddo? Saya sudah minta petunjuk dalam sholat. Dena malampe pakkutanana. Yo poko makkeda manero mutoddo? Anggotaku, tajengi jolo anggotamu. Pamapasilolongeng. Itu, Pak. Tasakami pertanggungjawabanna lino tu maka rejji, Pak, ko sori monri. Pemimpin itu jangan lihat dari depannya. Mendapat jabatan, mendapat gaji, mendapat fasilitas. Itu bagian depannya, tapi ingat bagian belakangnya. Di hari kemudian, tidak akan masuk surga seseorang kecuali tidak boleh mengangkat kakinya selangkah bergeser, kecuali ditanya semua, "Dari mana kau gunakan harta yang kau miliki? Dan hidupmu kau abdikan untuk apa?" Aja na iyaro bayolona tita. Makanya itu, Pak, jabatannya bahaya ladde. Apa mega apa tu tau tuli mala jabatan, kasi jabatan punggawa si, kasi nala si, penasehat si, obe. Ega paga. Lebbi 30 SK okko bolana tapi de' kana jama. De' to gaga ko Penra, de' gaga, de' gaga. Iya, penting mapparingerrang ya. Iya. Kemudian, upasengi, usahakan banyak bersedekah. Tapi gai massidekka. Magai? Nasaba yang bisa meredam murka Allah itu hanya sedekah. Nappa nia ko meki asa tau kanja pa abessa bawanni. Ya ko engka passempajang na masekke. De nakkeda tu te tau kanja, makkedami tau passempaja tapi keddi patu. Nah, itu. Tette engka maccu itu keddi patu. Iya. Tapi namo de napassempaja te ko mabessai, tuli makkeda te we kanja payanu tu. Iya, itu kere. Jadi ya ko meki yangga tau kanja okko tauwe abessaki. Sidekkaki. Nappani aja tatajengi aleta sogi. Maka apa tega to naseto aku ya sogi pada lanu hais. Lawassumbanga, pajaipa. Ya ko engka tau masekke kasiasi ya ko sogi makeddi. Nabitta makkeda man lam yaskur qalilan falam yaskur kasiran. Nigi-nigi tau de nasukkuruki cedde maladdapi ko maegai. Makanya upasengi, ini wasiat ulama kita. Iya ko tau kasiasi massumbang, de nulle tau sogi e kalai sumbanganna tau kasiasi e, Pak. Siaga standarna dina tau sogi kira-kira makkedaki 100 juta. Iya ko tau kasiasi siaga standarna dina makkeda 10 sebbu. Iya ko engka dina tau kasiasi 10 sebbu nassumbangangi ko masigi 5 sebbu berarti 50% duina nabbereng. Iya ko engka tau sogi 100 juta dina ko bangnge tasuro gare mabberengngi 50%. Berarti 50 juta nassumbangan apa pada? Mapeddi ulu. Gare. Pada-pada persenna, makanya sakka itu hitung persen bukan hitung nilai. Engka dimu 1 miliar tetap 2,5% dari 1 miliar. Engka dimu 100 miliar tetap 2,5% dari situ. Engka dimu 1 triliun tetap 2,5%, tidak berubah persennya. Iya ko engka tau kasiasi 10 sebbu dina nassumbang 5 sebbu berarti 50% duina nabbereng. Narekko engka tau sogi, iya ko 100 juta dina namelo maccuri tau kasiasio nassumbanganna, 50 pa juta nassumbangan nappa wedding pada ero 5 sebbu. Itu hebatnya orang miskin. Makanya illau dongi takasiasi matteru. Ko meloki malellung appalang. Makanya harta itu disebut fitnah. Karena di situ. Makanya aja tatajeng aleta sogi. Ya nengka tau, Pak, apalagi ko tau kasiasi biasa nengka dina 10 mi sebbu nasa. Ala mana bawan ni, de to sekadar goreng itu. Ya tomi tu, 100% orang parana nabbereng. Tau sogi 1 miliar dina nakkeda la mana bawa mi naturungi pusa. Makanya dermawanlah di waktu engkau miskin, karena di saat itu kau tidak bisa mengalahkan lagi di saat engkau kaya. Iya. Talomo iya memang ri wettu macipita. Iya nengka tapole accedde, iya di paggalungnge nengka tapole accedde, meki no galungnge, apa jetta memang ijo ku Puang Allah Ta'ala. Aja tattana bawang, aja taggugu bawang. Tapodang kada e Puang, dalle halala'mu rennuangnge. Tapassalamakanga Puang, nengka wedding upake mabbangung masigi, nengka wedding upake bantui padakku rupa tau, nengka wedding padecengi passikola wija-wijakku Puang. Millau dongi tu gagai makkeda we yakkegunanga matu ko menre kae. Yo poko makkeda metana bejang ke kamajara cicilang oto. Ega. Oli cicila mapa aja je makokko ate mage je na maka galak macicil. Tapi de to nakko to Penrange di. Hah? Bah. Aja tamasessa sebenarnya kita ini, Pak, banyak barang mati. Mega ladde anu masola yappunnai. Yasengnge anu masola deni pakkeguna. Ibu-ibu melli penne, ta 10 losi, asenna maneng minoki, hajjanu, hajjanu, hajjanu. Kenri taro, okki laleng lamarie. Penne ballo, monri lamari, yako memmanre, penne palastik. Iya motu pennena toli kaddikangnge toli napake. Engka lalo penne cuppe-cuppe ni banrena toli iya mopa ro napake, padahal engkai pennena 10 losi okki laleng lamarie maka ballo. Tegere. Cere, cere karistal. Minimal 1 juta. Lai jeje mappammulai maraja gangka madannie. De nengka nipake. Iya motu pennoe osi toli napake. Sabboi cerena nabawa lo pasae natempele, yowe. Kunru paga. Makkotoga tau Penrange? Sirupa lasa tu pale. Iye. Awe, tapake pakeatta, Bu. Tapake iyaro bara-baratta. 40 essona tu de nipake kala minta pertanggungjawaban di yaumil akhir. Waju-waju makkoto, dena me paja melli waju-waju, penno lamarinna. Toli iyamo tu dasterna toli napake. Engkapa bahaya, melli sali sapa maka soli napake malleppe. Pura malleppe tauwe napakanjaki leppina napabbiringngi. Nappa sali sapa kaddikenna napake massempajang parellu. Iya lepperengnge sempajang sunna. Makkoto to Penrange. Maega-ega tongeng lasatta tu seddi, Bu. Pakaian jangan terlalu banyak. Tabbagiangengngi wajujutta, Bu. Assidakkangngi. Maega waju-waju tu biasa de nirisseng makkeda langkape wajujukku makko, apalagi ko waju saragang. Tacciceng maneng mi napake. Pa engka metto dosana makkunrai tu depa na baju-waju na madosa. Yakko me pake wajunna nasa makkedai matu te to lia mana napake, padahal de nengka nakkeda tau, alena mi makkeda. Iya tu oroane we de nengka najampangi tu makkeda-makkedana tau we maga ai tannia urusanna. Makanya oroane maderri pitu tau jasana de natolaiwi. Kalalo oroane pak jasana napake kawin, napake pabbottingi anakna. 22 taung napake wajujunna de natolai, makkunrai de namejaji. Oh. Kalalo majelis taklim mapeddi ulu sappa pajai, apa depa naleppa sarojaina nengka simejai. Tania to tau Penrangero, tania to komi mero, komi mero. Makanya marepa tu acara mappa, maka de ko meki among amang okko kamponge, meki amang okko desata, amang okko pabbanuae, magampang. Cidi basipa'na Nabitta tala. Aja tasussai padatta rupa tau, amang kamponge. De'ga jamanna pak polisina. Apalagi TNI, monro bamni ko kantoro'na. Pak desa mamma tinrona. Iyaro bawang, aja tasussai padatta rupa tau. Iyaro bawang. Iyanatu sipa'na Nabitta, yassir wala tu'assir, mudahkan dan jangan persulit. Iya ko engka gaga lomoiyangngi padatta rupa tau. Iya, oh, maka nyameng, Pak, ko mancaji mangi alomoki, aja na malampe bacana. Lago-lago tenri nuttuna tena tuli engka mopa aqimis sholata lidulu. Wah. Iya. Kagi Pu Imang. Iya, aja na malampe. Na Nabitta makkada, iya ko mancaji makko paponco-poncoki bacamu. Nasaba maddupa-dupa tau maccio ko tu, engka tau jamba-jamba, engka tau mapeddi wettang. Iya. Engka tau mai pangonroang, engka tau engkai tamunna, maka garupanna. Engka tau more-ore, engka tau bolokang, engka tau mapeddi ulu, engka tau maseka, maega rupanna, Pak. De nasirupa mi tolo mabbere jama. Magi nakkoro Nabitta nakkada pendekkan bacaan. De namelo Nabitta ko sempajangnge mancaji sussa lokko umma'na. Itu hebatnya Rasulullah. Jangan menjadi beban. Tongengngi nassuroangang abbere jama ko, loki mabbere jama, aggangkuleangengngi, nappai podangi imangnge. Iyaro tau engka lo mabbere jama, aja musussai pappeneddinna. Jangan terlalu lama. Iya ko massempajang cadiddi ko iko mania, Pak, de to gaga tau mutajeng. Mappattaje, meki malampe, malampe. Makanya Nabitta ko massempajang cadiddi, Suratul Baqarah napalettu. Yo pokoi matta meppa serattu Suratul Baqarah, cadde mana jamana. Iya. Tapi iya ko imam makanja tajwidna, Pak, makanja bacana, namo malampe manyametto. Iya mi komi merru-merru tona, imam madodong tona, ai de gaga. Anak-anak maka rukka de, masigi maka pella. Karpe mabbau kalelleang de gaga. Yo po masigi ta ini luar biasa. Mangaseni magani. Tapi engka to tu kekuranganna masigi ko engka asena. Magampang te matinro. Ko to makkatobba juma nappai makkada, "Alhamdulillah." Ega. Maderri mapeddi ati ko to makkatobba mage aja matinro maneng tau. Ini, makanya katobba itu de to nawedding malampe. Iya ko katobbana Nabitta paling malampe 7 menne. Tidak ada khutbahnya Nabi lebih dari 7 menit. Ada khutbahnya Nabi cuma 4 menit. Ya metoko engka pakkatobba, Pak, neppami menne makkatobba nangka tau matinro, patinro tongeng iya tu. Memang pendek, karena disunnahkan lebih panjang sholatnya dibanding khutbahnya. Itu agamata itu luar biasa. Apa iya tu tollai majjuma engka tau malasa ko tu, engka tau matoa-matoa, nasaba makkeda Nabitta kene muissengi padilana sempajang jumae, iya ko de mulle mallalengnge makkalolo ko lao majjuma. Ko de mulle makkaloloi, mupagaji tauwe nakkako mulo majjuma. Itu hebat. Na iya makkokko tauwe biasa gara-gara maggalu, de nalo majjuma. Tapi de to nakko tau Penrang. Aja tallalupa, tania galakna tae makkareso na madeceng. Tania maccana tae mappikkiri mpai sogi, tania. Tania to paddoangeng pasogi tauwe, tania. Aga pale, itu hanya alat bantu. Puang Allah Ta'ala pattentui. Tania galakta makkareso, aja takkeda nasaba engka jama-jamakku mpai sogi ka, de, bikene jama-jamanna te, mega tau, Pak, pada-pada buka toko, pada-pada mawale, tapi engka tama burung gareja. Engka to serra mittama, engka to tokke mittama, engka to memang wale, pada-pada mappatettong, sideppe, tapi tidak semua diberikan rezeki oleh Allah. Aja tamasela makkeda kenre lai sappa dalle'e, malaeka'e naita bolata, naita, naisseng tokki. Allah sudah mengutus malaikat untuk membagi rezeki. Majami ko de to makkareso. Nasaba nalemma'i dalle'na Puang Allah Ta'ala ko cappa'na kareso. Iya ko makkareso te ampunan dosa. Nakkaresoki. Aja tonro bawang, mappale, nacecca to Puang Allah Ta'ala tau kuttue. Iya, toli mangillau mi bawang, anu cedde Puang, anu cedde, anu cedde, ai tau kunru iya tu. Iya. Karesoki. Tapi tania galakta, iya nadapi wettunna apa pisau. Iya na menre na manu'e maccekkeng aja to na takkareso, iya tu nakkeda gurutta tu manu'e nita malaeka'e. Kega wettu nano manu'e, kega wettu noni manu'e, kega wettu nenre maccekkeng. Iya ko dena nama, iya ko menre ni maccekkeng manu'e, makkeda itu sitokna to panrita, enre tono salaini jama-jamammu. Magai, dena tu nabbarakka ko tu ko mujama mopi. Iyanatu nakkeda gurutta, hindari mencari rezeki di malam hari. Nasaba jarang tu dalle wenni yappamanareng. Tu pasenna gurutta. Tacoba-coba ni gare mite ko engka tau tuli makkareso esso wenni. Pappangoto passangking na majjama wenni. Makko tomi tu. Iya naenre masolati otona. Pattasi lettu tette 11 wenni. Napura mattarima takkancitoi masinana. Iya. Tanama-namai gare. Pappalario to wenni. Teta tigare. Kakana sororang. Jadi ada memang itu ukuran-ukuran dalam ilmu hikmah, Pak. Termasuk engka dua jama-jamanna tialladde gurutta jama. Biasa napodanga, iya ko engka gaga meko majjama na, iya dua aja lalu mujamai, anu halala. Tapi mabela tu barakka. Nomoro siddi, mabbalu wae. Air galong. Makkedai gurutta, iya tomi tu muanrewe. Iya nengka pangusaha galo, de tu gana sororeng. Yang kedua, passensong. De to tu ga madeceng. Iyami tu madeceng padangkang ajue. Ko passensong de tu gana deceng. Namo tu bolana de tu nulle pajajiwi. Padahal aju najama. Tegere. Itu dua hal yang dia, de wissengngi makkeda magi. Alasannya kemarin gurutta ketika saya tanya, iyaro passensongnge na, naunu ajue na de nasiddi mitu naunu, tuli mabbunu matteru. Padahal sesuatu itu diperintahkan untuk ditanam supaya bisa bersedekah untuk alam. Yang kedua, pabbalu wae, iyatu wae napagaratis Puang Allah Ta'ala, passidekkana Puang lokko atanna, tapi mubalui mabela tu barakka. Tu wasiatna gurutta. De taparessa-ressa moi. Ko engka pabbalu gallo sogi, podokkoro pole gallonna. Itai, kecuali es batu tidak masalah karena sudah diproses. Jadi, tapi aja mo tasoroi di pabbalu gallongnge. Makkeda kammai de natu gaga. Mesti ada pekerjaan lain yang kita lakukan. Iya. Makkeda gurutta aja na koro maddennuangeng. De tu ga musororeng na. Nah, itu. Pak megangi tu ongkosokna, megangi tu akkasolangenna ne mappedecenna lokko riko. Itu pesanna gurutta. Dan saya wallahu a'lam, itu pesan ulama seperti itu. Itu ilmu-ilmu hikmah, Pak, begitu. Iyanatu tomatoa riolo makkeda pemmali makko, pemmali makko, itu paddissengeng makkoro. De naweddingi pasala makkeda iyako mujame de mumadosa, tapi engka dampakna ko kehidupanmu. Makkiro. Pada mitu ko to manre, de tu nawedding maliweng limae, Pak. Lenna ianrewe, nangka cinai mabela. Taputara iyarega tillawi ko te tabe tapampeangang. De aja tamasiri millawi. Aja naliweng limata, pakatu tau manre pada eskapatore limanna. Cenne-cenne. Okkoe na yolota tala. Dan itu sunnah Nabi memang. Makkeda to panrita, iya nengka tau manre na majjulekka limanna, na engka na anre nalangkahi, de napole dalle'na itu teko de naurusu. Iya na tannia alena murusu, de nalai dalle'na. Tapi iya kongka tau iya miokkoi yolona nala, maka ita iya tu, iya kongka aga-aga tauwe murusukeng. De nengka niallupai ko mabbage-bage tauwe. Itu barakka'na itu. Makanya kan dalam kitab-kitab hikmah itu kan banyak. Namega ni nalanggar tema kokkoe. Nomor sidi nattengi mappake sope, pakaian yang robek. Itu ndak boleh. Itu menolak rezeki 40 hari. Dena memang madeceng tu te tuli mappake sope, anu pake sope. Na iya anakta makkokko anak muda, anak daraewe, baru sulara'na nasope uttuna. Itani gare. Padahal ini larangan, Pak. Nagi Nabitta nalena jai sendiri pakaianna. Karena dulu itu jarang pakaian. Makanya Nabi sendiri yang menjahit karena dia itu yang mau pakai. Yupi di makkokko ya tungka sope. Yang kedua, usahakangngi salaiwi jama-jamangnge ko meni labu matanna essoe. Nasaba okkoni tu tattala jingnge, di situlah penyakit muncul. Mabela tu itu barakka. Yopui di anak darata ko meni labu matanna essoe, nappa manengngi massu mappoto. Samset gere. Setang. Ini gere. Masalah sisala memang. Iya, makanya saya sampaikan ada beberapa hal itu. Ya makanya tau panrita ko massappa-sappa dalle ko nak manu'e muacciori. Ya nenre na manu'e maccekkeng, api sautono. Ya nano manu'e no tono. Ya natu nakala gurutta, aja musalai masigi ko pusa mopo supaya de napusai ko dalle. Kega yaseng, iya ko mapettammopi tanae muassu pole masigi e tu, marejji tu musappa dalle. Tapi iya ko masieppi pita-pi tanae muassu, malomo tu dalle e murusu. Inatu ampai ko pura massempajang subuh, suro monro massikkiri. Masieppi pita-pi tanae, nappa tollo galungnge, pappasae makkoto, namakapoi ka pappasa, depa najokka passempajang subuh najokka. Tapi de to nako atau penrange. Pallalu dalle maneng iya tu. Nah, ini saya wasiatkan. Rasulullah sudah mengajarkan itu, Pak Bu. Onroki massikkiri, dena lao kega. Magai, iya tu usahae dua rupa, engka usaha melalui tangan bekerja, engka usaha melalui doa. Iya paddoangengnge jalur pintu langit. Iya makkaresoe melalui jalur pintu tanah. Igabungkangi dua-duanya. Akkaresoki tillau doang. Engka to tu tau, Pak, dena nakkareso, millau doammi nasaba jama-jamanna pada Pu Imang. Jama-jamanna imangnge masigi naurusu, umat dia urus. Engka doa khususna tu imangnge supaya ipaturungangi dalle. Mode nakkareso, engka to yalengi nasaba jama-jamanna memang. Yopu di tania imang, akkaresoki. Ya Pak Imang engka. Cukup nabaca, "Wa subbatu alayya rizqa subbatu rahmatin fa anta raja'a qalbil kasirin minal khabats." Ko pura massempajang mangaribi, suruh baca 11 kali dan sholat subuh. Tiga kali setiap selesai sholat fardu. Insya Allah, iya nangka modal liok ko tu kampong engka nalolongeng. De napaja tu te pampeangengngi agaga. Nah, itu paddoangenna imangnge. Tapi imam ya, aja tosi naidi masyarakat e malai tau kuttui matu. Napalani Pu Imang kapang. Katu dalle, natasakame tu membaca Waqiah. Nakamu jehe, sempajang sunat duha, patanrakang. Artinya patanraka, dua rakaci dibere selleng, aja nakurang eppa. Pak Nabitta makkada, de nakasia-sia tu teko massempajang sunat duha mui patanraka la yase. Minimal empat rakaat. Tapi yang kesempajang sunat duha, saya sampaikan ini dari Anas bin Malik. Itu hadis marfu, langsung dari Nabi. Rasulullah mau berwasiat, sholat sunat duha di awal waktu. Yana tette 7, adduhaki. Sekarang kan waktu syuruk itu jam 5 lewat 40 menit. Itu waktu syuruk masuk. Jadi waktu duha itu sekitar jam 6 lewat 20 menit. Tamani duha. Jadi sekitar setengah 7, adduhaki, dua rakaat sempajang. Dipisahkan ini. Duha dua rakaat. Rakaat pertama sesudah Fatihah tabaca ayat kursi ke-10. Rakaat kedua sesudah Fatihah tabaca qul huwallahu ke-10. Makkeda Nabitta, siapa yang mengerjakan sholat ini di awal waktu di duha, membaca dua surah ini, membaca dua ini tadi, ayat kursi dengan Al-Ikhlas, masing-masing 10 kali. Makkeda Nabitta, iyatu tauwe pura namasewi Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nakkeda tau patasawufu e riolo, aja lalo na de mujama iya sempajangnge namo cicemmi seumur hidup. Supaya pura ko tama ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Tapalamo panguppuna to? Ayat kursi akka 10 rakaat pammulangnge. Rakaat kedua, qul huwallahu akka 10. Dipisahkan ini, dikerjakan di awal waktu. Ko purani madduha dua rakang, tapappisauni. Tette-tette serapi matu, nappa tasambungi ko meki sambungi. Atau jam 8. Jadi dua dikerjakan di awal, dipisah. Jadi ko engka pejabat, ya ta melo lo kantoro e, meni lo kantoro e, tajamani, itu bisa sampai jam 7. Tajamani sempajang sunna ki jolo nappa jokka, supaya mabbarakka. Itu pejabat luar biasa, Pak. Apalagi ko ki kantorona, sebelum memulai aktivitas, sempajang sunna ki. Tapi saya wasiatkan, iya ko puraki massempajang tahajud atau sebelum sholat tahajud, assempajang sunna istikharah ki. Setiap malam mestinya istikharah, Pak. Apalagi kalau pejabat. Ini pejabat, semua orang yang butuh di yang istilahna alena handle di kebijakannya, istikharah laloki. Aja nengka pa masalata nappaki massempajang sunna istikharah. Istikharah itu dikerjakan setiap malam. Cuma narekko engka masalah marejji selesaikan, dipermantap dengan diulang dikerjakan. Mestinya itu istikharah ko patunjukna tau panrita, kerjakan di saat selesai sholat tahajud. Assempajang sunna istikharah ki. Carana, pangolo ko Puang Allah Ta'ala, idi pitteranga po yang terbaik yang saya harus jalani. Iyanatu nakkeda tomatoatta riolo ko engka bena pigau, de piga pappakedoku, apa nattoka nakiyakini meto makkeda de, namo wurusu de to naselesai. Manrasa-rasa bamma lao ko laoka. Jadi engka memang to patunjuk nasaba Puang Allah Ta'ala pitterangi jama-jamang. Makanya biarkan Allah yang menghandle kita setiap hari. Serahkangi sepenuhnya. Aja naidi makkeda makanja kapa ko makki makanja, istikharaka memang ni ko wenni. Iya makkeda melo ijama ko baji sesso, istikharaka memang. Talenga po yang terbaik, kasih kemudahan semua. Itu aja. Iya ko meloki leppa pole masalah, ini dari Syekh Al-Maliki dan para ulama-ulama wali Allah itu mengajarkan. Saya sering ceramahkan juga ini. Tale lima atautta, palenna yokko wattatta sebelah kiri. Jadi tangan kanan dibawa ke perut sebelah kiri. Ibu jari agak didorong naik ke dekat jantung. Nappa ipalenna, naibaca Alam Nasra akkatellu, Qul Huwallahu akkatellu, nappa Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli, Rabbi yassir wa la tuassir akkatellu. Magai? Supaya kongka burusatta, engka masalata, tauwe selesaikan. Dimudahkan semua dan tidak ada anak-anak kita yang fakir ketika orang tuanya mengamalkan itu. Tapalamo to? Alam Nasrah. Ipalenna ko to pura massempajang parellu ya, sebelum massempajang sunna. Ya ko purani doa bersama, sebelum makkedde, tapalenna i lima atautta sebelah kiri, ko wettang sebelah kiri. Kemudian baca itu Alam Nasrah tiga kali, Al-Ikhlas tiga kali, baru Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli, Rabbi yassir wa la tuassir, akkatellu. Nappaki makkedde massempajang sunna. Ya kongka aga-aga yoloi pak susah, insya Allah dimudahkan semua. Apalagi para pejabat yang menghadapi berbagai macam persoalan. Itu penting. Supaya selesai memang inappaki engka. Itu barakahnya. Ada-ada saja yang mengurus itu, Pak. Dimudahkan itu. Degaga tau kasiasi ko iyatu najama. Degaga wija-wijanna kasiasi ko iyatu namalkan. Itu tu barakah. Karena surah Al-Insyirah itu adalah satu surah yang memberikan diangkat derajatnya orang. Makanya tiap upau, makanya kongka tau matoa bisa mengamalkan, orang tua santri, orang tua punya anakta, mahonor-honor mi kasi, ibunya mengamalkan. Kalau suami, istrinya mengamalkan. Suruh baca Alam Nasrah 100 kali dalam satu hari. Jangan kurang dari 100. Insya Allah, de nancaji anak guru tu akan terus diangkat derajatnya. Tapi aja takkeda Alam Nasrah, Alam Nasrah, Alam Nasrah, Alam Nasrah, Alam Nasrah. Dibaca satu surah. Insya Allah itu akan diangkat. Makanya ibu-ibu doakan suamita. Nasaba okko to sidi nataro Puang Allah Ta'ala pintunna paddoangeng. Wanita itu sebenarnya diberikan kemudahan untuk berdoa. Iya roanewe diberikan anu kekuatan untuk bekerja. Makanya simbol wanita berdoa, simbol laki-laki berusaha. Aja tapasibalikangi. Idi tosi mangatoro. Stres lakkai. Karena doanya wanita lebih cepat diijabah. Istrinya Pak Camat hadir, doakan Pak Camat. Doakan beliau karena menghadapi berbagai macam masyarakat. Iya, engka tau makarejji yatoro, Pak. Engka tau matanre pahanna marejji yatoro, tau madodo pahanna marejji to yatoro. Tette makko. Tau de napahang liwa parejjina yatoro. Tau matanre sikolana melo yaseng jago. Tau de gaga pahanna ipapahangi de nulle pahangi. Maka memang rejji. Pejabat itu susah. Pada mui Pak Bupati, nabangungi lalengnge makanja, manoko i tauwe, naseng siponenna aspal lalengnge, cappu manukku naleppoto. Wettunna de dibangun lalengnge, naseng maka sola lalengnge, padami lalengnge lao galung, maka ke protesna. De metto gaga memuaskan orang tidak bisa, Pak. Semua orang. Pada mui Pak Desa begitu juga. De gaga, pasti ada masalah. Makanya serahkan sepenuhnya kepada Allah. Istrinya kepala desa, istrinya Pak Camat, istrinya masyarakat, tillau doangengngi lakkaita. Karena tiga kali lebih cepat doata diijabah dibanding suami. Makanya ko engka lakkai maccanring, tillau doangengngi. Tapi aja na doa angkat tangan, doa salat. Okkoki sempajangnge. Ko engka gaga, Bu, meki masija sempajangnge nappa mello doang. Suju paccappurengnge onroi mangillau. Apa iya tu sempajangnge de na melalui jalur malaikat. De na melalui jalur perintah. Tapi iya ko sempajang melalui jalur Allah dengan hamba. Sisala. Pada ko engka sura, nakkomi Pak Camat ititip, nisuro tillau ko Pak Bupati. Mega tu leko-lekona. Tijo lao kantoro'na. Nappa nabawa lao ko kepala dinas. Nappa natitip, dalle moko lettui. Itu. Iya ko sempajang tidak melalui itu, langsung komunikasi hamba dengan Tuhannya. Makanya ko maccanringi lakkai, taja tillau doang, assempajang. Apa iya tu paddoangengnge Kamisi pi nilaporo. Iya ko maccanringi ko sattui tillau doang, depa tu nilaporo, nacata'mi malaika'e. Esso Aha, cata si malaika'e. Esso Sining nacata, mesa'ni botting lakkai, ta depa nilaporo. Tapahani? Iya, iya ko sempajang, iya tajamamoi, langsung. Iya tajamai, langsung. Makanya tu nakkeda Nabitta tu sempajangnge pakkakkasa napaturu Puang Allah Ta'ala untuk sipabbicara langsung atae na Puangnge. Iya tania perantara malaika, iya tu ko malaika Kamisi nalaporo. Iya ko millau doangngi nalaporo, ko Siningngi tillau Salasa, Araba nacata maneng. Ina tu ampai Pak mega tu to, Sining millau sapeda, Salasa millau motoro, Araba millau oto. Namo malaika e malasa ulu to. Asa desa kada ke gaji ilaporo. Ini re. Tapi kalau sholat itu langsung. Makanya ibadah apapun pasti ada sholatnya. Musafir, ada doa musafir. Tapi kenapa ada sholat sunat musafir? Karena iya ko paddoangeng mesa rewe ni depa nilaporo. Iya ko massempajang iya tajokkai laporo toni. Tajamai laporo toni, engka yaseng istihara, engka yaseng hajat. Tapahang ya? Yang terakhir, saya wasiatkan, aja tamabela mala dasar. Ini saja yang kita ambil. Nabitta kita peringati maulidnya setiap tahun. Magi Nabitta niperingati kelahiranna? Engka ga tau iperingati kelahiranna, Pak? Orang hebat itu diperingati kematiannya. Disebut haul. Gus Dur itu diperingati kematiannya. Kiai Hasyim Asy'ari diperingati kematiannya. Ulama-ulama kita selalu kematiannya. Engka ga tau panrita mati peringati kelahiranna? Degaga. Tapi kenapa Nabi tidak diperingati kematiannya? Justru kelahirannya. Itu pesan bahwa Nabi tidak pernah mati untuk umatnya. De nengka namate Nabitta, justru dia hidup. Makanya tu ko kiringang bere sallang Nabitta, de tu to makkeda almarhum, de tu to makkeda ila ruh, tidak. Aga pe makkedaki ila hadratil Mustafa. Itu beda. Yo poko tau mate tu makkedaki ila ruh atau ila arwah. Nappi baca Fatihah, kalau Nabitta tidak. Nabi Isa diperingati kelahirannya, memang karena dia belum mati. Karena dia hanya diangkat ke langit. Coba. Itu hebatnya Rasulullah. Makanya, tapegaiwi massalawa, Pak, Bu. Nasaba salawat e koneksi langsung. Nappani ibadah yang dua jalurnya itu cuma salawat. Yako massalawaki, syafaat lokko Nabitta. Yako massalawaki, paddoangeng addampengeng pole malaika. Yako massalawaki, Puang Allah Ta'ala maseki. Jadi satu-satunya ibadah yang tiga jalur. Paddoangeng malaika, passalama pole Puang Allah Ta'ala, syafaat pole Nabitta. Yatu ampai ibadah ta bagi dua maneng, Pak, engka sunnah, engka wajib. Puasa wajib, engka puasa sunnah. Haji wajib, engka umrah sunnah. Syahadat wajib, engka sholawat sunnah. Zakat wajib, engka sedekah sunnah. Magi nengka sunnah? Karena sunnah lari ke syafaat, yang wajib lari ke pammase. Iya ko de tu lolongang pammase, ko kopi syafaat e malolongang. Makanya aja tasalai sempajang sunnah. Aja tasalai. Makanya tu ampe tomatoatta riolo ko mappasussakka tette engka lebbinna. Makkedagai, passidekka supaya ko de ulolongangi pammasena Puang ko pa syafaatna Nabitta. Itu kuncinya. Jadi semua itu ada timbangannya, Pak. De to gaga tu tau, Pak, aja mo tamaselang. Saya itu selalu penceramah yang mungkin salah satu dari sekian banyak penceramah yang selalu mengajak orang memudahkan dalam ibadah. Aja tasussai aleta. Malomo lalengnge, Pak, yola, insyaallah. Magi wakkeda malomo, purani la yolo Nabitta millau doangengngi. Iya ko laleng kuburu natajengngi Nabitta. Sudah dia minta, ada ayat ini yang kau baca. Di padang mahsyar, Nabi menunggu kita. Di pintu surga Nabi, di dalam neraka pun Nabi menunggu kita. Berbolak-balik Rasulullah mengambil umatnya di dalam neraka. Aja tamaselang, tapi gai bawanni salawat lao ri Nabitta supaya kita bisa mendapatkan syafaat. Iyanaro taala tuli iyanaro Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Iya ko tania ro akkeda bani sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Itu salawat Nuru Muhammad. Ada salawat, Pak, namanya salawat istighosah. Oke, meno Pak galungnge. Iya ko meki millau doang, mudah ditembus, diijabah doanya, pakai salawat istighosah. Iya ko engka gaga mi pammulai, meki millau doang, tapake jolo iyaro. Misalna meki mappano bine atau meloki mampo atau meki maggugu, tabacai jolo iyaro sempajang sunnah hajjaki, nappa tabaca ke 33, nappaki millau doang, tillo salamakenna, nappa ipano. Bibi makkotoro ko mela pasako empangnge, ikan ataupun udang, iyaro ibaca. Salawatnya itu agak simple, tapi namanya salawat istighosah. Ini yang dibaca supaya doa itu bisa mustajabah. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an bi izzati. Itu dibaca 33 kali. Tapalani. Depa. La ulangi pemeng. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an bi izzati. Baca 33 kali baru minta apa yang kita hajatkan. Insyaallah dikabulkan itu. Iya. Ko dena meturu bosie itu bisa kita pakai. Itu namanya salawat istighosah, salawat yang bisa menembus pintu langit. Tapala moto? Demo pa? Wah, makunru-kunru tonga tu sedding. Makanya, Pak, ko puraki Iya, ngurusu masigi, ya aja. Ya ko engka caleg tapoda banni, ada bangun kampung. Ini penting saya sampaikan. Pemimpin itu memang harus begitu. Jadi aja tasisala-sala gara-gara caleg, apalagi makkokko apa. Apa iya ko caleg ke DPRD mani, manrasaki ko tania sappota anggotata. Sibatta massikola. Teppa massiji maneng itu. Asang halo cappo, padahal ero nakana gora. Itu gede. Muba maneng itu makkokkoe. Jadi gaga. Tapi ya ko ciaki bingung magampang. Cukup istikharah. Assempajang sunnah istikharah ki minta petunjuk. Ya ko engka yalengi, iyaro tatoddo. Matu ko sori monri taneki, manero mutoddo? Saya sudah minta petunjuk dalam sholat. Dena malampe pakkutanana. Yo poko makkeda manero mutoddo? Anggotaku, tajengi jolo anggotamu. Toma pasilolongang. Itu, Pak. Tasakkami pertanggungjawabanna lino tu maka rejji, Pak, ko sori monri. Pemimpin itu jangan lihat dari depannya. Mendapat jabatan, mendapat gaji, mendapat fasilitas. Itu bagian depannya, tapi ingat bagian belakangnya. Di hari kemudian, tidak akan masuk surga seseorang kecuali tidak boleh mengangkat kakinya selangkah bergeser, kecuali ditanya semua, "Dari mana kau gunakan harta yang kau miliki? Dan hidupmu kau abdikan untuk apa?" Aja na iyaro bayolona tita. Makanya itu, Pak, jabatannya bahaya ladde. Apa mega apa tu tau tuli mala jabatan, kasi jabatan punggawa si, kasi nala si, penasehat si, obe. Ega paga. Lebbi 30 SK okko bolana tapi de' kana jama. De' to gaga ko Penra, de' gaga, de' gaga. Iya, penting mapparingerrang aja. Iya. Kemudian, upasengi, usahakan banyak bersedekah. Tapi gai massidekka. Magai? Nasaba yang bisa meredam murka Allah itu hanya sedekah. Nappa ni yako meki asa tau kanja, Pak, abessa bawanni. Yako engka passempajang na masekke, de' nakkeda tu te tau kanja. Makkedami tau passempajang tapi keddi patu. Nah, itu. Tette engka maccu itu keddi patu. Iya. Tapi namo de' napassempajang te ko mabessai, tuli makkeda te we kanja payanu tu. Iya, itu kere. Jadi yako meki yangga tau kanja okko tauwe, abessaki. Sidekkaki. Nappa ni aja tatajengi aleta sogi. Maka apa te gato naseto aku ya sogi pada lanu hais. Lawassumbanga, pajaipa. Yako engka tau masekke kasiasi, yako sogi makeddi. Nabitta makkeda, "Man lam yaskur qalilan falam yaskur kasiran." Nigi-nigi tau de' nasukkuruki cedde, maladdapi ko maegai. Makanya upasengi, ini wasiat ulama kita. Iyako tau kasiasi massumbang, de' nulle tau sogi e kalai sumbanganna tau kasiasi, Pak. Siaga standarna dina tau sogi kira-kira makkedaki 100 juta. Iyako tau kasiasi siaga standarna dina makkeda 10 sebbu. Iyako engka dina tau kasiasi 10 sebbu nassumbangangi okko masigi 5 sebbu, berarti 50% duina nabbereng. Iyako engka tau sogi 100 juta dina ko bangnge, tasuro gare mabberengngi 50%. Berarti 50 juta nassumbangan apa pada? Mapeddi ulu. Sigere. Pada-pada persenna, makanya sakka itu hitung persen, bukan hitung nilai. Engka dimu 1 miliar, tetap 2,5% dari 1 miliar. Engka dimu 100 miliar, tetap 2,5% dari situ. Engka dimu 1 triliun, tetap 2,5%. Tidak berubah persennya. Iyako engka tau kasiasi 10 sebbu dina nassumbang 5 sebbu, berarti 50% duina nabbereng. Narekko engka tau sogi, iyako 100 juta dina namelo maccuri tau kasiasio nassumbanganna, 50 pa juta nassumbangan nappa wedding pada ero 5 sebbu. Itu hebatnya orang miskin. Makanya illau dongi takasiasi matteru. Ko meloki malellung appalang. Makanya harta itu disebut fitnah. Karena di situ. Makanya aja tatajeng aleta sogi. Ya nengka tau, Pak, apalagi ko tau kasiasi biasa nengka dina 10 mi sebbu nasa. Ala mana bawan ni, de' to sekadau goreng itu. Ya tomi tu, 100% waramparanna nabbereng. Tau sogi 1 miliar dina nakkeda la mana bawa mi naturungi pusa. Makanya dermawanlah di waktu engkau miskin, karena di saat itu kau tidak bisa mengalahkan lagi di saat engkau kaya. Iya. Talomo iya memang ri wettu macipita. Iya nengka tapole accedde, iya di paggalungnge nengka tapole accedde. Meki no galungnge, apa jetta memang ijo ko Puang Allah Ta'ala. Aja tattana bawang, aja taggugu bawang. Tapodang kada, "E Puang, dalle halala'mu rennuangnge. Tapassalamakanga Puang, nengka wedding upake mabbangung masigi, nengka wedding upake bantui padakku rupa tau. Nengka wedding padecengi passikola wija-wijakku Puang." Millau dong iya tu gagai makkeda, "We, yakkegunanga matu ko menreka e." Yo, poko makkeda metana bejangke kamajara cicilang oto. Ega. Oli cicilang apa aja je makokko ate mage je na maka galak macicil. Tapi de to nakko tau Penrange di. Hah? Bah. Aja tamasessa. Sebenarnya kita ini, Pak, banyak barang mati. Mega ladde anu masola yappunnai. Yasengnge anu masola deni pakkeguna. Ibu-ibu melli penne, ta 10 losi, asenna maneng minoki, hajjanu, hajjanu, hajjanu. Kenri taro, okki laleng lamarie. Penne ballo, monri lamari, yako memmanre, penne palastik. Iya motu penne na toli kaddikangnge toli napake. Engka lalo penne cuppe-cuppe ni banrena toli iya moparo napake, padahal engkai pennena 10 losi okki laleng lamarie maka ballo. Tegere. Cere, cere karistal. Minimal 1 juta. Lai jeje mappammula maraja gangka madanni e. De nengka nipake. Iya motu pennoi osi toli napake. Sabboi cerena nabawa lo pasae natempele, yowe. Kunru paga. Makkotoga tau Penrange? Sirupa lasa tu pale. Iye. Awe, tapake pakeatta, Bu. Tapake iyaro barak-baratta. 40 essona tu de nipake, kala minta pertanggungjawaban di yaumil akhir. Waju-waju makkoto, de na me paja melli waju-waju, penno lamarinna. Toli iya motu dasterna toli napake. Engka pa bahaya, melli salisapa maka soli napake malleppe. Pura malleppe tauwe napakanjaki leppina napabbiringngi. Nappa salisapa kaddikenna napake massempajang parellu. Iya lepperengnge sempajang sunna. Makkotoga tau Penrange? Maega-ega tongeng lasatta tu seddi, Bu. Pakaian jangan terlalu banyak. Tabbagiangengngi wajujutta, Bu. Assidakkangngi. Maega waju-waju tu biasa de nirisseng makkeda langkape wajujukku makko, apalagi ko waju saragang. Tacciceng maneng mi napake. Pa engka metto dosana makkunrai tu, depa na baju-waju na madosa. Yako me pake wajunna nasa makkedai matu te to lia mana napake, padahal de nengka nakkeda tau, alena mi makkeda. Iya tu oroanewe de nengka najampangi tu makkeda-makkedana tauwe maga ai tania urusanna. Makanya oroane maderri 7 tau jasana de natolaiwi. Kalalo oroane pak jasana napake kawin, napake pabbotting anakna. 22 taung napake wajujunna de natolai, makkunrai de namejaji. Oh. Kalalo majelis taklim mapeddi ulu sappa pajai, apa depa naleppa sarojaina nengka simejai. Tania to tau Penrange ro, tania to komi mero, komi mero. Makanya marepa tu acara mappa, maka de ko meki among amang okko kampongnge, meki amang okko desata, amang okko pabbanuae, magampang. Cidi basipa'na Nabitta tala. Aja tasussai padatta rupa tau, amang kampongnge. De'ga jamanna pak polisina. Apalagi TNI, monro bamni ko kantoro'na. Pak desa mamma tinrona. Iyaro bawang, aja tasussai padatta rupa tau. Iyaro bawang. Iyanatu sipa'na Nabitta, yassir wala tu'assir, mudahkan dan jangan persulit. Iya ko engka gaga lomoiyangngi padatta rupa tau. Iya, oh, maka nyameng, Pak, ko mancaji mangi alomoki, aja na malampe bacana. Lago-lago tenri nuttuna tena tuli engka mopa aqimis sholata li dulu. Wah. Iya. Kagi Pu Imang. Iya, aja na malampe. Na Nabitta makkada, iya ko mancaji makko paponco-poncoki bacamu. Nasaba maddupa-dupa tau maccio ko tu, engka tau jamba-jamba, engka tau mapeddi wettang. Iye, engka tau mai pangonroang, engka tau engkai tamunna, make garupanna. Engka tau tau more-ore, engka tau bolokang, engka tau mapeddi ulu, engka tau maseka, mai garupanna, Pak. De nasirupa mi tolo mabbere jama. Magi nakkoro Nabitta nakkada pendekkan bacaan. De namelo Nabitta ko sempajangnge mancaji sussa lokko umma'na. Itu hebatnya Rasulullah. Jangan menjadi beban. Tongengngi nassuroangang abbere jama ko, loki mabbere jama, aggangkuleangengngi, nappai podangi imangnge. Iyaro tau engka lo mabbere jama, aja musussai pappeneddinna. Jangan terlalu lama. Iya ko massempajang cadiddi ko iko mania, Pak, de to gaga tau mutajeng. Mappattaje, meki malampe, malampe. Makanya Nabitta ko massempajang cadiddi, Suratul Baqarah napalettu. Iyo, pokoi matta meppa serattu Suratul Baqarah, cadde mana jamana. Iya. Tapi iya ko imam makanja tajwidna, Pak, makanja bacana, namo malampe manyametto. Iyami komi merru-merru tona, imam madodo tona, ai degaga. Anak-anak maka rukka de, masigi maka pella. Karpe mabbau kalelleang dega. Yopo masigi ta ini luar biasa. Mangaseni magani. Tapi engka to tu kekuranganna masigi ko engka asena. Magampang te matinro. Ko to makkatobba juma nappai makkeda, "Alhamdulillah." Ega. Maderri mapeddi ati ko to makkatobba mage aja matinro maneng tau. Ini makanya katobba itu de to nawedding malampe. Iya ko katobbana Nabitta paling malampe 7 menne. Tidak ada khutbahnya Nabi lebih dari 7 menit. Ada khutbahnya Nabi cuma 4 menit. Ya metoko engka pakkatobba, Pak, neppami menne makkatobba nangka tau matinro, patinro tongeng iya tu. Memang pendek, karena disunnahkan lebih panjang sholatnya dibanding khutbahnya. Itu agamata itu luar biasa. Apa iya tu tollai majjuma engka tau malasa ko tu, engka tau matoa-matoa, nasaba makkeda Nabitta kene muissengi padilana sempajang jumae, iya ko de mulle mallalengnge makkalolo ko lao majjuma. Ko de mulle makkalolo mupagaji tauwe nakka ko mulao majjuma. Itu hebatnya. Maiya makkoko tau biasa gara-gara maggalu de nalao majjuma. Tapi de to nakko tau Penrang. Aja tallupa, tania galakna te makkareso na madeceng. Tania maccana te mappikkiri mpai sogi, tania. Tania to paddoang pasogi tauwe, tania. Aga pale, itu hanya alat bantu. Puang Allah Ta'ala pattentui. Tania galakta makkareso, aja takkeda nasaba engka jama-jamakku mpai sogi ka, de, bikene jama-jamanna te, mega tau, Pak, pada-pada buka toko, pada-pada mawale, tapi engka tama burung gareja. Engka to serra mittama. Engka to tokke mittama. Engka to memang wale. Pada-pada mappatettong, sideppe, tapi tidak semua diberikan rezeki oleh Allah. Aja tamasela makkeda kenre lai sappa dalle'e, malaika'e naita bolata, naita, naisseng tokki. Allah sudah mengutus malaikat untuk membagi rezeki. Majami ko de to makkareso. Nasaba nalemma i dalle'na Puang Allah Ta'ala ko cappa'na kareso. Iya ko makkareso te ampunan dosa. Akkaresoki. Aja tonro bawang, mappale, nacecca to Puang Allah Ta'ala tau kuttue. Iya, toli mangillau mi bawang, anu cedde Puang, anu cedde, anu cedde, ai tau kunru iya tu. Iya. Akkaresoki. Tapi tania galakta, iya nadapi wettunna apa pisau. Iya na menre na manu'e maccekkeng aja to na takkareso, iya tu nakkeda gurutta tu manu'e nita malaika'e. Kega wettu nano manu'e, kega wettu noni manu'e, kega wettu nenre maccekkeng. Iya ko dena nama, iya ko menre ni maccekkeng manu'e, makkeda itu sitokna to panrita, enre tono salaini jama-jamammu. Magai, dena tu nabbarakka ko tu ko mujama mopi. Iyanatu nakkeda gurutta, hindari mencari rezeki di malam hari. Nasaba jarang tu dalle wenni yappamanareng. Tu pasenna gurutta. Tacoba-coba ni gare mite ko engka tau tuli makkareso esso wenni. Pappangoto passangking na majjama wenni. Makkotomi tu. Iya naenre masolati otona. Pattassi lettu tette 11 wenni. Napura mattarima takkancittoi masinana. Iya. Tanama-namai gare. Pappalario to wenni. Tita tigare. Kakana sororang. Jadi ada memang itu ukuran-ukuran dalam ilmu hikmah, Pak. Termasuk engka dua jama-jamanna tialladde gurutta jama. Biasa napodanga, iya ko engka gaga meko majjama na, iya dua aja lalu mujamai, anu halala. Tapi mabela tu barakka. Nomoro siddi, mabbalu wae. Air galong. Makkedai gurutta, iya tomi tu muanrewe. Iya nengka pangusaha galo, de tu gana sororeng. Yang kedua, passensong. De to tu ga madeceng. Iyami tu madeceng padangkang ajue. Ko passensong de tu gana deceng. Namo tu bolana de tu nulle pajajiwi. Padahal aju najama. Tegere. Itu dua hal yang dia, de wissengngi makkeda magi. Alasannya kemarin gurutta ketika saya tanya, iyaro passensongnge na, naunu ajue na de nasiddi mitu naunu, tuli mabbunu matteru. Padahal sesuatu itu diperintahkan untuk ditanam supaya bisa bersedekah untuk alam. Yang kedua, pabbalu wae, iyatu wae napagaratis Puang Allah Ta'ala, passidekkana Puang lokko atanna, tapi mubalui mabela tu barakka. Itu wasiatna gurutta. De taparessa-ressa moi. Kongka pabbalu gallo sogi. Podokkoro pole gallonna. Itai, kecuali es batu tidak masalah karena sudah diproses. Jadi, tapi aja mo tasoroi di pabbalu gallongnge. Makkada kammai de natu gaga. Mesti ada pekerjaan lain yang kita lakukan. Iya. Makkada gurutta aja na koro maddennuangeng. De tu kamu sororeng nak. Nah, itu. Pak megangi tu ongkosokna, megangi tu akkasolanganna ne mappedecenna lokko riko. Itu pesanna gurutta. Dan saya wallahu a'lam, itu pesan ulama seperti itu. Itu ilmu-ilmu hikmah, Pak, begitu. Iyanatu tomatoa riolo makkada pemmali makko, pemmali makko, itu paddissengeng makkoro. De naweddingi pasala makkada iyako mujame de mumadosa, tapi engka dampakna ko kehidupanmu. Makkiro. Pada mitu ko to manre de tu nawedding maliweng limae, Pak. Lenna ianrewe, nangka cinnai mabela. Taputara iyarega tillawi ko te tabe tapampengeng. De aja tamasiri millawi. Aja naliweng limata, pakatu tau manre pada eskapatore limanna. Cenne-cenne. Pokoknya yolota tala. Dan itu sunnah Nabi memang. Makkeda to panrita, iya nangka tau manre na majjulekka limanna, na angka na anre nalangkahi, de napole dalle'na itu teko de naurusu. Iya na tannia alena murusu, de nalai dalle'na. Tapi iya kongka tau iya miokkoi yolona nala, maka ita iya tu, iya kongka agaga tauwe murusukeng. De nangka niallupai ko mabbage-bage tauwe. Itu barakka'na itu. Makanya kan dalam kitab-kitab hikmah itu kan banyak. Namanya kan nalanggar te makkokkoe. Nomor siddi natteangi mappake sope, pakaian yang robek. Itu ndak boleh. Itu menolak rezeki 40 hari. Dena memang madeceng tu te tuli mappake sope, anu pake sope. Na iya anakta makkokko anak muda, anak daraewe, baru sulara'na na sope uttuna. Itani gare. Padahal ini larangan, Pak. Nagi Nabitta nalena jai sendiri pakaianna. Karena dulu itu jarang pakaian. Makanya Nabi sendiri yang menjahit karena dia itu yang mau pakai. Yupi di makkokko ya tungka sope. Yang kedua, usahakan salaiwi jama-jamangnge ko meni labu matanna essoe. Nasaba okkoni tu tattala jingnge, di situlah penyakit muncul. Mabela tu itu barakka. Yopui di anak darata ko meni labu matanna essoe, nappa manengngi massu mappoto. Samset gere. Itu gere. Setang. Ini gere. Masalah sisala memang. Iya, makanya saya sampaikan ada beberapa hal itu. Ya makanya tau panrita ko massappa-sappa dalle ko nak manu'e muaccuri. Ya nenre na manu'e maccekkeng, api sautono. Ya nano manu'e notono. Ya natu nakala gurutta, aja musalai masigi ko pusa mopo supaya dia napusai ko dalle. Kega yaseng, iya ko mapettang mopi tanae muassu pole masigi e tu, marejji tu musappa dalle. Tapi iya ko masieppi pita-pi tanae muassu, malomo tu dalle e murusu. Inatu ampai ko pura massempajang subuh, suro monro massikkiri. Masieppi pita-pi tanae, nappa tollo galungnge, pappasae makkoto, namakapoi ka pappasa, depa najokka passempajang subuh najokka. Tapi de to nako atau penrange. Pallalu dalle maneng iya tu. Nah, ini saya wasiatkan. Rasulullah sudah mengajarkan itu, Pak Bu. Onroki massikkiri, dena lao kega. Magai, iya tu usahae dua rupa, engka usaha melalui tangan bekerja, engka usaha melalui doa. Iya paddoangengnge jalur pintu langit. Iya makkaresoe melalui jalur pintu tanah. Igabungkangi dua-duanya. Akkaresoki tillau doang. Engka to tu tau, Pak, dena nakkareso, millau doammi nasaba jama-jamanna pada Pu Imang. Jama-jamanna imangnge masigi naurusu, umat dia urus. Engka doa khususna tu imangnge supaya ipaturungangi dalle. Mo de nakkareso, engka to yalengi nasaba jama-jamanna memang. Yo pudi tania imang, akkaresoki. Ya Pak Imang engka. Cukup nabaca, "Wa subbatu alayya rizqa subbatu rahmatin fa anta raja'a kalbil kasirin minal khabats." Ko pura massempajang mangaribi, suruh baca 11 kali dan sholat subuh. Tiga kali setiap selesai sholat fardu. Insya Allah, ya nangka modal ko tu kampong engka nalolongeng. De napaja tu te pampeangengngi agaga. Nah, itu paddoangenna imangnge. Tapi imam ya, aja tosi naidi masyarakat e malai tau kuttui matu. Napalani pu imah kapang. Katu dalle, natasakame tu membaca Waqiah. Nakamu jehe, sempajang sunat duha, patanrakang. Artinya patanraka, dua rakaci dibere selleng, aja na kurang eppa. Pak Nabitta makkada, de nakasia-sia tu te ko massempajang sunat duha mui patanraka la yase. Minimal empat rakaat. Tapi yang kesempajang sunat duha, saya sampaikan ini dari Anas bin Malik. Itu hadis marfu, langsung dari Nabi. Rasulullah mau berwasiat, sholat sunat duha di awal waktu. Iyana tette 7, adduhaki. Sekarang kan waktu syuruk itu jam 5 lewat 40 menit. Itu waktu syuruk masuk. Jadi waktu duha itu sekitar jam 6 lewat 20 menit. Tamani duha. Jadi sekitar setengah 7, adduhaki dua rakaat sempajang. Dipisahkan ini. Duha dua rakaat. Rakaat pertama sesudah Fatihah tabaca ayat kursi ke-10. Rakaat kedua sesudah Fatihah tabaca qul huwallahu ke-10. Maka di Nabitta, siapa yang mengerjakan sholat ini di awal waktu di duha, membaca dua surah ini, membaca dua ini tadi, ayat kursi dengan Al-Ikhlas masing-masing 10 kali, maka di Nabitta, iya tu tauwe pura namasewi Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nakkeda tau pattasawufu e riolo, aja lalo na de mujama iya sempajangnge namo cicemmi seumur hidup. Supaya pura ko tama ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Tapalamo panguppuna to? Ayat kursi akka 10 raka pammulangi. Raka kedua, qul huwallahu akka 10. Dipisahkan ini, dikerjakan di awal waktu. Ko purani madduha dua rakang, tapappisauni. Tette-tette 9pi matu, nappa tasambungi ko meki sambungi. Atau jam 8. Jadi dua dikerjakan di awal, dipisah. Jadi ko engka pejabat, ya tamelo lo kantoro e, meni lo kantoro e, tajamani, itu bisa sampai jam 7. Tajamani ya sempajang sunat ki jolo nappa jokka, supaya mabbarakka. Itu pejabat luar biasa, Pak. Apalagi ko ki kantorona, sebelum memulai aktivitas, sempajang sunat ki. Tapi saya wasiatkan, iya ko puraki massempajang tahajud atau sebelum sholat tahajud, assempajang sunnah istikharah ki. Setiap malam mestinya istikharah, Pak. Apalagi kalau pejabat. Ini pejabat, semua orang yang butuh di yang istilahna alena handle di kebijakannya, istikharah laloki. Aja nengka pemasalatan apa ki massempajang sunnah istikharah. Istikharah itu dikerjakan setiap malam. Cuma narekko engka masalah marejji selesaikan, dipermantap dengan diulang dikerjakan. Mestinya itu istikharah ko patunjukna tau panrita, kerjakan di saat selesai sholat tahajud. Assempajang sunnah istikharah ki. Carana, pangolo ko Puang Allah Ta'ala, idi pitterengnga po yang terbaik yang saya harus jalani. Iyanatu nakkeda tomatoatta riolo, ko engka mena pigau, de piga pappakedoku, apa nattoka nakiyakini meto makkeda de, namo wurusu de to naselesai. Manrasa-rasa bamma lao ko laoka. Jadi engka memang to patunjuk nasaba Puang Allah Ta'ala pitterengngi jama-jamang. Makanya biarkan Allah yang menghandle kita setiap hari. Serahkangngi sepenuhnya. Aja naidi makkeda makanja kapa ko makki makanja, istikharahkan memang ni ko wenni. Iya makkeda meloi jama ko baji sesso, istikharahkan memang. Talengnga po yang terbaik, kasih kemudahan semua. Itu aja. Iya ko meloki leppa pole masalah, ini dari Syekh Al-Maliki dan para ulama-ulama waliullah itu mengajarkan. Saya sering ceramahkan juga ini. Tale lima atautta, palenna yokko wattatta sebelah kiri. Jadi tangan kanan dibawa ke perut sebelah kiri. Ibu jari agak didorong naik ke dekat jantung. Nappa ipalenna, naibaca Alam Nasrah akkatellu, Qul Huwallahu akkatellu, nappa Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qauli, Rabbi yassir wa la tuassir akkatellu. Magai? Supaya kongka urusatta, engka masalata, tauwe selesaikan. Dimudahkan semua dan tidak ada anak-anak kita yang fakir ketika orang tuanya mengamalkan itu. Tapalamo to? Alam Nasrah. Ipalenna, ko to pura massempajang parellu ya, sebelum massempajang sunnah. Iya ko purani doa bersama, sebelum makkedde, tapalenna i lima atautta sebelah kiri, ko wettang sebelah kiri. Kemudian baca itu, Alam Nasyrah tiga kali, Al-Ikhlas tiga kali, baru Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri, wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli, Rabbi yassir wa la tuassir. Akkatellu. Nappaki makkedde massempajang sunna. Iya ko engka aga-aga yoloi, Pak, susah, insya Allah dimudahkan semua. Apalagi para pejabat yang menghadapi berbagai macam persoalan. Itu penting. Supaya selesai memang inappaki engka. Itu barakahnya. Ada-ada saja yang mengurus itu, Pak. Dimudahkan itu. Degaga tau kasiasi ko iyatu najama. Degaga wija-wijanna kasiasi ko iyatu namalkan. Itu tu barakah. Karena surah Al-Insyirah itu adalah satu surah yang memberikan diangkat derajatnya orang. Makanya tiap upau, maka de ko engka tau matoa bisa mengamalkan, orang tua, santri, orang tua punya engka anakta, mahonor-honor mi kasi, ibunya mengamalkan. Kalau suami, istrinya mengamalkan. Suruh baca Alam Nasyrah 100 kali dalam satu hari. Jangan kurang dari 100. Insya Allah, de nancaji anak guru tu akan terus diangkat derajatnya. Tapi aja takkeda Alam Nasyrah, Alam Nasyrah, Alam Nasyrah, Alam Nasyrah, Alam Nasyrah. Dibaca satu surah. Insya Allah itu akan diangkat. Makanya ibu-ibu doakan suamita. Nasaba okko to sidi nataro Puang Allah Ta'ala pintunna paddoangeng. Wanita itu sebenarnya diberikan kemudahan untuk berdoa. Iya roanewe diberikan anu kekuatan untuk bekerja. Makanya simbol wanita berdoa, simbol laki-laki berusaha. Aja tapasibalikangi. Idi tosi mangatoro. Stres lakkai. Karena doanya wanita lebih cepat diijabah. Istrinya Pak Camat hadir, doakan Pak Camat. Doakan beliau karena menghadapi berbagai macam masyarakat. Iya, engka tau makarejji yatoro, Pak. Engka tau matanre pahanna marejji yatoro, tau madodo pahanna marejji to yatoro. Tette makko. Tau de napahang liwa parejjinna yatoro. Tau matanre sikolana melo yaseng jago. Tau de gaga pahanna ipapahangi de nulle pahangi. Maka memang rejji. Pejabat itu susah. Pada mui Pak Bupati, nabangungi lalengnge makanja, manoko i tauwe, naseng siponenna aspal lalengnge, cappu manukku naleppoto. Wettunna de dibangun lalengnge, naseng maka sola lalengnge, padami lalengnge lao galung, maka ke protesna. De metto gaga memuaskan orang tidak bisa, Pak. Semua orang. Pada mui Pak Desa begitu juga. De gaga, pasti ada masalah. Makanya serahkan sepenuhnya kepada Allah. Istrinya kepala desa, istrinya Pak Camat, istrinya masyarakat, tillau doangengngi lakkaita. Karena tiga kali lebih cepat doata diijabah dibanding suami. Makanya ko engka lakkai macanring, tillau doangengngi. Tapi aja na doa angkat tangan, doa sholat. Okkoki sempajangnge. Ko engka gaga, Bu, meki masija sempajangnge nappa mello doang. Suju paccappurengnge onroi mangillau. Apa iya tu sempajangnge de na melalui jalur malaikat. De na melalui jalur perintah. Tapi iya ko sempajang melalui jalur Allah dengan hamba. Sisala. Pada ko engka sura, nakkomi Pak Camat ititip, ni suro tiloko Pak Bupati. Mega tu leko-lekona. Tijo lao kantoro'na. Nappa nabawa lao ko kepala dinas. Nappa natitip, dalle moko lettui. Itu. Iya ko sempajang tidak melalui itu, langsung komunikasi hamba dengan Tuhannya. Makanya ko maccanringi lakkai, taja tillau doang, assempajang. Apa iya tu paddoangengnge kami sipi ni laporo. Iya ko maccanringi ko suattui tillau doang, depa tu nilaporo, nacata'mi malaika'e. Esso Aha, cata si malaika'e. Esso Sining nacata, mesa ni botting lakkaita depa dilaporo. Tapahani? Iya, iya ko sempajang, iya tajamamoi, langsung. Iya tajamai, langsung. Makanya tu nakkeda Nabitta tu sempajangnge pakkakkasa napaturu Puang Allah Ta'ala untuk sipabbicara langsung ataena Puangnge. Iya tania perantara malaika, iya tu ko malaika kami si nalaporo. Iya ko millau doangngi nalaporo, ko Siningngi tillau, Salasa, Araba nacata maneng. Ina tu ampai, Pak, mega tu to Sining millau sapeda, Salasa millau motor, Araba millau oto. Namo malaika e malasa ulu to. Asa desa kada ke gaji ilaporo. Gitu deh. Tapi kalau sholat itu langsung, makanya ibadah apapun pasti ada sholatnya. Musafir, ada doa musafir. Tapi kenapa ada sholat sunat musafir? Karena iya ko paddoangeng mesa rewa ni depa nilaporo. Iya ko massempajangnge tajokkai laporo toni. Ta Tajamai laporo toni, engka yaseng istihara, engka yaseng hajat. Tapahang ya? Yang terakhir, saya wasiatkan, aja tamabela mala dasar. Ini saja yang kita ambil. Nabitta kita peringati maulidnya setiap tahun. Magi Nabitta niperingati kelahiranna? Engka ga tau iperingati kelahiranna, Pak? Orang hebat itu diperingati kematiannya. Disebut haul. Gus Dur itu diperingati kematiannya. Kiai Hasyim Asy'ari diperingati kematiannya. Ulama-ulama kita selalu kematiannya. Engka ga tau panrita mati peringati kelahiranna? Degaga. Tapi kenapa Nabi tidak diperingati kematiannya? Justru kelahirannya. Itu pesan bahwa Nabi tidak pernah mati untuk umatnya. De nengka namate Nabitta, justru dia hidup. Makanya tu ko ikiringang bere selleng Nabitta, de tu to makkeda almarhum, de tu to makkeda ila ruh, tidak. Aga pe makkedaki ila hadratil Mustafa. Itu beda. Yopo ko tau mate tu makkedaki ila ruh atau ila arwah. Nappi baca Fatihah. Kalau Nabitta tidak. Nabi Isa.